bwysig yn y prif gylch. Wel, fel 'yn ni'n gweld, mae yna ddigon o geffylau wedi cyrraedd yma ar y fore cynta'r sioe yn Llanelwedd. Bore dydd Llun, y cylch wedi'i rhannu'n ddwy, ac ar hyn o bryd 'yn ni'n troi'n golygon at rhan deheuol y prif gylch, lle ni'n edrych ar y merlod Cymreig Tape Cob, yr adran ec, i'r adfeirch y meirch a'r cesig dros 4 blwydd oed. A glamp o ddosbarth yma hefyd, y beirniaid Stuart Morgan ydy'n gweld ar y dde. O ardal Llanrhidian, ie, yn y gwyr? Yn y gwyr, Brydfa Blaen Cilla. Ac fo fydd yn beirniadu'r cydymffurfiad gwedd y ceffyl. A dyma ni Emily Wally, hi fydd yn cael cyfle i marchogaeth sawl un o'r rhain yn y dosbarth yma. Ac i ni gweld y ddau yn cael sgwrs fach o flaen llaw falle, ambell un yn tynnu sylw i llyged yn barod. Ond i ni methu osgoi y cwestiwn, mae yna dipyn o sôn am y ffliw ceffylau wedi bod yn arwen lan at y sioe yma eleni. O ran y peth ei hunan, beth yn union yw e? Beth yw ei oblygiadau fe ar y geffyl? Clefyd ydy yn debyg y hawsa i ddisgrifio ydy fod o fel ffliw pobl. Mae o'n effeithio ar y system resbiradol ac wrth gwrs maen nhw'n sâl am cyfnod ar ôl gael y ffliw. Mae'n gallu fod yn beryg yn union fel ni, fel pobl, i rhai fregus falle yr ifanc yr hen, a rhai sydd falle problemau iechyd eraill to. Ond ie, mae yna dipyn o sôn wedi bod. Mae yna cases wedi bod trwy'r wlad, ac dwi'n meddwl bod y siaifryn hynna wedi bod yn ofalus jyst i drio stopio'r clefyd i ehangu mewn ffordd. Ond i ni'n gweld y bore yma, mae yna ddigon wedi dod yma ar y bore cyntaf i gystadlu. Wel, glamp o ddosbarth ac yn amlwg heb ymharu ar adran ec. Felly maen nhw wedi cerdded yn cael cyfle nawr i drotian o flaen y ddau beirniad. Fydden nhw'n mynd, fydden nhw'n cael cyfle i garlamu hefyd, a wedyn troi wedyn, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, change the rein, fel maen nhw'n cael mynd ar yr ochr arall i weld bod nhw'n balans a bod nhw'n cydbwysedd ar y naill ochr wedyn. Ac wedyn fydd y beirniad yn tynnu rhyw 20 sy'n ni'n deud, rhwng 15 ac 20 ymlaen, a rhai maen nhw'n licio, neu'n hoffi, a bydden nhw'n gofyn wedyn i'r lleill gadael. Dyn ni'n deud bod blwyddyn piti ydy a triennu bod nhw'n gorau neu hynny, ond does dim ddigon amser yn y prif gylch. A cystadleuaeth yw cystadleuaeth yn dyfe? Yndi, yn bendant, yn bendant. I ni'n gweld Mr Stuart Morgan ar y llaw chwith. Fydd yn edrych ar gydymffurfiad y ceffyl ac yn beirniadu'r cydymffurfiad. Ac Mrs Emily Wally o Crawley. Yn fam i ddau ac yn hi fydd yn beirniadu'r marchogaeth ar y ceffylau y bore yma. 2 a 9 mlwydd oed yw oedran plant Mrs Emily Wally, a'r 2 ohonyn nhw hefyd. Wi'n credu bod lot o ddewis gyda nhw chwaith. Yn hoff iawn o'r byd ceffylau ac wedi cymryd at farchogaeth. A fe gen hi dasg eitha anodd, mae'n gwaith blinedig iawn cymrchogaeth y ceffylau yma i gyd. Stuart Morgan, wrth gwrs, yn ogystal â bod yn brofiadol ym myd y ceffylau, yn chwarae rygbi o fri, wedi chwarae i'r Scarlets, ac yn hyfforddi cwn yn ei trealon gyda'r cwn hela. Yn taro fi fel rhywun pan mae'n rhoi feddwl at rhywbeth mae'n neud yn dda. Felly rhwng y ddau, Stuart Morgan ac Emily Wally, mae yna dipyn o'i blaenau nhw yma yn y dosbarth yn rhan ddeheuol y prif gylch y bore yma i'r merlod Cymreig Tape Cob.
Bore da iawn I chi gyd a croeso cynnes ato ni fan hyn I gylch y gwartheg. Mae cyffro'r cystadlu wedi dechrau a ble well I ddechrau na gyda'r gwartheg Dion Cymreig ynddo fe. A dwi'n cael cwmni Rhys Davies neu Rhys Wain Fach o Lanegrin. Bore da Rhys, croeso ato ni. Diolch i mewn, bore da. Wyt ti'n cael modd I fyw yma fo'r gwartheg Dion Cymreig. Dyma sy'n agos at y galon di. Ie, wel, rhaid gen ni adre, so rhaid diddorol I weld beth sy'n yma. Ac yn Lys Genad ar y gwartheg Dion Cymreig eleni, siw mae'n mynd gen ti hyd yn hyn? Ynddi, da iawn. Wan dwi'n dechrau rili, ryw 2 fis mewn i'r swydd, so mae fi'n prysur wan dros y sio yma. Beth yw gofynion te y swydd fel Lys Genad? Wel, hyrwyddo rili y bryd a just gweithio falle efo rydwyr iau, tebyg I fi, a just wneud cwbl o bethau yn y sio fel gyda I rhywbeth bob dydd yn ôl yw. Sut wyt ti'n gweld pethau te yn y gwartheg Dion Cymreig ar hyn o bryd o ran y niferoedd? Mae'r niferoedd ar I fyny yn y sioe eleni, ond o ran y pobl ifanc sydd yn dod I fewn i'r bryd a'r brydwyr newydd? Wel, mae'n edrych rhaid da, so ni. Mae yna lot o boes o fel merched cyn ar hyn o bryd, so dyfodol rhaid disgwyl swn i'n gobeithio. Gobeithio wir yn dyfe. A sôn am y dyfodol, wel, y teirw ifanc sydd da ni nawr yn y dosbarth cynta yma bore yma. Mae yna 5 tarw bach ifanc, teirw wedi geni ar ôl y cynta o Ionawr 2018. Fel wedi 5 yn y dosbarth, beth am y safon yn gyffredinol te? Ynddi, mae safon da, mae'n does chwarae teg. 5 tarw ifanc useful. A mae yna sawl gwyneb cyfarwydd iawn yma bore yma. Doug Rowe Botham o Bontryd Fendigedd, dyna I fab Efan fyna, 2542. Maen nhw'n gefnogol iawn i'r sioe fawr a sioe yn gyffredinol hefyd. Ynddi, chwarae teg, maen nhw'n dangos yn aml dydy bob blwyddyn nôl yw. Beth am y tarw bach ifanc yna? Rhyw 13 mis yw hwnna nawr sydd gyda Efan yn ei ddwylo. Ynddi, mae'n darw reit useful, ynddi, a reit gwastad. Asgwrn reit da, mae'n symud yn daclus. A der I ni sôn nawr te am y beirniad. Dyna fe Hefin Evans, eithin fynydd Talabont, rwy'n nhw ti'n reit gyfarwydd ag Rhys? Ynddi, dwi'n abod o, diolch yn byw yn Dyffryn ar Didwy, a wedyn mae o'n bell o hwnna un. Wyt ti wedi sôn am yr un sydd angen mewn tarw ifanc, yr un peth fydd am hwn i'n chwilio am hefyd y bore yma? Ie, mae'n siŵr rhywbeth tebyg. Mae pawb nôl yw yn edrych am dde, asgwrn, symudiad, jyst bod nhw'n rhaid wastad yn gorfforol a dipyn o ddyfnder. Lled a top line yn dde, mae gyd yn bwysig. A mae'r teirw ifanc yma, maen nhw'n altro gymaint ydyn nhw wrth I nhw eiddfedu ac wrth I nhw bryfio. Ynddi, maen nhw'n gallu newid yn gyfan gwbl, ynddi, o'r oed yma fyny rhyw 5 oed. Mae'n just angen edrych am potensial. Wel, yn union, potensial yw'r gair, a mae rhaid I fi wedi, mae'r safon yma'n dda iawn bore yma. Mae yna 5 tarw ifanc da iawn, falle bod yna ambell I wendid mewn ambell un, ond mae'n amhosib cael yr anifel perffaith wedi'r gwbl. Wel, ne, sa'n pasio beth, nagos. Na. So ti'n gwffod bod yn hallt, falle sy'n ni'n gweud bod yna bant mewn ambell I gefen, ond mae yna derw dan y canol fan hyn nawr. Hwna'n enwedig 2, 5, 3, 6. Ynddi, mae hwnna'n rhywbeth asgwrn trwm o'n does. Pen smart dy gefyd. Oes, mae. Ond yn yr oed yma, maen nhw'n dal yn tyfu, a wedyn falle bod y top line ddim o hyd yn berffaith. Wel ie, achos mae hwnna'n rhywbeth all dwetha, gall gywiro I hun mewn ffordd, yn dyfe? Mae Hefin yn cymryd I amser. Nw wyt ti'n gweld yn mynd te? Mae'n job gwybod. Mae'n siŵr falle yna... Mae newid y ddau yna o gwmpas. A mae nawr efo tarw 2, 5, 3, 6, sef Robin a Joe Ransom o Dref y Clawdd, dwi'n meddwl, maen nhw. Ie. Maen nhw hefyd yn gefnogol iawn i'r sioe fawr. Ddim yn dangos bob blwyddyn. Wyt ti Rhys ddim yn ddyn sy'n dangos mewn sioe, ond wyt ti yn rhywun sydd yn gwerthu, yn gyson yn seli dolgellau ag ati efo heffrod ar teirw. Sut mae'r tred wedi bod dros y blynyddoedd diwethaf yn gyffredinol? Ynddi, mae wedi bod yn dda iawn. Wel, blynyddoedd diwethaf yma, dwi'n aml bod yr numbers yn codi o bobl sy'n gwerthu teirw, a wedyn Mae'r prisiau da wedi bod chwarae teg, mae'r tred rhaid bastad wedi bod a clearance o'r teirw fyd. Wel, mae ei weld yn agos at benderfyniad. Ble mae'r garden goch yn mynd yn y dosbarth cyntaf yma? Mae'n mynd I rif 2, 5, 3, 7. Tarw eiddo Robin a Joe Ransom, Black Mixon. Yw enw'r tarw, llong gwarchiadau, mowr iawn iddyn nhw. Dechrau da i'r cystadlu, Rhys? Ynddi, chwarae teg, tarw da iawn. Ac yn ail wedyn 2, 5,
3-5 sef Rhyddid Iosef ac oedd o Lyn Foxwell o Lanfa i'r Harlech. Rhain i gyd wrth gwrs yn wynebau cyfarwydd yma yn y gwartheg Dion Cymreig. Ble fydde'r sioe gwyd heb y bobl yma sydd yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn? Ie, chwarae teg yna. Chos mae yna waith yn does? O, mae'n gorau meddwl ymlaen misoedd yn dod i gael yr anifiliad i edrych o maen nhw. Ond dosbarth arbennig iawn fan hyn i ddechrau pethau ynghylch y gwartheg bore dydd Llun. Y gwartheg Dion Cymreig yn hawlio'r sylw y teir Wyfenc ac i ni wedi cael gwledd rhys am y tro aros gen i. Mae yna dipyn o ddosbarthiadau eraill i ddod. Mae yna sawl dosbarth a gweud y gwir o'n blaenau ni. Felly, aros da fi a diolch fawr iawn i ti am y tro. Ac nawr, mi awn ni draw at Nia. Mae'r band yn chwarae yn y cefndir, da ni'n agosau at agoriad swyddogol y sioe. Sioe Sir Benfro, eleni dyna'r sir nawdd ac mae Seimon Thomas, llywydd y sir, wedi enwebu'r 3 gwrdoeth yma i agor tair cenhedlaeth o un cwmni amlwg iawn ar yn ffyrdd ni yng Nghymru, cwmni Mansell Davies yn ac mae Scott a Kay a Stephen fan hyn yn barod am y swydd bwysig iawn yma. Sut ydych chi'n ymateb i'r cais i chi ddwad yma i agor y sioe eleni? Wel, oedd yn rhyddid iawn bod Seimon i weld ni a holi am y tro cyntaf erioed i 3 berson i agor y sioe. Yn amlwg hyd nawr dim ond 1 berson sydd wedi. Y 3 o'n ni fel 3 genedlaeth. Ni yw'r 4, 5 a 6 genedlaeth o'r cwmni. Felly ers pryd mae'r cwmni wedi cael ei sefydlu te? Gas John Davies, dechreuodd y cwmni yn 1875. Waw. Felly chi ydy'r 5 cenedlaeth? Fi yw'r 5 genedlaeth. Chi felly ydy'r 4 cenedlaeth? Mae heddiw'n ddiwrnod mawr i chi fel teulu Kay? Mae ddwrnod pwysig iawn. Mae wedi bod Seimon yw'r president, dyn pwysig a dyn popular ryfedd y byd. A sut ydych chi'n mynd i benderfynu pwy sy'n dweud beth dwi'n deallu bod hi'n araith ar y cyd? Wel, sa'n gwybod. Fel daw yw'n gyda. Bod i'r boss o'r y fod, ie, Scott? O ie, i'r boss. Ie? Rhaid mynd â beth mae fe'n gweud. Mae'r sioe yma i ti fel bachgen ifanc yn wahanol iawn, Lenny, mi'n siŵr yn dy deu a dy siwt yma ni'n agor y sioe. A di profiad byth gyfadol i bod yn agor y sioe a tro gyntaf i bod mewn ffrind yn siwt o siwr ni. Wyt ti'n mynd i aros yma'r sioe am 4 diwrnod? Byddai ma heddi a fori a ni'n rhaid mynd ôl i wneud bach o gwaith yn archer wedyn. Ie. Ti wedi ffindio lle i aros eto heno? Da ni'n rhannu gorfod y gyfrinachau rwan, dyna ni. Dyna ni, Dad. Na, pyd o holis i orau, fi'n gwybod bydd eithaf adre rhywbryd, bydd e'n iawn, a mae fi'n aros ma sawl blwyddyn, a mae gwmn o ffrindiau dag yma, dwi'n siŵr bydd gwely ddim yn broblem. Ond i gloi, sef ydych chi'n rhoi syniad bach i ni o be fyddwch chi'n ddeud wrth agor y sioe? Ni sôn am teulu Seimon Sgogoch, a ni sôn am beth i ni'n neud, a mae'r 2 tilwyth yn dod o'r Llyfarnach, a mae'r 2 teulu, mae'r 2 busnes yn mynd ôl sawl genedlaeth. Ac un cwestiwn arall i gloi, sawl lori sydd gyda chi? Ar un o bryd mae tua 200 ni. O, wel, nes i rhyw 100 nhw ar y ffordd oen tro cyrraedd yma. Pob dymuniad da i chi, mae heddiw'n ddiwrnod llawen iawn i chi fel teulu. Llongyfarchiadau ar y cais arbennig yma, phob hwyl ar y seremoni. Diolch yn fawr. I ni'n troi'n golygon at rhan gogleddol y prif gylch, lle ni'n gweld y ceffylau rasio mewn llinell. Ail hyfforddi ceffylau rasio yw'r dosbarth yma, y bryd pur tan gyfrwy'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd oed. Mae yna 14 wedi dod i gystadlu yma ar y bore cyntaf yn y sioe yma yn Llanelwedd. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma, Mr David Arbuthnot, fe fydd yn edrych ar gyd-ymffurfiad y ceffyl, ac yna yn beirniadu y marchogaeth, Louise Daly. 2-5-2-2, no doubt, non a me. Dy berchnogaeth, Miss Catherine Cox. A'r beirniad Louise Daly sydd yn cael marchogaeth. Y ceffyl yma wan. Ac wrth gwrs, adran eitha newydd i'r sioe. Ac mae Louise Daly sydd fan hyn yn beirniadu y marchogaeth yn credu'n gryf yn y cysyniad yma o ail hyfforddi ceffylau rasio, dwi. Yndi, a mae'n rhoi bywyd i'r ceffyl yma ar ôl i gyrfa rasio gorffen wedyn. So, mae yna lot yn y cyfryngau wedi bod am beth sy'n digwydd i'r ceffyl yma ar ôl iddyn nhw gorffen. Ond mae hyn yn rhoi cyfle arall iddyn nhw. A mae yna dipyn o waith i gael ei wneud i gael nhw allan o'r meddylfryd na
Bod nhw'n gorfod mynd. Gorfod mynd. Ie. A mae rhai yn dod yn well na lleill, a mae yna stages wahanol wrth iddyn nhw mynd trwy'r ail hyfforddiant yna. Ac mae yna elusen yn dos gas i sefydlu nôl yn y flwyddyn 2000, Rehabilitation of Racehorses, ac yn rhoi sylw ac, fel i ti'n gweud, yn rhoi cyfle arall i'r ceffylau rasio yma i gael gyrfa arall. A mae yna reolau yn dos pan maen nhw'n dod, mae dangos yn un o reolau sydd angen. Yn bendant. A mae hynna'n dangos disgyblaeth wedyn o ran y cyffylau. Mae rhaid nhw dod i fan hyn i sioe neu fai sioe enfawr, yr eisteddle, dipyn yn digwydd yma o ran awyrgylch, ac yn gorau mynd trwy camau y cerdded, y trotian, y carlamu mewn ffordd disgybliedig iawn. Ymlaen i'r nesaf, ac wrth gwrs fe welwch chi fydd y cyfrwy yn cael ei cymryd i ffwr, a fydd beirniad y cydymffurfiad yn cael cyfle i marcio'r ceffyl yma. Fel y ti'n gweud, mae'n braf gweld unwaith eto'r ceffylau yma yn cael ail fywyd. Ac yn dipyn o beth, ac yn dipyn o ddisgyblaeth iddyn nhw i ymdopi gyda yr amgylchiadau yma, fel y ti'n sôn o fran y brif eisteddle, ond hefyd mae yna gystadleuaeth arall yn digwydd yn rhan ddeheuol y prif gylch gyda'r Adran Ec ar hyn o bryd, a mae rhaid bod hynny yn dipyn o beth i'r ceffylau oedd arfer rasio i ymdopi ag e. Yn bendant. Ac wrth gwrs, yr un fath o bobl yn union, mae bob un ceffyl yn unigryw ac yn wahanol, felly braf cael gweld bod nhw yma yn cystadlu yn y prif gylch yn Llanelwedd. Wel, mae'n flwyddyn emosiynol iawn yma yn y sioe eleni, yn enwedig falle yn yr Adran Foch. Wedi ni golli y diweddar Mr Phil Foley, ac yn gynharach bore yma, mi ddadorchuddiwyd mainc arbennig iawn cof amdano. Ac un sydd yn cofio Phil yn iawn ydy yr enwog gigydd o Aberystwyth, Mr Rob Rattray. Oedd o'n dipyn o fwy. Oedd o'n dipyn o fwy, oedd yn gymeriad haffius iawn. Pryd bynnag o'ch chi'n weld, oedd yn falch eich gweld, oedd yn dod fo'n draw Ismail Mor ar ei wyneb, lot o sport o fe. Ac yn rhoi gwyn a gwyneb pawb arall yn yr adran. Oedd yn tynnu pawb mewn ac oedd yn gyrriadur mor hoffius yn o fe. Cyn y stiwardio, mi oedd o'n gystadluedd brwd iawn hefyd. Do, nillodd y pencampwyr, mae'n cyrru yn 2011 o'n nhw'n gweud, ie. Mae coch chi'n well na'n fi. Ie, na, oedd yn dda iawn, a wedyn oedd yn brif stiwad y moch fan hyn, a oedd pethau saldo fan hyn ni. Yn hollol, mae rhywun wedi gystadlu a wedi ennill i blwy, a wedyn mae'n heiddi bod yn brif stiward wedyn. Ie, oedd yn ei gymaint i bromotor moch Cymraeg mae hefyd, y moch Cymraeg oedd i fryd ac oedd yn ei lot o waith i bromotor nhw. Ie, ac oedd o'n ddyn cymdeithasol iawn, oedd pawb yn dweud bod o'n offer i'w ddiferyn bach ac yn hel pawb i'r gornel. Oedd. Nhw wedi amser y Winter Fair, amser i noer yma, oedd wstad wrth da fe i gadw ti'n gynnes, oedd e'n gadw ti draw a ti'n gwybod beth oedd yn dod nesaf te beth. Oedd nhw'n sôn yn dadlchiad bod yma bod pawb yn mynd i orfod codi gwydred bach ar y fainc yn ystod y wythnos. Ie, bydd rhaid i pawb a wedai beth fydd edrych lawr o'n un smeilen ac yn meddwl, well done. Falle gawn ni siawns cyn os i godi gwydren iddo. Gobeithio gawn ni. O ti'n dweud mein o'i hoff bencampwriaethau oedd y moch Cymraeg. Ac yn digwydd bod, dyna beth sy'n digwydd nesaf yma. Gwni fel pwythiau hi lenni.
arddangoswyr sydd wedi codi'n gynnar iawn y bore yma I baratoi ei defed ar gyfer cystadleuaeth gyntaf cylch y defed yw arddangoswyr y Torwen. Enfys Williams, ysgrifenyddes y Gymdeithas, croeso ato ni. Diolch yn fawr. Nawr Enfys, mae'r bryd yma, mae'na rinweddau unigryw iawn. Be fydd y beirniad yn chwilio amdano? Os maen nhw'n ddefed pert iawn i'r llygad, bydd angen teardrops bach gwyn wrth y llygad, corff da, corff di, gyda bola gwyn, a wedyn ni ar y coesau ôl mae eisiau beth ni'n galw'n leg stripe cryf, welwch chi llinell ddi lawr y goes, a wedyn ni gyda'r gwt, I fewn i'r gwt wedyn ni, mae angen gwyn yn mynd lawr mor bell a phosib tu fewn y gwt. Achos I sefydlu fan hyn yn gynnar, mae da chi y torwen a'r tor ddi. Maen nhw'n ddau fryd digon tebyg, ond fel i'r gwrthwyneb y gilydd. Ie, yn gwmws, i'r gwrthwyneb. Felly, gyda'r tor ddis, mae yna bresg ddi iddyn nhw, corff gwyn a bola di, a wedi tu fewn y gwt yn ddi hefyd. Ac os I rhywun sy'n edrych o'r tu allan, pan maen nhw'n clywed taw tor wen yw'r un, chi'n disgwyl dafod wen, ond y tor yw'r bola, so bola gwyn. Ie, mae'n gallu bod bach yn ddryslyd, ond ie, fel chi'n gallu gweld, y bola gwyn sydd gyda'r tor wens. Wyt ti'n gyfarwydd iawn ag arddangos yn y sioe, Ian y Ffair hefyd, y Ffair Eia wedi ennill pencampwriaeth y Ffair Eia yma 2 flynedd yn ôl. Ond yn y sioe frenhinol, chi'n chwilio am rhywbeth hollol wahanol yn dych chi, achos I fridio mae'r rhain yn dweud? Ie, yn gwmws. So, bydd y beirniad heddi yn hwylio am breed points penodol na ni wedi sôn am yn gynt. Yn amlwg, mae eisiau anifel sy'n â cig arno fe, ond dyw e ddim cweit mor bwysig a pwydio'r bryd heddi. Ac yn y torwen fan hyn, bryd mynyddig yw wrth gwrs, a beth sy'n bwysig yw, mae'r glist yn hynod o bwysig. Odi, ti'n iawn. Clist fach sy'n ddelfrydol. Hwna'n anodd. Odi, byddwn ni'n gweud. Mae'r torwens yn eitha... Maen nhw'n anoddach I gael yn iawn na'r tor ddys, a mae nifer y torwens sydd ar gael yn llai hefyd na'r tor ddys. Serch hynny, mae'r nifer mwyaf heddi yn y sioe. Mae 101 wedi entro ar gyfer y sioe heddi, nifer fwyaf ers 6 mlynedd fel fi'n deall. So mae hwnna'n rhywbeth positif iawn i'r bryd. Ydy Glei, a beth dwi yn gweld fan hyn yw, mae yna nifer o ieuenctid yn ei herddangos nhw. Mae'n dywen hyfryd gweld nhw. Dwi'n credu mae Malcolm yw'r hynod y ferid sydd yn cael pedwerydd hwnna. Dwi'n Malcolm yn fath iawn o glywed hynny, fi'n gwybod. Ti'n average age, tipyn bach hwnna. A na, mae fe'n lyflu I weld gymaint o bobl ifanc yn y cylch heddi, a byddwn ni'n gweld nhw trwy'r dosbarthiadau I gyd. A maen nhw yn fryd sy'n apelio at tyddynwyr bach a teuluodd ifanc. Unwaith bod nhw wedi dysgu I fod ar goler, maen nhw'n dywel iawn wedyn ni blant bach. Nes ydych chi ni arddangos gyda torddis a torwens, a maen nhw'n annwyl iawn. A mae Malcolm Evans fyna, ni'n sôn amdano fe gyda hafan y glid Cynwyl Elfed, mae fe'n dangos heb y coler nawr, a mae hwnna'n drawiadol yn dweud. Odi, mae hwnna wedi mynd yn fwy ffasiynol yn y blynyddoedd diweddar. Mae'r defed yn tueddu dangos I hunain bach yn well os nhw'n gallu bod yn rhydd. Serch hynny, mae coler yn help os oes rhywbeth ddim eisiau sefyll yn llonydd, helpu ddala'n sownd. Mae ddau ddim mewn ar hwrdd ar goler, mae hwnna'n ffordd o ddangos yr hwrdd yn cerdded yn dda, a wedyn pan mae'r chi'n gwybod gael ei sefyll yn llonydd, mae'n dangos unan o well heb y goler, yn dweud. Wel, dyna ni. Tamai di aros pryd yn nosbarth rwy'n harddod blwydd adran y torwen. Diolch yn fawr iawn ti, Enfys. Mae'r sioe ar gael drwy'r dydd ar amrywiol lwyfanna S4C. Rhwng 9 a 5 mi fedrwch chi fwynhau holl weithgareddau'r sioe ar wasanaethau S4C ac S4C Click. Press the red button for English language commentary. Hefyd ar y wefan s4c.cymru/sioe mae holl gystadlu'r prif gylch. All webcasts offer an English language option. Yn syml iawn lle bynnag ydych chi, mae'r sioe ar gael. Yn rhan gogleddol y prif gylch, I ni'n edrych ar gystadleuaeth ail hyfforddi ceffylau rasio. Un o'r dosbarthiadau cynta ar fore cynta'r sioe yma yn Llanelwedd, y bryd pur, a hyn wrth gwrs tan gyfrwy i'r cysig neu'r adferch dros 4 blwydd o'd. 2 yn beirniadu fan hyn, ac yn beirniadu y marchogaeth Louise Daly. Y cyd yn ffurfer felly, Mr David Arbuthnot. Ac mae hwn yn dosbarth werth chweil, really. Dosbarth arbennig iawn, a dyn ni'n falch iawn yn cael gweld bod nhw'n cael sylw yn y prif gylch yma yn Llanelwedd.
wrth gwrs yr ail hyfforddi ceffylau rasio yn rhywbeth bwysig iawn o ran edrych ar ôl y ceffylau yma, yn rhoi'r ail gyfle iddyn nhw cael bywyd gwahanol wedi iddyn nhw gorffen rasio, ac braf cael gweld y dosbarthiadau yma yn cael ei gefnogi yn dda yn y sioe. 4 ar 10 yn y dosbarth yma wedi dod i gystadlu, ac Louise Daly fyna ni'n gweld ar hyn o bryd yn marchogaeth ac yn beirniadu'r marchogaeth, yn credu'n gryf yn y cysyniad yma o ail hyfforddi ceffylau, ac fel y ti'n sôn, David, yn rhoi y gyrfa arall yma iddyn nhw. Ac yn ddifyr iawn, o'n i'n darllen beth mae hi'n chwilio amdano fe wrth feirniadu pan mae yn marchogaeth, yw bod hi am i'r ceffyl i fynd â hi yn hytrach na bod hi'n goffod gorchymyn y ceffyl i fynd. A mae hynny wedi, mae yna lot o waith i wneud ar y ceffyl yma. Mae'r perchnogion wedi bod yn ymarfer, wedi bod, dwi'n siŵr bod yna bod dagre, chwys a gwaed wedi cael ei colli yn trio ail hyfforddi'r ceffyl yma. Ond i cael gweld nhw fan hyn, fel y mae nhw heddiw, dwi'n siŵr bod o werth chweil. Ac mae'r ail hyfforddi yna yn llythrenol, achos dyn nhw ddim i fod i garlamu na dyn yn y gystadleuaeth yma. Dyn nhw ddim yma i berfformio fel oedden nhw ers talwm yn rasio. Maen nhw'n gorfod ymdopi a sefyllfa wahanol iawn. Yn bendant a dangos disgyblaeth hefyd bod nhw'n gallu dilyn arweiniad gan y berson sy'n marchogaeth, bod nhw yn disgybliedig yn y ffordd maen nhw'n mynd, dim ond yn mynd fel maen nhw'n cael ei ofyn i fynd, ac mae hynny'n gallu bod yn anodd iawn iddyn nhw i gael i penne rownd ffordd arall o bodoli a fyw mewn ffordd. Bydde hynny'n cymryd lot o amser o ran hyfforddi i newid meddwl y ceffyl a siwt mae'n delio? Dibynnu dipyn ar yr unigolyn hefyd. Mae pob un o rhain, dwi'n siŵr, mewn rhyw cyfnod gwahanol o'i ail hyfforddi. Ac yn siŵr bod rhai yn bellach i lawr y llynedd na eraill. Dyn ni'n gweld falle bore yma, dyn ni'n gweld bod un wedi towlu'r y berchenog. Wel, yn amlwg mae hynny, so mae yna dipyn i fynd ar hwnna. Oes. Yn gynnar iawn yn ei ail hyfforddi falle, ie? Pob un o'r rhain wedi ei troi allan yn arbennig, wedi plethu. Mae graen arnyn nhw, ac maen nhw'n cymoliaeth enfawr i'r rhai sydd yn berchen nhw. Yn ennill y dosbarth i'r ail hyfforddi ceffylau rasio, y bryd pur tan gyfrwy, caseg neu adferch 4 mlwydd a throsodd, Miss Mali Jones. Bethau Holyman sydd yn ennill y dosbarth yma. Yn cipio'r wobr gynta ac yn cipio calon y beirniad. Dyma ni, enillydd yng nghystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio'r bryd pur tan gyfrwy i'r gaseg neu'r adferch dros 4 blwydd o'd. Y wobr gynta yn mynd i Bethu Holyman, yn berchen i Miss Mali Jones, llon gyfyrchiadau mawr.
Yn y neuadd fwyd, Ben bore yma, mae Prif Weinidog Cymru, Mark Drakeford, yn blasu Celtic, yn cael rhyw frecwast bach. A dyna sy'n braf i weld. Mae'n weddol dawel yma ar hyn o bryd, ond fama ydy'r seithfed neb i mi, ac i rywun fel Mia Rhys, sydd yn gweithio i Lamtra, sy'n gweithio yn y diwydiant sgiliau bwyd. Be di natur dy waith di'n union? Ydw, so fi'n mynd rown busnesau yn De Cymru a yn gweithio nhw am y grantiau sydd ar gael ar gyfer cyrsiau hyfforddi i roi mwy o hyfforddiant mewn i'r diwydiant bwyd y diod yng Nghymru. Ac mae hynny'n cael ei adlewyrchu yma, yr wythnos hon, nid yn y neuadd yma, ond drws nesaf. Mae'r lle yn ehangu yn flynyddol. So mae dyn ni parth sgiliau eleni sydd jyst o'r bwys y neuadd bwyd fan hyn. Beth ydych chi'n meddwl, parth sgiliau? Ie, so mae lot o gwmnïau gwahanol na, a beth ni'n trial wneud yw cael pobl ifanc i weld yr amryw o swyddi sydd ar gael yn y diwydiant bwyd y diod fan hyn yng Nghymru. So trial denu'r pobl ifanc mewn a gweld y natur o'r swyddi sydd gallen nhw fod yn dyfodol. Pa fath o bethau felly? Pa fath o swyddi? Gallu fod unrhyw beth o fel llawer o ffactri sy'n neud y bwyd, gallu fod yn neud gwaith peirianneg, creu cynnyrch newydd. Mae cymaint o bethau. Fi cael beth ni moyn neud yw agor llygad pawb i'r swyddi sydd ar gael. Wel, mae rhywun yn sylwi ar y stondina. Mae yna fwy o stondina nag erioed yn fan hyn, does Lenny? Oes, mae llawer o stondinau. Mae dyn ni 19 stondin diod a 48 stondin bwyd. Mae eleni. A Sir Benfro di'r Sir nawr, mae Sir yn cael ei chynrychioli'n dda yma. Ydy, mae'n cael ei chynrychioli'n dda. Mae dyn ni sawl stondin o Sir Benfro dros yr neuadd bwyd. Cefnogaeth gwych o cwmnïau Sir Benfro. A sawl stondin hufen ia yma hefyd. Fi, cadw ni'n nesaf. Da ni gyd yn gobeithio wir y bydd yr hael yn gwenu arno ni. Ond mae ffasiwn amrywiaeth a ffasiwn safon. Mae fath o pethau'n gwella ran i golwg yn flynyddol. Fi'n credu bod mae pawb, a fi'n credu ar hyn o bryd, mae eisiau bwyd neis, mae pobl eisiau gallu prynu bwyd lleol. Mae'n dod fan hyn i'r neuadd bwyd yn jyst yn dangos y math o gynnyrch special sydd gyda ni fan hyn yng Nghymru. Mae lot o bethau newydd yn cael ei lawnsio wrthnos hyn. Mae gen i barti ddi rym newydd fan hyn, hwnna o hefyd o Sir Benfro, felly Sir sy'n noddi'r sioe eleni. Bore da! Helo, chi'n iawn? A beth i Sabor de Amor? Sabor de Amor. Felly mae hwn yn rhyw fath o sawsiau sy'n cael ei creu yng Nghymru, ond maen nhw sawsiau Sbeineg sy'n cael ei creu fan hyn yng Nghymru. So cynnyrch newydd eleni dyn ni to yn y sioe. Felly mae'n braf gallu dangos y cynnyrch newydd fan hyn a bod dan o'r platfform i gallu dangos y cynnyrch a dangos y cynnyrch i'r cyhoedd. Arferchog. Mae'r lolfa busnes yma hefyd yn dod i fyny grisiau. Honno'n mynd i fod yn brysur drwy'r wythnos. Bydd yna'n brysur. Bydd lot o brynwyr o nifer o archfarchnadoedd, siopau. Bydd nhw fyna, gallu gweld y cynnyrch. Bydd nhw ar display fyna gyda ni a bydd hwnna jyst yn platfform gwych. Mae fyma'n fforwm bwysig a mae'n lle da hefyd i'r cwmnïau yma weithio fe gilydd yn dydi? Ydy, mae'n braf i nhw gweld mor i gilydd, gweld falle beth yw'r cystadleuaeth, ond ydy, mae'n chocolate. O, dychwch. Rwan, so mae hon yn stondin bwysig iawn, cywain yn dydi, yn flynyddol yma. Ydy, so mae cywain yn dathlu 10 mlynedd eleni. Mae gyda nhw 4 stondin gwahanol ar eu stondin nhw pob dydd, felly mae'n yn ffordd gwych i busnesau newydd bach, gallu dechrau'r platfform fan hyn yn y neuadd fwyd, dangos eu cynnyrch newydd nhw i'r cyhoedd, a bydd ni wedi gweld llwyddiant cywain dros y blynyddoedd, fel bod rhai'r stondinau sydd wedi dechrau gyda cywain felly cwpl o flynyddoedd yn ôl, gyda stondinau hun nawr yn y neuadd fwyd. Felly mae'n dangos arwydd o lwyddiant. Ydy, arwydd o lwyddiant. Felly mae cywain yn gweithio. Pen bryd hapus i chi'n 10 oed, fydda i yna nes ymlaen. Diolch am y sgwrs, Mia, yn harwain ni o gwmpas y neuadd fwyd yma, ynde. Ac mi fyddwn ni'n treulio dipyn o amser yma'n hyn yn ystod y 4 diwrnod nesaf. Pawb i ddod y trial y bwyd. Diolch yn lli. Mae ap y sioe ar gael i chi eto eleni yn cynnwys gwybodaeth am yr holl gystadlaethau, canlyniadau, map o'r maes a gwybodaeth am y gweithgareddau sydd ar gael. Hefyd gallwch gysylltu gyda ni yma yn y sioe ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C drwy ddefnyddio'r hashnod SFC100. Ond os nag ych chi'n hapus i'n darlledu eich sylw, nodwch hynny yn eich neges. Wel, mae cystadlu wedi cychwyn yma yn y Cylch Moch, a cystadleuaeth cynta'r dydd ydy'r cystadleuaeth i'r beiddied Cymreig. A dyn sy'n gwybod lot fawr mwy na fi am foch. Wrth yn ochr i'n hyn, Mr Rob Ratri, y ceigydd byd enwog erbyn hyn, o Aberystwyth. Bore da, Rob. Ie, bore da, Eron. Bore da. Dipyn o gystadleuaeth na'n barod ben bore. Mae yna 4 badd da ma'n os e. Fi yn gwybod bach yn ddim moch, fi fel arfer, amser bod yn hongian o, mae'n neis gweld, fi wedi bod yn berniadu yn y ffair eia, ond mae'n neis gweld rhain o'r rhain yw'r beth sy'n ei gynhyrchu'r moch ni am y 2 flynedd nesaf, fe? Ie, hollol. A be ydy mochyn Cymreig perffaith i chi te? Wel, mae fe'n
beth mwyaf pwysig mod chi'n cyfragru, mae'n fam dda, mae'n leithog iawn, twyd, ond hefyd mae cig o ansawdd da iawn iddi, ysgwydd sgwar, os oes ysgwydd sgwar, dim ond i loen a llygad neis o fe, a siap da. O'n i'n deall bod niferoedd y moch wedi gostwng dipyn leni. Be di mod i reswm? Wel, ydy, ond maen nhw yn trial promoto i gadw mwy o moch yn fe. Yn y sioe ti'n meddwl neu... Ie, mae yna dipyn llai o niferoedd yma leni, oedd nhw'n deithau. Ie, wel, allai eitha gweithio di pam yn fe, ond... Ansicrwydd falle efo dyfodol ameth ar y funud y bydde dim yn helpu. Ie, falle mae ti reit. Chi'n gyfarwydd ar beirniad Mr R.P. Brown o Chre Preston? Na, fi ddim i fod yn onest, ydy na gw. Ond mae fe'n edrych ar nhw'n fanwl iawn yn i war y teg ddo fe. Dim ond eitha hands-on efo rhai beirniad. Ydy, mae fe'n... Dwi'n amal weli nhw'n plygu lawr ac yn checo nhw o tano fel la. Mae fe'n gwybod yn edrych amdano, os dim dawt. Bydd o'n hir iawn gobeithio. Mae rhai'n gallu cymryd dipyn amser a maen nhw'n cadw'r cardiau'n agos i'w brest. Ydy, ti'n gwybod dim, ond mae hwnna'n edrych yn fanwl iawn. Yna gwpl o wynebau cyfarwydd yma, mae gennym ni Teifi fan hyn, agos ato ni. Teifi ar ma bod troed yr air, Prongus yn Sir Aberteifi. Cystadlu'n frwd, o'n i'n gael sgwrs efo Teifi ddoe, oedd nhw'n meddwl busnes. Ie. Gwely cynnar neithiwr, meddwl fo. Oedd e. O'n i'n cerdded lawr y Teifi o'r carafan gynnu, oedd e'n cedi bod running short o time bach, oedd has mor oedd o lawr bwrdd. O, reit, angor ei bwyd i'r moch. Ie. Mae Hugh fan hyn, wrth gwrs, Hugh Roberts o gwmni Oink Oink. Oink Oink o Sir Gaernarfon, ie. Wedi gael lwyddiant yn y gorffennol. Ydyn, badd neis iawn i weld yn hwnna. A dau llai cyfarwydd, dwi'n mynd y... Na, llais a gweud bod fi'n nabod y bobl hyn yn fe. Jeremy Burnett, di'r bella. Ie. A Mrs Wickham, ydy'r llall, felly 4 baedd. Ie. Oes gen ti ffefryn yn sefyll allan mar y funud, Rob? Dwi'n mynd i gadw hwnna. Yr un peth arbennig dan ymrest, fi'n credu. Badd neis efo Hugh Ellen pasio fyna nôr. Dwi'n mynd a 4 badd da iawn ma. Mae yna hyd yn y baedd yna efo Hugh, yn does? Oes, ma fe. Teifi bach mwy uchel, a tywod bach mwy o hyd falle hefyd, ond ie. Go'n i weld no be wneud y beirniad. O chi'n deud bod nhw'n fameg o lew. Sut mae'n o ran cig? O ie, wel, ansawdd gorau. Tia 56 mlynedd yn ôl yn Coleg Hapar Adams yn Shropshire, nisan nhw fel test. Roedd nhw'r holl pan nhw'r brydiau yma, a'r un brwyd iddyn nhw, a wedyn beirniadu nhw ar ei blas a'r moch Cymraeg doedd mas ar y top. Ie, fyd. So mae hwnna'n major brag i'r bryd. Wel, ydy'n hollol. Ti'n gwybod fi? Yn hollol na, ia. Mae go'n i weld yn y man. Y blas sy'n cwntio nhw, e. Y blas sy'n cwntio ar ddiwedd y dydd, ie. Ond go'n i weld gan bod chi'n gwrthod dau bwys ydy ennill hyd yn hyn. Adwn i'r beirniad feddwl chydig mwy a go'n i weld yn y man pwy eitha hi. I ddwrnod i wyto. Croeso nôl ato ni i brysurdeb y cylch gwarthegau. Mae off ma bore yma ac i ni gyda'r gwartheg Dion Cymreig o hyd. A'r teirw hun sydd yma ar hyn o bryd, a dwi'n cael cwmni Rhys Wain fach o hyd. Rhys, diolch am aros gen i. A'r teirw hun fel wedes i sydd yma ar hyn o bryd. Mae yna 3 i gyd, ond mae yna un. Wel, mae e'n sefyll allan, mae rhaid gweud, a dyma fe. Beth amdano fe? Ynddi, mae hwn yn tynnu llygad, sam dawt am hynny. Mae'n eitha taron, dod i'ch chwarteg. Ac wyt ti'n nabod y teulu sy'n ni arddangos e reit da? Ynddo, nabod nhw dda iawn, maen nhw'n lleol i fi, wel, lleid cae ffwr o hwnna i rili, so gynnau synnau gael lew. Ken Ellis a'i feibion enw'r tarw yma di Brysgaga Berwyn. Mae hwn yn anferth, mae'r ysgwydd yna yn eithriadol o dda. Mae'n gryf top line da yn does? Oes, chwarae teg. Sgynna ddim llawer o fi yn y fan agos o gwbl. Pwy fath o bwysau fydde hwnna nawr? Wel, mae bell dros dynnell yn dod swn i'n dweud. O, di e wir. Siwr yn dod. Ydy, mae hwn yn glamp o darw. A'r triawd sydd yma, ydy'r tarw yna o iddo Ken Ellis. Mae Alwyn Jones yma hefyd o flaen y beirniad, sef Hefin Evans eithin fynydd. Dyna ni'n gweld yn gadael llyged y barcud, dyna fe. Mae hwn yn darw da? Ynddi, mae hwn digon i'w sôn. Symud yn dda? Ynddi, mae o. Tarwch ydy bech i ai, swn i'n dweud, ar ei olwg o. Mae'n ysgafn ar ei draed, Ynddi, mae o. Yn darw neis iawn, mae rhaid dweud. A'r tarw arall wedyn ydy'r tarw o iddo
Robin a Joe Ransom. Ie. Sydd wedi cael llwyddiant yma'n barod bore yma. Do, o'n nhw'n dangos yn y clas gynt a tarw ifanc yn dod. Beth am y tarw nat, Rhys? Ydy, mae hwn darw yslet ond ydy, mae chydig bech llai falle na tarw Ken Ellis, ond mae o'n bech wahanol daip yn dydy, fwy o siep, chydig bech sgamnach i asgwrn. Mae'n dipyn o sgwarin yn dwi, mae'n un bach pwt sgwar yn dwi. Falle fydde'n neis gweld yr ysgwydd yna chydig yn uwch, falle. Byse. Ond mae'n darw llydan. Mae yna led da yn dwi, oes. Ydy, hollol wahanol daip i'r tarw mawr yn dydy. Ydy ma fe. Pwy deip fydde'n dyblesio dyn o'r tip petai ti'n feiriad wedyn? Wel ie, mae'r maint yn bwysig yn dydy. I gael y pwysau yn y bystych a'r heffrod, a wedyn... Ac yn fan hyn nawr, ni'n gweld yn dyn ni'r gwahaniaeth, ynddo fe? Mae y hyd, mae'n hydiog, mae yna ysgwydd dda efo fe. Mae yna i gyd bob tamed. Ydy, mae o'n chwarae teg. Mae o'n eitha cradur. A dwi'n ame, mae fel hyn fydd y drefn dwi'n meddwl ynddo fe. Bydd dipyn o job curo hwn, swn i'n meddwl. Mae e'n agos at benderfyniad. Byddwn ni'n hir nawr, dwi'n meddwl. Na. Mae Hefyn yn cymryd un wac machsyd un arall tu cefn nhw. Ydy, mae e'n troi at y stiwardiad, ydy, mae e'n barod i wneud penderfyniad. Mae e weld yn hapus i fyd. Ydy, na fi oedd am yn hir. A dyna ni yn gynta. Yn nosbarth y teirw hun, rhif 2-5-4-4 oedd o Ken Ellis a'i feibion Brysgaga Berwyn. Ac enillydd heddiannol iawn, Rhys. O, ydy, heddiannol. Ydy, chwarae teg. Agos ni. Wel, Ken Ellis, yn gyda llongorchiadau mwr. Fawr iawn ti fan. Dechrau dair sioe, Ken. Dechrau da iawn, ynddo. Ie. Clamp o darw. Ynddi, mae'n clamp o darw. Ynddi, wedi fagu'n Brysgaga efo Roland Rhys yn ffrind i fi. Ac wedi bod efo ni ers rhai blynyddoedd yma. Mae o wedi bod yma o blaen yn darw ifanc. Nath o'n oleo pryd o'n i, ond mae o wedi gwneud yn well heddiw hyd yn hyn. Dwi'n meddwl, Ken, i fod e'n yn berig am y dydd heddi. Mae yna rhywbeth amdano fe'r ffordd mae'n sefyll. Mae'n tynnu'r llygad. Mae'n rhywbeth am darw dyn, does. Mae o'n sefyll allan erbyn y gwyrdd yma. A wedi un peth wrtho ti, dwi'n meddwl bod yna lot o derw mwy nag yn y sioe yma eleni. Weithio bod ti'n iawn i fan. I chi gellu bwyso fe? Mae o'n 1350 kilo. O, di e wir. Di. Boes. Mae yna waith mawr wedi mynd fewn i'w gael ei pwynt yma. Oes, mae yna ymdrech gwarw wedi mynd mewn. A mae gyd i wneud ar y diwrnod ydy. Wel, edrychwch ai ole nawr, mae yna diwrnod hir o'i flanau ac o'ch blaenau chi. Pob lwc. Diolch yn fawr i fan. Pan ddawyr bencampwriaethau. Llongddarchiadau. Diolch, Ken. John Jones o Fai Colwyn yn gwneud i'r rhestr fer, dwi'n meddwl enfus yn osbarth yr hyrdod blwyddi Torwen. Ie, mae fe wedi lein yn y lan. Mae wedi rhoi ar hyn o bryd Sean Jeffries yn y safle cyntaf. O Abertawe? Ie, a Rhys Mills o Lanidloes yn ail. Y ddoi yn hen gyfarwydd a cylch ar ddangos. A to, neis gweld pobl ifanc yn dod i'r brig. Sean yn hen gyfarwydd a bod ar y brig. I deulu fe wedi ennill y Queen's Cup cwpl flynedd yn ôl pan oedd hwnnw'n cael ei gyflwyno yn adran y Torthys, ie. A na ni y beirniad nawr fel o'n i'n sôn gynnau yn checo'r gwt. A to, chymod, mae rhai cael corff da i unrhyw hwrdd, achos fel nes i sôn, mae'n anodd cael markings Torwens yn berffaith, a mae rhai cofio bod rhai cael o'n tew ar ddiwedd y dydd hefyd mwyn gwerthu'r farchnad. Felly, chymod, mae'n bwysig cael hwrdd yng ngwir ystyr y gair hwrdd hefyd. Reit, mae newidiadau. Aled, Mae yna symud mawr. O Gwent yn dod yn y safle cyntaf de? Wel, ar hyn o swnio bryd, fel ni'n dweud? Ie, symud mawr. Mae hwnna'n symudiad mawr. Odi, Aled to yn hen gyfarwydd ar cylch ar ddangos. 2 ddiwrnod bisi iawn o flaen Aled. Y Torwens gyda fe heddi, Balwens nes mlaen heddi, a wedyn i fori bydd e wrth y difa Beltex a'r Texels Glas. So mae 2 ddiwrnod bisi iawn o'i flanau.
a mae fe'n drymio'r o fryd, fel ti'n gallu gweld, mae wedi troi yr hwrma mas yn dda iawn. A wedi ennill yr adran yma, llynedd hefyd. A eleni'n barod, mae fe wedi cael peth llwyddiant gyda Dafod Flwydd Torwen, enillodd yr wyl Tyddyn ag Ardd nôl ym mis Mai. A hefyd wedi ennill yn y swydd Efrog yn ddiweddar. Mae fe'n neud yn dda. Ble bynnag mae Aled, mae fe yn yr Ibanau Coch yn aml iawn, ydw e? Aled Grogot o fferm Swffrwd Gwent. Chwarae teg iddo fe? Ie, llongyfarchiadau mawr iddo fe. A ti'n hoff iawn o'r hwrdd? Ydw. Mae eisiau hwrdd Torwen arno ni, Leni. Felly fi'n cadw lle gybarcyd ar y pethau gwrw yma heddi. Wedi i daro fargen yn gogloi fan hyn, cymryd yn ymlaen i'r pencampwraethau falle. Ie, wir. Mae'n dda, llongyfarchiadau i Aled, a fi'n gwybod mae'n chwysu nawr, fe fyddai'n chwysu lot mwy nes mlaen, fi'n gwybod hynny. A dyna fe. Aled, congratulations to you. I saw you this morning, you were sweating this morning, it's worse now. Yeah, it is definitely, yeah. So tell me, how do you keep on winning all these rosettes? Oh, I don't know about that, just keep trying as hard as you can. Yeah. Never give up. Yeah. And what's the history behind this ram? He's a homebred ram out of a homebred ewe by a ram I bought off Matthew Brown. This is his greatest success so far. And you've got a nice ewe coming on later on as well. Hopefully, yeah. Fingers crossed. Yeah. Diolch yn fawr awr. Llongyfarchiadau.
Wel, da ni wedi bod yn crafu pen o'n yn y Cylch Moch a mae'r beirniad ar fi'n cyhoeddi pwy sy'n mynd i fynd â hi yn yr adran i'r beiddiad Cymraeg. Rob, lle mae dy bres di? Dwi ddim yn gwybod. Mae fe dal efo'n edrych yn beth i'w roi dim off yw e. Fi mynd i weid i'n byd. I ddwrnod ei wetol. Wel. Ie. Gyn i mod y dalu am hynna, Rob? Na. Mae'n dal i bendroni, mae wedi rhoi y nod bod o wedi penderfynu, ond maen nhw'n cegi iawn y beirniad. Ydyn. Badd siapus iawn gyda Hugh fyna, ond falle dim yn rhy mwyaf. Teifi ti'n ôl badd lot mwy uchel, mwy o seis. Ond dipendo beth mae fe'n mynd i fynd amdano yn fe. Mae fe'n cydio yn y rosets, so mae fe siwr beth yn digwydd nawr. Oes, swn i'n dweud mae yna gryn drafod yn gyrru ymlaen na. Ie. Y teifi weld yn gwenu beth hwnna. Rhathu arna i fyd. Pwy sy'n mynd i fynd â i? Hugh Roberts. O'n i'n iawn, Rob? O, ti'n iawn, ie. Chwarae teg. Hugh ac Ella Roberts. O gwmni Oink yn cipio'r wobr gynta i'r beiddiad Cymreig. Ie, le mae fe'n mynd nesaf dy gwed? Yw'n dod fan hyn, yw e? Second prize is awarded to exhibit number 6469, property of Mrs. Wakeham, Dawson and Hammer, with Offham Ted V. A le mae fe'n mynd nawr te? Mae fe'n mynd draw at o Teifi nawr fi'n credu. Third prize is awarded to Mr. Teifi Evans, with exhibit number 6467, Goldfoot Workman 5. Dyna ni felly, y canlyniadau yn yr adran i'r beiddiad Cymraeg. O'n i mlaen nesaf i'r hychod. Cofiwch fod yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Yn dechrau am 8 mae cystadlu'r prif gylch yng Nghwmni Heledd Cynwal a David Oliver, a mae yna opsiwn o sylwebaeth Saesneg ar y gwasanaeth yma ynghyd â'n darllediad ni ar S4C. Yno hefyd mae yna glipiau o brif gystadlaethau'r Shed Gneifio a'r cystadlaethau mawr eraill ledled y maes, ac mae'r cyfan ar gael yn fyd-eang. s4c.cymru/sioe. Marineld Babysham sydd o flaen y beirniad Stuart Morgan. Wrth y Marineld Playboy ac allan o Bryn Bedw Julie wedi berchen gen Reginald o Warwick. Fe gyn ni gweld ar hyn o bryd y beirniad Stuart Morgan yn edrych ar Marineld Babysham, yn cerdded oddi wrtho fe ac yn trotian tuag ato fe. A dyna'r patrwm ni wastad yn gweld yn yr rhan yma o'r beirniadu. Heledd, siŵr bod ti wedi enjoyo bach o Babysham nôl yn y 90au. O, mae hwnna'n gyfrinach. Dyma ni, dwi'n meddwl bod hon yn un o ran marciau. Mae yna elfen o'r merlen yna, a dwi'n meddwl wneud hon symud fyny rhyw chydig, fys ti wedi marcio hynny yn uchel iawn sy'n ni'n deud. Achos mae yn lico yr elfen grif o'r poni y ferlen yn hytrach na'r cryfder y cobyn, gormod o gryfder y cobyn, ie? Yn bendant. Mae Mr Stuart Morgan, dy gyfaill di o ardal Llanrhidian y Gwyr, yn gyfarwydd iawn a beirniadu dros y byd, wedi beirniadu yn Awstralia ac hefyd yn dod yn nes at adre i bod yn beirniadu yn Ynys Môn, yn Glanesg ac yn yr sioe yn y Ffaeria llynedd ac hefyd y sioe swclo genedlaethol yma yn Llanelwedd. Ac o'n i sôn amdano fe, Stuart, fel ni'n gweld fyna, yn dipyn o gymeriad wedi bod yn dangos sut mae'n timlo. Dwi wyneb yn cuddio dim. A mae hynny'n braf i weld. Fydd Claire Wraig yn flin eno, dwi'n siŵr, gan bod wedi tynnu gymaint o stumiau heddiw. Ond mae yna geffylen y teulu yn dos. Wel, mae wraig Claire, Brydfa Windmill, y lawr yn Llanrhidian. Ond Stuart, fo a diddordeb y cyffyle pan oedd yn ifanc iawn a gaeth ei dada allan i brynu ceffyl bach iddo fo. Ac ar hynny wedi cefnogi Stuart tra bod o'n
yn dangos diddordeb yn y ceffylau ac mae dad yma heddiw wedi dod i gefnogi. A Stewart fan hyn yn magu adran A ag ec, ac wedi magu adran D yn y gorffennol hefyd. Felly mae yna ystod eang o brofiad gyda fe ar hyd y bridiau Cymreig. Oes, ac wedi cynhyrchu ar ran bobl eraill hefyd yn llwyddiannus iawn. Wedi ennill yma gyda'r adran ec, rhai Blaencula allan o'r gaseg Synadana, ddaru nhw prynu blynydde nôl, ac hefyd efo'r adran A hefyd. Wrth gwrs, mae pawb yn cofio y dyddiau pan oedd o'n dangos y gaseg Cofin Cymreig, Osborne Rosette, oedd o'n ffefryn gyda'r dorf fan hyn yn Llanelwedd. Pa fydyn Estelle fan hyn? Yn eiddo Mark a Liz Kilby. Wedi cerdded oddi wrth Stewart ac yn trotian tuag ato fe. Hon wedi cymhwyso i'r cydi yn sioe ceffyl y flwyddyn rhai blynydde nôl yn 2014 ac yn dangos i doniau bod hi'n gyda mwy nag un dalent. Cyfle rwan i ni gael golwg ar rai o'r stondina diodydd hyfryd sydd yma yn y Neuadd Fwyd. Yma Theo Angharad Taylor yma sydd yn vlograig bwyd. Mae yna filoedd o bobl yn dy ddilyn di. Ti di sefydlu clwb gin, felly ti'n dy seithfed neb yn un siarad? Wel, mae hwn yn gret bod fi yma yn cael blasu gin drwy'r wythnos rwan. Beth sgen ti fyma te? So yma hyn, mae gennym fi Aberfalls, yr un Marmalade. So mae Aberfalls yn dod o Abergwyn Gregin. Maen nhw'n gwmni ifanc iawn, so maen nhw'n mond i bod yna ers rhyw flwyddyn a hanner. A maen nhw'n defnyddio dŵr o Gymru. A dyna pam mae yna ddwy lein yn fan hyn, achos bod nhw'n dod o'r ffynnon o Aberfalls i hun. O'r Rhaeadr Fawr? Ie, o'r Rhaeadr Fawr. So dyma dŵr y Rhaeadr Fawr a maen nhw'n rhoi o fewn yn y gin. Wel, sy'n cael hwnna i sydyn rwan, ni cael golwg ar y stondina eraill. Dio dda? Lyflu, ddau nôl i tyron. Marmalade oedd hwnna, ie? Marmalade, ie. Dyna'i brecwast i'n sioe. Ie, brecwast. Ond mae'r weithio chdi sydd yn mwynhau'r byd yma yn licio cadw i lefel hyn, dwi'n siŵr. O, dwi wrth y modd. Dim yn unig bod fi'n cefnogi gin, ac yn efo gin lot. Dwi hefyd yn cefnogi cynnyrchwyr Cymraeg a cynnyrchol Gymru, a mae hwn yn showcase ffantastig i'r byd, rili. A beth am datblygu? O, mae yna ddŵr yma, mae siŵr lle o ti'n isio oeddi hir yma. Agos. Be di am y clwb gin ma ti wedi sefydlu ta? Wel, mae'r clwb gin yn mynd o Amgylch Cymru yn rhannu gins o Gymru a'r byd efo pobl sy'n joio gin. A da ni wedi cael llwyth o bobl, da ni'n gwneud parties preifat, da ni hefyd yn gwneud, da ni'n mynd i gwyliau ac yn y blaen hefyd. So, yma hyn... Fel hogan o fôn, fwy na ni da ni'n gweld y map yn glir yma hyn. Wel, ers rhyw flwyddyn rwan, mae Condesa wedi newid i brand a wedi dod â Ynys Môn a wedi dod â'r map Ynys Môn allan drwy branding. A maen nhw'n newydd gyhoeddi gin newydd ar gyfer y sioe leni. A beth yw? So, gin llys. Llys? Llys. Dwi'n mynd i sŵn yn ysbeth. Na. A gario hwn efo fi, mae'n dipyn bach yn gynnar, sy'n beth? Lyflu. Mae'n felis, andros o felis. Mae hwn mwy fel liqueur, so mae'r siwgr yn uwch. Maen nhw'n rhoi y llys mewn gyda'r gin, a maen nhw'n jyst yn gadael o ista am gyfnod, a wedyn mae'n dod allan fel hwn. A mae hwn yn ffasiwn rwan, dydy? Ti'n cael bod mae gin, mae'r ddelwedd i newid yn llwyr, yn dydy? Yndi. A ti'n mae Cymru wedi chwarae rhan fawr iawn yn newid y ffordd mae gin yn cael ei weld rwan, achos pam blynyddoedd yn ôl, oedd mo'n cwmnïau mawr oedd yn gallu gwerthu gin. A be nath Dyfili, sef cwmni o Gymru, oedd nath nhw fynd am leisians, a nath nhw ennill y leisians, a rwan mae pob cwmni fach yn gallu mynd am leisians i wneud nhw. So, beth am y gasm yma hyn, dim gin sydd efo yma, mae hwn yn rhywbeth bach diddorol gyda nhw. Reit, so mae hwn yn plethu Prosecco, champagne gyda hwn mewn ffordd. So, yn lle bod chi'n mynd allan, neu da chi'n cael parti, neu da chi'n mynd am bicnic, a da chi'n gorfod mynd â botel Prosecco, a wedyn juice. A dy flas efo chdi? Ia, so be maen nhw wedi gwneud yn fan hyn ydy, maen nhw wedi cyfuno'r ddau, so ti'n mond yn gorfod mynd â un botel, neu fel swn i'n neud, ydy mynd â'r botel fawr a beidio boddran efo'r botel fach. A maen nhw'n tyfu'r ffrwythau gyd ar y ffarm. Dwi'n cofio gweld yn byd hefriog fel na. Mae'n syniad bach da, yn dod. Yndi.
Cofio y gin. Lle da ni'n mynd rwan ta? So, da ni'n mynd ffordd yma, a da ni'n mynd at Halan Môn. Mae Halan Môn yn enwog iawn am ei halan. Maen nhw'n neud yn andros o dda yn rhyngwladol. Ond un o'r pethau maen nhw wedi neud ydy, maen nhw wedi dod â gin. Maen nhw wedi creu gin. Hiya! Hello! Hi! Meet again? Yes! Ydy hanes hwn gin môr? Gin môr. Mae'r branding yn lyflu. Dwi'n dreu hwn lawr. Mae'r branding yn really nice. A be maen nhw wedi gwneud i gweithio efo cwmni Aberfalls i greu hwn. Ond un o'r pethau efo hwn ydy, mae'na halan yna fo, wrth gwrs, achos mae'n dod gan Halan Môn. A pan nath rwy'n ddeitha fi, maen nhw'n rhoi halan mewn gin. O, mae'n mynd i fod yn hall. Ond just fel pob bwyd neu pob pryd ti'n neud, mae rhoi halan yna fo yn dod o fod i gilydd. Tynnu blas allan, yndi. A dwi'n meddwl bod o'n ffantastig. Mae'r gin môr yma yn werth i gael. Oes gen ti botel? Mae gen i botel, oes. A fi gafodd yr ail botel allan o'r patch cyntaf, so dwi'n teimlo'n eitha privilege. A bod fi'n ferch o fôn, so... A pwy gath y botel cyntaf? Wel, rhyw bobl, neb special, really. Catherine a William. Ia. Well i ni flasu ta, Well, swn i wedi gael y cyntaf, sa. Bysa. May we? Of course you may. I was hoping you'd say that. Gwelwch yn dda. Taste how smooth it is. Bora dda. Right, that's enough. A chofiwch ar ddiwedd y sgwrs yma, da ni wedi cael dipyn o hwyl, ond mae gofyn yfed yn gymhedrol. Fydda ni'n rhannu hwn, eich fe rhaid i ni gael un arall. Ge di flasu am yr rhannu, a i nôl at y dŵr, dwi'n meddwl. Oce, diolch yn fawr. O fo, i chi da, a sioe dda i chdi. O, a chitha. Dio dda? O, fel lyflu. Dwi'n meddwl bod fi eisiau lie down rwan, i fod yn honest. Diolch. Y ceffyl blaen yn yr adran yma i ferlod Cymreig Teip Cob i adferch, meirch a cesig dros 4 blwydd o'd ydy bod Ynys Caino ac yn eiddo i Miss Paula Whitlock yn derbyn y rhiban a'r garden goch ac o ennill y gystadleuaeth yma wedyn yn ennill y bencampwriaeth yn yr adran yma tan gyfrwy. A dyma ni y ceffyl blaen ac yn cipio calon y beirniad yng nghystadleuaeth y Merlod Cymreig Teip Cob i adferch meirch a'r cesig dros 4 blwydd o'd. Llon gyfyrchiadau mowr iawn. I bod Ynys Caino ac o ennill y gystadleuaeth yma hefyd yn ennill prif bencampwriaeth yr adran ec tan gyfrwy.
Ie, mae'r cystadlu'n parhau fan hyn ynghylch y gwartheg. Mae'n orlawn yma, a mae yna filoedd o bobl yn gwylio'r cyfan. A dwi nawr wedi symud lawr at y gwartheg Henffordd. A dwi'n cael cwmni Manon Lewis o Fferm Salbury. Bore da, Manon. Bore da. Wedi gwneud y siwrne hir lawr o Amlwch? Do, wedi dod o Sir Fôn. Wedi dod lawr neithiwr, di aros yn hed, a felly wedi cael yma'n rei gynnar bore mewn mwyn gweld y beirniadu'n cychwyn. Ac yn fan hyn, o chi, beth cyntaf bore yma'n gwylio'r Henffordd? Cyntaf bore yma, ie. Mae yn doriad ymokal i'r gwartheg Henffordd yn wrth y modd, a wedyn gweld beth sy'n yma, dim wedi cymharu beth sy'n ni adra hefyd yna. Mae'n fryd sy'n agos iawn at eich calon chi, Manon? O, yndi, sicr nath yn had gychwyn bron i hanner cam mlynedd yn ôl yn bridio gwartheg Henffordd. A wedyn, ar ôl hynny, yn ffodus, da ni golli dad yn 2002, ond da ni wedi cario ymlaen hefo nhw, felly mae gennym ni ddichas o ryw hanner cant yn uchod sir. Beth sy'n mor arbennig am yr Henffordd, te, Manon? Dwi'n meddwl, i fi'n enwedig, maen nhw yn wartheg sydd yn eithriadol a hawdd i edrych ar eu hôl nhw. Ac maen nhw yn gwneud y dda ar borfa, ac felly be arall mae rhywun isio yn y byd sydd ohoni da. Ac yn rhwydd i'w trin, mae hwnna'n fantais mawr. Yndi, maen nhw'n eithriadol o ddorch, a dwi'n ffarmio nhw, dwi'n trin nhw fy hun, felly, a maen nhw'n dod â lloiall dan ni yn y Gwanwyn, felly maen nhw'n gorfod bod yn rhwydd i trin, a gorfod bod yn ddodd i fynd atyn nhw gan y blaen. Ac yn gwerthu teirw a heffrod, a'r teirw ifanc sydd dan ni yn y dosbarth yma nawr, Manon? Ie, teirw ifanc sydd ni fyma rwan, ac mae Mr Sio'r beirniad o ochr Caer sydd yma'n beirniadu nhw. A mae gyda ni, dwi'n meddwl, oed mis Mai 2018 ymlaen ydy hyn, felly dipyn bach dros i blwydd ydyn nhw. Teirw eithriadol o dwt. Yn y fyn yma mae gyda ni Adam Cloak efo Lord Harvey's Winston, tarw twt iawn, tarw cywir, hyd dan efo, top lane dan efo. Felly, swn ni yn licio gorau beirniadu hwn, achos mae yna dipyn o wahaniaeth teip yma hefyd. Oes, yn union. Mae yna rai a blewyn byr, ac am beth yna rhyw blewyn hyrach. Mae yna rai fwy sgwar, mae yna rai mwy hydiog. Oes. Mae e'n ddosbarth da. Yndi, mae o. Ond o nabod y beirniad fel i chi, cystal, wedi cystadlu'n erbyn y droion, am beth fydd e'n chwilio te, Manon? Mi fydd o'n edrych am y cywirdeb, fel da ni gyd wedi gwir, bod nhw yn sefyll a 4 goes ar bob congol, a wedi bod yna hyd a dymder dan y corff, a bod gen nhw top lane syth, bod nhw'n camu yn eu canol. A wedyn, wrth gwrs, efo tarw, mae'r locomotion, y symudiad trwydd na mor bwysig yn nhw. A mae hwnna'n darw dal iawn sy'n mynd o'n blaenau ni rhaid. Mae'r cilch yma yn orlawn o wartheg. Mae yna rhywbeth mlaen ym mhob cornel o'r cilch ar un o bryd. Mae'r deddyfnaint, cementals. Mae pawb yn cael eu cyfnod yma bore yma. Ond mae'r Henffordd, sy'n moch pryd fyddwch chi'n pasio'r cilch, maen nhw yn dal y llygad. Maen nhw yn dydyn, a mae gweld yr coch pen gwyn a'r borfa gwyrdd yn olygfa fendigedig. Wel, gwyn y gwel y fran i chiw, dwi'n mynd dweud, ond maen nhw'n eithriadol agos at ynghalon ni. Mae hwn yn darw am hwn i gyda'r ifanca yn y dosbarth yma sy'n ni'n gweud. Andrew Owen di hwn, Church Preen, tarw bach ifanc iawn, tarw corniog. Mae o wedi gwneud y dda mewn dosbarth blaenorol, yma gyda darw dyflydd y fan yna. A wedyn wedi cystadlu'n erbyn Andrew sawl tro mewn sawl sioe hefyd. Ac biches eitha bechan sgynno fo, ond mae'r tarw yma'n amlwg llo ifanc di hwn da. Faint ydi oed o rwan mae o yn mis Medi. Llo bach mis Medi. Dwi'n myflwydd eto. Na, dwi'n myflwydd. Ond mae o llawn potensial siap da. Mae'n dod lawr y ddar i goes sol o fyna. A dwi'n cael iwthiad chwaith, dyna sy'n bwysig. A dyna sy'n bwysig efo'r Henffordd, dydyn nhw'n angen dwyswyd fel lot o'r bryd eraill. Ac am hwn i, dyna'r peryg efo teirw ifanc pan i chi'n paratoi nhw ar gyfer sioe fel hyn. Y temtasiwn na yw bwydo nhw'n ormodol weithiau. Wel, mae'r temtasiwn dydy, a dwi'n meddwl mae'r byd sioe wedi mynd. Mae'n anodd iawn tynnu rhywbeth allan o'r cae neu'r cwt. Mae angen paratoi. Ond mae eisiau bod mor ofalus, achos unwaith mae'r traed na wedi mynd yn fflamgoch binc. Dydy ddim yn arwydd dda dyn nhw wedyn iddyn nhw oroesi. Ond mae yna darw smart fy gopen pella, dyna fe'n dechrau symud fyna, 2-6-3, mae hwn yn darw sydd wedi dal yn sylwi yn syth bin. Ie, Hun One Rebel ydy hwn, o gen Hun Castle Estate. Mae hwn yn andros o darw mawr. Maint eithriadol yn yma. Gan i weld be'n eitho, mae o'n... Dwi'n hoffi'r un 2-6-4 mae fyma rwan yda. Yr un sy'n dod tu cefen i fe fyna. Dwt iawn. A'i flewyn chydig bach yn hyrach, mae e'n... Chydig bach yn hyrach, chydig bach o well ar ei goes sol a bosib. Ond
Mae'r trydydd na, swn i'n dechrau chwsu chwartiau fel ma'n dweud rhan, dyna'n derfyniad. Mae yna dipyn o ffordd i fynd i'r beirniad, dyna fe Ian Shaw, felly am y tro Manon, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Mwynhewch eich hunan. Fwr a ni felly yn yr rhagbrawf nesaf yn gystadleuaeth Trin Glân i'r ffermwyr ifanc. Mae hon yn gystadleuaeth ddiddorol dros ben ac wedi datblygu dros y blynyddoedd. Achos mae rhaid ni gofio yn y pen draw, mae'r peth pwysica ynglyn â'r cneifio yma ydy'r cynnyrch y gwlân. Felly ar fwrdd 1 mi welwn ni April Reimer fan hyn, hi'n dod o Went. Mae hi'n cystadlu yn erbyn Ifan Davies o Sir Feirionydd, ac wedyn ar y trydydd bwrdd mae Fflir Jones wedyn o Drefaldwyn. Ar hyn o bryd, mi welwch chi fel pethau'n weddol hamddenol ar y cystadleuwyr. I pwrpas nhw ar hyn o bryd ydy cadw'r llwyfan am daclus i'r cneifwyr. Mae'r gwlân bol yna yn dod i ffwrdd gyntaf yn cael ei wahanu o weddill y cni, a mae o'n cael ei roed o'r neilltu achos mae o'n dal yr un mor werthfawr a'r cni hunan. Fodd bynnag mae'r gwlân yna, y gwlân hir yna, sydd o bosib o gwmpas y llwyfan yn gallu arwain at y cneifwyr yn llithro os nad yw'n cael ei symud o ffordd. Felly dyna'r ail gyfrifoldeb sydd gen y trinwyr gwlân yma, sef sicrhau diogelwch ar y llwyfan i bob pwrpas i'r cneifwyr. Ac wrth gwrs mae yna gneifwyr o safon eithriadol yma dwi'n gweld yn y canol y fanen rwan. Mae Jack Fagan yn cystadlu fan hyn yn ystod yr wythnos, a mae o'n cyfrannu roed o'i amser i'r gystadleuaeth Trin Glân yn fan hyn. Mi sylwch chi fod gen y cneifwyr i gyd offer sain yn eu clistiau. Y rheswm am hynny ydy nid cystadleuaeth cneifio cyflym ydy hyn, ond yn ytrach amseru, mae eisiau amseru fel bod o cneifiwr yn gorffen yr un pryd, fel bod pawb o'r cystadleuwyr yn cael yr un cyfle felly. Felly dyna ni y tafliad ydy peth cyntaf pwysig cael wedyn, a taflu mor daclus a sy'n bosib heb i ddim byd hongian dros ochrau'r bwrdd yna. Wedyn tynnu unrhyw fanion sydd o ansawdd sal, falle ychydig o dail o gwmpas y cwmfoneg yn y blaen. A wedyn clymio yn un cylch tin. Hyn yn bwysig achos yn y pen draw mae'r gwlân yn gorfod mynd mewn baclothau a mwy am byd o'r cnyddiau na gawn ni mewn i'r baclothau gor am byd o ran teithio, o ran costau cario nhw un lle i'r llall a'i prosesu nhw ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, o fydd cadw nhw mor gywasgedig as i bosib felly. Mae'n i'r ail gynnu rwan, a rwan mae'r cloc yn dechrau. Unwaith mae'r ail gyneidiwr wedi gorffen, mae i gyd yn gweithio yn erbyn y cloc. Felly, da ni'n gweld pawb a'i arddull wahanol y fan hyn. Ifan Davies yn poeni mwy am daclusrwydd cyn y tafliad diwetha. Cni, wrth gwrs, mae'r cnyddiau i gyd yn hollol wahanol. Does am un ddafad yn debyg i'r llall o ran cynnyrchu cni, felly mae'n anodd iawn iddyn nhw ddelio yn gyson efo'r sefyllfa. Ond ar hyn o bryd mae April Reimer i'w gweld yn cael hwyl dda i o ran clymu, ond mi sylwch chi bod yna gwmffon yn hongian oddi ar y cni yna, felly fydd o ddim yn cael ei ystyried yn daclus iawn. Ifan yn cael gwell hwyl ni, ond unwaith eto da ni'n gweld chydig bach yn hongian dros ochr y bocs gen o fo. Tacluso wedyn stondyn yw'r peth nesaf. Dwi'n edrych i'r pen draw na, mae Fflir Jones hefyd rwan, mae pawb o'n un wrthi ar y tacluso bellach, ac wrth gwrs mae yna fo cedi ar gyfer gwahanol ansawdd o wlân lawr ar llwyfan hefyd, ac os nawn ni ystyried fod y cni hun falle'n werth, falle 5 kilo, mae'r manion yma wedyn yn werth amrywiaeth o geiniogau, a dweud y gwir, mae llawer iawn o'r gwlân tocio werth ond 2 geiniog y kilo, ond mae yna werth i bob peth, a dyna sy'n bwysig, ac wrth gwrs mae yna werth hefyd i daclusrwydd, a mae yna werth i gyflymdra hefyd, achos mi ddys i'n lapio gwlân yn ddiweddar i 3 cneifiwr yn Esgargawr, a nath y bron lladd i, mae rhaid i fi ddeitho chi, mae'r trinwyr gwlân yma yn gorfod just delio gyda pethau. A'r cyntaf i orffen, Fflir Jones ar y stondyn rhif 3, bwrdd rhif 3 fan'na, Fflir Jones yn gorffen gyntaf, felly, ond cofiwch, mi bydd yna feirniadu eto lawr yn y byrddau yma a flaen y llwyfan, mi bydd y cnyddiau yna'n cael ei agor ac mi bydd ansawdd y gwaith yn cael ei asesu. Felly, dyda ni ddim yn siŵr iawn pwy sy'n mynd i fod yn fuddigol ar hyn o bryd. Pwy sy'n nesaf llaw fyny gan Ifan Davies yn fan'na o Feirionydd, ac wedyn ychydig bach ar ei ôl o April Reimer jyst yn gorffen nhw yn rhoi y gwlân man yn y gwahanol bwcedi eitha yn gwneud gwaith taclus iawn mwyn gallu gorffen, ond ie, gwn ni weld pwy ddaw i'r brig yma'n hyn, mae'n ddyddiau cynnar, mae'n ddi llun yma, mae'n diwrnod Trin Glân a chneifio fo gwelleiddiau yn y sioe fawr.
Croeso nôl i chi I Gylch y Defed, a ni'n parhau gyda'r Torwen yn Fes Williams. Rwy'n hyrddo ti'n y cylch ar hyn o bryd, ac am olygfa, mae'r cyfan yn trio wedau, cerdded o amgylch y cylch. Mae'r beirniad yn rhoi real prawf i'r arddangoswyr bore yma wrth ofyn iddyn nhw gerdded wy'n hwrddod. Dyna peth diwetha chi mod clywed fel arddangoswr, bod chi eisiau goffa cerdded yr wy'n o amgylch y cylch. Ie, a mor gynnar ar fore di llun. Ond maen nhw gyd yn mynd o amgylch yn eitha teidi, sy'n mynd i dianc to, ond mae fe'n tipyn o job. Chi'n trial treino nhw ar goler adre, ond maen nhw'n dod mewn i'r cylch fan hyn, a mae fe newid byd yr anifeiliaid hefyd. Achos dyma'r sioe gyntaf i'r rhan fwyaf o rwy'n hyrdod sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Ie, mae cwpl o'n nhw falle di bod I sioe lleol yn ystod yn y mis diwetha, ond na ti'n iawn, hon fydde'r sioe cyntaf I nifer ohonyn nhw. A wedyn mae'n anodd yn dwi, achos cyn maen nhw'n dod I gerdded yn iawn, mae'n mynd I gymryd ambell I sioe yn dwi. Odi. A ti'n mo, mae cael nhw I sefyll hefyd yn tipyn o job. Fe sylwyd i'r rhai arddangoswyr, dalen nhw dan I gen, a wedyn mae rhai o nhw a llawer I tînau nhw hefyd, just tra gofan. Achos mae'n bwysig, pan mae o'n dy ti sy'n sefyll yn smart a sefyll yn dawel fel mae fod, a wedyn un sy'n trial diengyd, mae'n ei byd o waniaeth o ran sy'n maen nhw yn arddangos eu hunan i'r beirniad. Odi. A mae eisiau bach o sbarc. Ni yn y cylch arddangos, mae eisiau bach o sbarc hefyd. So, ond na, mae fe'n neud bywyd. Mae o'n yn dangos ei hun yn well pan mae fe'n dala hunan yn dda. 19 wedi ymgeisio I gystadlu a chwarae teg, mae'n dda I weld bod yr wy'n hyrdod yn bod yn dosbarth mor gryf, achos rhain fydd yr hyrdod bydd yn cael ei defnyddio ar y dealloedd ymhen y flwyddyn nesaf yma. Fydd cwpl yn cael ei defnyddio eleni. Mae lot o bobl yn lico, os maen nhw'n prynu o'n hwrdd newydd, yn lico trial nhw ar rhyw 4-5 dafa, jyst I weld siwrd maen nhw'n gweithio. Achos mae'n job weithiau I gael David ma ar hwrddod I clico'n iawn, mae'n hala cwpl o flynyddau weithiau. Ond mae amryw o deip, mae amrywiaeth o ran teip yn y cylch ma bore yma. Yr ieuenctid yn amlwg iawn yn y cylch unwaith yn ragor. Pa mor anodd yw fel ysgrifennyddus y gymdeithas I gael y gymdeithas I barhau ddatblygu mwyn cadw'r ieuenctid? Odi, mae fe'n dipyn o job, yn wedig yn y byd sy'n ohoni nawr. Mae pawb dyddiau yma ar y cyfryngau cymdeithasol a yn y le mae'r bobl ifanc. So mae'n bwysig bod ni'n fel cymdeithas yn cadw land yr amser fel maen nhw'n gweud. A ni yn trial ar y cyfryngau cymdeithasol a ni'n dal I wneud y pethau traddodiadol, llythyr o newyddion a bydd stondin dan I fan hyn nawr a just siarad â pobl really a mae'r cylch fel hyn nawr, gweld pobl ifanc mewn cylch yn denu mwy o bobl ifanc i'r bryd. A dwi wedi bod, dwi'n rhan o'ch tudalen chi ar Facebook a mae'n braf I weld ar ôl rhyw sioe, mae'n luniau o'r sioe yr enillwyr ag ati a mae hwnna'n ei byd o waniaeth. Odi. Pobl yn cael gwybod pwy sydd ble mae'r hwrdd gorau falle, y gwad gorau a hefyd er mwyn annog pobl eraill mewn i'r bryd yn dyfe? Odi, mae fe gyd yn helpu I ddenu pobl tuag at y bryd, ond mae'r David ei hunain, achos bod nhw bach yn wahanol, yn tynnu llygad pobl ta beth. Ac yn y sioe ni, gan amla nawr, y sioe bach, yr brydau pryn, dim brydau pryn, y brydau fel y dion yma, y torwen, torddi, y balwen, y ddafod ddi Gymreig. Maen nhw'n boblogaidd. Os rhywbeth, nhw yw'r brydau mwy aniferus yn y sioe bach ni. Odyn, maen nhw yn boblogaidd ofnadw. A hefyd, mae rai cofio, pan mae'n dod I diwyddgarw y geia, maen nhw'n edrych ar ôl I hunain. Maen nhw'n wyna'n rhwydd, ni wedi cael sawl y geia bach caled yn ddiweddar, yn wedig yn cyfnod yr wyna, a maen nhw yn ddefed arbennig mewn tywydd gwael, a ne beth yw I cryfder nhw, really. Sym eisiau poeni amdani nhw? Na. A maen nhw'n wyno mas hefyd? Odyn. Sy'n costi llai wedyn? Odi. Sym eisiau gwellt? Na. Wel na fe, diolch o galon ti Anbys, o'n I adael I am ychydig o Gylch y Defed, a dawn ni nôl I weld pwy fydd yr ennill dosbarth yr wy'n hyrdod Torwen. Mae'r cyffro'n parhau yma yn y prif gylch ar ddornod cynta'r sioe yn Llanelwedd. Ac ni'n troi yn golygo nawr i'r rhan gogleddol y prif gylch. Ac yn cael ein sylw ni cystadleuaeth y ceffylau hela i'w marchogaeth. Ac wy'n fach iawn o weid bod fi'n cael cwmni gŵr arall. Mae David Oliver wedi mynd I gael hoifach
Wyneb parhau fan hyn ac yn fach iawn o groesawu Rob Jones ato ni. Siwr wyt ti, Rob? Wy'n iawn, a siwr wyt ti. Da iawn, diolch. Yn ei gweithio David, mi ffili credu bod yna 365 o ddwrnodau wedi pasio ers i ni fod yn eistedd yn y brif eisteddlen yn Llanelwedd. Yndi fe, mae blwyddyn wedi mynd digon ffast, ond i ni nôl. Da iawn. Diwrnod cynta ar sioe frenhinol, wrth gwrs. Di bod yn flwyddyn dda i ti? Wyddol. Ie. Odi. Da iawn. Highs a lows, ti'n gwybod fel mae'n mynd yn y light and shade. Dyna beth yw bywyd. Dyna beth yw bywyd, ie. Ond y cyffylau amlwg yn dal yn mynd ar y fryd. Odi. Mae'r wy'n edrych mlaen i'r cyffylau dros yr wythnos hyn, wrth gwrs, ambell i gwestiwn wythnos hyn, wrth gwrs, ar fel y claf, yr equine flu yn y wlad, a gewn ni weld sut mae hwnna wedi effeithio y nimeredaeth mlaen, ond heddi, o beth ni wedi gweld y cyffylau dan gyfrwy, rhan fwyaf yn y cylch tu flaen i ni, dim effaith o gwbl heddi wedyn ni. Mae'n gryf iawn yn dwi yma heddi bore yma. Odi. Wrth gwrs, ar wythnos yn mynd i fod yn twymo, mae'n ffein i gael tyma bach o dim gormod o wres heddi i'r cyffylau o dan gyfrwy. Mae'n ddwrnod perffaith i gystadlu o dan gyfrwy. Ac tu flaen i ni'n gweld y cynta o ryw 5 dosbarth y cyffylau hela. Ar y smalls yw'r rhain, y cyffylau bach, lan i 158 centimetr. Sy'n cystadlu tu flaen i'r ddoi ferniad, Matthew Lawrence ac Mark Fitton. Matthew Lawrence sy'n gwneud y marchogaeth, a Mr Mark Fitton tu flaen i ni nawr yn gwneud yr cyffylau mewn llaw. Mark Fitton sydd yn beirniadu cydymffurfiaeth yn magu cyffylau hela ei hunan a cyffylau chwaraeon dros 20 mlynedd o brofiad y fe o fagu cyffylau'r fath. Odi, mae Mr Fitton yn un sydd wedi magu cyffylau hela, Irish Drafts a cyffylau fel chwaraeon. Mae fe'n enwog iawn dros rhyw 40 blwyddyn, so digon o brofiad gyda fe i wneud i waith heddi. Mae'n sefyll rhyw 5 o ferch ac yn ffarmo, wy'n deall, dim bell o Manchester, wy'n credu defed a tym bach o beef fyd ar cyffylau ar yr ochr fyd, so neu digon o ferniadu ac yn berniadu o dan panel yr cyffylau chwaraeon ac yr hunters yn y wlad hyn, so digon o brofiad. Am beth fi fe'n edrych nawr te, fel cydymffurfiaeth gyda'r adran yma'r cyffylau hela? Wel, fel wedes i, mae rhyw 5 dosbarth a mae'r patrwn y cyffylau hela yn bwysig yn y dosbarth hyn. Ti'n bod, mae yna wahaniaeth i gael, gwahaniaeth ychydig, ond fel y pwysau sy'n fwyaf wedyn ni, mae tym bach mwy o drwch fel welwn ni dosbarthu mynd mlaen. Mae'r rhain y cyffylau bach lan i 158 o wedes i. Mae'r rhain am falle rhyw fenyw neu tymod rhywun ifanc neu rhywun bach. A wedyn wyt ti'n mynd am cyffylau ysgafn, fel welwn ni'r gwahaniaeth, fel ewn ni trwyddo'r dosbarthu canol bwysau ac y cyffylau trwm wedyn am rhywun tym bach fwy o seis, eisiau tym bach fwy gario fe neu hi, wrth gwrs. Matthew tu flaen i ni nawr, Matthew Lawrence yn wneud y marchogaeth. Ac mae yna wen ar wyneb y perchenog, a wy'n siŵr bod yna wen ar wyneb y ceffyl hefyd. Yma ni yn dod yn fuddigol yn adran y cyffylau hela i'w marchogaeth i'r cesig neu'r adferch dros 4 blwydd oed, Wycliffe, ac yn berchen i Miss Abby Dark. Llon gyfechad y gwresog iddyn nhw. Bydd moliant ar y maes nithwr a mae yna foliant yma nawr yn llythrenol, a hynny i Wycliffe sydd yn dod i'r brig yn yr adran yma. Cyffylau hela o marchogaeth, y cesig neu'r adferch dros 4 blwydd oed. Ac yn amlwg, yn plesio'r perchenog, Miss Abby Dark. Croeso nôl ato ni i gylch y gwartheg ac i ni dal yma gyda'r teirw ifanc yn osbarth y gwartheg Henffordd. A Manon Lewis o fferm Salbrin Amlwch sy'n gwmni fi o hyd i ni cael modd i fyw yma, Manon. Dwi wrth y modd, mae hwnna'n ddosbarth arbennig, teirw ofnadwy smart jyst dros i dyfryd, a mae 265 yma newydd gael ei dynnu allan yn gynta. Felly i Mr Adam Cloak mae hwn yn perthyn ar Lord Harvey's Winston ydi o. Tipyn o ddrama, gweud y gwir, achos oedd e'n y trydydd safle ar un pwynt? Oedd, maen nhw wedi fewn yn trefnu hoed yn dyn, ond rwan wrth gwrs maen nhw wedi penderfynu, mae hwn wedi tarw, a mae yn eithriadol o smart, fel dda ni weld yn mynd hybio ni gyna. Does am llawer rhwng y tri a gweud y gwir sydd
yn y safle cyntaf. Mae'r llall yn iau, felly mae e'n mynd i fod yn llai, ond mae'r tri yma'n debyg iawn o ran oedran a maint a potensial. Mae nhw safon da iawn, a maen nhw wedi cael eu paratoi y dda ar gyfer y gylch hefyd. Dydyn nhw ddim wedi cael eu gorgwthio. Felly mae hein yn potensials i'r bridiwrs. A gan i weld os fe hein yn mynd ymlaen i'r marchnadoedd yn yr hydref, ac illa i'r Sky High Genetics Genes sale hefyd. Mae'r hynna'n yn seli pwysig iawn i'r bryd, wrth gwrs, ac i ddatblygiad. A mae'r Henffordd wedi gwneud camau mawr ymlaen yn ddiweddar yn do? Yndi, mae gennym ni bobl sydd yn meddwl ymlaen ac yn defnyddio technegol gwahanol i werthu hefyd. A dyna fe, y garden goch. Da iawn hw, heddiannol iawn. Chwarae teg dyn nhw. Ac yn ail, Manon? Yn ail, mae Morley Harrisons fan, maen nhw'n eithriadol o dda. Maen nhw wedi llwyddo drwy'r wlad, a dweud y gwir efo sawl pencampwriaeth. A dyna ni te, y dosbarth yma wedi dirwyn i ben llongyfarchiadau Adam Cloc o Aberhonddu yn mynd ar garden goch ac yn mynd ymlaen wrth gwrs i bencampwriaeth nawr y Gwartheg Henffordd. Manon, diolch am y tro. Diolch yn fawr.
Wel, mae'n trio bwrw yma yn y cylch moch ar y funud, a mae'r cystadlu mynd yn ei flaen ar y gystadleuaeth yma. Ydy'r cystadleuaeth i fanwesu neu sbinychod, da ni'n dadle, beth yw'r enw fan hyn, Rob Ratri a fi. Ie. Y moch Cymraeg wedi geni yn ail hanner llynedd. Hychod Cymraeg, mae'n drwg iawn gyda. Hychod Cymraeg, ie. A wedi'i mae clas da iawn fan hyn, os e? Werth i gweld nhw. Se ti'n lli prynu rhain i gyd a dachrau magu moch mas o'r 11 ma, fydde ti moch werth i gweld, bydde fe? Ti'n dechrau ar golew, yn so? Bydde. O'n i'r Rhannog? Sorry? O'n i'r Rhannog? Ie, yn iawn. Amrywiaeth ma fyd, yn does? Oes, ma fe. Mae'n hwch yn canol fyna, mae'n globen gref yn iwi. Ti'n bod? Ydy, mae'n bach o variation, dyn yma. Pedarwyd Miss Stevie J. Wake sy'n berchen ar hwnna. Ie. Yn o'n. Ie, lot o wch da iawn ma. Adran gri, mae'r Cymraeg yn dal i tir yma. Mae'n rhai o'r bridiau, mae'r niferoedd wedi gostwng, ond mae'r moch Cymraeg, mae'n boblogaidd iawn. Ydyn. Maen nhw'n famau da, ti'n nhw. Ac maen nhw'n cynhyrchu cig da. Hwch Cymraeg yn leithog iawn ac yn magu moch cystal unrhyw ochin arall yn y fe, O'ch chi'n dweud yn gynharach bod nhw'n debyg iawn fatha'r dafod Gymraeg a'r fiwch Gymraeg, maen nhw'n famau. Ydyn. Y fiwch ddi Cymraeg, y ddafad fynydd Cymraeg a'r hwch Cymraeg, maen nhw'n wastad yn leithog ac yn famau da. Ie, na chi. A chansawdd y cig hefyd. Ie, a tywod, llath yw dechreuad fywyd bob yn nifel, na sgeithio ddigon o las yn ifanc, pan ni'n neud yn dda, na fe. Ac yn eich siop eich hynna, wan, da chi'n gigydd enwog lawr te Aberystwyth na. Fysa chi'n trio cael gafel ar y Cymraeg cyn i byd arall? Moch Cymraeg fi'n cael fwyaf. Fi'n cael rhan fwyaf nhw efo Brynley. A mae chod Cymraeg sy'n efo fe gyd yn fe, chywod. Ansawdd da iawn y cig. Mae rhaid i gael bach o'r braster mae'n y cig hefyd. Yw'r porc ma sy'n lun. Mae fe'n byta'n sych, ond os geid i bach o'r braster yna, mae wastad yn byta'n mwy moist yn fe. Ie, na fo. Mae yna grafu pen golew ymlaen. Mae'r beirniad yma, yn deud yn gynharach, mae o ar ei luniau. Diolch yn poeni am feiddi siwt, mae'n un sicr. Nag yw. Mae siwt nes iawn efo fyd, war y tegno se. Oes. Sa'n ffitio fi, dwi'n siŵr. Ti'n meddwl? Fi'n mwyn siŵr oedd hi'n arwy'n neud, wath e. Ond mae'n un iau. Nawr mae ti wedi priodi, ti wedi magu'r fach o gewen. Wel, na fod. Reit, nawn ni ddechrau siarad busnes wan. Be sydd wedi cymryd y ffansi di yn y cylch ar y funud? Ie, mae yna lot o roi da yma. Tywod, fel rhain yn cyrraedd wrthon ni nawr, mae yna hwch dda iawn ger y beirniad, mae yna hwch gref, siapus. Mae yna bach o wahanol, mae yna 6 mis gallid fod wahanol o oedran yn fyd. Tywod, mae'n bach yn fwy a bach mwy mature yn mynd i... Mae'n fach neis iawn yn mynd ar ledi mae ar ochr mas fan'na i weld. Mrs Wickham wedys ti? 6487, Mrs Wickham, Dawson yn hammer. Ie, mae hwnna'n neis iawn i weld. Ddim yn fwy iawn ydy? Nag yw, yn hwch fach balans neis. O ti'n sôn am y cig a'r braster. Ydy'r beirniad eisiau dipyn o gig arnyn nhw yn y gystadleuaeth? Na, fi sy'n siarad yna fel cigydd yn yna, bydd e'n edrych am hwch sy'n mynd i fagu moch yn dda yn y fe, tywod. Mae'n rhaid mynd i magu moch cyn diwedd y flwyddyn, ni'n meddwl. Mae fe eisiau gweld bod i tethau nhw gyd yn iawn. Mae'n rhaid bod un nifer o tethau bob ochr. A mae eisiau bod nhw'n siapus, ond mae fe'n edrych ar hwch i fagu mae fe'n neud. Ie, nollol. A mae o'n dal i stydio o ddifri. A dwi'n ôl mewn chydig bech te weld be fydd i benderfyniad o. Ie. Pica ar y maen sydd ar y stondin yma yn y neuadd fwyd. Ond beth sy'n drawiadol ydy fod popeth yn ddu yma. Mae pica ar y maen yn edrych yn reit wahanol. Diolch i syniad Michael ag Erica fan hyn. Felly beth yw'r hanes? O, diolch. Daeth o Michael ar oedi y blwyddyn diwetha i wneud picar yn y maen bod yn ysgol weld glo. So dechreuon ni wneud y blwyddyn diwetha a ni'n busnes mi wneud fe nawr i Michael i wneud. Ond pam meddwl am y glo? Beth yw'r stori? Ac ni'n dod o Rydaman. Ni'n licio lot o history am y dycu a greit y cu a greit y cu. Dy ti Negwe wedi bod yn gweithio yn y mains yr teulu gyd yn y pas. So dechreuon ni wneud blwyddyn diwetha yn Rydaman ac mae'r history yn very strong. Dyna ni o'r glo a dechreuon ni ysgol eto rhywbeth bod sy'n dod â pethau mewn i'r dre. A da chi'n ei gosod nhw hefyd mewn tyniau bach hefyd yn dydych chi, achos
A fydda y glowyr, y colliers, yn mynd â picer ymlaen dan ddiar efo nhw? O'n nhw'n nerfyn mynd â fe yn y lunch boxes sydd ar bennig, a o'n nhw'n wastad, oedd Mingi yn wastad cadw popeth yn tyniau hefyd, i cadw fe mwy ffres blynedd yn ôl, so oedd y picyn ar y maen yn nerfyn fod aros y bod i wythnos neu 2 wythnos yn y tins. Felly sut ydych chi wedi cael y lliw? Os na flas ar y dŷ yma, ta dim ond lliw ydi o? Dim ond lliw, mae dim blas, ond fe gwbl. Na, mae'n tasto rhywun peth a Welsh cake. Gai flasu yna fe? Picyn ar y maen arall. A sut sut mae pobl yn ymateb i be maen nhw'n weld ar y stondin heddiw? Na, dim really. Fi'n credu mae bobl yn trial nhw. Maen nhw'n licio nhw, maen nhw wedi pardonu nhw bob tro maen nhw wedi trial. Fi'n credu mae cwbl o bobl ddim yn ysgol, na, di, ddim yn picyn ar y maen ffili fod yn di. Ond unwaith maen nhw'n tasto, maen nhw'n bita fe wedi ni. Mae wedi torri hanner y fe. Maen nhw'n neis ofnadwy os gael ddeud, Michael. Ti sy'n coginio? Do you cook them? I do. Yeah. Do. A pwy arall sy'n cwcan dy te? Do. Mae ffrindiau. O gwaith o Ice Smooth yn cwcan dy chi. Ice Smooth. Gwych. A dim ond ers rhai misoedd, ydych chi wedi dechrau, ynddo? Ie, na fe. Dechrau ni yn September blwyddyn diwetha. Ni wedi gwneud cwpl o shows a dod yn fe ar yr internet ac o bobl yn gofyn amdano nhw. A mae wedi mynd yn tyma bach yn wyllt. Ti'n worldwide erbyn hyn, Michael, fi'n deall. Lle maen nhw'n mynd i gyd? Le maen nhw wedi mynd? Maen nhw wedi mynd i South Africa. South Africa? Ie. Le arall? Arall? Ireland, yn gwe? Irish, yn gweud. A mae wedi mynd draw i Japan, dyn ni'n. Japan. A Belgium, wythnos un. Waw! Cys un. A dim ond ers mis Medi? Ar mis Medi, ie. Wel, ymlaen ar picem ar y maen. Y rhai dion, a diolch am y sgwrs a pob hwyl i chi'n y sioe. Diolch yn fawr. Look right ti, Michael. Diolch. Diolch i ti, lyflu. Nôl yma ynghylch y defed yn nosbarth y rwyn harddod Torwen. Enfys, mae'r beirniad wedi rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn, ond fi'n credu bod yna newidiadau yn mynd i fod. Oes, fi'n credu mae jyst tynnu nhw mlaen fel rhyw fath o'r rhestr fer dechreuol mae fe wedi wneud ar hyn o bryd. Mae 8 sy'n mewn fi'n credu? Ie. Fi'n credu, ie. A to, mae dyn ni ystod gwahanol o arddangoswyr. Merch fach ifanc draw yn co Landdeisant. Y tro cyntaf iddi hi yn y cylch arddangos. Y trydydd o'r pen. Ie, a mae'n neud jobyn da iawn ar y teg iddi. A bydd hi'n falch iawn achos mae thad wedi mynd mas o'r cylch, so fi'n siŵr bydd hi'n browd iawn bod hi dal yn y cylch. Hi oedd ar llygad orau heddi i ddewis yr un iawn i fe mewn i'r cylch i gystadlu gyda. A Dafydd Pentwyn wedyn drws nesaf, yr o'n hwrdd yma, i gael llwyddiant yn barod eleni yn Llaeth Ambed. Do, penwythnos diwetha. Cael ei dynnu mlaen nawr yn ail ar hyn o bryd. Odi, o'n sydd wedi cael ei enni'n eitha cynnar eleni, wy'n credu, dechrau mis Chwefror. A mae'n yn neud peth gwahaniaeth, achos mae'r bryd hyn yn tueddu wyna dechrau mis Mawrth. Hapa damwen oedd ti'n gweud gyda? Fi'n credu mai ty fe, ond damwen bach da iawn. Fi'n siŵr bydd Dafydd yn falch o ni. Dwi'n yn siŵr beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, achos o'n i'n meddwl mai Hugh Williams Banc Tali oedd gyda fe yn y safle cyntaf. Mae di ail osod nhw rhwyfaint, yn dweud, y drefn. Mae'n symud rhai pobl ar hyd lle. Ond mae... I nôl i 6 yn y cylch nawr. Sori, a 6 o set gyda chi. A dwi'n... Mae fe'n gofyn am ychydig bach o gyngor ynglyn â sawl riban sydd gyda nhw. A 6, so mae hwnna'n iawn. 6 ar ôl yn y cylch nawr. A Dafydd yn dod mlaen. I'r safle cyntaf ar hyn o bryd. Dafydd Lewis Pentwyn Sirgar. Wedi hen arfer y bod yn y cylch arddangos. Dim gymaint â ni falle gyda'r Torwens, ond wedi bod nawr 2 mlynedd diwetha. A doedd yn o prysur o flaen Dafydd hefyd yn y sioe. Y Torwens bore yma, bore fori mae David Texel Glas gyda fe, a wedyn ni Beltex hefyd. So doedd yn o prysur o'i flaen hefyd. Ie. A Rhys nawr yn dod lan, Rhys Evans o Gynnal Elfed, a Hugh Williams Banc Tali, dwi'n meddwl yn cael ei dynnu mlaen yn drydydd. Os ni'n edrych ar
o'n hwrdd Malcolm a Rhys Evans, welwch chi brest gwyn iawn gyda'r o'n hwrdd. Ydy. A fel na dylen nhw i fod, rhyw 20 mlynedd yn ôl, fel na oedd y Torwens, a fel na dylen nhw fod. Wy'n hoff iawn o markings yr o'n hwrdd na. Mae'n oed fel mae'r y marciau newydd a datblygu dros y blynyddoedd, yn dweud? Odi, a chi'n ffindo, os ych chi'n mynd i ganolbwyntio ar gwella y streipen ar y gos neu'r teardrops ar y gwyneb, chi'n colli rhywbeth arall. Fel wedys ti, mae fe'n anodd iawn i gael rhain yn berffeth. Ti'n cytuno'r drefn fel mai? Odi, mae'n drefn da iawn. Mae'n credu bod y beirniad yn mynd i newid i feddwl nawr. Dwi'n meddwl. Felly, yn ennill cystadleuaeth yr wy'n hyrdod yma, David Lewis, Pentwyn 500 yn ail. Malcolm Evans a'i fab Rhys o ardal Cynwyl Elfed, a wedyn ni Hugh Williams yn drydydd o Talent Ucheg, Gerll Llandeilo. Arbennig. 3 gŵr ifanc hefyd yn ymddangos y bryd. Ysdi'n gweld? Ydy, yn cyrraedd y brig. Mae'n llonggwyrchiadau mowr iawn i'r 3 hwnna, ac i bawb sydd wedi bod yn y dosbarth oherwydd oedd hi yn dosbarth gref iawn, gyda 19 wedi ymgeisio yn y lle cyntaf. Y David Lewis! Chwarae teg I ti. Wastad yn cyrraedd y brig o Beltex ag ati yn y Ffaeria, a nawr y Torwen, rhywbeth bach chydig yn wahanol. Ie, cynta yn y Torwens. Ti'n cynta fan gosinau dwi'n fenw, Carail a Pedwerydd. Felly yr un cynta allan efi wedi cael cynta, so ie, downhill from now on. A beth ti'n mynd i wneud ar o'n hwrdd, achos mae wedi cael tipyn lwyddiant yn barod? Do, mae wedi cael un sioe de, a fe nis Pencampwr yn sioe Llambed, a wedyn hon i'r ail sio. A ie, mwyn ffebu werthu, byddwn ni'n meddwl hyn i diwedd flwyddyn, byddwn ni'n meddwl. NSA o bosib? Ie, mwyn ffebu tawe, ie, mwyn ffebu. Wel, pob lwc I ti. Llonggwyrchiadau eto. Da iawn. A dyma ni, y beirniad. Waw, iawn, job galad. Ie, glei, oedd gach chi gres o'ch trad fyna? Oedd yna beth I wneud y fanna, ond oedd hwnna noen neis. Mae noen creu, mae'n mynd I weithio lenni'n dydy. Paid am mynd am rhy beth yn ei gweld eto. Beth oedd mor arbennig amdano fe? Wel, oedd y gwyn y fanna yn reit amlwg. Tu ôl, mae o'n wyn, mae yn wyn a ddim yn frawn yn tu ôl. Y gwyn dod am gwylod I gynffon o. Mae yna lot o'n nhw, dim ond y gwyn, yn cyrraedd fanna ynddo. A mae hwn lawr i'r gwylod a ddim wedi torri gynffon hwn. Cynffon da iawn, chwarae teg iddo fe. A chi wedi mwynhau'r profiad o feirniad? O, argiau mawr do. Neud eto rhyw dro. Mae da iawn chi, a pob lwc yma ddell y beirniadu. Diolch. Mae sawl opsiwn gwylio'r arlwy ar ein gwefan. Am 8 bob bore bydd Heledd Cynwal a David Oliver yn dechrau sylwebu ar gystadlu'r prif gylch. Am 9 bydd rhaglen S4C hefyd ar gael gyda opsiwn sylwebeth Saesneg ar y 2 wasanaeth. S4C.Cymru, blaen slais sioe amdani. Felly mae ni Plas Pennant dy Melsa. Y cynta fydd yn mynd trwy bethau gyda Mr Matthew Lawrence, y beirniad o Fryste. A'r challenge mwyaf fel ni'n gweld tu flaen I ni nawr, dim jyst mynd arno'r cyffyle I gael y hyd y stirrups yn iawn i'r goesau di. Os oes cilch, tymod ar ryw gwed 20 o gyffyle yna, bob sort o gyfrwy arno fe. Mae cael hyd yr stirrup fel bod ti'n gyffwrddus a gallu roi'r gorau i'r ceffil yn bwysig iawn. Gwaith difyr i'r stewardau I fynd lawr a trial mesur I gael mor agos a gallu di cyn bod ti'n jwmpo arno, yna fe. Ond mae yna waith gwych yn cael ei wneud gan y stewardiau drwy gydol yr wythnos yn dos. Os na, mae I feddwl, dim ond cynnog ewn nhw fel arfer yn dife, mae nhw'n rhoi amser, mae nhw'n heb y bobl un, bydde dim siow I gael, yna fe. A dyma ni, dy Melsa, fi'n gweld, mae hon, mae ffen I lawr, mae'n meddwl, ti'n gallu gweld y clustau, mynd nôl amlan, ti'n bach gwrando I Matthew, ac yn symud digon rhwydd. Ac yn ifanc, fel y ti'n sôn, yn dechrau'r gyrfa'n 4 blwydd ddod. Odi, dim gormod o, dwi ddim yn edrych bwyty am y grandstand a'r sŵn a beth sy'n mynd mlaen. Mae hon yn disgwyl fel bod I wedi cael ei ddysgu I wrando ar pwy sy'n ar eich efo ni. A gan berson arall, nid yn unig y person mae'n gyfarwydd. Yn sicr, ie, odi. Na, Matthew yn I weld yn cael y spin bach digon cyffwrddus yma. Mae fe'n tym bach o wen yn credu. Ymlaen â ni i'r canter. Rhwydd iawn. A braf gweld digon o gefnogaeth i'r gystadleuaeth yma o gwmpas yr ochrau hefyd, y gynulleidfa wedi dod I gefnogi ar ddornod cynta'r sioe. Dyma ni, Plas Pennant dy Melsa yn eiddo I Mrs Val Norbury.
yn mynd ar wobr gynta. Ar ail wobr, Paxford Guardsman yn eiddo i Mr Malcolm Rosser. 3 oedd yn cystadlu yn yr adran yma, a dyma'r rhai ddath yn gynta ac yn ail. I'r caseg neu'r adferch 4 blwydd oed, Tan Gyfrwy. Fe ddath yr hat i ffwrdd ac mae'r wobr gynta yn cael ei ddyfarnu i Blas Pennant de Melza yn eiddo i Mrs Val Norbury ac yn dod i'r brig yng nghategori y caseg neu'r adferch 4 blwydd oed yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth Tan Gyfrwy. Wel, yma yn y Cylch Moch, mae'r beirniad wedi penderfynu, dwi'n meddwl, Rob. Mae'r brosed sy'n ei ddwylo fa. Ydy, mae fe'n barod i fi mlaen at yr enillydd. Nawr e. Nawr e. Miss Wickham, dwi'n credu. Miss Wickham, o, ti wedi gael o'n gywir, Rob. Oen. Amser dath y ddwy mam ar ferch mewn. Yw'r fam yn mynd i'n ail tyfed. Wel, nawr e, na, dwi'n credu. Mrs Wickham, Dawson and Hammer with off-fan Teresa at 30 seconds. Hugh nôr o lle. Felly, Mrs Wickham yn cipio'r wobr gynta am y fanwes. Wedi gennyll llynedd ac yr ail wobr. Yn mynd i Hugh Ella. Yn mynd i Hugh ac Ella Roberts. Na ni. Dyna mawr iddyn nhw i gyd. Ie.
Mae'n flwyddyn fawr i'r gwartheg de-ddyfnaint eleni yma yn sioe Llanelwedd achos maen nhw'n cynnal i sioe cenedlaethol a mae'r niferoedd wedi i dwblu ers llynedd a mae'r safon yn uchel dros ben a dwi'n cael cwmni Gwyn James o Landysil. Shwmae Gwyn, bore da? Bore da chi, diolch yn fawr iawn. Croeso atai ac mae'r safon yn rhagorol a mae ydych chi darw yn y dosbarth yma? Mae tarw gyda ni, wes, mae yn y dosbarth. Sa'n gweud bod e'n mynd i ennill, ond mae'n mae'n bleser i gael bod yma. A fel wedi sy'n flwyddyn fawr i'r de-ddyfnaint yn cynnal eich sioe. Pam penderfynu wneud i eleni te yn y sioe fawr? Wel, i ni'n dangos mae bob blwyddyn. I ni'n dangos mae bob blwyddyn a wel, y sioe fawr yn dod yma achos ar mae'r sioe frenhinol Lloegr wedi gorffen. I ni'n symud rownd bob blwyddyn a lan is lenni, mae'r sio frenhinol hyn wedi bod yn rhy llawn i ni. A mae digon ystadau mae lenni nawr, llall hynny. So o fyno ni a wedon nhw ie. Syniad pedigam? Ni'n ddiolchgar yn ofnadwy iddyn nhw. Ac fel wedi sy'n mae'r niferoedd wedi dwblu ers llynedd ar safon. Wel, mae rhaid i fi weid, mae'r teirw ifanc sy'n y dosbarth yma werth i gweld Gwyn. Ydy, mae nhw, ond mae'r goreion wedi dod lan o dyfnaint a Cernyw. Fan hyn, a i ni'n mynd i stryglan yn bach i gystadlu ni erbyn nhw, ond maen nhw yma a ni'n ddiolchgar iddyn nhw am ddod. A'r dyn sydd ar swydd bwysig ydy Mr Peter Rowe o Trewynt yn Anghernyw, rhywun i chi'n nabod yn reit dda, wy'n deall Gwyn? Odi, fi'n nabod nhw, odi, a mae fe frawd yn ffarmo drws nesau gili. A maen nhw'n, fel mae'n digwydd bod yn ddim dan nhw'n cael gwahanol deip o nifer. So, dwi'n meddwl Peter Rowe i un o'r beirniaid gorau sa ni, fi'n siŵr. Mae'n ddyn perffaith ar gyfer y dasg. Mae wedi gwisgo ar gyfer y dasg hefyd. A mae'n rhedeg biches dyfnaint lawr yna a un o'r bichesu gorau sydd gyda'r bryd. Beth amdanoch chi wedyn te Gwyn? Faint o wartheg sydd â chi nawr erbyn hyn o ran y biches sydd â chi adre? Ni lan i ryw 60 o wartheg a mae llod a pob un a wedyn ar ôl hynny mae rhai lluned a chi so mae dipyn da ni wes. Ers faint i chi wedi bod yn cadw'r gwartheg dyddefnaint te? 2002 ddechreuon ni. O'n i wedi bod yn gwerthu llaeth. Eithon ni mewn i saclers achos yr sefyllfa da'r llaeth ar y pryd a cortas a pethau. A ar ôl edrych yn y sioe fan hyn, ar y bryd o'n i delfrydol i ni, benderfynon ni ar wedderhynt yr Henffordd a'r South Devon. Achos bod nhw mor dawel, a o'n i trafod nhw wrth yn hunan, a maen nhw'n dda lleithog iawn. So maen nhw'n magu llo yn eitha rhwydd. Ond ych chi'n croesi rhai ohonyn nhw, chi'n cadw nhw gyd yn byr? I ni'n croesi a rai ni ddim yn moyn cadw y stoc wrth nhw ni'n rhoi limos yn nhw. A nhw'n croesi'n dda iawn gyda Continental. A mae'n rhoi rhyw fath o dywelwch i'r Continental fyd mae'n rhwyddach i handlo. A mae'n fiwch sydd yn tyfu, mae'n fiwch fawr yn dwi, a mae'n dod yn bwysau mawr. Mae'n llu'n dod dinell, fiwch. Achos mae'r teirw ifanc ma'n deirw mawr yn y dosbarth yma nawr yn nhw? Odyn, maen nhw byti... Na chi lun da. A rai o'n nhw 800 kilo, chyma. Oedran hyn, odyn. A teirw wrth gwrs wedi geni ar ôl y cyntaf o nawr 2018 yw'r dosbarth yma. Felly maen nhw dal yn deirw ifanc, a dyna'ch tarw chi fan hyn nawr? Yna Dafydd yn arw i. Hyd da nhw na? Wes, mae hyd yn dod fe, ond mae rhaid da ni erbyn hefyd yn yw'n. Ac yn fan hyn, ni'n gweld y safon yn dyfe, pan i chi'n gweld nhw mewn un llinell, yn gweld y parte ôl na drychwch ar y safon. Mae'n bleser i gweld nhw, Gwyn? Mae'n bleser i gael cymryd nhw yma lenni. Dywe te? A'r ganfed siow, yn dyfe? Ganfed sioe lenni, ie. Mae hwn yn mynd i roi hwb mawr i chi fel bryd wrth symud ymlaen nawr? Mae cael nhw fan hyn yng Nghymru yn dangos nhw ar ei gorau. Sdim gormod o'r de-ddyfnaint yn Nghymru. Rhyw ddoi o'n i sy'n Ceredigion. Mae diwrnod agored ar y degfed ar 20 o'r mis hyn yn Ngheredigion. Unrhyw un sy'n moyn mynd, mae bwys Aberaeron. Dewch yn lli? Ie, dewch yn lli, ie. Ond mae yna rhywweddau arbennig iawn i'r bryd. Sim dwywaith am hynny. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd yn does yn y dosbarth yma. Wes, fan hyn, so ni'n gwybod pwy sy'n mynd i fyny. O na.
Mae rai o'n nhw well neu gilydd yma, oes. Ond maen nhw gyd yn dda, chymod? Maen nhw gyd yn dda. Dyna'r peth. A mae yna dipyn o bwysau mesur o flaen y beirniad. Felly am y tro, Gwyn, a dwi'n iddi fyny a ddwn ni nôl i weld siwr eithi yn y man. Na fe, wel, diolch yn fawr i chi am eich amser i ni. Diolch yn fawr. Mae stondin Heifenfa Arfon yma yn y neuadd fwyd yn flynyddol. Tristan di hwn sy'n gweithio ar cwmni. A dwi'n iawn i fel bod chi wedi defnyddio dros dinnall o gaws llynedd yn samples i bobl. Do wir, do. A mae pobl yn heidio mae eto heddiw ma'n dod yn ôl. Pam da chi'n dod yn ôl? Achos da ni'n nabod y cynnyrch, da ni'n gweld y cynnyrch mewn archfarchnadoedd bellach. Pam da chi'n dod yn ôl i fyma? Mae gen i o hyd o beth newydd i arddangos yma. Da ni newydd dod ar y range yma allan wan. Be sy'n newydd felly lenni? Caws yma, efo Palemon yna fo. Wedyn, mae gennym ni caws gyda Penderyn. A mae hwn yn newydd hefyd. Gennym ni caws sydd wedi cael ei fygu. A gen ni yn ola caws sydd wedi cael ei aeddfedu yn Llechwedd. A pwy sy'n mynd ati benderfynu sut da chi'n mynd i, wel, addasu a datblygu'r cynnyrch? Da ni gweithio fel tîm a da ni'n dweud lot o trials ar y pethau yma gyd. Ac ydy hwn y math o beth wyt ti, Tristan, yn neud? Yndi, ynddo. Be di dy swydd ysgrifiad di ta? Ochr NPD ydw i, so New Product Development ydy hwnnw. A sbio am packaging gwahanol, wbeth ni denu yr cwsmar at y cynnyrch. Ie. Ond mae'r un sydd wedi bod yn Llechwedd, mae'n cymryd amser maith i aeddfedu, ynddi? Yndi, amser maith. Mae lawr yn Llechwedd am 3 mis. Yn lle yno? Lawr yn yr... Yn y ceidyllau, yn y gwylodion y lle? Felly, ydych chi'n mynd lawr ar y... Yndi, mynd lawr ar y tren yna, tunach ar y tro. Dwi'n im. Wyt ti'n mynd, Tristan? Na, A wedyn ai adael yna wedyn am... Am 3 mis. A felly, pa effaith mae bod yn yr amgylchedd yna yn gael ar y caws? Mae'r humidity y wahanol yna a'r pressure i mewn yna hefyd. A mae hynny'n dod â blas gwahanol allan. Pa blas beth i roi mewn geiriau sydd blas ydi o? Mwy fatha savoury, mwy o beth. A eitha cry hefyd. A syniad pwy oedd hyn? Ydy'n digwydd mewn llefydd eraill, felly? Na, mae nhw pobl yn Lloegr wedi bod yn neud oes blynyddoedd. Fatha ochr Somerset ffona, so nath ni penderfynu neud yn yma. A beth am yr ymateb, mae pobl yn gwybod lle ydych chi'r fan hyn, achos ydych chi wedi rhoi eich hunan ar y map go iawn? Do, ar y pecyn caws, mae danos lle ydyn ni yn Cymru. Di pobl ddim yn gwybod hyn? Na, mae'n dipyn o bobl dod yma, dyn nhw'n syniad. Ie? A hefyd yn dod yma, mae pobl sydd yn gwerthu i llaeth i chi, mae'n siŵr, achos... Ie, mae nhw'n dod yma i siarad efo ni. A cael eich llaeth o sawl rhan o Gymru bellach, ydych? Just o Cymru mae Cymru chi'n dod o. Ie. Gogledd, ydych chi'n y canolbarth hefyd? Gogledd a canolbarth hefyd. Reit. Yndan. Felly mae'n siŵr bod y ffarmwrs yn licio cadw dyma i weld beth ydych chi'n neud efo llefrith. Mae gen nhw'n barn hefyd. Oes. Wel, pob hwyl i chi, mae'n mynd i fod yn sioe brysur. Gobeithio. Tunnall o gaws y llynaf. A faint o hein ydych chi ddefnyddio? 12,000. Mae hwnna'n rhoi syniad yn un dydi. Arcia ma, ydych chi'n gwerthu gymaint ydych chi'n rhoi o gaws? Yndan. O, da iawn. Mae pawb yn hapus o dydi. Hwyl ar y sioe, a diolch Tristan am y sgwrs. Diolch. Dewch yn rhan o brofiad y sioe ar S4C. Rwy'n gysylltu â ni ar Facebook, Twitter neu Instagram. Gan nodi yn eich neges os da chi ddim yn hapus i ni ddarlledu eich sylw. Mae'r Adran Ec bellach wedi gadael rhan deheuol y prif gylch ac am weddill y dydd fe fyddwn ni yn troi'n golygon ar yr Adran D, y cobiau Cymreig wedi cyrraedd. Mae yna wahanol ddosbarthiadau, y dosbarth cynta sydd yn cael y sylw ydy'r adfeirch dros 4 blwydd oed. Ac o'n blaenau ni, mae un o'r beirniad, wrth gwrs mae yna 2 beirniad gyda'r cystadlaethau tangyfrwy, a'r beirniad sydd o'n blaen i fyny hyn fydd yn edrych ar cydymffurfiad y cyffylau, sef Paul Harper o Lanedi ardal Pontarddulais.
wedi eini a'i fagu yn Abertawe. Odi, o Llanedi fel ni'n gweud, a mae Paul yn ddyn sy'n magu yr adran, ond eto mae hwn yn dangos copiau Cymreig ar adran C yn llwyddiannus iawn. Mae wedi berniadu'r sioe EA i'r gymdeithas yn 2017 yn credu rhywbryd, so dwi'n cael tym bach o brofiad yn y cylch hyn ar y showground, ond odi, mae fe'n ddyn, bydd e'n diddorol gweld pwy sort o batrwn mae fe moyn. Achos, wel, o beth wy'n cofio, mae Paul yn edrych am rhywbeth a tyma bach o hyd a sgop, rhywbeth a tyma bach o seis, ynddo fe. Ond fe gewn ni weld beth eiff am. Ond wrth gwrs, yn holl bwysig yn y dosbarth cyntaf hyn o'r copiau Cymreig yw Samantha Roberts, a fe gewn ni weld. Samantha mewn amser nawr yn gwneud y gwaith mwyaf caled falle yn marchogaeth rhyw, beth sy'n ti flaen i ni Heledd, rhyw 38 wedi dod fi'n credu. A mae yna 20 bellach ar ôl yn dos. Dyna fe, ie, wedi rhannu'r glas ac y cyffyle sydd ddim yn dala'r llygad ar ôl y rownd gyntaf yn goffod gadael y cylch. Dyma hi, Samantha Roberts, ar y ceffyl coch sy'n ti flaen i. Nawr, fi'n nabod Samantha yn dda, ond mae hon un o'r riders gorau wedyn ni yn y wlad. I'r adran hyn, mae hon yn torri ac yn trafod a reidio cyffylau proffesiynol i bobl yn talu ddyn wneud nhw. A wyddwn credu bod does dim neb wedi bod mor llwyddiannus a Samantha Roberts. Yn ymfarn ni, mae hon yn reidio yn berffeth. Gewn ni weld os wyt ti'n cytuno, mae'n rhwydd, mae'n siŵr, mae'n glir a'i chyffylau, ond mae Sam yn enwog iawn, mae'n expecto bod yr anifel yn wneud beth mae hi moyn. Dyw ddim yn digon sicr am y gwaith, ond fel berniad sy'n i farchogaeth, gallu di ddim ffindio well na hon wedyn ni. Ie wir, dyma Samantha. Berniad o dan gyfrwy, y copiau Cymreig, a ni'n gweld y cyntaf o 3 dosbarth. Ac wrth gwrs, fel i ni wedi trafod, mae'r dosbarth hyn am yr adferch. Ac o ti'n sôn am yr adferch a'r bris sydd arnyn nhw bellach. Mae yna 21 yn fwy yma eleni na beth oedd y llynedd sydd yn gweud cyfrolau. Mae fe, mae'r niwmeredd yna yn gwella bob blwyddyn, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Notiso yn glir mae Samantha yn gofyn i'r geffi am garlam da. Wi ddim wedi gweld un da hyd nawr, ond mae yn gofyn i'r ceffyl i wneud bob cam ac yn dangos bod e'n gallu trafeili mewn bob cam yn dda. Felly, 20 o adferch yn y dosbarth yma a tipyn o waith o flaen y ddau feirniad, sef Paul Harper yn edrych ar y cyd-ymffurfiad ac yr un ni'n gweld o'n blaen ni nawr, sef Samantha Roberts yn edrych ar y marchogaeth. Wel, un o'r dosbarthiadau cryfa welwch chi yma yn nghylch y gwartheg oedd y teirw ifanc ddyfnaint bore yma. A Gwyn James o Ladysil, y penderfyniad newydd gael ei wneud. Odi, Mr Bob Bosselman o Swydd Stafford, dwi'n meddwl? Stafford, ie. O Swydd Stafford. A Bob yn wedi ymddeol y vet o dde. I fe wir? A Bob, ie. Pam bod y tarw yma wedi mynd â hi te? Beth yw'r rhinweddau sy'n gwneud hwn sefyll allan te, Gwyn? Mae Kevin straight, flat ag e llydan. Mae Bardol yn llydan, mae'n cerdded yn berffeth. Yr un pethau, ni'n edrych am rhan fwy o'r fwyliau, ond mae tawelwch hefyd yn dod mewn iddi y temperament. Ydy. Ond ar y diwedd y dydd, mae'n lan i'r peiriad. Ond fel wedys i, un o'r dosbarthiadau cryfa, welwn ni ynghylch y gwartheg mae eleni, dwi'n meddwl yn y sioe o ran dosbarth, achos... Oeddi, sy'n cymryd hyn yn mynd i fod yn un dosbarth arall. 30 o deirw ifanc fyny yn cystadlu ardderchog, mae rhaid i fi weid, a y tarw yma nawr yn mynd mlaen yn erbyn 2 darw arall. Bydd hwn yn mynd erbyn 2 darw arall. Nawr, wel, di nawr pryd o'n nhw bydd yr
y gorau fyny, ond gawn ni weld. Gawn ni weld. Edrych ymlaen i weld y tri pan fydda nhw'n dod ger ein bron ni yn y man. Ond Gwyn, am y tro, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Cwrdd terfynol mwyaf poblogaidd Prydain ar hyn o bryd yw'r Texel, sef yr hwrs sy'n cael ei ddefnyddio mwyaf ar gyfer cynnyrchu cigoen ar gyfer y farchnad gig. David Jones o Cefn Caerferch Pwllheli. Croeso ato ni, David. Pam mae'r Texel yw'r hwrdd terfynol mwyaf poblogaidd ym Mhrydain? Wel, yn bennaf i gynnyrchu oen tew, ond hefyd mae tua 15% o Texel o fewn y diadell gymyrsial drwy Brydain sydd yn dda iawn hefyd, so mae Texel reit gry. Ond beth sy'n gwneud y Texel mewn boblogaidd? Pam? Yn bennaf, y siap, y tu ôl, y carcas, y cefn, y pwysa, lot o wahanol bethau. Mae'n hawdd iawn i wneud y rhywun yn dew o ddau ar y Texel hefyd sydd yn bwysig ofnadwy. Ni yn osbarth y ddafad y 2 flwydd neu hun, a mae'r rhain yn anferth yn dyn nhw. Anferth yn dyn. Achos maen nhw fod wedi magu wyn eleni hefyd. Yn dyn. Mae'n anhygoel sut maen nhw mor fawr ac yn edrych mor dda wedi magu wyn. Mae'n credit i'r breeders i gyd ac yn
danos pa mor dda di'r Texel, dafa Texel. Ac yn edrych yn ffres hefyd, i feddwl, mae Dafa Flwydd heb bagi o bosib yn edrych yn ffres a mae ei ddisgwyl, ond i ddafad hun fan hyn, maen nhw yn dda am y bryd yn dyn nhw. Yndi, mae'r defaid yma, y defaid hun, yn profi pa mor dda di'r Texel. Sy'n nhw'n medru magu wyn a troi allan mor gigog a hyn, mae o'n anhygoel, gwych. Wrth bod ni'n edrych ar y llinell ar hyn o bryd, mae'r beirniad yn edrych ar y pen blaen a'r y pen ôl. Yndi. Pa un sy'n bwysica yn eich barn chi? Y pen ôl. Yn fanna mae'r arian yn cael ei wneud o fewn y Texel, ond eto mae'n bwysig bod y pen yn gywir hefyd, ond pen ôl di'r pwysica, Ond mewn arwerthiannau a sioiau, mae'r pen eitha bwysig i lawer o feirniad. Yndi, mae rhaid cael ei ddau mewn sioe a sel. Ond y corff sy'n talu... Y corff sy'n talu, ia. Achos yn y pen draw, mae'r pen yn cael ei luchio pan maen nhw'n mynd i'r lladddi. Yndi, hollol. Felly mae'r beirniad nawr yn gadael nhw i fynd mwyn i gweld nhw'n cerdded o amgylch. A mae hwnna'n bwysig, achos mae rai bod nhw'n gallu cerdded i trad nhw'n hynod bwysig, yn dweud? Mae'n gofyn o fod yn gywir, os na fedrwn nhw gerdded, dyn nhw'n da i ddim byd. Ac, cywirdob mewn bob dim, danadd, pwrs, traed, cefn da, mae hynna'n bwysig. Achos pam ych chi yn ei dal nhw yn y llinell, chi'n gallu cuddio ambell i wendid, yn chi yn rwydd iawn? Os o ti'n wedi arddano 6 blynyddoedd, mae gen ti tricks of the trade fel mwyn deud, oes. Ond fan hyn? Ia, ti'n gweld nhw. Maen nhw'n cerdded yn naturiol erbyn eu hunan a sa'n byd i guddiad. A mae'n werth i gweld. Mae e'n wledd i'r llygad yn dweud? Yndi, ofnadwy. Mae yna ddafad gref yn y canol nawr yn dweud? Oes. Mae yna sawl un yna. Swn i'n licio beirniadu. Mae gen o dasg anodd iawn. Ar y beirniad hwnnw yw Richard Henderson o Ogledd Iwerddon. A braf gweld y Gwyddelod yn dod draw yma i feirniadu. Yndi mai, a mae o'n gwneud ei job yn rhwydd iawn a mae o'n gwybod be mae o'n chwilio amdan. Ac mae'n fridiwr enwog hefyd ei hun. Wedi bridio Meherin a defaid gwerth arian mawr. Mae wedi gwerthu dafad am record yn Iwerddon, 19,000. 19,000, ia. O, hwnna'n dipyn o arian am dafad. Mae o'n dipyn o arian, yndi. Ac bob lwc iddo fo, chwarae teg iddo fo. Mae wedi gwerthu Meherin am brisio mawr hefyd dros y blynyddoedd. A brider da iawn. A fe hefyd wedi ennill sioe Balmoral yw e, ynddo fe? Mae wedi ennill y bencampwriaeth yna 4 gwaith, felly yn bridio yn ogystal â gallu beirniadu'r Texel. Yn hollol, a mae o'n neud ei job yn rhwydd iawn yma. Wel, dyna ni. Gawn ni hoi fach o gylch y defed, tra bod y beirniad yn mynd trwy bethau. Byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y ddafad 2 flwydd neu hun yn y man. Dyma ni felly, yr rhagfrawd nesaf yn yr adran ganolradd yma yn y gystadleuaeth trin gwlad. Mae'n gorau i llun yng nghanolfan gneifio Meirion. Tro yma, mae dipyn mwy o her. Tair o gynyddiau yn dod tuag at trinwyr gwlad y tro yma yn y trachna 2 fel mae wedi bod yn yr adran cynt. Glan bol yn cael ei diablu i ffwrdd gen y cneifwyr fanna, a wedyn mae hwnna'n mynd naill ochr yn barod i cael ei gynnwys yn y cni. Bydd y cneifwyr i gyd yn trio cneifio yr un cyflymdra i roed cystadleuaeth wastad i'r trinwyr glân. Nhw nawr mi welwch chi, jyst yn sicrhau bod na ddim glân yn dioddau o gwmpas traed y cneifwyr. Bydd gweitha, allwch chi ddechmygu fydda cneifwyr falle'n llithro oherwydd bod na wlan man o dan y moccasins na ma'n unig i gwisgo. Felly, dyna ni rwan ar y llwyfan mawr, da ni'n gweld yr ail ddafad. Ac wrth gwrs, cneifio defed maen nhw ar hyn o bryd, na cneifio wyn fydd nes ymlaen yn y cystadleuaethau cneifio peiriannau, ond ar hyn o bryd defed i gael y cnyddiau mawr na. Mae wedi bod yn dipyn o gamp, wrth gwrs, cael y defed. Mae'n dal ei cnyddiau arnyn nhw yn yr ardal yma, fel arfer fydden nhw wedi cael eu cneifio ers 3 wythnos. Felly mae yna ddiolch mawr yn mynd allan i'r ffermwyr sydd yn cadw'r defed yma ar gyfer y cystadlu. Lloyd Rees, y cneifwyr yma'n hyn, yn gystadleuaeth nes ymlaen yn yr wythnos. Mi welwn ni o ar hyn o bryd. Mae'r cnig cyntaf yn dod yn rhydd rwan i Fleer Jones ar bwrdd 1 yn taflu allan ar ran Trefaldwyn. Becca Elan Jackson wedyn ar ail bwrdd ac ar y trydydd bwrdd Hannah Mogford. Dyna'r cystadleuwyr felly fydd yn herio i gilydd. Mae'r
cni cyntaf felly allan gan bob un o'n nhw hel yr ochrau yna mewn. Da ni'n eisiau gweld dim o tu allan y cni yn ymddangos rwan wrth lapio fo'n din yn ei gilydd. Tynnu tuag at y gwddw wedyn i wneud y llinyn a cloi hwnna i mewn yn y cni wedyn fel bod y cylch yna yn sefyll yn un. Wrth gwrs mae rhaid canolbwyntio ar y cneifwr trwy'r amser, felly mi welwch chi pa mor sydyn maen nhw'n troi nôl i sicrhau bod yr ail gni yna yn cael ei baratoi ar gyfer y cneifwyr. Fydd yna gni arall yn dod yn rhydd fan hyn rwan. A tu ôl i ni, fel y gwelwch chi, ar bwrdd y rhif 2 fanna, Becaelan Jackson yn canolbwyntio ar y cneifwyr am eiliad. A wedyn dyma ni taflu'r nesaf yn dod i Fleur Jones ac dyna chi'n taclus llenwi'r bwrdd i gyd, dim byd llawer dros yr ochr, glân bol i'r canol, clirio'r llwyfan wedyn ar gyfer y trydydd un, a wedyn yn ôl â ni at y clymu. Mae ni Hannah Mogford wedi cael cni arall yn daclus iawn y fanna, fawr iawn o blerwch y fanna o gwbl, a wedyn yr ail gni yn cael ei daflu gen i hithau, dyna ni mae'r byrddau yn llawn a mae'r cneifwyr wrth gwrs yn cael ei cyfarwyddo o'r ochr gan Rob Healy fan hyn. Mae o'n deithio nhw yr afwch chydig bach, da chi eisiau gorffen ar yr un pryd wan gyda'r trydydd dafad yma. Dyma ni Hannah Mogford unwaith eto'n clymu din, cywasgu'r cni na gymaint a sydd bosib fel bod o'n mynd i cynlleiad o le yn y baclodd a sydd bosib. Dyna'r ffasiwn dyddiau yma gan Fleur Jones yn ytrach na trio glanhau'r bwrdd yn unrhyw ffordd gywrain, ysgwyd y bwrdd a gadael i'r glân syrthio rhwng y styllod. Dyna'r gamp y glân bol na i'r canol gan ei hun unwaith eto, a wedyn mae'r amser rwan yn dechrau ticio ni lawr. Y cyntaf i orffen fydd i rwan, os fydden nhw dros funud mi fydd na 5 eiliad yn cael ei ychwanegu, fydd na bwynt bob 5 eiliad yn cael ei ychwanegu iddyn nhw, felly y sgôr isa da ni'n nelu ato fan hyn. Pawb a'i steil ydy hi, a da ni'n gweld y cni yna gan Hannah Mogford wedi gorffen. Fleur Jones yn gorffen clymu'r cni dwytha, chydig bach o drafferth yn cael o'i gydio fanna, ond mae o'n un uned gref y fanna, mynd mewn i'r bocs, taclusodd i popeth rwan, a gwneud yn siŵr bod y glân ma'n mynd i'r bocsys cywir wrth gwrs, achos mae'n rhyw chydig o flaen rownd y gwmffon enghraifft falle, bydd yna rhyw chydig bach o faw ar hwnnw, mae hwnnw'n werth llai, mae eisiau hwnnw fynd i un boced penodol. Dwi sy'n mynd i orffen gyntaf, mae mynd i fod yn agos fan hyn, mae'r safon yn eithriadol, a mae'r bobl yma, dychmygwch, wedi bod yn trin y glân yma i gneifwyr ar hyd y tymor, felly maen nhw ar ben i gêm ar hyn o bryd. Dyna ni, swn i'n dweud mae, Fleur Jones sydd yn mynd â hi o ran amser fawr iawn rhwngthi hi a Becaelan Jackson, merch wrth gwrs i Elfed Jackson, y cneifiwr gwella. Mi oeddwn ni'n gweld yn nes ymlaen yn ystod y dydd. Felly llongyfarchiadau mawr i'r 3 cystadleuedd yna. Mae wedi bod yn gystadleuaeth o safon. Anodd deud pwy sy'n mynd i ennill. Mae'r cystadlu'n parhau, ac wrth i ni edrych tuag at y gogledd yma yn y prif gylch yng nghanol maes y sioe. Ni yn edrych ar adran y cyffelau helaw o'r chogaeth, tan gyfrwy, cesig ar adfyrch dros 4 blwydd oed, pwysau ysgafn. Felly ar gwrs y bore i ni yn cynyddu yn yr oedran ac yn y pwysau hefyd. Rob Jones yn gwmni fi fan hyn, ac wrth i ni edrych ar y dosbarth yma, Rob, mae yna 4 o flaen y 2 feirniad, sef Matthew Lawrence yn edrych ar y marchogaeth ac yna Mark Fitton yn edrych ar y cydymffurfiaeth. O ran gofynion y ceffylau yn y dosbarth yma, pwysigrwydd y pwysau bydden nhw'n cario wrth fynd mas i hela am y dydd yn un peth. Dyma'r dosbarth cyntaf fel o bwysau. Maen nhw'n lightweights, ceffylau ysgafn fel o ti'n gweud. Dyla'r rhain gallu cario berson, 12 stôn, rhywbeth fel yna. A wedyn mewn ni'n y dosbarthu nesaf, gei di geffyl at yn bach fwy o drwch sy'n gallu cario at yn bach fwy o drwch, os daw. Dyna'r ffordd poleit o weid e. Da iawn. So mae hwnna'n bwysig fyd, a mae sawl reol am yr dosbarthu yn yr adran hyn. Wrth gwrs mae dyle fod digon o fel drwch, fel bod ti'n gallu mesur edle fod, o ran yr asgwrn? O dan i ben lun, wyt ti'n gallu mynd lawr yn y rheolau a penderfynu pwy ddosbarth mae'r ceffyl yn mynd i fynd i. Achos y problem yw, mae'r ceffylau hyn yn geffylau, maen nhw'n geffylau mawr, amser maen nhw'n ifanc, maen nhw'n cymryd digon amser i dyfu, a benni tyfu. So amser maen nhw'n 4-5, felly di gael rhywbeth sy'n tymach, wyt ti'n meddwl bod e falle yn geffyl ysgafn, ond erbyn bod e 10, gallai wedi rhoi tym bach o drwch, dim pwysau, just mae'r corff yn newid ac yn benni, amser mae'r ceffyl rhyw 5-7 rhywbeth yn yr adran hyn.
achos mae rhai o'r ein yn gyffyle tal ac mae digon o seis a maen nhw'n cymeryd amser. Felly weli di nifer y ceffylau yma yn dod nôl a nôl? Wyt ti yn ambell waith, ie, mae bobl fi di notiso, wyt ti'n cael ceffyl sy'n un blwyddyn cystadlu yn y ceffylau ysgafn fel dosbarth sy'n ti flaen ein nawr, a wedyn gall newid. Wi ddim yn siŵr o fi'n credu bod ti'n gallu newid dy ddosbarth o dan y gymdeithas, yr ceffylau hela, falle unwaith neu beth, ond wi ddim yn siŵr bod ti hwnna, ond dyna beth sy'n digwydd yn ambell i gymdeithas arall. Gallu di, ti ffili dewis newid nhw bob blwyddyn, mae rhaid bod maen nhw'n gadael bach o chance i rhywbeth benni tyfu, a wedyn gallu di rhoi yn y dosbarth iawn iddo fe ar diwedd dydd. Oeddi hwnna'n neud sens i ti? Odi mae e. Na fe. Ie. A dyma'r diwetha o'r pedfar sydd tu flaen y ddoi ferniad. Wedi cael Matthew Lawrence ar ei gefnau ac just yn wedi bod mas i Mark Fitton. Mark Fitton yn edrych ar cydymffurfiaeth y ceffyl. Ie, i weld e mewn llaw, wrth gwrs. Fe a'r gwaith sy'n penderfynu a yw yn y dosbarth iawn, a oes digon asgwrn, oes digon o batrwn arno fe. Mae'r patrwn yn bwysig yn wrth gwrs o fewn bob ceffyl mae rhaid bod nhw'n symud yn syth ac yn symud yn iawn. Digon o waith felly o flaen y ddoi sy'n beirniadu yn y gystadleuaeth yma. Ar y chwith Matthew Lawrence ac ar y dde, Mr Mark Fitton. Ar diwedd y dosbarth y cyffylau ysgafn o dan gyfrwy, a cyffylau hela o dan gyfrwy, dyma Zara Owen a Red Letter Day yn ennill y dosbarth bach quality hyn wedyn ni. Wrth gwrs mae bobl sy'n dilyn yr adran hyn falle yn cofio mae Zara a'r ceffyl bach hyn wedi ennill fan hyn yn y blynydde cynt. Wedi ennill y dosbarth hyn rhyw dair gwaith yn cystadlu o dan saith saddle bit, so mae hwn yn geffyl bach llwyddiannus iawn ac yn llwyddiannus iawn yn y sioe hyn, so mae'r pedwerydd amser mae Zara a'r Red Letter Day wedi ennill y dosbarth hyn yn y sioe frenhinol. Llon gyferchad mawr iawn i Red Letter Day yn eiddo i Miss Zara Owen ac yn ennill y dosbarth i gesig adferch dros 4 blwydd oed yn adran y ceffylau helau ymwyrchogaeth tan gyfrwy. Dyma'r trydydd tro i Zara Owen i ennill yn y sioe yma, felly mae'n dipyn o ddornod iddi hi a Red Letter Day. Ni wedi cyrraedd y pen busnes yn Man y Cylch Moch, pencampwriaethau moch, moch Cymreig, a'r beiddiad sy'n gyntaf, y baedd ifanc a'r hen baedd. Ie, dau fadd da iawn. A beirniad efo'r badd ifanc fynco nawr, am ddod draw at o badd Hugh ag Ella fan hyn. Mochyn a lot o hyd, a lot o led, a lot o siarp iddo fe, so... Mae wedi cyffroi chydig am funud hefyd. Ydy, mae fe bach, ydy di. A'r baedd ifanc fferm gymunedol Green Meadow. Ie. Mae rhaid bod yna gynllun busnes ar y gweill efo nhw. Oes, mae'n teg iddyn nhw. Ydy, mae'n... Sgen ti ffefryn, Rob? Wel, dwi'n credu, fe ni meddwl fe'n mynd am badd Hywel a Robert, fe ni'n meddwl fyna nawr. Ond, i ddwrnod yw e, fe ni iddo fe. Ie, yn hollol am Mr Brown y beirniad. Tro gyntaf o fod yn y sioe. Mae wedi beirniadu'r nifer o sioe ar ei Lloegr. Tro gyntaf i ddod i Gymru a mae weld yn gyfforddus iawn yn y gylch. Mae fe wedi mwynhau na'n fi'n credu. Mae fe a dydd mae'n i'w eto. Mae fe'n trito pawb ar un peth a mae fe edrych y bod mochyn o'r un amser i bob un yn bwysig iawn achos mae lot o waith wedi mynd i baratoi'r stoc mae'r sio. Does, dim digwydd heddiw na di. Nag yw. Mae hyn yn mynd ôl blynydde o waith. So war y tego, mae wedi rhoi lot o amser i bob un yn nhw. Mae wedi penderfynu, mae o'r... Ydy, nawr ni... Apus o'r benderfyniad, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Sgwn ni Hugh Roberts o gwmni Oen Coinc neu... Fi'n credu, ie, siwr efe, nage. Wir. Ni wrong. Y wobr gynta, y beiddiad, yn adran moch Gymreig yn mynd i fferm Green Meadow. Ie, what a take.
Dwi'n meddwl bod y Gwyddel Richard Henderson wedi gwneud I benderfyniad fan hyn yn osbarth yr hen ddefed. Dafydd? Do, dwi'n meddwl bod o, ac mae'r ddafad sydd yn gyntaf yn ddafad eithriadol o dda. Mae'n edrych yn wych, yn credit i'r perchenog ac i'r bryd Texel yn gyffredinol. Rob Bennett y Byrhol Meifod sydd ar hyn o bryd yn y safle cyntaf dyma chi ddafad, anferth. Anferth. A mae hi wedi cael llwyddiant fan hyn yn y gorffennol. Do, mai, do. Yn oen fanw. Hi oedd enillwraig y prif bencampwriaeth I ddechrau fan hyn nôl 2 flynedd yn ôl, ond yn anffodus fe gafodd hi ddiarddel y flwyddyn honno o'r gystadleuaeth. Ond eleni, mae'n nôl yma. Mae'n nôl. A mae'n edrych yn dda. Yndi, a mae jyst yn profi pa mor dda di'r ddafad yma I fedru dod yma yn oen fanw a dod yn ôl yma eto ac yn sefyll yn gyntaf rwan. Mae hynna'n gamp yn ei hun. Dafad dda iawn. A mae chwa'r Rob, Catherine Bennett, wedi cael mab bach yn ddiweddar, Hayden Glynn. O, do. Ac felly maen nhw wedi cael reswm I ddathlu yn barod. Yn hollol, do, a sa'n gyfrchiadau mawr iddi. Ia, fi'n siŵr bydd Catherine yn gwylio yn agos iawn. Bydd ac yn brawd iawn. A dwi'n siŵr os na fydd Rob yn neud I waith yn iawn, fe fydd yn cael galwad ffôn I ddweud hynny hefyd. Bydd, swn i'n meddwl, bydd. A gyda'r yr ail safle, mae Proctors o swydd Gaerhirfryn. Yndi, dafad eithriadol o dda eto. Mae'n agos iawn rhwng y ddwy nhw, ond ti'n garfod neud penderfyniad a pigo un yn gyntaf, llall yn ail yn dweud. Fel mae'n edrych ar rwan ac dwi'n cytuno fo'r beirniad. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r teulu yma. A nid yn unig mae Texels yn nhw, mae diadau o ddefed llun gyda nhw, a dros 60,000 o ieir gyda nhw ar un. Oes. Ac yn godro. Ac yn godro, oes. Mae nhw'n deulu prysur iawn a llwyddiannus iawn. A Rob I hunan wedi dechrau mynd mewn i'r cage fighting. Do. Dwi'n gwybod tan all gyfeirio sy'n galw hynna ta be, ond... Ond dyn ni ddim yn eco cwrdd o fe mewn ar noson dywyll. Pan mae fe yn I wisg yn barod I ymlaen. Na, so ti'n licio ceg yna fo. Ond chwarae teg iddo fe. Wel, diolch yn fawr, Dafydd. Llongyfarchiadau mowr iawn I deulu'r Bennett. Wel, Rob, massive congratulations to you. How would you do it? What's so special about this one? She's just been great since a lamb. So yeah, it's really good to be able to keep bringing them back as a lamb. See her do well as a lamb and a yearling new and an aged ewe. So yeah. And how's the cage fighting going? Yes, good. What's happened? Is that a you or the cage fighting? It's going good. I just shook the judge's hand with it, but that hurt a little bit. But no, cage fighting's going good. It's just training, but at the moment the sheep take priority, so we're enjoying both. And Catherine's just had a little baby as well. Yeah, that's right. Yeah, she's had a cute little baby, so. Celebrating all round. Yeah, it's been a good week so far. Llongyfarchiadau, da iawn. Dyn ni'n dal mewn adran foch a di symud ymlaen I bencampwriaeth Banwesi ar hochod Rob. Ie, tair fan hyn o'r. Clas criw da fe fan hyn o'r. Mae da fe dair bert iawn. Ie, fi'n gwybod beth I weithio ti fan hyn o'r. Teifi. Ie. Hugh. A Miss Wickham o'r swydd Sussex, ie. A dipyn o wahaniaeth rhwng y dair, ond dair o safon hefyd. Safon uchel iawn, a siapus iawn. Mae'r hwch mae fe efo Miss Wickham yn dechrau'r siapi. Ond mae'r dair neis iawn. Le mae fe'n mynd gweud, o'n i'n meddwl bod fi'n gwybod trwy'r diwethaf, o'n i'n wrong, so fi'n mynd gweud i'n byd nawr. A dim ond dau oedd amser ni? Ie, fi'n mynd gweud y tair wedi. Ac a lle mae'r un bach ifanc yn ni, tol y bad ifanc yn dweud, so tyfed a wneud yr un peth efo'r mynywed fan hyn o'r. Felly mae gen ti'r hwch hynach ydy'r agos yma efo Teifi. Efo Teifi, A wedyn efo Hugh, be fysa oed hwnna wedyn? Wedi cael ei geni Lenny, tol yn fe. A efo Miss Wickham wedi cael ei geni ar ôl mis Gorffennaf, lle wedi diwedd 2018 yn fe. Gorffennaf Adolig. Ie, na ni. Yn dechrau deall y system yna waith. Cael ymhen rownd yr adran yma. Fi wedi bod yn stydio'r catlog yn un amser ni o Ferrari yn ei siwbo fi'n iawn, ydy. Felly maen nhw'n dal I grwydro. Mae'r beirniad wedi penderfynu'n barod, swn i'n dweud. Ydy, mae wedi cydon o'r set yn yw e. So be, dwi'n meddwl bod Miss Wickham a Siawn Sgolew, ti'n gwybod? A wedi hoffi hwnna, cyd. Mewn cystadleuaeth gri. Mae'n edrych lawr arni. Ydy'n lloddi clas da iawn yna gynnau. Neu mae'n edrych ar hwch Teifi. Le mae'n mynd gwed? Mae'n pasio Hugh yn co, mae'n mynd ato Teifi.
Nagyw? O, nagyw, Miss Wickham i wi. Dwi ofn deud roi fi'r... Ie, wir, Miss Wickham o Swydd Sussex yn mynd â hi hefyd. Ie. Rwy'n beirniadu fwy nesaf, Rob. Wel, ti'n meddwl? Ai, saffach yn aros leini fi'n credu. Dwi'n meddwl bod yn saffach yn hyn. Mr Tavy Evans. Teifi yn ail. A Hugh Roberts yn mynd ar drydydd wobr. Gystadleuaeth wych yma i'r benywod yn Adran Foch Cymreig. Gwerth i gweld. Dyma'r canfed sioe, ac mae yna ddathlu yma, ac mae yna ddathlu yn y babell floda hefyd, babell garddwriaeth, oherwydd mae'r Gymdeithas Gosod Floda Naffas yn dathlu'r 60, ac mae Donald Morgan fan hyn yn un da ni'n nabod i wyneb yn dda yng Nghanol, yn gystadlu, yn stiwardio mewn flynyddoedd. Da chi'n dathlu hefyd lenni felly fel Cymdeithas? Ydy, mae'n neis cael dathliad bach. Mae'r canfed sioe yn hefyd, mae Naffas yn dathlu 60 mlynedd, a mae'n neis bod yn digwydd yr 30 a mae sioe yn dathlu 100 mlynedd hefyd. A mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn dydi yn y gosodiadau yn y themau sydd wedi gosod eleni? Ydy, mae lawer o themau, mae'n interior design, mae gennym ni wedyn y Lost Garden, a mae hwnna'n diddorol iawn, achos mae pawb wedi ddihongli rhywbeth hollol wahanol. Lot wedi defnyddio pethau rhydlyd, wedi rhoi nhw mewn yn yr ardd, lot o defnu naturiol, planhigion ardd ac ati, a mae hwn yn un bach hyfryd iawn, sydd wedi ennill y Gul Wobr, ac sydd yn eiddo i Delyth Price. Delyth yn person adnabyddus iawn, mae'n beirniad cenedlaethol, ac mae'n berson sydd yn helpful iawn i bawb, person hefyd sydd yn naturiol wrth i gosod blodau. Mae gen i lot o darnau hyfryd iawn o fewn i gosodiadau. Hefyd dyma Delyth fan hyn. A dyma ni Delyth, llongyfarchiadau mawr. Diolch. Mae wedi cael sioe arferchog yn do. Congratulations, Del. Well done. Thank you. Thank you. Congratulations. Achos newydd adael mae'r beirniad, mae'r newyddion yma'n ffres i ni rwan, dydi? Mae'r beirniad newydd gadael. Wel, dyma ni nawr, ni wedi cyrraedd y cystadleuaeth Naffas. Wel, dyma ni gosodiad traddodiadol hyfryd iawn. Gwyn, lot o diamond yn mynd trwyddo fe i gyd. Sharp diamond hyfryd, y diamond yn dod lawr. Yn dathlu'n 60 yn hyfryd iawn. Ac eto, mae gennym ni sioe fawr yn digwydd i fyny yn Llundain i ddathlu 60 mlynedd yn Islington hefyd yn mis nesaf. A fi'n siŵr mae Delyth yn un o'r beirniad fyny hefyd, so mae'n dangos bod y safon yn dda iawn, a bod beirniad da a cystadleuaeth dda sy'n mynd i fod yn ffeir iawn i bawb sy'n cystadlu yn y sioe yna fyd. Mae bod yma'r bnawn dy Sul fel oeddwn i ddoe, eich gwylio chi gyd wrth eich gwaith. Mae'n wers, mae fel masterclass yma, eich gwylio chi. Da chi'n oriau ydych chi'n gosod. A mae'r awr fawr bore yma wedi dod ar canlyniad felly. Be mae'n olygu i chi? Yndi, mae'n gwaith caled. Mae lot o'n i gweithio. Rhai o'n i gweithio tan 5 gloch y bore yn y goliadau artiffisial yma. Felly bod e ddim yn edrych yn dda iawn pan mae damsen i llygyd yn hanner cae ac ati. Ond mae fe'n hyfryd iawn pan wyt ti'n cael unrhyw wobr yn y sioe frenhinol. A ti wedi cael y drydydd wobr yn y dosbarth yma, sef Orient Express. Yndi, yr Orient Express. Wel, o'n i'n teimlo bod eisiau lliwiau llachar. Floor exhibit oedd eisiau weld o am gylch bob ffordd. A ni'n teimlo bod y lliwiau llachar yma, rich a'r sort of Proteus, a'r red hot pokers, a dod mewn ar trac ac ati. A ni'n teimlo bod eisiau'r het i cael y sort of fine dining, ti bod fel oedd nhw'n wneud amser ni. Bendigedig. Ond eto, chi bod deonglad beirniad o beirniad, a wedyn mae fe'n hyfryd cael unrhyw gardyn fel ni'n gweud, a mae'n neis iawn cael yn y ganfed sioe. Trydydd wobr fanna, mae yna ail wobr i Donald hefyd, ond mae'n newydd weld, mae yna wobr gyntaf wedi dod i ti. Wel, fe ddath hon fel sioc mawr, achos o'n i ddim yn disgwyl dim byd yn yr un interior design yma. Dyna'r interior design, ie. Ond o'n i'n teimlo bod y beirniad falle'n lwco rhywbeth modern. O'n i dod mewn y succulents ma, sef planhigion byw. Wedyn mewn y bylbiau lampiau, a wedyn rhoi blodau yn un o. Wedyn gwneud papur gwal, ac wedi wneud fel origami, cael siap o lle wahanol, felly na beth oedd y beirniad yn lwco, a bod yn ysgon ar y top, a bod lot o symudiad hefyd yno fe. Gai ofyn ta, faint o glwch ysdi o yma neithiwr, neu bore yma? Wel, mae gadawyr sy'n gynnar am change. Fel arfer, dwi'n mat am 5 glwch y bore, a mes i am hanner wedi 11 neithiwr, so mi'n bles iawn. Oedd hwn yn cael ei wneud fel un o'r rei diwetha, o'n i'n meddwl sy'n byd lot yn hwn, yn y goliadau'n wael. Ac wedi yn y dangos... Rhai byddant flaena, felly. Na beth yw, ynddi, chi bod? Wel, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn, Ar y canfed sioe, fe ti dweud? Wel, hapus iawn o ganfed sioe o gael y gardyn goch. Gwych. Diolch i ti am y sgwrs. Croeso. Llongyfarchiadau mawr. Wel done. Diolch yn fawr iawn ti. Diolch yn fawr. Mae'r sioe ar gael trwy'r dydd ar lwyfannau amrywiol S4C. Rhwng 9 a 5 bob dydd, gallwch fwynhau holl weithgareddau'r sioe yn exclusif ar wasanaethau S4C ac S4C Click.
press the red button for English language commentary. Mae'r wefan s4c.cymru/sioe hefyd yn cynnwys holl gystadlu'r prif gylch. All webcasts offer an English language option. Y sioe ar S4C yn mynd I 4 ban byd. A dyn ni lawr i'r bencampwriaeth ola, y prif bencampwriaeth yn Adran y Moch Gymreig. Un hwch a un baedd, Rob. Ie. Un o Gwm Bran ac un o Swydd Sussex. Swydd Sussex, le mae'n mynd I fynd, gwed. O'n i'n wrong efo'r badd gynnau, fi'n mynd gwybod, fi yn ffansi o'r hwch fach yma, mae'n dalodd yma'n llyged sydd wedi mewn i'r clas enfawr yna gynnau, so... Fanwes efo Miss Wickham, oedd I licio honna mewn clas prif iawn. Do, sy'n ni moch hynna hiwi. A'r baedd o Green Meadow Community Farms, awr yn Cwm Bran, Torfaen. Ie, yn neud yn dda iawn I ddod I fan hyn nhw ar y teg. Do. Swn I feddwl bod o wedi penderfynu yn eitha bian am wedi cerdded ffwr. Ydy. Sgwn ni, ydy mynd I aros yng Nghymru, neu ydy mynd I fynd dros y clawdd I Loegr. Fi'n ofan, bod i'n mynd ôl dros y Severn Bridge fi'n ofan. Dros y Shetyn. Ie, fi'n ofan ni, ond falle bod fi'n wrong nôr, dyr weld. Mr Richard Brown from Preston. Wel, o'n I wedi ffigo i'n adran y benywod, felly dwi'n mynd I sticio efo I ar gyfer y prif bencampwriaeth. Ie, fe newid fi'n credu, Iron. Champion Rosette and cards to hand out to the champion Welsh pig in Welsh this year. Sgwn ni pwy sy'n mynd I fynd â hi. Mae'n crafu fardd mewn dwys fyfyrdod. Neu mae'n chwarae gêm. Chwarae gêm dy fi a tîm a fe fi'n credu, Iron, a ni mae'n mynd dod fyny. Fi'n meddwl bod wedi penderfynu. Ac oedd ni'n da'n hollol gywir o. Oedd, chwarae teg I ni. Y prif bencampwriaeth yn yr Adran Moch. Chwarae teg. Di Miss Wickham o Swydd Sussex. A'r Gil Wobr yn mynd I Gwm Bran. Ie, a wedyn, o'n i'n meddwl bod fi'n nabod y lady mae ferch amser thi mewn i'r ring. Maen nhw'n dangos David, maen nhw'n Winterfair. Wedi hyn arfer cystadlu. Ydyn, chwarae teg ddyn nhw. Llongyfarchiadau mawr i'r ddau. Mae app y sioe ar gael I chi eto eleni yn cynnwys gwybodaeth am yr holl gystadlaethau, canlyniadau, map o'r maes a gwybodaeth am y gweithgareddau sydd ar gael. Hefyd gallwch gysylltu gyda ni yma yn y sioe ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C drwy ddefnyddio'r hashnod SFC100. Ond os nag chi'n hapus i'n darlledu eich sylw, nodwch hynny yn eich neges. Wel, wrth I ni dynnu at derfyn bora cynta'r canfed sioe, mae yna brysurdeb garw I weld ar fai sioe amaethyddol Cymru yma yn Llanelwedd. Ac mae'r tywydd yn braf, yn ddelfrydol a deud y gwir, mwyn crwydro o gwmpas y sioe yma sydd yn garreg filltir yn dydi eleni. Ac ar ddechrau yn rhaglen ni, dda ni'n dechrau darlledu am 9 y bora yma ar S4C. Mi osodus I gwestiwn, ydych chi'n cofio be oedd y cwestiwn? Ym mha flwyddyn ac ym mha le y cynhalwyd y sioe gyntaf un. Doedd ddim yn gwestiwn mor wirion o hynny. 1954 oedd y gyntaf, a hynny yn Aberystwyth. Ond dowch chi nôl ato ni yn 2019 yma I Lanelwedd. Hynny, mae'n rhyw chydig o funudau ar ôl y newyddion naw nesaf.
gwrando i chi. Mae'n bosib y bydd yna aflonyddwch sifil yng nghefn gwlad Cymru os bydd prif weinidog nesaf Prydain yn gadael yr Undeb Ewropeaidd heb gytundeb. Dyna mae'r undebau amaethyddol yn ei ddweud ar ddiwrnod cynta'r sioe frenhinol yn Llanelwedd, sy'n dathlu ei chanfed sioe eleni. Mae eraill yn dweud bydd y gadael yr undeb heb gytundeb ar ddiwedd mis Hydref yn amseru gwael iawn i ffermwyr, gan mai dyna'r adeg pan mae allforion cig oen ar eu hanterth. Mae heddlu'r de wedi enwi'r dyn 11 oed gafodd ei ladd yng Nghaerdydd fore dydd Sul. Bu farw Asim Khan yn yr ysbyty ar ôl cael ei drwanu ar Hêl Eglwys Faer ychydig cyn 5 o'r gloch bore Sul. Mae dyn 27 oed bellach wedi ei arestio mewn cysylltiad â'r digwyddiad. Mi fydd gorsaf drên Caerdydd yn cael ei uwchraddio yn dilyn cyhoeddiad gan Lywodraeth Cymru. Y bydd yna fuddsoddiad o 58 miliwn o bunnoedd ar gyfer adnewyddu'r orsaf. Y bwriad yw delio gyda thagfeydd a gorlenwi, ac mi fydd gorsaf newydd yn cael ei sefydlu ger Abertawe mwyn gwella'r cysylltiad rhwng Caerdydd a'r gorllewin. Ac yn ola, mi fydd athrawon newydd yn derbyn codiad cyflog o 5% yn ôl Llywodraeth Cymru. Ac o fis Medi, mi fydd holl athrawon eraill yn derbyn ychydig o dan 3% yn fwy. Dyma'r tro cyntaf i Lywodraeth Cymru osod cyflogau yn y sector addysg ar ôl cael y grym i wneud hynny y flwyddyn diwetha. A dyna'r cyfan am y tro, mi fyddai nôl hefo'r diweddara am 2 o'r gloch tan hynny. Hwyl i chi. Croeso cynnes iawn yn ôl i chi ato ni yma i faes y sioe amaethyddol frenhinol yn Llanelwedd. Mae yna fôr o liw ar y maes yma ar ddiwrnod cynta y canfed sioe. Ac mae hon yn sioe o ddathlu, ac o'n i'n deithio chi am 9 o'r gloch fod gen i gwestiynau diri wedi casglu pentwr o ffeithiau am y sioe yma dros y degawd. A mi oedden ni pa bryd y cynhalwyd y sioe gyntaf, ond o newydd oedd yr ateb i chi rwan cyn y newyddion. 1914 medda fi, ond mae 2019 medda chi, sut fydd ar hynny fod yn gant? Wel, mae yna ambell i fwlch wedi bod oherwydd y rhyfeloedd byd ac yn y blaen, a hefyd oherwydd pethau fel y clwyr traed ar genna, felly does na ddim sioe wedi bod
bob blwyddyn. Mi roedd y gymdeithas yn dathlu'r camlwyddiant yn 2004 oherwydd sefydlu yn 1914 y sioe gyntaf. Da chi dal efo fi? Felly dyna oedd yr esbonio. Felly 1914 y gyntaf, a hynny yn Aberystwyth. Mae wedi bod mewn sawl man yn Llandudno, yn Llanelli, yn Hwlffordd, yn Abergele, bob math o lefydd. Ond a Cynarfon dwi'n yma hefyd, ond yma yn Llanelwedd Mai, ac yma byddwn ni drwy gydol yr wythnos. Da chi eisiau cwestiwn bach arall? Dyma'r ail gwestiwn i chi. A mi gewch chi'r ateb i'r cwestiwn yma tua 2 o'r gloch os di hynny'n iawn. Pa bryd doth y sioe yn sioe frenhinol gyntaf? Pa bryd doth y sioe yn sioe frenhinol? Ac mi ryda ni yn disgwyl ymweliad brenhinol yn ystod y dydd. A mae yna frenin eisoes ar y maes yma fel mae'n digwydd. Brenin Goodwill, brenin y Zulus ydi o. Ac mi gawn ni ddilyn i hynt a'i helynt o hefyd o gwmpas y maes yma yn ystod y praen. Da ni'n cael diwrnod i'r brenin a dydy gwir. Ac mae'r tywydd yn plesio pawb. Mae'n braf i grwydro. Ond dewch i ni gael y bwletin swyddogol rwan. Felly draw ar i at Chris. Diolch ni, wel, o'n i'n meddwl bod ti'n siarad amdano i am y brenin fyna munud e ddwy, ond tybeth. Y tywydd, mae'n ambell i ddiferyn o law wedi bod yn barod ffedd cyntaf bore yma, yn erbyn hyn, mae wedi sychu. Ddim rhyw lawer o'r heilwen, cofio di yma yn Llanelwedd, yr haul ar ei ores, newn ni edrych ar y map cyntaf lawr yn y de ddwyrain o Gymru, yn y gogledd o ddwyrain hefyd, a'r tymheredd o gwmpas yw 2 gradd ar hugen yn yr ardaloedd hynny. Digon gwyntog ar hyd rai o'r arfor diroedd, ond mae yna naws drymaidd iawn iddi. A wedyn mlaen i heno, wel, eto yn aros yn fwy'n drymaidd iawn, i wedi gweud heno, a dros nos y tymheredd yn aros yn yr arddegau, noson sych, ond noson gymylog, tipyn o'r niwl hefyd yn ffurfio o gwmpas y wlad. Nawr, mae yna arwyddion ar hyn o bryd o'r reston efo gair Cymraeg neu'r heat wave yn ne ddwyrain Lloegr yn arbennig yfori a ddim mercher i ni siarad 37, 38, hyd yn oed 39 graf Celsius yma yn Llanelwedd yfori, wel yn ddechreuad cymylog, ond wedyn dros Gymru'n gyffredinol yfori yn sych, yn heilog, yn braf, y gwyntodd yn ysgafnach ac yn gynnes. 30 falle ar ei ucha eto yn y de ddwyrain yma yn Llanelwedd, 26, 27, falle 28. Felly byddwch yn gall, digon o eli hael eich gwrs, digon o ddŵr, ac byddwch yn ofalus wrth gwrs os chi yn dod i'r sioe yfori. Nawr, falle welwn ni rhai caworydd trwm hyd yn oed Tyrran Hyd nos o fori yn iawn, gei di fwy am hynny yn hwyrach mlaen yn y bwletin nesaf wrth gwrs yma ar y sioe. Na fe am y tro, drawn ni nesaf at y brif gylch. Fel yr arfer, bob bore dydd Llun yma yn y prif gylch ar ddornod cynta'r sioe, mae wedi rhannu yn ei hanner. Ac i ni'n edrych nawr ar rhan gogleddol y prif gylch ac yn ôl at y ceffylau hela i'w marchogaeth. Gaseg neu'r adferch dros 4 blwydd o'd ac yn ei bellach gyda'r pwysau canolig. Mae yna 4 yn y dosbarth yma ac ar hyn o bryd, Mr Matthew Lawrence sydd yn beirniadu y marchogaeth ac ar y llawr yn edrych ar cydymffurfiaeth y ceffyl a gwedd y ceffyl yn gyffredinol, mae Mark Fitton. Ond ar hyn o bryd, y marchogaeth sy'n bwysig, a hynny dan law medrus Matthew Lawrence, sydd Rob yn edrych o sy'n mwynhau i dasg y bore yma. Dwi'n wedi bod yn wen o glist i glist drwy'r cystadlaethau. Odi, os wyt ti'n nabod Matthew, mae fe o hyd yn, mae gwen o hyd ar ei wyneb e, ond pleser gweld y dosbarth hyn, mae rhaid gweud, yn y farn ni, mae'r 4 sydd yn y cylch yn bob un yn batrwn da. Gewn ni weld siwd ewn nhw dan gyfrwy i Matthew, ond maen nhw'n anifel da mewn llaw. Wedyn ni bydd yr beirniad mewn llaw Mark Fitton yn bles iawn gweld bob un o'r 4. Ti sôn am patrwm, y gair patrwm. Ti'n ei ddefnyddio fe'n aml, fi'n gwybod gyda'r bridiau Cymreig. Beth am y patrwm yma te, y ceffylau hela? Beth wyt ti'n sôn amdano fe fan hyn? Wel, fel wedon ni'n gynharach, mae pwysau yn bob dosbarth. Y dosbarth cynt, welon ni ceffylau ysgafn, tym bach llai o asgwrn, jyst tym bach yn anodd i egluro, tym bach llai o fel gorff yn dife, canol pwysau yw'r rhain, so ti'n edrych am rhywbeth, bydd rhaid ti weld y trio nhw'n erbyn i gilydd yn dife, ond mae'r ceffyl glas i ti flan i ni nawr, mae hwn yn berffaith i ligad i. Mae hwn wedi denu dy ligad i'n syth yn do? Dwli re, mae rhaid gweud, mae fe'n batrwn ceffyl hela canol bwys sy'n dda iawn, ond wrth gwrs dim ni sy'n berniadu fe, so gen ni weld. Odi lliw yn dod mewn ddi o gwbl, neu dwi hwnna ddim yn ystyriaeth o gwbl? Na, dyle fe ddim. Dyw ceffyl glas ddim yn aml, wyt ti'n gweld ceffylau glas yn y cylch hyn na, ceffylau coch, neu ceffylau tywyll rhan fwyaf, ond mae'r ceffyl glas na wedi dalan ligad i un. Matthew ar hyn o bryd, ar y trydydd o'r 4.
Felly, y pwysau canolig i ni'n edrych arno fe fan hyn yn yr adran yma, i'r cesig a'r adfeirch y ddau yn erbyn ei gilydd. O ran y pwysau maen nhw'n cael cario wedyn, ie? Ie. Neu bydden nhw'n gallu cario ar ddornod o hela ni'n edrych arno fe hefyd? Ie, mae'r canolbwysau 12 stone i 14, rhywbeth fel yna. Dyna beth wyt ti'n dylen nhw gallu gario person o'r pwysau yna. A pan i chi'n ystyried hela trwy'r dydd, mae angen i gofynion corfforol y ceffyl i fod. Mae rhaid bod e digon gryf i gario'r pwysau, wrth gwrs, yn dyfe. Dyna beth yw'r patrwn. Dyna pam mae'r patrwn yn bwysig, a'r asgwrn yn bwysig. Yn gewn ni weld pwy fydd yn mynd â bryd. Matthew Lawrence sydd yn beirniadu y marchogaeth ar hyn o bryd, a Mr Mark Fitton sydd yn beirniadu cydymffurfiaeth y ceffyl. Ar ôl y pendroni fe ddath penderfyniad ac yn mynd â hi yn adran y cesig neu'r adfeirch pwysau canolig yr ceffylau hela yw marchogaeth Felion ac yn eiddo i Mrs Kimberly Rees ac yn llawn heiddi yr rhiban goch. Fe ddath yr eiliad a gwireddwyd y freuddwyd. Dyma ni, Felion, enillydd y dosbarth i gaseg neu adfeirch dros 4 mlwydd oed a pwysau canolig, yn llawn heiddi'r wobr gynta ac yn sicr wedi dal llyged y beirniad heddi. Matthew Lawrence yn marchogaeth a Mr Mark Fitton gyda cydymffurfiaeth. Ac yn plesio'r dorf a'r un sy'n marchogaeth hefyd. Llon gyfyrchiadau mawr iawn felly i Felion yn eiddo i Mrs Kimberly Rees. Nôl gyda'r gwartheg Dion Cymreig ydw i erbyn hyn a wedi wrthych chi, mae yna ddosbarth da fan hyn nawr, dosbarth yr heffrod wedi geni ar ôl Ionawr 2017 Rhys Wain Fach. Mae hwnna'n ddosbarth da. Mae'n ddosbarth crin, dydy. Chwarae teg, mae'n heffrod da yma'n does. I ni wedi bod yn arsylwi nhw'n cerdded heibio ni fan hyn rai eiliadau nôl. A bob tro ddyn nhw'n dod, mae hwnna dda. Mae hon yn dda, mae hon yn dda. Mae'n anodd y gwahaniaethu fan hyn nawr. Mae'n mynd i dipyn o job penderfynu, swn i feddwl, ynddi. A'r beirniad Hefin Evans, sydd yma unwaith eto eithin fynydd. Mae wedi cael dosbarthiadau cri, ond am o'n i dyma'r un cryfa hyd yn hyn, ynddi? Ie, swn i'n dweud. O bellfar. Mae yna number 10 o heffrod ma fyd, does? Wyt ti wedi gweld safon cystal yn yr heffrod yma yn ddiweddar, yn y blynyddoedd diwethaf yma? Wel, mae'r safon o hyd yn dda, ynddi, ond i gael cymaint ohonyn nhw mor wastad, mae'n dipyn o job penderfynu, swn i feddwl. A mae yna amrywiaeth da yn y dosbarth yma hefyd. Mae yna rai bach mwy sgwar, mae yna rai sydd wedi pryfio bach yn fwy coesog, ond mae yna rhywbeth at dan pawb yma, does? Oes, mae yna wahanol types yma, siwr yn does. Mae'n dibynnu be fydd y beirniad yn licio hi yn dod, rili. Mae hon i ni'n gweld fyna nawr, welon ni fyna, mae hwnna'n heffer gryf ofnadw, mae hwnna gyda'r mwyaf am hwn i. Mae hi unwaith eto, mae hon gyda'r mwyaf yn y dosbarth, yn dyfu? Ynddi. Pwy fath o bwysau wedi ti hon, Rhys? Wel ie, mae'n job gwybod, mae'n mewn condition reit defyd, ynddi, so mae'n dros 5 yn siŵr, ynddi, 6 kilo siŵr. A fel wedys i, mae'r dosbarth yma i heffrod wedi geni ar ôl y cynta o Ionawr 2017. Mae yna siawns golew fydd rai o'r rhain yn gyflo. Wel, so ti'n disgwyl bod rhai o'n nhw siŵr yn yr oed na dros i 2 flwyddyn yn bysedd. Ac i ni'n gweld nawr heffer Hugh Jones o flaen y beirniad ymwnco. Hugh Jones o Bow Street wrth gwrs, jyst i allan i Aberystwyth. Y gwarcwm eiliw yw hon, a mae hon yn heffer gigog dros ben, gyda am hwn i yr un mwyaf cigog yn y dosbarth. Ynddi, siŵr yn dyddi. Beth wyt ti'n meddwl am hon te? Ond mae'n heffer dda, chwarae teg. Gwyn i weld i'n symud o'n. Beth amdani'r ffordd mae'n symud? Ynddi, symudiad da, taclus, chwarae teg. Ddoth i fewn gynnu, oedd hi reit siarp, gath e bach o job i'w thaweli, ond mae wedi setlo erbyn hyn. Mae wedi cwrdd lawr chybech, mae wedi arfer efo'r lleill, mae siŵr yn dy. Wedi ffindio ei thrad, mae hynny'n sicr, ac yn dangos i hun yn ardderchog. Llon gyfarchiadau Hugh yn wyneb cyfarwydd yma yn Lladelwedd,
A wastad yn troi stoc o'r rafleid yma, sy'n dwi? O, mae hwnna wan mewn condition arbennig yn dwi. A dyma ni'r hefer nesaf sy'n o flaen y beirniad. A dwi'n iawn i weid te bo hon o Langybi. Nag o dwi wedi... Na, o Abergele mae hon, dwi'n meddwl beth, lle i weld i rhifi. 2, 5, 6, 8, dwi'n meddwl yw hon. Beth am yr hefer yma, Rhys? Mae hon chydig bach rhywun daip yn dod i'r diwetha. Ond eto mae yn hefer i twyso dipyn o hyd yn un, does? Mae hon oedd o Alwyn Jones Abergele. Wyt ti'n nabod Alwyn? Na, dwi ddim, na, do. Na, do. Ond chydig yn llai na effer hyw, ond... Ynddi, ond mae'n wanol daip. Wanol daip, dyna'r peth. Mae'n symud yn dda, unwaith eto, mae'n ysgafn ar ei thrad. Ynddi, mae'n symud yn dda. Lli di weld wrth hwnna, mae'n mynd i wneud buwch gref yn dwi. Mae'n mynd i wneud buwch dda. Ynddi. A hon nawr, gyda'r mwyaf yn y dosbarth. Mae hon yn glamp o hefer. Edrych ar ffordd mae'n dangos i hun. Mae hon yn mynd i fod yn beryg. Mae'n rhaid sioe hon, dydy. Mae hon o Swydd Henffordd, oedd o Sarah Francis Leighton. Graig goch Ceinlys yr Wythfed yw hon. Ffordd i ffrynu. Yw hon yn plesio? Ynddi, mae'n rhaid smart. Dipyn o sgeil na, does, a stretch. A mae eisiau cael y maint ma'n o'n bwysig. A fel wedes i, mae'n dangos i hun yn dda. Ynddi, mae. Mae hon yn mynd i fod yn beryg, Rhys. Ynddi, mae. Ynddi, mae sefyll yn daclus, ynddi. Coes yn bob cornel. A mae'r beirniad Hefin Evans eithin fyny yn cymryd i amser efo hon. Mae hynny'n sicr. Mae eisiau gwneud yn siŵr bod e'n rhoi yr un chwarae teg i bob un yn y dosbarth. A mae yna sawl un chwarae teg. Mae hwn yn ddosbarth gwerth chweil. Ac mae'n fraint cael bod yma. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth. Felly, Rhys, am y tro, diolch i ti. Ac ewn ni mas wneud eto i grwydro'r maes.
Harry Potter ydy un o'r themau ar gyfer y gosodwyr blodau. Mae yna babell gerddoriaeth, a mae yna bobl wedi bod yn gweithio'n galed boes bach, a mae yna ŵr bod heddiw gwrthfoch ar i fan hyn, sy'n gwybod faint o waith sydd wrth greu gosodiad fel hyn. Wedi beirniadu yma Kevin Davies yn dod dwi wedi beirniadu. Nid bod chi'n hoff iawn o beirniadu os dwi'n iawn. Mae gas gen i beirniadu, wedi gwir. Gas beth gen i. Mae gen i well cystadlu. A mae well beth gen i siarad amdano nhw. A mae digon i ddeud am Harry Potter. I ble ydych chi'n mynd? Ydych chi'n ei gymaint o bethau'n gallach chi? Dyna un o'r pethau dwi'n rhyfeddu. Bob blwyddyn pan mae'r schedule yn dod allan, a dyn ni'n edrych lawr ar y themau sydd wedi cael ei dewis. Achos pen llanw gwaith dyn ni'n gweld yma heddi mewn gwirionedd, o'r un o'r gwaith wedi cael ei wneud misoedd o flaen llaw. Mae'n gynllunio. Ti'n iawn. Ac fel ti newydd sôn, Harry Potter yw thema y cystadleuaeth yma. Ac wrth gwrs maen nhw wedi defnyddio y lliwiau sydd yn nhw'n wneud gyda Harry Potter, dyn ni gyd yn gyfarwydd ar storiau sydd yn ymddangos yn y llyfrau. A hwn enghraifft, wyt ti'n gweld, mae'r sgarff yr ysgol sydd yn cael ei ymddangos, sydd yn ddangos yn y gosodiad yn y fan yna. A mae wedi bod yn glefer iawn wrth ddefnyddio'r amaranthus, sef y blodyn, neu Love Lies Bleeding, falle oedden ni mwy cyfarwydd gydag e. A mae hwnna just yn rhoi rhyw symudiad i'r gosodiad ac yn cyd-fynd yn y... Mae hwnna ti'n iawn, eto wedi cael ei greu i fod yn rhan o'r gosodiad. Da chi'n gweld pethau? Y fwy ti'n edrych mewn iddo fe, ti'n gweld rhywbeth arall eto. Ac yn y fan yma, megis drychar ysgubell. A mae hwnna'n gweithio i ffordd reis drwy ddod ydy. A mae'r ysgubell na yn rhoi symudiad i fewn i'r gosodiad. Eto'r lliwiau yn arbennig iawn. A drydydd wobr y fanna i Susan Purchase yn dew Abertawe. Wel, maen nhw gyd yn heiddi wobr gyntaf i wedi gwir. Ond dyma'r wobr gyntaf, yr un dyn ni'n dod fyny ato yn y fan yma. Eto wedi defnyddio lliwiau y melyn yma gyda gwyrdd ac eto gyda'r porffor. Ac mae hwn yn osodiad godidog iawn. Bod ni'n sôn, mae pawb sydd yn dod mae edrych ar rhain i gyd yn beirniadu. Ond nid ydy, dwi wedi bod yn beirniadu a dwi'n meddwl na, falle ddyn ni'n rhoi cyntaf i hwn, ond dyna blas y beirniad. Mae beirniad yn amlwg wedi gwirioni, achos yr unig, beth sy'n cael ei ddeud y fanna ydy Wizard. Wizard, llongyfarchiadau mawr. A mae hi Delyth Price, mae wedi cael sioe ardderchog yn dydi. Arbennig, a hwn yn ffantastig. A mae hi yn ddewines yr amlwg yn dydi. Yn bendant. Beth am i ni gael golwg ar ambell un o'r categoriau? Wrth gwrs. Eraill, themau eraill. Categories dyn ni'n gweld sydd wedi cael ei gosod yn y fan yma, Dare to be Different. Dyna yw'r thema. Wel, mae hwnna yn agor, sawl drws. Bocs o bethau yn diwe. Ac yn y gosodiad yn y fan yma, Gloria sydd wedi ni fan hyn. Gloria Davies. Yn hen law ar osod bodau. A mae wedi bod yn gelfydd iawn, defnyddio'r darn pren, cnocell y coed, par o goesau. Coesa'n ticio yn yr awyr. Mae hwn, well, Dare to be Different. Pam lai, Betty Wyn Davies. Eto, mae yna osodiad fan yma'n defnyddio'r tegeirian arbennig iawn y fan yma. Mae yna symudiad gyda ni wrth ddefnyddio'r olwyn a'r rhosod wedi cael ei gosod. Wel, Dare to be Different, ond dyma'r un sydd wedi ennill yn y gystadleuaeth yma ac wedi ennill gwobr arbennig yn ogystal. A mae rhaid ti drech yno fe. Drech ar y blodau, y tegeirian. Mae yna symudiad yn y gosodiad. Eto'r amaranthus gwyrdd yn clymu un gosodiad i fewn gyda'r llall. Eto, Delyth Price o Cyfyrddin. Eto, hen law wrth y gwaith, ond eto y ddewines. Yndi. Dechrau ni edrych ar un gosodiad fan hyn gan fod y sioe yn dathlu'r cant, os gawn ni jyst ofyn i'r leidi bach yma i symud jyst un ochr yn y fan yna. Ond mae hwn, eto, dyma ni wobr gyntaf, a teitl hwn yw Cheers, wrth gwrs. Cheers. Dathlu'r cant ynddo, a mae'r cant i weld o fan ynddo. I feddwl bod y sioe wedi bod yn mynd am 100 mlynedd. Ac wedi defnyddio'r boteli bach amwn i gwydir yma gyda dŵr yno nhw ac wedi gosod o'r hosod ac yna wedyn mae'r top, mae rhywsyd fel rhyw afal pîn a mae'r lliw mae fendigedig yn dydi ac wedi uno fyny gyda'r lili
Yn y fan yna. Manylion. A wedyn ar dail y fan hyn i orchuddio'r colin. Wedi gorchuddio. Pa beth bynnag sydd o dano fe. Mae'n siŵr bod fi'n mi fod i gyffwrdd yna. O, na, mae'n siŵr bod e. Ond llongyflliadau mawr. A dwi'n meddwl bod llunos twig. Mae gen i enw ardderchog un sy'n gosod bod hefyd yn does. Ardderchog. Wel. Pawb yn hyddi cymoliaeth, mae rhaid dweud, safon arbennig. Yn dydy'n arddangosau wych. Kevin, diolch am y sgwrs. Ac am agor yn llygad ni de. Fwy cael yn llygad wedi agor yn hunan. Gwych iawn. Da iawn. Cofiwch fod sylwebeth Saesneg ar gael ar y rhaglen hon. English language commentary is available by pressing the red button if you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media. FreeSat and Virgin Media viewers using a TiVo box should use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Dyna ni te, yr heban yn saff a gair o lon gyfarch oddi wrth Mr Manfred Roberts a Paul Harper. Dyna chi y ddau sydd wedi bod yn beirniadu'r gystadleuaeth yma ac fe ath y wobr gynta i dyffryn gwy Sir Picasso ac yn eiddo i Miss Emma Boardman yn ennill yr adran adfeirch dros 4 blwydd oed gyda'r cobiau Cymreig. Wedi hir bendroni a thipyn o chwysu, fe nath Sir Manfred Roberts a Paul Harper benderfynu mai dyma'r un bydde'n dod i'r brig yn adran yr adfeirch gyda'r cobiau Cymreig. Dyffryn gwy Sir Picasso ac yn eiddaw i Miss Emma Boardman oedd yn mynd â hi y bore yma ar ddornod cynta y sioe fawr yma yn Llanelwedd.
croeso nôl i'r cylch gwartheg. A drychwch ar y dorf sydd yma yn gwylio'r cyffro, yn gwylio'r drama. Ac am drama sydd yma efo'r gwartheg Dion Cymreig yn osbarth yr Heffrod. Am hwn i, un o'r dosbarthiadau cryfa sydd wedi bod Rhys yn y dosbarth yma yn y gwartheg Dion Cymreig ers aml I flwyddyn. Ie, siŵr, mae'n dosbarth cry ofnadwy ynddo di. Safon aruthrol o uchel. Yes. Ac mae yna wynebau cyfarwydd iawn yma wedi cael eu tynnu fewn yn y safleoedd cyntaf ar hyn o bryd. Dechreuwn ni te fyna efo Gwilym Jones, Hafod yr Esgob, Cwm Tir Mynach, ger y Bala. Beth am yr heffer yma? Mae hon eitha heffer yn y chwarae teg. Sam gwerth o fi hynny, mae'n dipyn o sgil, mae'n symud o dda, mae fel bocs yn ôl chwarae teg, mae'n lled. A dim yn slip o gwbl wrth bod eich yn ffon. Rhys wyt ti'n Lys Genad wrth gwrs fel o'n i'n sôn yn gynharach ar y gwartheg Dion Cymreig eleni. Mae'n siŵr bod e'n rhoi plesur mawr I ti I weld gymaint o hyn o wartheg yn y dosbarth ac yn edrych cystal. Ynddi, ond mae'n rhaid nais gweld nhw chwarae teg. A bod o'n dosbarth crifyd, mae hynny'n dipyn o help yn dyddi. Ac yn gwerthu, sawl heffer ac ambell I darw yn seli Dolgellau. Ti'n nabod Gwilym yn iawn yn dwyt wedi. Mae wedi cael sawl sel da iawn yn dros y blynydde. Wel, ynddi, blynydde diwethaf yma, chwarae teg. Maen nhw'n dangos teiro o Heffrod o'r safon uchel yn cael champions yn y seli yma. Gaethon nhw brisiau da mis o'n arfyd eto. A mae jyst angen I honna I setlo chydig bach nawr. Mae Gwilym yn brofiadol iawn, oedd e'n beirniadu yma llynedd. Ac tu fewn fydd e'n gweud setla, tawela, please. Bydd. Ond fe ddaw I nawr. A drws nesau fe wedyn te, wel rhywun sydd ddim yn bell iawn oedd I wrtho fe Arfon a'r teulu ar heffer 2575 yma. Wyt ti'n nabod Arfon yn reit da? Ynddo, dwi'n nabod Arfon. Mae'n neud dipyn o ffermwyr ifanc ar y bethau clwb Cwm Tir Mynach wedyn. Dwi'n gweld yn y cystadlaethau yma reit aml. Yna beth rhyfedd, mae'r ddau yma wedi cael eu tynnu fewn nawr yn y safleoedd cyntaf ar hyn o bryd. Beth am gryfderau hon te? Mae hon eto yn heffer useful yn ddi. Mae'n chydig bach llai falle, ond mae'n rhyw dipyn bach lletach falle yn ddi. Ydy, twtch bach fwy llydan ydy ti'n iawn. Ac mae gyd lawr I dast y beirniad yn dweud wedi'r cwbl, fel o'n i'n sôn yn gynharach. Mae'n amrywiaeth da o'r bryd yma. Mae yna rai bach mwy llydan, rai bach mwy pwt, mae yna rai bach mwy stoci, mae yna drawstoriad gwych yma a'r beirniad Hefin Evans Eithin Fynydd yn gwneud gwaith arbennig war y deg yn bwyso a mesur achos mae'n dipyn o dasg, dwi'n yn rhwydd. Na, di ddim yn hawdd. Mae'n cael un edrychiad arall lawr y llinell I weld ydw I wedi misio rhywbeth, ydw I wedi gwneud cam syniad. Dwi'n meddwl I fod Na. A mae'n dod nôl. Can I welcome the presence? Dwi'n yn siŵr yw Rhys, dwi'n yn siŵr. It's wonderful that you have time. Pwy sy'n mynd â hi, Arfon neu Gwilym? Mae rhwng y ddwy yma. Y ddwy o Gwm Tir Mynach, y Bala. A dos na'n byd rhwng ddyn nhw? Na. Edrych anno fanna rhyw chydig, mae'n Arfon o gwellu dwi'n am ynddo di. Pwy sy'n mynd â'i Rhys? Dwi'n meddwl na gadael nhw fel mae'n o fyswn I. Anodd iawn yn y diwydiant. So can I thank you, Elizabeth, for your... Mae Hefyn wedi gwneud ei waith yn sydyn ac yn slic iawn drwy'r bore. Ond mae'n cael trafferth fan hyn. A phar yfedd. In the very unsecure times that we are facing at the moment. Dal ddim yn siŵr. Dwi e ddim yn siŵr. Ond mae'n troi at y stiwardiad. A'r penderfyniad ar y ffordd. A dwi'n meddwl bod nhw am aros fel ma nhw. Ne, mae'n edrych yn hapus. Odi, mae e wedi wneud I benderfyniad. Mae'r garden goch yn mynd I Gwilym Jones o Gwm Tir Mynach, fferm Hafod Esgob. A dyna ni ffrindiau cymdogion bron iawn yn llongyfarchu gilydd ac ardderchog. Mi fydd nawr yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth.
Mi rydyn ni'r fwynhaw yma yn disgwyl ymweliad gan Tywysog Cymru, y Tywysog Siarl yma heddiw i 8fed ymweliad o a maes y sioe yma yn Llanelwedd. Mi fydd diges Cernyw efo hefyd ac mae yna nifer o ddyletswydda o'i blaenau nhw yn eu plith dadorchuddio cerflun y Cobyn Cymreig, angerdd a thân sydd ar y bancyn yn edrych dros y prif gylch. Ac yn wir, mae'n orlawn o amgylch y prif gylch ac yn pob twll a chornel o'r maes yma. Ac mae'r tîm ni gyd yn brysur hefyd yn cadw llygad ar y cyfan sy'n digwydd. Dewch i ni ymuno rwan efo Eiron. Wel, dwi wedi ffindio'n ffordd lawr i adran goedwigaeth, a dwi wedi ffeindio dyn sy'n edrych yn smart hynadwydd o'n ochr i fan hyn. Dangos fi fyny braidd, Iwan Meirion, tyn o reid? Ddim yn bad o gwbl, titha. Looks can deceiving. Looks can be deceiving. Mae gen ti rôl bwysig iawn wythnos yma. Y rôl bwysig gyda'r stiwardiad y sioe, fi wedi cyfarwyddo'r cynyddwyol yr adran goedwigaeth, felly'n gyfrifol am yr adran goedwigaeth yma yn y sioe, ac yn edrych ar ôl beth sy'n mynd ymlaen drwy gyda'r wsnos. A dipyn yn gyrru ymlaen, na swn i'n dweud? O, mae yna dipyn yn gyrru ymlaen, da chi'n clywed yn y cefndir, mae gennym ni hoci ar bwyella rwan, hoci ag yn eitha, mae nhw'n gynnau ar bwyella yn cystadlu, a maen nhw'n cystadlu bob diwrnod yn yr wsnos. Gennym ni hocian dringo'r polion, dwi'n siŵr bod ti'n cofio'r polion llynedd. Dwi wedi anghofio'n barod. Steve yn hefyd, ond ddim mewn siwt. Dim mewn siwt, a fydda i'n mynd fyny lenni fydda i gadw hynny ti rwan. Diolch yn hawdd, na di. Ond mae gennym ni cystadlaetha, ond mae'r adran y fwy na ond y cystadlaetha. Mae yna ddiwydiant yma yng Nghymru, diwydiant sy'n werth hanner 500 miliwn i economi yma yng Nghymru. Ac yn cyflogi 15,000 o bobl drwy Gymru. Felly, da ni'n gyflogwr mawr wedig yng nghefn gwlad Cymru, lle mae swyddi yn bryn. Di'r diwydiant angen hwb te, ydy o'n stryglo ar y funud? Wel, yna ddau ben, da ni'n mynd gol digon o blannu yma yng Nghymru, a yma yn y Deyrnas Unedig, os da ni'n onest, ond yng Nghymru, da ni isio hybu plannu coed calad, ond hefyd coed commersial hefyd, i gynnal goedwigaeth a gynnal y diwydiant. Ond ar ben hynny, trio dod â bobl newydd mewn i'r diwydiant, bobl ifanc. Tydio yn ddwrnod lle mae rhywun yn mynd allan efo wyach neu allan gyda chainsaw ti mwy. Mae gennym ni'r peirianna mawr yma sy'n werth 500,000 sy'n allan efo technoleg aruthrol yn ei ganol o. Dwi wedi spotio nhw, a dwi hefyd wedi spotio peiriant gwarbennig yn y gornel yma. Oes yn tad? Gen i gweld beth i hwn sgen ti. Esbonian syml beth i hwn, a wedyn dwi eisiau tro yno fo. Wel, beth i hwn di simulator gyrru unai harvester, sef y peiriant sy'n disgyn y coed, neu'r forwarder sy'n dod â'r coed allan ar gefn trailer o bethau. Felly, maen nhw'n defnyddio hwn i trio treinio bobl mewn peirianneg a trio hybu. Dwi'n mynd ymlaen. Neidio ymlaen. Falle mae fi di'r boi i ateb y galwad, falle. Wrach yna job i chdi ar ôl hyn. Gwn i weld. Reit te, sut mae hwn yn gweithio dyda? So, felly llwytho'r coed sydd angen llwytho'r coed rwan ar gefn yr... So, y peiriant fel ydi yn y cefndir, mae'r peiriant yna di torri'r coed, mynd i wahanol... Daw. Mynd i wahanol faint. Felly mae'n union fatha bod ar y peiriant yma, mae hwn werth tia, faint ydy ystod gwerth peiriant fel un? Y peiriant sy'n star na fo rwan tia 300,000 a ti'n edrych at 400 ar y peiriant yna. A dwi'n edrych efo fi ar fi'n i dorio hefyd. Mae'n eitha sensitif. O, wan, a dyna pan mae rhywun yn dechrau ar un o'r rhain, mae bod nhw'n mynd yn syth allan ar peiriant. Taswn ni ar ein go iawn a bod yna bobl o fewn milltir, feswn nhw mewn perig, swn i feddwl. Feswn nhw mewn perig gyda ni rwan. Can i weld sydd ei godi hwn yn sydyn, a godio i'r awyr, a wedyn ei adael... Sef an ôl, Iwan, sef an ôl, sef an ôl. Mae'n dod amdana i. O, ti wedi disgyn. O, na ni llanas drefedda. Iwan, well fi adael i fy nadw gedi. Diolch yn fawr ti am y sgwrs. Diolch yn fawr ti, Iwan. Poblwch am y wythnos. Diolch yn fawr.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni ac mi rydyn ni yn mwynhau diwrnod arbennig o braf, y diwrnod cyntaf, diwrnod agoriadol y canfed sioe yma yn Llanelwedd ac yma Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru yn croesawu Tywysog Cymru a Diges Cernyw yn ystod yr hanner awr nesaf ac yn ôl Steve Hewson y prif weithredwr. Mae cael ymweliad brenhinol medda fo yn fraint i'r gymdeithas ac mae'r ddau ohonyn nhw. Mae'r tywysog wedi bod yma droion yr ail ymweliad i'r ddiges ac mae'r ddau ohonyn nhw yn gefnogwyr brwd o faterion amaeth a chefn gwlad. Ac mae yna gefnogaeth amlwg i'r sioe yma. Yn gefnogwyr, yn bobl sy'n dod yma i gystadlu ac i arddangos ac i gymdeithasu hefyd. Da ni'n cael hwyl ac mae yna dipyn o hwyl ar y cystadlu. Dewch i ni ymuno â hwnnw rwan yn y prif gylch. Yn y rhan gogleddol y prif gylch mae'r ceffylau hela yw marchogaeth, dosbarth i'r caseg, adfarch, pwysau trymion ac Rob Jones sydd gyda fi fan hyn. Ceffylau hela i gario dyn trwm neu y person trwm. Sut ydych chi'n disgrifio'r dosbarth yma, Rob? O'r dosbarth hyn, fel o'n i'n gweud, mae'n tri dosbarth pwys i gael. Cyfle ysgafn ni wedi gweld, canol bwysau, welon ni'r dosbarth diwetha, a fel wyt ti'n gweud, David, dyma'r dosbarth am cyfle trwm, fel wy'n galw nhw, o'r heavyweights, maen nhw'n gweud, dylen nhw gallu cario rhyw berson lan i 14 stôn, rhywbeth fel yna. So mae'r dosbarth i ti wedi'i ni, David? Mae'r anifel i ti? Mae'n ambell un fysa methu yma hefyd, dwi'n siŵr. A dyma fe, Matthew Lawrence, yn gwneud gwaith digon taclus heddi. A Matthew Lawrence, wrth gwrs, yn person profiadol o ran beirniadu? Odi, mae fe. Mae Matthew yn beirniadu trwy'r wlad i gyd, a wrth gwrs wedi bod yn llwyddiannus iawn. A bob batrwn o geffil, dim ond ceffylau hela, wy'n gwybod bod wedi cystadlu yn y dosbarth hyn, a ceffil hela trwm yn y blynydde cynt. Ond odi, mae Matthew yn dysgu ac yn trafod ceffylau o dan gyfrwy a mewn llaw i bawb. So mae fe'n ddyn sydd â digon o brofiad i ddod i'r cylch. Mae rhaid gweud wedi beirniadu yn y cylch hyn o blaen. Fe nath yr adranca o dan gyfrwy yn y blynydde cynt a wrth gwrs wedi credu bod wedi beirniadu'r adran dy, ar adferch adran dy rhyw flynedd, dim sbelach yn ôl. Ond o'n i'n cael sgwrs dy heledd yn gynharach, oedd hi'n gofyn i fi tymod y cyffylau ysgafn, canol bwysau a'r cyffylau trwm, beth yw'r gwahaniaeth. Ac i gadw fe'n rhwydd, mae rhaid bod y ceffil a jyst yma bach mwy o drwch. Mae gofyn bod digon o asgwrn tra da gyda fe, ond naturiol fel mae gorff a mae siap a mae batrwnau jyst yn bach yn drwmach fel wyt ti'n mynd trwyddo y tri dosbarth. Ydy'r hawdd i gwahaniaethu'r teipiau yna, os yna unrhyw beth penodol mae'n rhaid i chi neu rhyw meini prawf mewn ffordd, neu rhyw marc rydych chi'n gorod bod yn efydd i mewn ffordd? Ie, wel, mae'n anodd i gael y pictiwr perffaith o rhan fel corff y ceffil, faint o bwysau a trwch sy'n eisiau yno fe, ond o'n i'n egluro'n gynharach bod mae rheolau i gael yn yr adran hyn. Yr cyffylau trwm fel ni'n gweld tu flaen i ni nawr, gallu difesur nhw i asgwr nhw o dan y penlyniau, a dyle fod, wi ddim yn cofio'n bendant beth yw mae'n gallu difesur a mae rhaid bod cymaint o asgwrn gyda nhw, llai a falle dyle fe fod yn dosbarth arall yn Ond adran bach cryf, mae rhaid gweud mae'r cyffylau hela'n gallu bod, ti'n gwybod, mae bach yn wan, adran cryf, blwyddyn hyn. Ni'n parhau fan hyn ynghylch y defed gyda'r Texels, bryd mwyaf niferus y sioe eleni. David Jones, weld yma chi olygfa. 100% o ddefed blwydd Texel wedi ymgeisio i gystadlu fan hyn heddi. Dwi'n gwybod, anhygoel, ac ti'n gwybod, mae'r safon mor uchel, ac mae'r defed yma'n edrych yn ardderchog o la. A lle ti'n cychwyn pigo'r gorau o nifer mor fawr o 52, swn i'n licio'r job na fswn. Wel, yn sicr, mae'r beirniad yn mynd i gael gwres i drad fan hyn, Richard Henderson o Ogledd Iwerddon. Mae'n anodd yn dweud, achos na gyd i chi'n gweld yw defed blwydd i Texel a mob man yma. A mae rhaid i chi wedyn i fod yn gadarn eich barn, yn oes e? Bydd, mae gen y beirniad i deip mae o'i hyn yn licio, a mae o'n mynd i sticio i hynny, a dyna'r unig ffordd wedi wneud ydi sticio i hynna. A gwneud y job gorau fi dwi di.
Ac wrth edrych o amgylch y cylch, chi'n gallu gweld y dorf wedi heidio yma i wylio'r gystadleuaeth hon, felly yn amlwg yn gystadleuaeth boblogaidd. A bob blwyddyn yr un fath? Bob blwyddyn yr un fath, ac os o'n i'n dweud bod y fwy o bobl yn tyrru yma bob blwyddyn hefyd, sydd yn anhygoel, ac yn profi pa mor boblogaidd ydy'r Texel fel bryd yn Brydain ac yn Gymru. Ond mae'r Texel wedi gwneud ei farc fan hyn ers blynyddoedd bellach yn dywe, a mae dros 35 o arwerthiannau y bryd bob blwyddyn, wel, ar draws wedyn y Deyrnas Unedig. Oes, siŵr o fod bod e gymaint o hynna, ac mae hyn jyst yn profi pa mor bwysig ydy'r Texel drwy Brydain a Cymru yn gyffredinol. Ac mae yna hanes digon difyr i'r Texel hefyd, yn wreiddiol o ynys Texel yn yr Iseldiroedd, efe? A symud i Ffrainc wedyn? Ia, mae'r Texel o Holland yn wahanol i'r Texel sydd dod o Ffrainc. Dau fryd, wel, sa ti'n gallu dweud bod o'n ddau fryd hollol wahanol, ond dal yr un bryd i fod, ond na, mae yna amrywiaeth yn y Texel o'r ddwy wlad oes hefyd. Ond mae yna bwyslais, fel o'n i'n sôn yn gynharach, am y pen. Gwedwch wrthon ni, beth ych chi'n chwilio amdano? Oes, mae yna bwyslais ar y pen. Dwi'n meddwl bod y lai y bwyslais ar y pen rwan nag o'na. Mae'r pen wedi newid o blynyddoedd yn ôl o pobl isio pen llydan, byr, yn anoturiol bron iawn, sa ti dweud. Ond mae'r pen wedi newid o'n dydy o'n cweit mor llydan, a maen nhw wedi bwyo bwyslais ar y clustiau'n sticio fyny ac mwy siarp. A mae hwnna wedyn, wrth gwrs, yn ddelfrydol achos mae'n well i'w una, a mae hwnna'n beth pwysig iawn, mae'n rhaid gael o'n byw. Oes, dydy'r penna mawr yma yn dau'n byd, tisio yr oen gallu dod allan o'r ddafad yn rhwydd, a mae pen mainach yn haws i dod allan, wrth gwrs. I'ch eitha nawr wedi bod yn bridio ers blynyddoedd bellach, chi'n cynnal arwerthiannau bob blwyddyn, a chi yn newid eich bwyslais chi hefyd yn mynd i bridio mwy o borfa, efe? Ia, yn ara deg, da ni'n mynd i newid y system o ffidio llai o dwysfyd i'r anifeiliaid ni a trio neud mwy o ddefnydd o'r borfa. Dwi'n teimlo bod ormod o bwyslais arna ni i wneud y defaid yma rhy dew, a i wneud nhw'n dew, mae'n costio lot o arian, a dyn ni eisiau trio newid y system fel bod ni'n gallu neud nhw ar borfa a gwerthu nhw ar ffigurau hefyd. Chi'n gweld y ffigurau'n gweithio? Yn ara deg, yndi. Dydy o'n rhywbeth sy'n mynd i newid dros nos. Mae yna lot o hogiau ifanc yn dod allan o coleg gawan yn meddwl mwy am y ffigurau yma na'i tada nhw a'i teidio nhw, a dwi'n siŵr na dyna'r ffordd ymlaen ydy ffigurau a genomics. Wel, ar y nodyn yna, nhw'n ni adael i fan hyn am ychydig o gylchdefer, ac ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dafad flwydd Texel o'r sioe. Mae prysurdeb y cylch gwartheg yn parhau bore yma. Mae'r ddiwrnod cynta'r sioe a dwi'n cael cwmni Ben Williams o Abermeurig yn awr i edrych ar y gwartheg Charlie. Ben, siwr wyt ti bore yma? Good, diolch wrth ti. Good. Bore neis am y sioe. Mae'n fendigedig a ti yn dy dei war y teg yn gadeirydd ar y gwartheg Charlie. Gywir, ie. So mae'n ddiwrnod mowr i ni eddi fel gwartheg Charlie Prydeinig yn y canfed sioe yn y fe. Nifer da wedi entro lenni, so classes mowr, so mae'n dyn ma'n y top. Siwt mae'r gwaith yn mynd fel cadeirydd hyd yn hyn? Mynd yn dda, mae'r seli yn dalan dda, mae populariti'r bryd wedi cynyddu lot, pwysau i oedran, pethau fel yna, mae'n bryd poblogaidd iawn. A mae'r Charlies wastad yn beryg pan mae'n dod i'r rowndiau terfynol fel petai y brif bencampwriaeth. Maen nhw wastad yno ac yn draddodiadol wedi bod yno dros y blynyddoedd diwethaf, naill ai yn Bencampwr neu yn is-Bencampwr. Adi, sicr. Mae steil nhw, y pŵer, seis yn dangos mas, yn y fe. A mae'r lliw gwyn eitha trawiadol, mae'n denu llygad yn sicr. So ni mewn dosbarth nawr, dosbarth o neiror ifanc wedi cael ei geni rwynt y cynta Ionawr a diwedd Mawrth. Dosbarth eitha gwan fan hyn nawr, ond 4 anner, bach digon flashy. Oes, flashy iawn.
A'r beirniad, pwy sydd da ni wedi newid munud ola? Beirniad, o Ripon, North Yorkshire, da ni heddi. Michael Atkinson oedd beirniad, Michael Massey oedd fod ma o Aberdeen. Fe wedi cael anffawd i Gwener, wedi cwmpo, wedi gadoli'r a bara teg. So llywydd y gymdeithas, Mr Michael Atkinson, sydd wedi sepo mewn dyn ni heddi nawr. Wedi camuradwy ac yn cael bore prysur iawn, achos mae niferoedd y gwartheg Charlie ar ei fyny eleni yma. Ar ei fyny eleni, oeddi'n sicr. Oeddi dosbarthau mawr mae eleni rhwnt y teirw ar y neirod. Be wedi ti yw'r rheswm am hynny te eleni? Cwestiwn da, Ifan. Cwestiwn da. Y canfed sioe falle yn apel yn ta? Galle fod yn apel. Mae pobl ar y tir bryd wedi cynyddu lot. Mae pobl yn hwylo am... Ar diwedd y dydd, ni'n gwerthu ar bwysau yn dyfed. A mae'r Charolais yn renowned am ddod i bwysau yn gynnar mewn oedran. So, mae demand y materiw wedi slaco bach. Mae lot o'r brydwyr commercial yn falle altroi systemau. Ond na, ar y cyfan, mae'n fryd digon cryf, eitha poblogaidd iawn. Ac y pwysau, fel wyt ti'n gweud, maen nhw'n dod i bwysau da yn dyn nhw, yn debyg i'r limbs hefyd yn dweud? Ie, sicr. Croeso ti Charolais ar rhywbeth fel lim neu rhywbeth fel yna. Mae ti lo commercial sy'n byti bod yn lle dod yn dew 18 i 20 months, i gael yr turnaround na, ar diwedd y dydd, y profit yn y fe. Mae hwnna sydd yn... pwyslais mawr arno ni fel ffermwyr commercial yn ddiweddar yn sicr gyda'r wasg a fel mae amaeth yn altro, profit yw bopeth nawr, so mae pob un yn edrych ar ôl y cynogau yn y fe. Yn union. Ond mae'n braf bod brydwyr pedigree wedi gallu troi mas heddi a dangos i gwartheg mewn ffordd pedigree fyd yn y fe. Yn union. Ac mae dosbarth cymharol bach yw hwn nawr 4 heffer yn y dosbarth. Mae'r beirniad yn cael tipyn o ben tost. Achos maen nhw'n beder go debyg o ran maint a teip yn dyn nhw. Ydyn. Splitting hairs byddai'r Saes yn gweud. Ie, ti'n iawn. A noson fawr i chi heno nawr yn y Charolais, i chi'n cael noson o brwyo? Nos lun, mostard, noswaith fawr i'r Charolais yn y pafiliwn tu ôl ni nawr. Ni'n cael noson o brwyo. Mae blwyddyn yn dylan o'r heno, so hwnna'n manna 26, os yw rhywun sy'n dod. A mae'n wythnos fawr i ti? Yn enwedig, dydd Gwener fe? Dydd Gwener nawr, priodi dydd Gwener. Wel, ardderchog. Dwi'n siŵr o stagdwy fod hyn o'n un dawto i rai fi dreifo nôl, achos mae sioc yn y drefniadau i wneud efo diwrnod wythnos, mae'n job. Popeth yn ei le? Mae'n dod nawr, so mae'n drai lan sy'n ei fi'n nawr, fi'n credu. Pob wyl i ti, dydd Gwener? Ie, diolch yn am ti. Ardderchog, ac enw'r wraig? Caris, diolch yn hyn. Y dyweddi, dylen ni weid. Eistedd lawr hwnna. Pob lwc, Caris. Na, pob lwc a dymuniadau gorau i chi, ond nôl at y gwartheg, mae'r beirniad yn tynnu'r 4 i fewn. Tipyn o ffordd i fynd eto, dwi'n meddwl, yn y dosbarth, neu wedi wneud i benderfyniad? Na, fi'n credu. Yr aner gyntaf mae nawr o'r Corbett, mae nhw o Bowys. Mae'r teg o Gymru, mae wedi tynnu nhw mewn. Mae'r rest nhw gwartheg o Loegr nhw, mae dda bod nhw'n draw i teg i supporto sioe. Mae'n sioe dda, mae nhw. Ond 2-6-9-8 sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd a fydd na newid bach sydyn cyn dosbarthu'r Garden Goch. Mae wedi bod yn pigo nhw a dewis nhw, leino nhw lan a mynd amdani nhw. Ambell waith, mae'n licio leino lan newid y rownd, ond mae fe eitha trywyl i gad. Wyt ti'n cytun? Wyt ti'n cytuno Dagi? Do. Fi'n credu bod fi'n maner bach digon pert o flanau. Mae'n gywir iawn. Mae'r bryd characteristics da i gyd, mae'n sefyll yn gywir. Mae'n bach sweet reit, bar y teg. Wel, dwi'n mynd siŵr os yw e 100% efo'i benderfyniad. Chydig o ffordd i fynd eto, dwi'n meddwl, felly Ben am y tro. A roswn i'n eiddgar i weld pwy sy'n mynd â hi yn y dosbarth yma. Diolch yn fawr, Jenny. Dyma ni yn ei chanol i, felly yng nghanolfan gneifio Meirion y gystadleuaeth ydy'r agored trin gwlad pob gwlad. Ac ar un o bryd mae Manon Johnson ar fwrdd 1, Jessica Morgan ar fwrdd 2 a Gwenan Pawai ar 3. Enwau cyfarwydd iawn sydd wedi bod cystadlu'n rhyngwladol ac un aelod wrth gwrs o Garfan Cymru yma. Gwenan Pawai yn wreiddiol o ardal Llangwm, bellach yn byw yn neu o'r Llewyn Lloegr ers blynyddoedd ac wedi bod o gwmpas yr
cystadlu trin gwlan yma ers blynyddoedd, ond dydy'r gystadleuaeth yma ddim yn parchu oedran o gwbl, achos mi welson ni Manon Johnson yn gynt yn y diwrnod yn cystadlu yn yr adran ffermwyr ifanc, felly dim profiad ydy'r peth sy'n cyfri fwyaf fan hyn, nid oedran. A dyma ni olwg ar Gwenan yma yna, yn jyst yn tacluso tu ôl i'r cynifwyr, gwneud siŵr bod na ddim byd yn ymyrryd arno fo. Wedyn Jessica Morgan yn fan hyn. Mae llawer iawn o'r bobl ifanc yma wedi bod yn cystadlu ar raddfa ryngwladol yn ddiweddar yn teithio i Ffrainc ar gyfer pencampwriaethau'r byd yn Lydorat. A mi welson ni Gwenan Powell yn gwneud argraff allan yn fano efo Carfan Cymru. Nawr te, tafliad, dyna'r peth holl bwysig, sut tafliad da ni'n mynd i gael? Mi oedd hwnna rhywch ydi bag yn chwythig yn fanna gan Jessica Morgan. A bydd hi'n difaru ac yn trio eto yma yna. A wedyn Gwenan Powell wedyn yn lapio'n i ffordd unigryw hunan. Mae pawb ar ychydig bach o arddull wahanol y fan hyn. Gwenan yn hel yr ochrau'r bwrdd. Rhai bobl yn tynnu tuag atynt. Mae un tynnu tuag ati yn y gwlwng na wedyn yn holl bwysig i sicrhau bod na ddim byd yn chwalu bod o'n un uned o gni cyfan. Ysgwyd y bwrdd na'n sydyn fel bod peth yn cwmpo rhwng y styllod ond canolbwyntio ar y cneifiwr. Un golwg dros i ysgwyd fi'n neud siŵr bod peth yn daclus. Cael y glan bol na allan y ffordd cyn y fo gam ymlaen dros y gwddw a mi fydd y cneifiwr. Dyma chi Lloyd Rees yn gneifiwr profiadol iawn yn camu ymlaen a rwan mi welwch chi mae'r glan wedi mynd o'i ffordd o sicrhau bod na ddim byd o dan i draed o ydy'r gamp. Manon Johnson ydy hon wedyn wedi cael gafel yn y cni y tafliad arbennig o dda yna fydd hi'n hapus dros ben o hwnna fel fydd Gwenan Powell gyda'r tafliad yna hwnna'n hyfryd wedyn yn ôl an unwaith eto i dacluso'r llwyfan yna yn y canol wedyn Jessica Morgan sydd twyl geithi tynnu o'i gyd at ei gilydd gyntaf mae fel spring pan mae'n cael ei ollwn yn effeithiol ar y bwrdd yna chydig bach o'r glan wedi mynd o dan y cni yn fanna ond mi fydd hi'n bodlon efo hwnna fyd dyma ni Gwenan unwaith eto 5 o gnyddiau iddyn nhw fod yn gyfrifol drostyn nhw fan hyn a gofalu'n gyntaf am y cneifiwr na ni mae'r cneifio wedi dod i ben rwan gan bob un ar y llwyfan felly mater o gystadlu yn erbyn y cloc ydy hi rwan a mater o daclusrwydd yn ogystal a chyflymdra Gwenan Powell fan hyn rwan jyst yn troi bach o sylwyr glân man a gwneud siŵr bod y glân bol wedi mynd i mewn cwlwm dyna chi olwg agos ar y cni wedi glymu yn ddestlus yn fanna gan Manon Johnson Gwenan Powell unwaith eto mae drwy gennau Jessica Morgan fan hyn yn troi nôl at clymu a dyma'r cni diwetha mae'n dipyn o waniaeth fan hyn rhwng y cystadleuwyr mae'r ddwy iau ychydig a bach ar ei ôl tra bod yr hen law Gwenan Powell eisoes yn clirio'r stondin y ddwy i fenga yn fanna felly ochr yn ochr yr un cyflymdra yn yr un sefyllfa yn union drychwch ar Gwenan eisoes yn dechrau clirio dan y bwrdd dyna chi lle mae profiad yn dod ar waith dwi'n siŵr y beirniad yn fanna yn cadw llygad arni hi wrth gwrs dwi'n meddwl mae bron yn tango i'r beirniad yn fanna a dyma ni rwan olwg ar y didol fan hyn y glân man a mae bob peth yn fanna o'r un ansawdd felly mae'n gallu mynd i un bwcad oes a law i fyny oes Gwenan Powell llongorchiadau gwych iawn profiad yn dangos yn fanna yn sicr gan aelod o Garfan Cymru Zara Owen yn derbyn y riban goch yn y dosbarth i'r pwysau trymion yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Ac yn derbyn y wobr ar rhan Mrs John gyda Grityn Bridge, y ceffyl melyn sydd wedi ennill dosbarth cryf yn yr adran yma. Rob Jones sydd gyda fi fan hyn ac dyn ni wedi bod yn mwynhau'r dosbarth yma, Rob. Wedi enjoyo yr adran i wedi gwir. Mae'r safon wedi bod yn uchel iawn blwyddyn hyn. Llongyfarchiadau enfawr i Zara Owen a Grityn Bridge yn ennill y dosbarth yma i'r pwysau trymion yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth ac wrth gwrs y berchenog Mrs John.
David Jones, dwi'n meddwl fod na ganlyniad fan hyn yn nosbarth y ddafad flwydd Texel. Wyt ti'n cytuno? Ynddo. Saff. Mae'r ddafad gyntaf yma'n ddafad eithriadol o dda a yn hyddi bod yn gyntaf, yndi. Alan Bennett up yr hol meifod. Wedi ennill dosbarth y ddafad 2 flwydd neu hun yn gynharach ac yn edrych yn debygol. Mae nhw fydd yn ennill nawr fan hyn yn nosbarth y ddafad flwydd. Ac yna, mae gyda ni wrth gwrs Iwan Williams o ddiadau Llyfni. Oes. Con Llyfni. Oes. Dafad arall. Dafad arall, ofnadwy o dda. Ac, ti'n bod, mae'n agos rhwng y ddwy, ond dwi'n meddwl bod y ddafad gyntaf yn curo heddiw yma. Ac wrth gwrs, dwi'n siŵr bod tad Iwan yn gwylio fan hyn. Mae wedi bod yn anhwylus yn ddiweddar, ond ni'n dymuno gwellad buan iddo fe, yndyn ni? Yndan, gwellad buan i chi hyw, ac dwi'n siŵr bod chi'n brawd iawn o weld Iwan yn ail, efo yma heddiw yma, yn gredyd i chi ac Iwan, ac y dafad yn edrych yn dda iawn. Eidadau Hugh Geraint, cyn prif ilfeddyg fan hyn yn y sioe, a dwi'n gwybod fe fyddai fola fe'n dost eisiau bod fan hyn heddi yn gwylio'r cyfan. O, saff o fod, mae'n bechod y dydiom yma i weld o, ond dwi'n siŵr bod o'n edrych ar y teledu. O, ydi glei, mae wedi ffindo teledu yn rwle i wylio hyn. Swn i'n meddwl. A wedyn yn y trydydd safle, mae dyn ni James Bwjari o gwaelod yr Rhos Llanfair Cyreinion. Dafad arall, edrych yn ofnadwy dda. Tair, dafad eithriadol o dda. A Benard yn edrych ar y pen blaen, a nawr mae'n mynd tu ôl i weld y cig yng ngwyr ystyr y gair sydd gyda ni fan hyn. Ia, yr busnes mwyaf pwysig y ddafad, lle mae'r cig a sut mae cefna nhw a y lled a fod dim a cwyrdeb yn eu traed nhw. A na, maen nhw'n... Cyn cychwyn beirniadu unrhyw yn ife, mae rai bod y geg, y gader a'r trad yn iawn, ynddo fe? O, os nad ydyn nhw'n gywir yn y ceg a'r gadar a'r traed, dydy meddwl, sam pwynt cael y ddawad. Dyna i ffrif ffwrpas i, ynddo fe, bod ni'n gallu magu oen o safon a gallu cerdded i ôl bwyd ac i bori, ynddo fe. Mae rhywun rhinweddau pwysig iawn. Yndi, a sydd i hiniag yn hi, mae'n mynd i ddod o ddafad iach, dydy. A dyna ni, fi'n credu bod y Benard wedi camu nôl am y tro olaf. Ydy, mae wedi rhoi nod i'r steward. Do, mae wedi gwneud i mynd arwiniad. Alan Bennett, up yr hol meifod. Wel, fe fydd na ddathlu heno, dwi'n siŵr. Siŵr o fod, dwi wedi cael 2 gyntaf yn barod a na, da iawn ho, credit sydd nhw. A dwi'n siŵr fe fydd y teulu yma yn bwerus iawn yn y bencampwriaeth yn hwyrach mlaen. Saff o fod, mae yna waith curo mynd i fod yna. Wel, na fe, diolch yn fawr, David. Diolch yn iawn. Na i fynd i weld sut hwyliau sydd ar Alan Bennett wedi ennill y dosbarth arbennig hwn. Alan, congratulations, over 50 in the class here and you came out on top. Well done, thank you very much. Amazing. Yeah, very pleased. And what's so special about this ewe? Well, she's sired by Plasacha All-Star, which is a homebred tap, and you know, I think she's just got a great body really and a sharp head, you know, so yeah, really pleased. She's got that width all the way through, hasn't she? That's right. All-Star leaves them very smooth, you know, down the side, so yeah. Will she be kept? I think he's keeping this one, yeah. Well, congratulations to you again. Thank you very much. Diolch yn fawr. Cofiwch ymuno yn hwyl sioe'r canmlwyddiant ar Facebook, Twitter, Instagram S4C gan ddefnyddio'r hashnod SFC100. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Dyna ni beirniad y gwartheg Charolais eleni, Michael Atkinson, wedi cael y bore prysur iawn yma, a dwi'n meddwl bod e wedi wneud i benderfyniad yn y dosbarth i'r heffrod wedi geni rhwng Ionawr a Mawrth y llynedd 2018 wrth gwrs. Ac i ni'n ame, Ben, mae heffer o'r eiddo'r teulu Corbett sydd wedi mynd â hi. Dyna hi 2698. Ie, na ti, nhw sydd wedi cael ei. Ie, nhw sydd wedi mynd â hi. Yn yr ifanc tîm Olif, ar y teg di. Ardderchog. Heffer fach annwyl dros Ben i, wel mae'n sweet yn dwi, fel mae'r Sais yn gweud. Mae'n air sy'n cael ei daflu o gwmpas y cylch ma'n aml, heffer sweet. Gaethon nhw dda yn y dosbarth cynt wedyn, gaethon nhw'n ail yn dosbarth mawr, so ar y teg, gaethon nhw'n cael sioi da wedyn ni. Da mnadw. Ac yn mynd ar ail wobr, 2697 hyd yn oed. Hon wedi teithio draw o Loegr, Basset O'Cleef yw enw honna.
Felly dosbarth bach cystadleuol dros ben a mwy o gystadlu I ddod wrth gwrs yma ynghylch y gwartheg. Wel, ar ddiwrnod agoriadol y canfed sioe, mae Tywysog Cymru a Diges Cernyw wedi cyrraedd y maes yma yn Llanelwedd ac ynghylch y defaid ar hyn o bryd yn cyfarfod â'r cystadleuwyr a'r arddangoswyr yn y fan honno, y beirniad hefyd yn sgwrsio efo hwn yr llall. Mi fydden nhw wedyn yn mynd I gylch y gwartheg. Mae yna amserlen brysur i'r ddau ohonyn nhw yma ar y maes. Byddawn nhw wedyn i'r prif gylch. Ac fe fydd yna ddadorchuddio fel o'n i'n sôn yn gynharach y cerflun arbennig sydd wedi creu I nodi'r canmlwyddiant. A fe nawn ni rwan ymuno â'r cystadlu yn y prif gylch. Pencampwriaeth yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Rob Jones sy'n cadw cwmni I fi fan hyn ac wedi bod yn gwylio'r adran yma yn ei gyfanrwydd. Matthew Lawrence a Mark Fitton y beirniad. Un yn edrych ar y cydymffurfiad, a'r gwedd, a'r llall, a'r marchogaeth. Ac sawl un wedi dod nôl, yr enillwyr I gyd, a rhai ddath yn ail yn y dosbarth hefyd, Rob. Ie, gallu di wneud ni, wrth gwrs, os wyt ti'n ennill ag yn ail mewn dosbarth, gallu di ddod nôl I gystadlu am y bencampwriaeth. Achos, wrth gwrs, gall un dosbarth wedi blyso fel y berniad, y ddoi berniad mwy na y lleill, gall fod yr ail mewn un dosbarth yn well na'r enillydd o dosbarthu eraill. O dwi'n neud sens I di? Yndi. Ac eto, dyna beth ni'n gweld fan hyn. Mae rhyw 8 tu flaen I ni. Mae rhyw 4 dosbarth yn ffwrdd o cyffylau enillydd I ddod mewn. Yr smalls, y cyffylau bach, a wedyn yr cyffylau ysgafn, canol, ac yr cyffylau trwm. O rhan sut fydd y dosbarth yma'n mynd, fydden nhw yn Byrniadu pob un yn unigol eto, neu jyst cael gweld nhw'n mynd ar y trot rownd ac yn mynd trwy'r camau I gyd eto? A dwi wedi, mae'r bencampwriaeth yn dosbarth arall mewn ffordd. Ti'n bod, wyt ti'n gobeithio bod popeth wyt ti wedi rhoi o'r banc ochi yn mynd I fi hafio ac yn neud I gorau. Fi'n siŵr bod na rhyw syniad gyda'r beirniad pin sy'n wyllt yn nhw. Wrth gwrs, os ydw i'n mynd I dwlu yn yr ar, neu cwmpo, neu rhywbeth ar y part hyn, bydd ddim yn bencampwr, ynddo fe. Ond fel o'n i'n gweud yn gynharach, yn credu bod yr adran wedi bod yn digon cryf blwyddyn hyn, ac tu flaen I ni nawr yw Ffelion, enillydd yr ceffylau ysgafn, mewn dwylo Gemma Rhys, a dyma'r ceffyl bach gwyn, sydd yn berffaith yn ei symudiad, mae'n rhaid gweud, I Abbey Dark, Wycliffe, 16 o oed. Wedi gwneud dipyn o ennill y geffyl yma. Hannah Binks yw'r perchynog yma Abbey sy'n ar ei gefennau wedi cael ei fenthyg ac wrth gwrs wedi ennill y dosbarth a cael y tocyn I fynd I sioe ceffyl y flwyddyn. Felly ddim yn symud mlaen digon I Matthew yn nabod beth mae fe lico. Ceffyl hela yw hwn, dyle fe, yn farn I, dyle fe symud mlaen tyma bach yn yr bencampwriaeth. Nôl at o Gemma a Ffelion yn y llydd. A Gemma yn edrych yn glws iawn, yn edrych yn ysgeiddig ar ceffyl yn dweud. Adi, mae gwyneb bach glws da Gemma. Mae fel o'n i'n wrthu'n am gynharach, mae o hyd yn wen, glist I glist, ta beth sy'n digwydd. Adi, digon o brofiad da Gemma. Ffelion. Ceffyl glas dappled hyn. Yn y llydd, dosbarth a cyffylau ysgafn hela. Ni'n gweld un y ddoi. Oedd yn ail yn y dosbarth. Ond wedyn ni sy'r enillydd I gyd yn cadw trad ar y ddeiar ac yn mynd yn dda yn y pellter tu fewn. Ceffyl melyn I ni'n gweld Grytyn Bridge yn enillydd yr ceffylau trwm. Wrth gwrs, Zara Wyn wedi cael mwy nag un enillydd. Felly Catherine Roberts sydd wedi camu fewn I ddangos Grytyn Bridge yn y bencampwriaeth. Odi, mae popeth yn rhoi o'r troed gorau o flaen. Wyddwn gweld y problems eto. Zara Owen gyda Red Letter Day yn ennill y pencampwriaeth yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr I Zara Owen o Lambechain. Pencampwr yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth.
Yn draddodiadol, mae'r Limousians wedi bod yn agos iawn i'r brig yma ynghylch y gwartheg pan mae'n dod i'r brif bencampwriaeth, ond eleni, am wahanol resymau, mae'r niferoedd ar ei lawr cryn dipyn, ond serch hynny mae'r safon cystal ag erioed a dwi'n cael cwmni gwyneb cyfarwydd iawn, yn enwedig os ydych chi'n gwylio'r ffair eall yna. Cai Edwards o Betws Gwerfil Goch. Siwr wyt ti, Cai? Dwi'n iawn, diolch. Braf iawn dy gael di geni, fyny nawr i edrych ar y dosbarth. Mae dosbarth yr Heffrod gan di geni i Mehefin y Llynedd, 2018. Ond cyn hynny, wyt ti wedi dod lawr o'r nefoedd ar ôl y fath lwyddiant yn y ffair Llynedd? Ynddi, mae'n rhyfedd bod yn ôl yma, ynddi. Mae'n teimlo dod bod yma i feddwl o tro dwythaf ni. Mae'n anhygoel. Byth gofiadwy, profiad byth gofiadwy i ti a'r teulu? Byth. Bydd yw hanes y stoc ar hyn o bryd adre efo chi, chi'n brysur iawn, dwi'n siŵr yn bob dim? Ynddi, mae'n ddigon i wneud, ynddi. Rhywbeth i wneud o hyd, Cai? Oes, da ni wedi cael pen ar y llyddiau, pob beth o'n, mae cyniad i'w wneud, wythnos off, wythnos yma, ia. I fwynhau, ac yn cystadlu hefyd y fori nawr ydych chi fo'r gwartheg masnachol? Ynddi, da ni wrth i fori, 2 effer gyda ni, bydd ddwy'n yr un clas, gyda'r beidio, pwysau union yr un pwysau. O, di nhw wir? Ynddi. A nôl at y dosbarth yma, Cai, i ni'n gweld nawr dosbarth yr Heffrod fel wedys i wedi i geni ar ôl Mehefin y Llynedd. A mae rhaid i ddweud, 4 yn y dosbarth, ond maen nhw'n 4 dda. Ynddi, mewn un o'r classes agosas ni'n dweud o ran safon, sy'n llawer rhwngthwn ar gwrs. Ac yn beirniadu y dosbarth yma nawr, wel ar Limousians y bore yma dylen ni weid yw Andrew Burnett o'r Alban, Upperton Hill Farm. Neu Spittleton Farm ma'n ddrwg gen i. Wedi gwneud siwrnau hir lawr o Stirling i fod yma, ond yn wyneb cyfarwydd iawn yn Sioer Ucheldir, mae'n stiwardion Sioer Ucheldir. Mae'n fridiwr o fri hefyd. Ynddi, mae'n cwrdd da yn y seli yma. Mae teiro eithriadol gen y fam. Dyna'i arbenigedd dwi'n meddwl yw magu teiro yn dy fe ar gyfer y seli a Heffrod. Mae teiro'n gyson, maen nhw yn y gwysych am y gyfle da iawn yn eisiau ni. A mae e wedi gweud, mae'n gwybod yn union am be mae'n chwilio, cywirdeb a'r cig yn y lle cywir a'r nifel yn symud yn iawn, a wedodd dwi'n siŵr o chwilio hynny yn y sioe yma. A dwi'n credu gwneud bod y niferoedd ar ei lawr? Neith, mae siŵr yn ei job da ni. O'r classes cynharach y bore yma. Mae hwnna'n sefyll yn bert fyna nawr yn dwi? Mae hwnna'n sefyll yn da. Mae'n sefyll yn sgwar. Mae'n hyd da ni hefyd am. A dwi'n wedi cael ei wneud, ddim wedi cael ei gwthio ormod chwaith y wy? Na ddo, wedi y clas yma wan, mae Heffrod yma ar fi'n cael taro, a dyn nhw'n angen bor hyd dew. Oed yma, sy'n ni'n dweud. Dyna'r peryg yn dyfe, pan wyt ti'n paratoi rhywbeth i ddod i sioe fel hyn. Mae'n rhwydd gorfwydo, mae'n rhwydd i pwysio nhw braidd yn dwi, fel o'n i sgwrsio yn gynharach efo rhywun. Mae'n bwysig gwybod le dynnu'r llinell yn dwi. Ynddi, mae hawdd sboilio rhywbeth heb bod angen. Diwedd o dydd i'w fagu ydyw job yr Heffrod yma. A mae'r rhain yn mynd i wneud gwartheg da, sy'n dwywaith am hynny. Hon yn symud yn da yn dwi, mae hon yn beryg, mae'n hiffer dda. Ynddi. Mae beirniad i bod yn ei lot o sylw am coesau yn y classes cynt. Ynddi, sy'n llawer rhwng hyn. A dyma'r un ola o flaen y beirniad. Sherry Olivia yw honna, enw da, ynddi fe? Enw crand ychan. Oedd o y teulu Jones. Dyna hi. Mae yna fwy o led yn hon chydig bach, does? Oes, mae'n chwell ar ei platia sy'n ei ddweud na'r effer gynharach. A hon wedyn tu cefen iddi, mae hon chydig yn llai yn dyfu, ond eto yn gywir iawn, bob dim yn ei lle, ond a hon i ni'n gweld yn y lluniau fyna, mae hwnna'n effer neis iawn. Ynddi. Lle wyt ti'n gweld hon yn mynd, Cai? Mae'n job deud. Penderfyniad anodd i'r beirniad, dim dwywaith am hynny. Mwy o seis dwi'n ame. A dyna mae wedi wneud yn ystod y bore, di mynd am y rhai mwyaf? Wel, ddim yn uniongyrchol o mwyaf, ond mae o angen seis a cywirdeb. A pwer? Ia. Wel, ti'n mynd o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth yma. Felly Cai am y tro. I gei di saib. Gewn ni allan i grwydro'r maes unwaith eto.
Wel, ardal brysur iawn, wastad yn y sioe fawr ydy ardal y ffermwyr ifanc, a mae gen i un aelod o'r mudiad sydd yn brysur iawn, Alaw Fflir Jones, aelod iau y flwyddyn. Llongyfachiadau ti? Diolch yn fawr. A ti wedi bod yn brysur iawn, swn i'n dweud? Ydw, wedi bod yn ffebystu. Wedi cael y teitl nawr o'r aelod iau Cymru ers mis Mawrth. Ond hwn yw'r wythnos mwyaf prysur sy'n ni'n gweud ar gyfer aelod iau Cymru, ty beth, yn helpu trwy'r wythnos ar y stondin tu ôl i fi fan hyn. Cer nôl i'r cychwyn, sut bod ti wedi dod yn aelod iau y flwyddyn? Wel, gyntaf, o'n i'n mynd trwy ar y lefel Ceredigion. Fi'n aelod o Glwb Ffermwyr Ifanc Ferin Fach. Ges i gyfweliad wedyn ar y lefel Ceredigion, a ges i fy newis fyny ar gyfer Ceredigion, ymlaen wedyn ar gyfer Cymru, a hefyd pythefnos yn ôl wedyn fes i yn Stafford, a ges i'r fraint ac ar yn rhydedd o fod yn aelod iau NFYFC y flwyddyn fyd. Wan, wel, mae'na waith teithio, heb sôn am... Oes, ie, digon o deithio fyny. Chwarae teg, ond be wyt ti'n gorfod brofi neu ddangos i fod yn aelod iau y flwyddyn, be mae'n golygu? Wel, i fi te, fod yn gynrychiolydd mwyn dim o'r mudiad, dangos y fudiad ar ei orau, a mynd i'r fforwm ieuenctid, rwy'n gadeirydd ar y lefel Ceredigion, a mwynhau mynychu wedyn Cymru, a jyst rili fod yn gynrychiolydd, rili, a helpu mas fel sydd angen. A hwn wedyn yn uchafbwynt i'r rôl, falle, y sioe fawr? Ydy, fi'n joio dod i'r sioe yn blynyddol, ond fod mae Lenny'n helpu gyda'r mudiad yn ffantastig, a hefyd fi'n lwcus iawn bod fi'n mynd mlaen i gysadlu fory. Oedd da ni'r rali yn Ceredigion a dwi'n mlaen i gysadlu gyda'r gwisgo fyny. Tro cyntaf i wedi gwir gysadlu yn y sioe Frenhinol, so dwi'n mlaen, ie. Alright, a mae'r sioe, mae'r ffemwyr ifanc, mae'r sioe mynd yn fwy ac yn fwy, mae'r pentrau ieuenctid wrth gwrs yn tyfu bob blwyddyn. Oes, ie, mae'n argoedi fod yn wythnos prysur iawn yn wedi gyda'r pentrau ieuenctid, a mae gwbl o newidiadau wedi bod leni. Gyda ni 2 lwyfan yn y pentrau ieuenctid, a felly fwy o dloniant, a mae'r line-up yn edrych yn ffantastig, mae rai dweud. A hefyd mae yna newidiadau wedi bod yn ddiweddar, yn wedi leni, gyda o ran gofal a diogelwch. Mae'n wych, rili, bod gyda ni fel mudiad, ni wedi cam ymlaen at sicrhau bod y rhieni'n hapus, rili, gyda y diogelwch sydd gyda ni yn yr YPV. Ie, achos mae o wedi mynd mor fawr wan, mae angen cael pob beth yn hollol iawn mewn ffordd, yn does? Ydy, mae fe wir fel Glastonbury ond llawn ffermwyr ifanc i fod yn onest. Glastonbury Cymraeg. Ie. Chwarae teg, wel, ti'n brysur iawn yn amlwg, ni'n cadw ti'n hirach, felly diolch yn fawr iawn teimlo'r sgwrs a pob lwc i'r dyfodol. Diolch yn fawr. A dyd yn ôl i harfer y ffermwyr ifanc yn brysur iawn yma yn Llanelwedd. Felly hefyd, y teulu brenhinol, mae yna amserlen brysur wedi threfnu ar ei cyfernwtha hefyd, y tywysog bellach ynghylch y gwartheg, ac mae hwn yn gyfle yn ôl y Prif Weithredwr i gyfarfod a nifer fawr o bobl sy'n sicrhau fod olwynion y sioe fawr yma yn troi, ac mi fydd o'n cyflwyno'r wobr i bencampwr y gwartheg duon yn y man. Da ni'n disgwyl i weld o hefyd yn dadorchuddio y cerflun hyfryd, angerdd a thân, y cobyn Cymreig ger y Prif Gylch. Ond fe gymerwn ni egwyl ferwan o da chi. Dewch yn ôl ato ni.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni faes y sioe yn Llanelwedd. Mae Tywysog Cymru a Diges Cernyw yma heddiw ac ar hyn o bryd maen nhw yn ymweld ag adran y gofaint yma. Yn addas iawn ydy gwir oherwydd yn y man mi fydden nhw'n dadorchuddio gwaith cerflunwaith Robert Rattray o Gry Cywel. Mae wedi creu cerflun sy'n edrych dros y prif gylch. Cerflun parhaol o faint cobyn Cymreig wedi wneud o 1,500 o bedola o bob cwr o'r byd o oll a chysylltiad a chymuned farchogaeth Cymru ac mae enwau'r ceffylau i gyd wedi nodi ar y plac o flaen y cobyn. Mae'n edrych yn ardderchog a da ni'n edrych ymlaen at weld y tywysog yn dod i'r bryncyn yma. Mae'r lleoliad yn wych ac yn sefyll efo fi yma ar y bryncyn yma Susan Jones sydd yn gadeirydd Pwyllgor Marchnata a'r Gymdeithas ac Ifar Lloyd hefyd cynlywydd Cymdeithas y Copia a'r Merlod Cymreig. Mae'r foment yma i nodi'r camlwyddiant Ifar bownd o fod yn un pwysig eithriadol i chi weld y cobyn Cymreig yn nodi'r canmlwyddiant. Wel, beth arall allech chi gael yn dywe. A beth sy'n nodweddiadol yw Euros Llyr Morgan sydd wedi bod yn gyfrifol am hwn a wedi cael Robert wedi ni wneud e a mae'r podolau hyn wedi bod un amser yn y cylch mawr o dan rheo orion gorau yr bryd. Ie, fel ni'n dweud, 1,500 o bedola i gyd. Ac o'n i'n gweld pobl yn edrych achos mae henwa nhw gyd wedi nodi. Hynny di, mae'na stori i bob un o'r pedola yma'n does. Mae'r hanes mor gyfoethog. Oes, wy'n cofio yn 1983 ennill cwpan y Frenhines. Mam tywysog fydd yn dadorchuddio heddi, yn dweud. A mae'r heo'i ffodeolau hi yn y gwaith yma, yn dweud. Beth ydy arwydd y cad yr ymweliad yma i'r Gymdeithas, Susan? Wel, yn sicr, da ni'n ffodus iawn o gael yr ymweliad a bob beth arall sydd yn digwydd oherwydd y canfed sioe. Mae hi llawer iawn o bethau yn mynd ymlaen. Wrth gwrs, mae hwn yn gampwaith yn dydy. Mae Euros wedi greu, wel, dim yn fos wedi greu, ond Robert wedi greu. Mae'n anhygoel ac yn emosiynol iawn hefyd, fel ydych chi'n dweud yn gynharach, mae yna stori tu ôl i'r pedolau mae gyd. Dwi wedi darganfod bore yma bod yna 2 pedol o fferm drws nesau lle dwi wedi fy magu, so mae hynny'n neud yn sbesial hefyd, ond yn sicr mae o'n gampwaith werth i weld yn dydy. Ydy, tywysog rwan yn cyfarfod ag Euros Llyr Morgan. Fo a phobl ifanc y Gymdeithas sydd tu cefnu hwn, mae hynny'n beth mor braf yn ydy. Da ni'n dathlu y canfed sioe, ond rwsyd mae'n golygo ni ymlaen, tydi Ifar? Wel, beth sy'n ffodus iawn, Euros oedd y llys gennad ifanc amser o'n ni'n llywydd. A nath ysbrydoli y bobl ifanc eraill i gyd yn y Cymdeithas ni. A unwaith bod Euros yn rhoi i feddwl at rhywbeth mae yn y gyfrwng ni, yn dweud. Ac yn nes ymlaen, mi fydd 'na arddangosfa, a mae Euros yn gyfrifol am honno hefyd yn y prif gylch i nodi'r canmlwyddiant. Fydd hwnnw yn dipyn o extravaganza gerddorol. Mae yna ganu yna canu contemporary, cerddoriaeth hun, ac mae yna bob math o dawnsio hefyd yn mynd ymlaen, periana hen a newydd, bob math o bethau. Mi ddylai pawb wneud ymdrech i weld yr extravaganza honno yn ystod yr wythnos. Gyfle rwan i Euros gael gair efo'r tywysog. Mae'n siŵr eich bod chi wrth edrych ar hyn sy'n digwydd yma heddiw Ifar yn cael eich atgoffa o ambell garreg filltir yn hanes y sioe yma, ond i'r canfed, ond pryd yw'r gyntaf chi i chofio sgwni? Nage. Na dim ond i'r gyntaf, par un i'r gyntaf. Yr un gyntaf fi'n cofio oedd fel plentyn bach yng Nghaerdydd yn 1953 pan enillodd yn had cwpan tywysog Cymru am y tro cyntaf. Atgofion yn glir? Cysgu yn y gwellt. A dyna, mewn gwirionadd, sy'n hyfryd am y cerflun yma. Mae yna rhywbeth newydd hedfan uwch yn penna ni rwan, so yna bob math o beth yn digwydd. Dyn nhw'n medru stopio hwnna, dyma meddwl. Ie, hwnna wan. Oedd hwnna'n flypast, oedd wedi drefnu, wrth gwrs mae'r rhaglen di mynd i pwy bach o chwith rhwng gwahan. Mae yna gymaint o bethau mynd ymlaen heddiw, felly dyn nhw'n gallu stopio hwnna'n anffodus. Oeddech chi'n sôn am y sioe, yng Nghaerdydd, ydych chi'n dweud oedd hi pen ddigwyddodd hynny, oedd hi'n symudol yn doedd? Oedd pryd hynny, chi weld? Hyd at 1963, dod yma, a ddoth hwn yn safle parhaol yn 1963 yn do. A fe nes i ddangos yma yn 1963 fel wylwch chi. Dyma ddadorchuddio rwan, y plac ger bron
y cobyn angerdd a ffan. Dyna'r teitl sydd wedi osod yn deg, gwych. Arbennig. Prosiect sy'n dathlu'r gymuned ceffyla yng Nghymru a Thu Hwnt. Yn gwirionedd, ynddo? Mae'r cobyn Cymreig y ceffyl gorau yn y byd. Sicr, dwi'n edrych ar ôl yr pafiliwn rhyngwladol a mae yna gymaint o ymwelwyr o dramor, Sela Newydd, yr Almaen, a sawl gwlad yn dod yma oherwydd y ceffylau Cymreig. Ac os da ni'n edrych ar y cobyn yma, Ifor, mae'r gola sy'n dod drwy'r pedola Mae'n fyw yn dydi rwsyd? Mae'n neud e'n fyw. Mae yna symudiad i'r peth rwsyd? Ydy. A mae yma am byth. A gai nodi fan hyn o fi'n credu bod y sioe wedi cymryd y penderfyniad iawn i wahardd unrhyw anifail sydd ddim wedi cael ei brechu. Mae'r rhaid cefnogi'r sioe yn hynna o beth. Achos mae'n beth ofnadw i ddod mewn i frydfa. Sut mae pethau yn adran y ceffylau? Mae'r gefnogaeth dal yn byd uchel, yn dydi? Mae'r gefnogaeth na 100%, ond mae yna nifer o gyffylau yn methu dod oherwydd bod nhw ddim wedi cael ei brechu, ond falle blwyddyn nesaf falle bydd pob un wedi brechu nhw beth bynnag, achos mae hwn yn glefyd peryglis ofnadw. A wy'n am rhoed ar gof a chadw bod fi'n cefnogi y gymdeithas 100%. Da ni wedi bod yn ffodus iawn wedi cael help mawr. Mae'r colega milfeddygol wedi anfon cynrychiolaeth i'n helpu ni dros y penwythnos a drwy'r wythnos. I ddweud y gwir, mae yna gymaint mae'n anodd credu bod cymaint o bobl wedi gwirfoddoli i'n helpu ni sydd wedi gwneud y gwaith o wneud yn siŵr bod pob peth yn ei le, bod papura, bob ceffyl, a ffasbot a chips a bob dim. Mae'r cyfan oll, mae'r help ni wedi gael yna'r uthrol, a fyddwn ni mewn diolch o galon i'r holl golegal milfeddygol sydd wedi anfon pobl yma i fod o gymorth. O'n i'n sôn yn gynharach fod Steve Hewson yn deud i fod o'n awyddus bod y tywysog yn cyfarfod ar bobl sy'n gofalu fod olwynion y sioe ma'n troi, a da chi'n gwybod y well na neb, y fyddin o weithwyr a gwirfoddolwyr mae'n gymryd i sicrhau fod hynny yn digwydd, achos o'n i'n meddwl am y sioe gyntaf, rhyw 400 o dda byw oedd yma, ddim yma, ond y 1914 yn Aberystwyth yn y sioe gyntaf un. Da ni'n yr 8,000 ag ymlaen rwan, dydan? Yn hollol, mae bob beth wedi tyfed ydyn ni flaen, a da ni dim pob sioe sy'n mewn sefyllfa bod nhw'n medru deud yn bod nhw yn dathlu i canfad sioe erbyn hyn, a da ni'n hynod lwcus o gael bod yma heddiw ar gychwyn y sioe, ddeu bod ni yma yn y ganfed sioe, a mae yna wledd wrth gwrs o wahanol bethau i bawb weld a'i wneud dros y dyddiau sydd i ddod. Ardderchog gweld mae yna wen fawr ar wyneb Susan, ag Ifor hefyd, rwan bod y cobyn angerdd a ffan yma i bawb ddod i ryfeddu ac i edrych ar y pedola hefyd a gweld yr enwau i gyd, ynddo? Ie, a falle os gael beint neu ddoi falle ar ei gefnau. Diolch i'r ddau i chi am eich cwmni wrth wylio'r dadrchuddio. Mae'n foment fawr yn dydi, foment bwysig. Hanesyddol. Wel, ardderchog. Cymryd i le, yn arbennig o dda yn fanna, dydi? Ydy. Yn edrych dros y holl geffyla'r copia'r merlod i gyd yn y prif gylch. Gwych, wel diolch fawr iawn i'r ddau ohonych chi. Mae'r tywysog wedi'n gadael ni rwan. Mae'r cobyn yma i aros, o mae o bellach yn mynd tua chylch y gwartheg. Ie, croeso nôl ato ni i ddosbarth yr Heffrod Limousin wedi ei geni ar ôl Mehefin y llynedd. A'r beirniad wedi cael tipyn o ben tost fynd. Mae wedi bod yn crafu pen. Cai Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn gwmni fi o hyd. Cai, wedys ti fyna nawr yn dod jyst cyn i ni ail ymuno ar gystadleuaeth yma. Dwi'n wedi cymryd gymryd o hyn o amser drwy'r bore? Na, dwi'n meddwl hwn di'r clas. Un o'r rhai cletau beirniadu. Wedi cael bach o chwsfa yn y clas yma, swn i ddweud. Ond wedi tynnu ar hyn o bryd y ddwy fwyaf i'r brig. Ie, mae'n ddipyn o ffram da yn y cyntaf yma. Mae'n power a hyd. A wedi gam i oed hefyd. Wel, yn union, maen nhw dal yn wartheg ifanc ydyn nhw. Maen nhw'n seis da nadw ar y teg wedi troi allan yn wych. Dyna ni, dwi ddim yn sic. Drychwch arno fe. Ydy. Andrew Burnett o Upper Spittleton Farm yn Stirling wedi teithio lawr o'r Alban i wneud y gwaith a mae'n fraint yn dwi. Yndi, mae'n arder sy'n llawer o bobl yn cael y cynnig. Na. Neu gan yn beirniadu o pen arall tu allan o'r ring. Mae'n un peth dweud o tu allan, mae'n peth allol
Solf arall. Mae'n wahanol stori fan hyn. Yndi. Yndi fi. Yndi. A mae rhwng 2816 a 2819. 2816 mae hon yn hyffer weiddo'r teulu Jones o Henffordd, Sherry Olivia. A wedyn 2819 mae hon yn dod o Pentir, Bangor. Mr Sean Jones, Ampertain Orchestra yw enw honna. So mae'n frwydr rhwng Gogledd Cymru a Henffordd. Be ti'n gweld i mynd? Ti'n gweld i'n aros fel maen nhw nawr? O, i fod yn nes, mae wedi newid ambell un yn y classes gynharach, ond dwi'n siŵr os neitha newid. Mae mi weld yn siŵr iawn. Na, mae'n cymryd i amser, mae'n dod nôl i edrych o'r tu blaen. Ynddi, sy'n llawer rhwngthyn nhw i fod yn onest nag oes. Yw e mynd i'w newid nhw? Nag yw, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, na. Dos am lot i'w... Sy'n nhw'n eitha par. Yn bydden nhw te. Yn bydden nhw. Na, mae am sticio gyda'i benderfyniad, dwi'n meddwl. Odi wir. Odi. A wobr gyntaf yn y dosbarth yma mynd i'r teulu Jones o Henffordd a'r heffer Sherry Olivia. Hon cael nawr yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth a... Bydd hi'n berig? Mi fydd hi'n berig, bydd. Bydd hi'n erbyn effrawd. Dipyn hyn, ond bydd e'n llawer rhwngthyn o ran seis. Mae'n seis da ni. Cai, am y tro, diolch yn iawn i ti. Braf cael dy gwmni di ac aros gen i achos mae'r bencampwriaeth ar y ffordd. Diolch yn fawr i ti. Sam Roberts, y beirniad i'r elfen marchogaeth yn y gystadleuaeth i'r meirch cobiau Cymraeg tan gyfrwy. Ac mae wedi cael job a hanner heddiw yn pleser iddi siŵr i gael marchogaeth gymaint o'r anifeiliaid yma yn y prif gylch. A Rob Jones sydd wedi bod yn cynryllygyd ar y gystadleuaeth yma. Flower Girls Tywi yw'r march yma. Felly yw llaeth a cwrw. Y march Rhiannon Cardi ac allan o'r gaseg Rwculians Trianta. Wedi disgwyl fel bod hwnnw wedi cael ei fagu dramor, David, yn dwi? Ar gwad ac ar nodion sydd gyda ni. Yr ail ddosbarth yn yr adran yma, wrth gwrs, mae yna dosbarthiadau ar wahân i'r cesig, y meirch ag feirch yn adran y cobiau Cymraeg tan gyfrwy. Dyma'r ail ddosbarth, y cesig dal i dwad. Ond y cystadleuaeth wedi bod yn arbennig iawn trwy'r bore. Mae rhaid sŵn, David, fyd ti'n cofio rhyw 10 mlynedd yn ôl oedd safon yr marchogaeth ac cystadlu yn y dosbarth hyn, ond ti'n meddwl fe wedai, oedd e ddim y gorau. Oedd e fel bod ti'n berniadu rhywbeth mewn llaw, oedd y drot yn holl bwysig yn dod e. A ambell i geffil na gyd o'n nhw'n gallu wneud, oedd dim lot o gerdded a dim carlamu o gwbl, ti'n bod, ond... Pam bod o wedi newid gymaint, Rob? Wel, ni'n sôn am yr gystadleuaeth hyn, wrth gwrs, bydd mae'r adran hyn yn un i'r cyfle Cymraeg o dan gyfrwy, ond mae yna adran arall yn hwyrach yn yr wythnos sydd yn cynnig fel tocynnau i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn. Yn farn ni, dyna beth yw'r gystadleuaeth ar diwedd y flwyddyn, y bencampwriaeth fawr na sydd wedi codi'r safon. I gyrraedd y sioe na, mae rhaid bod hi'n eitha da yn dy waith yn y dosbarth hyn. Yn beth da i'r bobl sy'n magu tymor i pawb yn yr cylch sy'n cael y cyffylau hyn i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn. I lawr i'r ceffyl ola i fynd allan o flaen y beiriad. Thorny Side, the Highwayman. So taking centre stage here at the moment, you have the Welsh Fox Stallion in the saddle. March ddi, Ecwys y Gwynion. Bach yn drymach o ran... Odi ma fe, mae digon asgwrn, digon o ffeddor gyda fe fyd yn dos e. March sydd wedi bod yn cystadlu dipyn. Ledled y sioe. Siŵr bod hwnnw wedi cael ei fagu'n bert iawn, ond
Dyw hwnna ddim o hyd yn yw'r part pwysig yn y dosbarth hyn. Mae'r ffordd mae'r ceffyl yn mynd sy'n holl bwysig fyd. Dymerchnogaeth David Gardner. Ni gweld David sy'n ar ei gefennau heddi wrth gwrs. Sam Roberts yn bydd hi siŵr o fod yn bles i gael tyma bach o ddŵr falle wrth reid o'r un diwetha yn y dosbarth hyn, dosbarth merch Cobyn Cymraeg. Can i weld y carlan? Digon da. Yr ola i gystadlu yn y dosbarth yma i'r merch yn adran y Cobiau Cymraeg tan gyfrwy heddiw, ond mae'r marciau wedi cael ei rhoi gan y beirniaid, ond gan i weld pwy fydd yn mynd ar rhuban goch yn y dosbarth yma. Bryd sy'n agos iawn at fy nghalon i yw'r balwen ac eleni mae'n flwyddyn fawr i'r bryd gan fod cwpan y frenhines yn mynd i gael ei gyflwyno i'r enillydd. A dwi'n cael cwmni da i fwynhau'r cystadlu. Tanya Evans o Lanrystyd a Deo Hughes o Gaernarfon. Croeso atoch chi. Nawr te Deo, mae'n awyrgylch o amgylch y cylch fan hyn bore yma. Pawb yn ysu gael ei dwylo ar y cwpan? Wel, ydy, mae rwy'n bwysig iawn lle i'r balwen, cwpan y frenhines, a wedyn mae dda gweld gledd o'n blaenau ni fa yma. Credu mae yna fwy wedi intro leni o'r balwens na i mi yn flwyddyn arall. A mae graen dan yn ei weld. 110 wedi ymgeisio i gystadlu a mae hwnna'n braf i weld fan hyn. A nawr yn nosbarth yr harddod blwyddi, Tanya, beth yw'r unweddau bryd fe y bydd y beirniad yn chwilio amdano heddi? Wel, maen nhw'n gwneud yn siŵr bod yr hosan, 4 hosan wen, blan y cwt yng Ngwyn wedyn, a y bal wen, na le maen nhw'n cael yr enw wedyn, yw'r gwyn ar y pen, ynddo fe, sef y bal wen. A'r cyrnau mowr wedyn gyda'r hyrod? Ie, ni'n siŵr bod e'n ddi, wedyn... A fel dafad fynydd, mae'n anodd i gael y cyrn yn iawn, Deo, yn dweud? Wel, mae'n anodd cael bob dim yn iawn ar y bryd yma, dweud y gwirthach chi. Mae mor anodd cael y 4 hosan wen, y bles yn iawn, y hanner gwmffan wen. Dydy o'n gweithio fel un un bryd arall. A dyna pan bod nhw werach mor bryn. Wch chi, mae'n hawdd cael oen wedi eni a dim ond 3 hosan wen yna fo. Felly mae'n anodd iawn, dwi'n siŵr sa chi'n cytuno fi, mae'n anodd iawn cael rhywbeth sydd yn plesio llyged y beirniad. Fi'n siŵr bod y 3 ohono ni gytuno, mae'n rwystredig iawn i frydio'r balwen. Adeg wyna, pan chi'n tynnu'r on a mae'r pen yn dod a 2 hosan wen, chi'n meddwl bod gobeith. A wedyn mae rhyw 2 hosan ddi yn dilyn. Mae'n ben tost i fagu nhw, ond maen nhw werthen y pen draw pan chi'n cael un iawn. Ydy, mae fe. Mae fe. Wedyn, fel dafad mynydd, dyle fod y clustyn bach wedyn, chmod, i fod... Fel ddechreuais ti mewn i'r bryd, Tanya? 2 dafad unregistered a nawr o gryfu 40 sydd unregistered, so wedi mynd o nerth i nerth a cael nhw gyntaf achos bod plentyn gyda fi, mae'n rhwydd i handlo a dde moyn neud i young handlers a stwff, so wedyn na'r bryd dwyson ni, wel maen nhw'n cute yn dyn nhw. Maen nhw'n dal ar sylw yn amlwg iawn, yn redig gyda'r ieuenctid a dyna reswm eich chi fi mewn nhw hefyd, Deo, efe? Ie, da ni ffarmio'n commercial fel arall, da chi'n bod gwertheg beef, defaid commercial. Lot o ddefed commercial. Dipyn o ddefed commercial. A wedyn mae'n neis gael rhywbeth, wyddoch chi gwahanol lle sydd yn ein diddordeb, o 2 fabs gynna ni i mewn, ac mae hyn di gwneud y tric, da chi'n bod. Mae nhw... Yna un mab newydd yn siarad ar raglen efo Mariel of Green wan lle, a wyddoch chi mae o rili wedi enyn i diddordeb nhw o fewn i amaeth lle. Wel dyna lle ddechreuodd yn ddiddordeb i hefyd cael 2 ddafa flwydd, a wedyn mae'n reswm wedyn i chi fod mas yn helpu achos mae rhywbeth i chi'n berchen yna, ynddo fe? Ydy. A mae'n beth braf iawn i fagu'r genedlaeth nesaf o ymweithwyr, mae'n holl bwysig, ynddo fe? Ond beth chi'n meddwl fydd y beirniad Geraint Lewis, Rhyd y Gof, pa fath o deip bydd e'n chwilio amdano heddi? Wel, mae'n bwysig mynd ar ôl y corff ar hyd lle, o fewn yr hyrdod blwyddyn yma a'r cyrn yn neis lle mae'r ail ar y res y fanna'n edrach yn tynnu llygad i mi lle. Teip yna fyswn i'n ddariol.
O beth amdano ti, Tania? Mae'n bwysig bod yr hosan, bod nhw eitha lefel yn dyfenna, a bod y bal yn dangos yn eitha cryf. Wel, dyna ni. Blas i chi o ddosbarth yr harddod blwyddi Balwen Cymreig. Fyddwn ni nôl i weld pwy fydd Geraint Lewis, Rhyd y Gof, Llanbedr, Pont Steffan yn ei gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach nes mlaen. Wel, erbyn hyn, ni wedi symud draw at y gwartheg glas Prydeinig, a maen nhw wedi rhwythro drwy'r cystadlu bore yma Cai, fan hyn yn adrodd y glas Prydeinig. Yndi, mae o, diolch di angen y gwmpas. Na, giw, ac wyt ti'n nabod y beirniad yn iawn, yn dwyt? Boomer Birch? Ia, Boomer Birch. Mae'n enw cyfarwyr iawn yn dangos gwartheg. Bob bryd i fo'n ones, mae'n dangos blues, gwartheg commercials. Henffordd hefyd, ti'n meddwl, efo adre yn does? Yndi. Mae'n cael hwyl da iawn yn ni. Ac ar hyn o bryd nawr, mae yna 4 heffer o'n blaenau ni. Mae'r fiwch da ni ar y pen pella. Wedyn, mae da ni heffer wedyn, achos mae hwn yn ddosbarth le mae gofynion y dosbarthiadau yn wahanol. Yr un 2863, mae hon nawr yn heffer wedi i geni rhwng y cyntaf o Orffennaf 2016 a'r 10 o Ebrill 2017. Wedyn yn y canol yr un goch, Cynrychiolaeth o Gymru o Langain ger Cyfyrddin, Eisiau Gar, y teulu Williams, yr un goch, mae hon yn un bert yn 2873. Ond mae wedi gwneud penderfyniad. Mae wedi mynd am yr heffer. Wedi i geni rhwng y cyntaf o Orffennaf 2016 a'r 10 o Ebrill 2017. Pam hon te, Cai? Mae hon yn eithriadol, mae'n lled anhygoel yn hon. A yn wahanol i teip blues traddodiadol, mae'n gyson, mae'n lled trwyddi o'r ysgwydd trwad at y platiant a siap. Achos dyna oedd y feirniadaeth yn rhai blynyddoedd nôl ar y Belgian Blue ar y pryd, oedd bod nhw chydig yn rhy eithafol yn de. Ond mae'r glas Prydeinig wedi tynnu nôl chydig bach a drach ar y siap, mae'r siap a'r pŵer dal yna. Mae hwnna'n eitha heffer. A heffer yma wedyn wedi ennill hefyd fan hyn yr sioe'r Ucheldir. Mae hwn wedi cael hwyl da iawn i tro ha. Mae'n cael tymor llwyddiannus a dyma'r chwarae bach, mae rhywun yn troi'r gwartheg mallan yn gyson, achos mae'r gwartheg yn gallu mynd yn stil, ynddi nhw? Yndi, mae'n un peth cael nhw yna, a mae eisiau cadw nhw yna wedyn. Cadw nhw siarp, cadw nhw ffres. Oes. Beth yw'r gyfrinach, Cai, fel rhywun sydd wedi bod yna wedi ennill y teitlau mwyaf sydd wedi cael? Dwi'n fawr sy'n ni'n cael gwybod y cyfrinach, sori. Ia, sy'n ni'n bai. Mae pawb yn gwybod ti, sy'n gwybod yn rhan o ti. Na, oes ddim cyfrinach. Ond y Gil Wobr yn mynd i Gymru ac i Langain i'r heffer wedi geni rhwng mis Mai 2017 a Chwefror y Llynedd, a mae hon yn heffer neis. Mae hon yn mynd i fod yn fywch arbennig. Mae hon yn smart. A'r lliw coch yn anarferol. Ia, dwi'n meddwl bod yn cyntaf i'r coch i ddod allan yn y bilth yma. Na, mae'n rhywbeth am y lliw, mae o'n smart. Ond ni'n gweld fyna'r beth nath y gwahaniaeth, dwi'n meddwl, yn dyfer lled a'r pŵer na yn y cefn, y part ôl yr un lasgo. Mae'n rhagori, ynddo fi? Yndi, mae'n, yndi. Mae Boomer yn llygad i le yma, dwi'n meddwl. Ond mae rai gweud mae'r niferoedd y glas Prydeinig eleni ar ei fyny. Mae'r safon yn uchel tiwnt. Mae'r teirw ni wedi weld yma yn gynharach bore yma yn mynd i fod yn beryg iawn nes ymlaen pan awr Cai yn y brif bencampwriaeth. Dim dwywaith am hynny. Yndi. Gwyd mlaen at diwedd wythnos yn y grŵp o 5. Mae gen o waith pick-up 5 allan o'r sioe yma. A wedi eithaf ti, fydd yr heffrod yma ddim yn bell ohoni chwaith. Na fe, dyn o ddim. Ar dderchog. Cai, i ni wedi cael gledd unwaith eto. Do. A diolch yn fawr i ti am dy gwmni. Pleser cael ti Croeso, diolch. Angerdd a thân y Cobyn Cymreig yn fan hyn yn edrych dros y prif gylch ar faes y sioe newydd gael ei ddadorchuddio gan y teulu Brenhinol sydd wedi, neu maen nhw dal ar ymweliad yma am maes y sioe. Ac os gofiwch chi am hanner dydd, cwestiwn brenhinol gawswch chi. Y cwestiwn oedd pryd ddoth y sioe yn sioe frenhinol amaethyddol Cymru a'r flwyddyn oedd 1922. Er fod Sio'r y Pumed wedi bod yn noddwr ers 1917, dwi llawn ffeithio am y sioe yma. Sio'r y Chweched wedyn yn 1936 a'r Frenhines bresennol yn 1952. Mi gewch chi gwestiwn arall gen i, ydych chi'n barod amdano? Ia, 1922 oedd y flwyddyn, ond cwestiwn arall fydd gen i chi pan ddewch chi nôl ar ôl y newyddion.
Pnawn da I chi. Mae'n bosib y bydd na aflonyddwch sifil yng nghefn gwlad Cymru os bydd prif weinidog nesaf Prydain yn gadael yr Undeb Ewropeaidd heb gytundeb. Dyna mae'r undebau amaethyddol yn ei ddweud ar ddiwrnod cynta'r sioe frenhinol yn Llanelwedd. Mae eraill yn dweud bydd y gadael yr undeb heb gytundeb ar ddiwedd mis Hydref yn amseru gwael iawn i ffermwyr, gan mai dyna'r adeg pan mae allforion cig oen ar eu hanter. Yn ôl Comisiynydd y Gymraeg, mae angen bod yn fwy blaengar wrth ddelio â phobl sy'n symud i gymunedau yng nghefn gwlad Cymru. Mae Aled Roberts yn dweud bod yna ddiffyg cynllunio o ran cynlluniau trochi ieithyddol. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae canolfannau trochi yn rhan allweddol o'r system addysg. Wel, at stori sy'n dal i ddatblygu rwan, mae'r gwasanaethau brys wedi ei galw i adeilad ym Mhontypŵl yn dilyn adroddiadau o ffrwydrad mewn garej. Yn ôl Heddlu Gwent, mae yna ddifrod mawr yn dilyn y ffrwydrad yn ardal Coed Camlas. Mae Llywodraeth Cymru wedi gyhoeddi y bydd yna fuddsoddiad o 58 miliwn o bunnoedd mwyn uwchraddio gorsaf drên Caerdydd. Y bwriad yw delio gyda thagfeydd a gorlenwi ac mi fydd gorsaf newydd yn cael ei sefydlu ger Abertawe mwyn gwella'r cysylltiad rhwng Caerdydd a'r Gorllewin. Ac yn ola, mi fydd athrawon newydd yn derbyn codiad cyflog o 5%, ac o fis Medi, mi fydd holl athrawon eraill yn derbyn ychydig o dan 3% yn fwy. Dyma'r tro cyntaf i Lywodraeth Cymru osod cyflogau yn y sector addysg ar ôl cael y grym i wneud hynny y flwyddyn ddiwetha. A dyna'r cyfan, mi fyddai nôl hefo'r diweddara am 6. Hwyl i chi. Canfed sioe Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. Bore yma, cofio un o'r ffyddloniaid, y diweddar Phil Fawley, Brenin y Moch. Croesawu Prif Weinidog Cymru, Mark Drakeford, a Thywysog Cymru, un dadorchuddio cofeb y canfed sioe i'r Cofin Cymreig.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni, da ni'n edrych ymlaen at bnawn o grwydro a mwynhau'r holl atyniadau sydd yma ar faes y sioe. Mae'n ddiwrnod hanesyddol hefyd achos mae yna briodas yn digwydd am y tro cyntaf yn ystod y sioe. Mae yna geffyla yma, mae yna geffyla dyr yn y prif gylch, mae yna bob math o bethau'n digwydd a mae gen i bob math o gwestiynau i chi. Da chi'n barod am gwestiwn arall? I nodi'r canfed sioe, dyma'r cwestiwn tro yma. Pa bryd oedd y sioe yma yn ddigwyddiad 4 diwrnod? Pa bryd oedd y sioe yma yn ddigwyddiad 4 diwrnod? A mae gennych chi rhyw deirawr go lew achos da ni'n darlledu'n fyw tan, wel, toc wedi 5 o'r gloch. Digon amser felly i chi gyrrafu pen i gofio pa bryd y doedd y sioe yma yn ddigwyddiad 4 diwrnod. Wel, mae heddiw yn ddiwrnod mawr iawn iawn i arwel a Bethan, fel o'n i'n sôn, diwrnod hanesyddol priodas cynta'r sioe ar y bandstand. A'r cwestiwn i Chris ydy, a gawn nhw rhywfaint o hael ar y fodrwy? Wel, pa'n y poeni am yr hael ni, a fi'n gobeithio bod y sŵn mae'n mynd i stopio cyn maen nhw ymprori. Pob lwc ta beth i Bethan a Arwel, a da iawn chi, llonggylchiadau mawr. Chi'n gobeithio bod chi'n clywed fi yn gyflym iawn. Cymru heno a dros naws, ni wedi cael ambell i ddiferu'n ffedd cyntaf bore, ond erbyn heno, o popeth yn mynd i glirio o ran y glaw, nos o'n sych, y gwyntodd yn ysgafnach ac yn drymaidd iawn, ond yn gymylog a tipyn o'r niwl yn ffurfio. Nawr, o ran y dyddiau nesaf yma ym Mhryden, mae mynd i fod yn boeth dros ben. Ni yn edrych ar 34 y fori falle, 35 dyn Mercher, a hyd yn oed 37 gradd Celsius y diwrnod cynhesa y mis yma eto lawr yn ne ddwyrain Lloegr. Yma yng Nghymru, yn Llanelwedd, yn ddechreuad cymylog a llwydau, o fyddi yn gwella mwyafrif ohono ni ym mwynhau'r heilwen falle, dyle Bethan y Garwel briodi y fori falle, ac eto mae mynd i fod yn gynnes dros ben. 30 yn y brif ddinas yn y ddwyrain, rhywfaint yn is ar hyd yr arfordirodd yma yn Llanelwedd 27-28. Nawr, falle welwn ni rhai caworydd, ni yn debygol o weld rhai caworydd nos o fori, maen nhw ddim yn dangos ar y map ar hyn o bryd, ond wrth gwrs gewch chi fwy am hynny yn y rhagolygon yn y stiwdio yn hwyrach heno, a gyda fi byddai nôl ar y maes ffedd cyntaf bore o fori. Na fe wrtho i am heddiw, ni'n mynd draw nawr at y defaid. Bethan prysuro fan hyn yn nosbarth yr harddod blwyddi Balwen. Dwi'n credu deio fod yna ganlyniad ar y gorwel agos. Nicky Owen, tŷ newydd, Cefn Coch, y Trallwn sy'n y safle cyntaf ar hyn o bryd. Ti'n cytuno? Ydw a nadw. Ydw a nadw. Safle mae New Zealand, na fo, mae bob ei dast. Swn i'n licio gweld chi bach mwy o gorff lle a hyd, da chi'n bo? Ac yna yn yr ail safle, mae Hugh a Mair Williams Glenglas Porth yr Hyd. Ac yn drydydd wedyn, mae Eirian Jones o Sir Gar. Tania, beth ydych ti'n meddwl o'r drefn? Fi'n cytuno, mae eisiau fwy o hyd ar Balwen, chymod, mae seis. Mae 4 hosan wen, fi'n credu na beth mae'r judge fi'n credu yn mynd am heddi. Yw'r 4, maen nhw go agos i gilydd, fi'n credu y 2 ffrant a 2 bac na, so, ond... Y fi'n hun, dwi'n credu bydd ddolta'r bryd, mwyn bod yn gystadleuol yn y farchnad sy'n honni. Diwedd y dydd ydy, mae bob dafad wedi cael ei magu i gynnyrchu na i wlan neu gig yn dydy. Felly, mwy am byd ydy'r carcas ar y bachyn, gora byd ydy yn y marn i siarad o ochr gymrsial lle, da chi'n bo? Felly dwi'n meddwl, o fewn y bryd, mae'na blynyddoedd a fi, mae'r bryd wedi gallu bod yn fach ofnadwy dydy Mynir. Siwr ych chi'n credu mae'r ddafad fynydd mewn i fod o ran pan mae Brexit yn digwydd? Wel, yn sicr, mae'n mynd i ddilyn y trywydd sydd wedi cael ei ddilyn dros y 2, 2, 4, 5 mlynedd wythaf yma. Mae pobl yn trio rhoi mwy o seis yn y ddafad Gymreig, mwyn cael y gwell carcas a mwy o bwysau ar ei hwyn, a dwi'n credu bod hynny wir o fewn y bryd yma hefyd. Mae rhaid i ni addasu i gwrdd gofynion y farchnad yn dos mwynhau heb os? Yn sicr, nid o'n i ddim yn gystadleuol fel arall. A dyna ni, canlyniad fan hyn yn nosbarth yr harddod blwyddi. Neville a Nicky Owen, tŷ newydd Cefn Coch, y Trallwng yn ennill y safle cyntaf. A Tania, nhw oedd yn ennill y gil-wobr fan hyn y llynedd? Ie, o'n i'n meddwl tawe. Na, hwrdd neis iawn. Na fe, wel diolch o galon i chi'ch dau. Na i fynd i weld sut hwyliau sydd ar Nicky Owen nawr. Congratulations. Thank you. Wow, what's so special about this one? He's nice to handle and he's a poser basically.
and he likes doing it. Like Neville, your husband? Well, bless him, he's at home on crutches. Oh, no! Yeah, he's had a hip replacement a fortnight ago, so he couldn't come. Well, time to best wishes I will to him. I hope he's watching today. He'll be chuffed to bits. He'll be celebrating tonight, I'm sure. A Geraint, wel, llogwerchiadau, chi wedi mwynhau'r profiad o feirniadu? Mor belled yn nhw. Hwsi digon. Ie, wedi bod mewn glos yma, ynddo Ai, fi? yn glos. Pam chi wedi rhoi hwn yn gyntaf? Beth yw'r resymau chi? Wel, dangos i Ben yn baliwen pert a'r got y dda ac yn sefyll ac yn mwy Cymreigedd na lot o'r rhai sydd o'i flaen. O, tu ôl y fe ten, na, wy'n bles iawn yna fe a'r rhai sy'n dilyn, maen nhw'n safon da iawn ma. Na fe, wel, mwynhewch gweddill y feirniadu. Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi. Peidiwch anghofio, mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar yr rhaglen hon. There's an English language option on this programme, but if you're experiencing any problems, please contact the S4C Viewers Hotline. Wel, erbyn hyn, ni wedi cyrraedd pen llanw'r cystadlu yma yn osbarth y gwartheg Limosans. Ac mae'n frwydr a hanner nawr rhwng y tarw a'r heffer. A Cai Edwards o Betws Gwerfyl Goch sydd yma. Mae da ni ddoi anifel, wel, gwerth chweil fan hyn ar un o bryd. Tarw o Gymru wrth gwrs. Ond yr heffer di mynd ei. Mor sydyn a hynna. Ynddi. Sonia chydig am hon nawr ar tymor mae wedi gael hyd yn hyn, cyn dod i'r sioe fawr, Cai. Mae hon yn eithriadol, mae'n one in a lifetime, dwi'n meddwl. I effrod fel yma ddim yn dod o gwmpas yn aml. Yn barod, mae wedi ennill fyny yn y sioe ucheldir a dim wedi colli eto. A wedi gymryd rhywun i fel i ddod o flaen nawr. Oedd o Mrs Melanie Alford. Wedi cael ei magu te, neu allan o Foxhill Farm yn dyfa yma. Mae'r Foxhills yn enw cyfarwydd iawn yn y bryd yn dyn nhw ers blynyddoedd lawer a'i heffro nhw wedi serenu wedi ennill ar teiro ag ati. Mae'r breeding yn iawn. Ynddi. Mae un peth o Melanie a Mike, maen nhw yn dda, mae breeding nhw yn sbortal. Maen nhw yn cyrraedd y top yn aml. Yn y limbs a'r blues a'r commercials. Maen nhw yn gwneud job da iawn. Fe fel wedi wedi ennill yn yr ucheldir. Wedi ennill fan hyn. Wedi ennill hefyd, ydw'n iawn i weid, yn y Bath yn West, dwi'n meddwl, do? Do, na chi, do. Mae'n mynd am y gamp lawn. Mae yn, ynddi. Ynddi, mae yn. Odi ni fan hyn nawr, Cai, yn edrych ar heffer galle fod yn mynd ar bryd bencampwriaeth ys man pan awr yma? Mae digon da i wneud. Mae'n eitha heffer. Ydy ddiwir? Ynddi. Dwi'n amau bydd i'r rhwng hon a'r blues, mae'r ddwy yn eitha heffrod. Mae yna ddwy hether arbennig iawn yma, yn does? Oes. Fel ti'n gweud, y glas Prydeinig a... Taro yn dod. A'r taro gydweli Sir Gar, weiddo Gareth a Catrin Lloyd yn mynd ar gil o aber. A mae hwn yn darw gwerth chweil, mae'n rhywbeth am y lliw tywyll na. Oes, mae'n smart iawn. Mae'n gywir, mae'n dda ar y goesau. A fel ti'n dweud, mae'r lliw, mae'n rhywbeth am y lliw tywyll. Ond y stori fawr sy'n datblygu fan hyn y bore yma ynghylch y gwartheg yw hon, yr heffer yma o eiddo Melanie Alford, sef Foxhill Farm Naomi. Mae hon yn mynd i fod yn anodd iawn i'w chiro. A fydd hi nôl nes ymlaen prynhawn yma ynghylch y gwartheg yn brwydro am brif bencampwriaeth y sioe fawr 2019. A Cai, fel wyt ti wedi gweud eisoes, oes yna rhywun yn mynd i'w chiroi? Dwi'n Mae app y sioe ar gael eto eleni efo gwybodaeth am yr holl gystadlaethau, canlyniadau, map o'r maes a gwybodaeth am y gweithgareddau sydd yma. Hefyd mi fedrwch chi gysylltu efo ni yma yn y sioe ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C gan ddefnyddio'r hashnod SFC100. A chofiwch, os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, wel nodwch hynny yn eich neges. Felly, mae yna benderfyniad wedi dod yn rhan deheuol y prif gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y meirch dros Beder Oed, yr adran y Cofiau Cymreig. I ni'n gweld Paul Harper fyny oedd yn edrych ar cydymffurfiad y cyffelau ac yn beirniadu. Llon gyferchedau mawr iawn i Menai Eurostar yn berchen i Mrs Karen Johnson ar ddod yn fuddigon yn y dosbarth arbennig yma.
Dyma'r eiliad sy'n plesio pawb yn y brif eisteddle ac wrth gwrs yr un sydd wedi dod i'r brig hefyd. Pan maen nhw'n cael cyfle i ddangos i doniau o flaen y criw yma yn y prif gylch. Llon gyfarchedau mawr iawn i mennau Eurostar yn berchen i Mrs Karen Johnson ar ennill yr adran yma i feirch gyda'r cobiau Cymreig. Mae pethau'n poethi fan hyn ynghylch y defed gyda'r Texel. Mae'r pencampwriaethau wedi cychwyn. Ni'n dechrau gyda pencampwriaeth Gwrwaidd, Dafydd. 3 yn y ras. 3 yn y ras a 3 eithriadol o dda. Maen nhw'n grif. Maen nhw'n bwerus. Ofnadwy. A mae'n agos iawn rhwng y 3. Saff o fod. A fydd beirniad yn neud I benderfyniad yn sydyn rwan. Yr hen hwrdd sydd agosau ni fan hyn nawr oedd o Fordwell Farms, swydd Rhydychen. Yr hwrdd blwydd oedd o Andrew Reid a James Draper. Andrew Reid o Sir Benfro. A wedyn yr oen hwrdd o eiddo'r Proctors, swydd Gaerhyrfryn. Wel, am 3. 3 eithriadol o dda, a mae'n ofnadwy agos. Mae rhaid I fi ofyn.
ble mae dy lygad i'n mynd? Dwi yn mynd am yr Shirling gan Andrew Reid a James Ripper yn gyntaf, ac yr oen gyn Proctors yn ail. O, geiriau mawr yn fyna. Ond mae'n agos. Andrew Reid a James Ripper, maen nhw wedi prynu'r hwrdd yma ar y cyd yn dyn nhw. Yndyn. A dyma'r tro cyntaf Andrew Reid i gystadlu fan hyn yn y sioe. Ia, dwi'n meddwl, ia, a mae'r hwrdd yma allan o ddafad eithriadol o dda gath ei werthu am 15,000, dwi'n meddwl. Dafad Beauty yn Worcester, so mae gennym o fam eithriadol o dda hefyd. A fe, yr hwrdd wedi costi 6,500, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd siŵr mae'n costio ddo. Ie. A mae'r oen hwrdd yn siarp yn dwi? O, mae'n ofnadwy o siarp, a ynddi, mae'n stylish, fydd o'n, ynddi, mae'n andros o oen da, ond dwi jyst yn teimlo bod gen y Shirling fwy o bwar ar y dydd, a mae'n ennill ar hynna. A mae rhaid edrych mlaen i wedyn y pencampwriaethau betaw nhw'n ennill, y brif bencampwriaeth. Mae rhaid chi rhywbeth, mae eisiau pŵer weithiau, os e... Oes. Allan yna yn y brif bencampwriaeth, ond steil, mae'n edrych yn dda nawr, yn dwi? Yndi. Mae'n anodd i oen mynd yn erbyn anifal mawr trwm bob amser, ac ia, mae yna bwar yn y Shirling, mae gen o garcas a yn union fel mae Tixel i fod. Geiriau mawr yn fyna. Ac wrth edrych ar yr oen hwrdd, mae wedi dechrau, be maen nhw'n galw yn pilo, yn dwi fe, glân yn dechrau dod i ffwrdd o amgylch y gynffon, amgylch i wddwg, ysgwydd, a mae hwnna weithiau yn rhywbeth sydd a trawiadol. Yndi, mae o just neis a deg gwir, diolch yn colli gormod o'i wlan chwaith, mae yna rein yn colli gormod, ond mae yna wlan eithriadol o dda yna fo, mae o'n dyn, a sgynnyn nhw wlan da fel arfer, mae gynnyn nhw garcas hefyd, a mae hynna'n bwysig ofnadwy. Mae'r ffon yn nwylo'r beirniad, dwi'n meddwl bod e'n gwybod lle mae am fynd, dwi'n meddwl. Swn i'n meddwl, dwi'n rhaid o just pendroni ron bach ac wneud i benderfyniad. Mae'n gafel yn ei ffon. Mae'n edrych nôl. Pwyso ar ei ffon. Mae'r ffon yn bwysig o dwi. Ofnadwy. Mae'n gwmni mawr mewn cylch fel hyn. O, yndi. Yr llygad i gyd arno fe heddi. Yndi, a mae yna sawl beirniad ochr allan i'r cylch yn sbio lawr yna fo, a mae yna bach o bresur yn does. Nice glei. Ond mae'n llanw sgidiau yn ddigon da, achos mae wedi gwneud digon o hwn yn y gorffennol. Wedi ennill digon o gystadlaethau hefyd i hunan y beirniad. Do, mae o ddigon profiadol, yndi, saff o fod. Richard Henderson o Ogledd Iwerddon. O, yr oen. Yr oen? Yr oen, da iawn. Yr oen hwrdd. O'ch chi'n agos? Wel, na ni, ond. Da iawn. Wel, gwych. Diolch o galon, Dafydd. Na mi gael sgwrs gyda'r enillydd nawr. Teulu'r Proctors, swydd Gair Hirfryn a Jennifer Aiken. Are you shaking, Jennifer? Yes, I am. Was that a bit of a shock? Yeah, that was a very nice surprise. Yeah. But you've done very well with the lambs here today. Yes, yeah, we've had first in the top lamb and first in the ewe lamb as well. So, And second. And second, yeah, that's right. And they're all at the same bull, I was going to say. Same ram. Yeah, they're all bred off of Sportsman's Batman that we bought in Carlisle last year. So he's done very well for us. So, well, congratulations to you and good luck later on. Thank you very much. Diolch yn fawr. Cheers. I ddod 33 o geffylau wedi dod mewn i gystadlu yr adran yma ac yn nifer da o geffylau, Rob. Odi ma fe ar cysig, mae rhaid gweud siawns y merched yw i'r dosbarth diwetha yr adran a cobiau Cymraeg o dan gyfrwy, ond pleser gweld y ddoi feirniad, Samantha Roberts a Paul Harper yn rhoi digon amser i weld yr cysig yn cerdded. Dwi'n nabod Sam digon da, a mae'r gam na yn bwysig i fi. O'n i'n sôn yn gynharach gyda David, fel oedd y safon yn wael yn y blynydde cynt, ti'n bod y cyffylau hyn ddim yn gallu dangos bob cam, ond o dan y ddoi feirniad hyn, maen nhw'n goffod dangos bob cam yn glir. Felly, yr cerddediad, y trot a'r canter, ie? A'r canter, ie. A'r garlam, wrth gwrs, y bedwerydd. Cam, ond ymlaen â ni o'r trot, wrth gwrs.
fi oedd amser to, amser oedd hwn yn flat out, oedd hi'n wylltu yn y cylch yma. Pawb yn tasgu bob man yn meddwl taw, dyma'r unig cam oedd eisiau dangos mewn copi'n Cymreig, y drot. Ond fel ni'n gweld, mae pleser gweld y cylch hyn, mae bobl yn collected fel ni'n gweud. Mae dyle fe fod medium trot, maen nhw'n gweud. Mae allu di fynd yn wyllt, allu di fynd yn slow, ond y canol wyt ti'n mind i'r cylch hyn. I ni'n clywed yn aml iawn dros y blynydde pan mae'r ceffyl beth maen nhw'n gweud yn disio, le mae'r carnau yn mynd mas ychydig bach. Ydy'r trot wedyn ni yn dangos hyn? Os oes ceffyl a'r problem na gyda ti, dyle ti slow lawr tyma bach. Pwysiad i mlaen gormod a bydd y coesau mynd bob man, ti'n gwybod, ond i wedi gwir yn y safon hyn, dyle ti ddim gweld gormod o'r disio na. A hynny yw amser mae'r coesau yn troi mas, amser maen nhw'n codi off y ddaear. Maen nhw'n ddim yn mynd mlaen yn syth, y ddoi o nhw, fel paralel. Maen nhw'n twlu'n mas, ti'n gwybod yn fe. Ac efe o achos bod e ddim yn edrych gystal fel perfformiad, bydden nhw ddim yn licor disio? Na, dwi e just ddim yn iach i'r symudiad, ti'n bod i gael hwnna. Maen nhw'n wastod bach o nerth mewn ffordd, ti'n gwybod, a wedyn eto maen nhw'n lli troi mewn fyd, a hwnna'n fwy dda'n sherris na disio mas. Achos gall un gos bwrw'r llall, achos i tymod claf neu beth hwnna. Damwen yn dyfe, bydd un na. Lle mae pob un manylun yn bwysig, yn dyn nhw. Maen nhw dan y chwith wydyr yn llythrenol fan hyn yn y prifgelch, yn dyn nhw. Odi wir, a wrth gwrs, tymod Paul Harper sy'n neud yr beirniadu mewn llaw. Bydd yn edrych am y symudiad a'r disio popeth fel yna. Ac Samantha yn y jodbus tu flaen i ni, Samantha Roberts, bydd ar ein cefnau nhw. Ac mae'n siŵr bod Samantha'n cael syniad o'r ceffyl yn barod o edrych arnyn nhw. Ie, dyma le mae profiad yn gweithio i fi. Rhywun, ti'n modd, i fod yn deg, ni wedi cael ambell i ferniad dros y blynydde, a ti'n meddwl, oce, nathon nhw jobyn digon da, ond wy'n siŵr bydde Samantha'n edrych o'n o ceffyl a meddwl, mae hwnna'n mynd i dwmlo'n gred. Bydd e'n rhwydd i Samantha na beth wy'n trio gweud yn ffordd yn fe, achos i brofiad i. I ni nawr yn gweld nhw yn mynd ar ei hyd, ar draws y cylch. Oeddi hyn yn dangos wedyn ni bod nhw'n gallu newid cyfeiriad yn ddigon rhwydd? Yn digon rhwydd, ie, a bod nhw'n gallu trefeili ar y ddwy rein. Mae cyffylau fel ni, ti'n bod pwy law wyt ti'n defnyddio? Llaw fe? Ie, na fe, ti'n bod, mae bobl ar wahân i ti'n, dos e? Oes. Ac mae cyffylau fel ni mewn ffordd, mae nhw'n hoff iawn o fynd ar un ochr. A ffindio fe'n anodd i drefeili ar ochr arall. So dyna beth yw dysgu yn y fe ar cael nhw'n ffit fel bod nhw'n gallu trefeili ddwy ochr. So ti'n mas yn cael reido, ti'n ffili garantio bod ti'n mynd ar un ochr ar hewl drwy amser wyt ti. Mae rhaid newid hyn a hyn. Felly cyffelen sy'n gallu troi cyfeiriad gystel y ddwy ochr yn hafal, rheina yw'r gorau, ie? Balance, ie. Nawr te, beth call fan hyn, ni'n gweld mae'r drot tu flaen yr grandstand yn dod i ben, a mae'r stewardau wedi tynnu pawb lawr i gerdded tu ôl. Yn cefna ni'n gallu gweld yn y pellter mae pawb yn cael slow lawr achos wedyn bewn ni mlaen nawr i gael carlan bach wrth pob un. Felly ar ddiwedd hyn wedyn ni, fe fydd Samantha Roberts a Paul Harper yn mynd arni ac ymhellach gyda'r beirniadu. Arall sy'n brysur iawn yn ardal o ffermwyr ifanc ydy Elen Williams, a mae wedi rhoi chydig amser i siarad o fi chwarae deg i ti. Ti'n brysur, Elen? Brysur iawn heddi. Wythnos brysur i'r ffermwyr ifanc, Lenny, so ie. A mae gen ti swydd go bwysig hefyd, dwi'n gweld y bathodyn. Ie, so fi yw cadeirydd cystadlaethau Cyffi Cymru eleni. So wedyn neud siŵr bod cystadlaethau i gyd yn mynd yn dda, bod pawb yn hapus, redeg, gobeithio i amser, ond ie, cael popeth yn mynd. Ac un o'r cystadlaethau mawr bob blwyddyn ydy'r arddangosfa yma. Ie, Federation Display, yr un mawr. Esbonio chydig am y cystadleuaeth yma, te? OK, so mae hwn yn cystadleuaeth am tua 5 i 6 aelod. Nhw'n gwneud fel clwb, neu Weldon Blanc Sir, a i wneud arddangosfa around them. So wedyn y them eleni yw chwiangerddi, so nursery rhymes. So mae lot wedi gwneud pethau wahanol, so naill wneud lot o nhw, rhaid wahanol, wedyn mae rai wedi gwneud un ar arbennig. So ie, mae'n jyst nice i gweld rhywbeth bach o wahanol. Ond mae'r cyddoriaeth ni cael bach yn mynd repetitive, so fi'n troi nhw lawr, so lot o rhaid i bach yn mynd i'r coed yn flan ni. Wel, cyn aelod, dwi'n cofio bod yn rhan o'r arddangosfeydd a bethau, ond mae'r safon wedi codi a mae yna fwy a fwy, mae yna drydan o technoleg yn dod yn rhan o'r ie, pan ti edrych nhw, un o'r lefel sirol, mae ddim yn symud, nos ydym golau, ydym chance ti, maen nhw'n mynd mol creadigol, mae'n arbennig. A mae yna amrywiaeth, mae fynd oes, mae yna bob math, sa'n byd yn debyg, mae'n agos? Na, fi ddim credu, mae un yn gwneud yr un peth, hyd yn oed mae rhywbeth bach yr un peth, mae wedyn edrych yn bach yn wahanol, so ie, mae'n lyflu cael amrywiaeth gyda popeth. Ie.
A wedyn pwy sydd wedi dod, oes na ffefrynnau, pwy sydd wedi fynadiaeth wedi bod do? Dyn nhw wedi cyhoeddi'r enillydd? Odyn, so wnaethon nhw mas ddo, so enillydd oedd Pen y Bont yn Sir Gar, so nhw ddath i'r brig gyda un nhw, so mae gymaint i weld yna fe, mae e just arbennig i weld y dau bach a pethau, a mi welais Jack a Do, mae'r llawer yn yma. Mae'r ffefrynnau i gyd na. Ie. Neu eisiau canu bron? Dau gi bach, gwni gan bach efo'n gilydd wan. Dau gi bach yn mynd i'r coed. Gadwa hynna i ti. O sôn am ganu, wyt ti'n canu, ti'n gystadlu? Ydw, so fi'n cystadlu gyda'r clwb yn y grŵp canu a danso. So flwyddyn diwetha fi a Eleni, ond mae'n neis agos yn y danso a'r canu, mae load arall yn blwyddyn cynta nhw dod i sioe. So nice way to go out am nhw. So mae'n ifanc yn cychwyn a ti'n gadael o gyd iddyn nhw. Hand over, cadwch chi mlaen. Ti'n mynd yn hen fel fi. O ie, bach rhy hen fi credu. Sorry, mae'n insultio ti. Pob lwc efo'r canu. Diolch yn fawr. Pob lwc efo'r wythnos. Diolch yn fawr.
merched dwi nawr ym Mhencampwriaeth benywaidd adran y Texel. David Jones, mae pethau, mae rhyw awyrgylch drydanol mewn amgylch y celch, yn dod e? Oes. A gynulleidfa i gyd wedi ymgasglu ddod i weld y cyfan yn digwydd fan hyn nawr. Yndi, a mae yna sawl beirniad ochr allan i'r cylch yn trio wneud i benderfyniad i hun i fyny pwy sy'n mynd i ennill. Tair yn y ras a 2 deulu. Y ddwy gyntaf, yr hen ddafad a'r ddafad flwydd oedd o Bennett, ras ucha Meifod, ac yna Proctors o Swydd Gaerhirfryn gyda'r oen Fenw. Mae'n edrych. 3 dafad, 2 dafad ac 1 oen eithriadol o dda yn gredyd Sir Bryd ac i'r Brydars. Edrych yn eithriadol o dda a mae'n ofnadwy agos rhwng y 3. Mae yna 2 ddafad gref gyda'r Bennett, a wedyn mae'r oen Fenw yn real spargen, yn dwi? Yndi, mae'n rhywbeth special am yr oen fanw yma. Oes, mae'n oen fanw hynod o dda, a mae di ennill yn yr Yorkshire cyn dod yma hefyd. So mae'n eitha oen fanw, yndi. Fe enillodd hi is Bencampwriaeth Ryngfryd yn Swydd Efrog, yn dwi? A mae hwnna'n dipyn o beth i oen Fenw? O, yndi, mae hynna'n danos pa mor dda di. Ond teulu'r Bennett yn aml yn cyrraedd y brig fan hyn hefyd? Yndi, efo 2 ddafad eithriadol o dda sydd yn mynd i fod yn... Mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng y 2. Mae yna bwer yn y 2 ddafad, oes e? Oes, dyna lle maen nhw'n ennill, maen nhw'n hyn, mae yna bwar yn nhw, a mae'n anodd i chdi fynd heibio'r bwar yma, a mae'r cig yn y lle iawn yn nhw hefyd. Ond teulu'r Proctors wedi ennill gyda Pencampwriaeth Gwrwaidd gyda oen hwrdd, a mae brawd, yr oen hwrdd sydd gyda nhw fan hyn nawr, o'r un tad. Yr un tad, ia. Gostiodd y maharan yna Sportsman's Batsman gan 1,000 iddyn nhw, a mae hynna'n andros o lot o bres, a mae o wedi gweithio iddyn nhw, a dwi'n siŵr gan nhw dipyn o'r pres yna nôl yn y sili flwyddyn yma. Wel, oedd y 3 o'n yn sefyll gyda'i gilydd yn gynharach, a oedd y 3 o'n nhw'n debyg iawn. O'ch chi gweld y stamp? O, y stamp, oedd. Oedd nhw fatha pys mewn tin, oedd. Yn amlwg yr hwrdd wedi rhoi ei stamp arnyn nhw. Iawn, dwi'n credu mae'r ffon yn wylo'r beirniad, mae'n cael cipolwg sydyn, a mae'n cerdded ymlaen at yr oen Fenw! Da iawn. Teulu'r Proctors wedi gwneud i eto Swydd Gaerhirfryn. Da iawn, di gael cynta y champion efo'r oen gwrw a'r oen fanw, a gwych de. Arbennig o dda, a nawr mae merch Proctors yn dod lan. Yndi, ysa'n andros o gamp. I weld pwy fydd y gil wobr. Ysa'n andros o gamp sy'n cael cil wobr hefyd fysa? Wel, diolch o galon i chi Dafydd, na i fynd nawr ymlaen i weld shwd mae'r teulu yn teimlo wedi ennill y dwbl Pencampwriaeth benywaidd a gwrwaidd o Adref. Thank you very much. Congratulations to you. That's an amazing achievement. Yeah, to win both the male and the female, it's just at a show like this, it's just it's an incredible feeling. Yeah, brilliant. And it's nice to see the whole family taking part as well. Yeah, well, they're the future, aren't they? So yeah, you have to let them do it. What's so special about the Welsh show for you? It's just the atmosphere, and everybody's so friendly, and it's just if we had to pick one, this is the one we'd pick to come to every year. Yeah, it's just the atmosphere is amazing. And you're taking a lot of the championships back as well with you at the same time. Well, hopefully. You have in the past. Yeah, I have done. Yeah. Well, congratulations and good luck later on. Thank you very much. Cheers. I ni'n gadael y de ac yn troi'n llyged at y gogledd, cystadleuaeth arall sydd wedi dechrau. Yno yn y gogledd y cobiau ar gyfer I marchogaeth. O be wy'n gallu gweld, Rob, mae yna 6 yn y gystadleuaeth yma. Ydy, mae hon yn ddosbarth wy'n dwlu arno, mae rhaid gweud. Yn erbyn o cobiau Cymreig, mae'r adran hyn, yr dosbarth, fel o ti'n gweud, Heledd, y cobiau marchogaeth, mae nhw'n ambell waith yn gael fe cobiau Saesneg. A fel ni'n gweld mewn uned, wel gadw ni pwyntio ar yr beirniad fan hyn, Bridget Enston ac John Newborough. Ond fel ni'n gweld ar cystadlu, mae'r cobiau hyn yn cael ei dangos mewn ffordd bach digon
gwahanol i'r cobyn Cymreig. Fel un i chi gweld, mae'r mwng wedi cael ei siafo off a mae'r cwt a'r coesau wedi cael ei siafo i gyd i ddangos fel patrwn o geffyl sydd yn drwm. Cobyn yw ar diwedd dydd, ond mae rhaid troi'r anifeiliaid un mas yn syml ond yn un ffordd. Cobyn Saesneg i fi'n gael nhw, ond cobiau i farchogaeth. Ac un dosbarth da ni fan hyn heddi, ond yn yr adran neu adranodd yn rhyw sioeau eraill gallu di gael fel ceffyl ysgafn a wedyn ceffyl trwm. So, lightweights a heavyweights yn gallu bod. Felly, a mae hyn cobiau'n benodol ar gyfer i marchogaeth? Odi. Ac i fod yn balait, mae rhain wedi cael ei magu neu cael pwrpas o'r ein i'w gario ffarmwr neu rhywun falle bach. Ie, dyna fe, cryfach. Ie, dyna beth yw ei bwrpas nhw. A ti'n sôn Miss Bridget Enston fydd yn marchogaeth, yn beirniadu'r marchogaeth, ac John Newborough yn edrych ar cydymffurfiaeth a gwedd y ceffyl. Bridget Enston mae wedi gwneud lot o evento yn ei bywyd ac wy'n siŵr fe oedd hi'n cystadlu gyda'r gorau dros y blynydde a fi'n credu fe oedd hi wedi cystadlu yn y junior fel European Championships yn Europe, obviously, dros y cwbl o flynyddoedd nôl. O ti'n sôn bod rhain wedi cael ei magu falle i gymryd ychydig bach mwy o bwysau o ran y person fydde yn ei marchogaeth. O ran y gwedd wedyn ni, edrych ar beth fydde John Newborough yn edrych. Mwy o asgwrn, mwy o drwch. Trad, mach fwy o seis, digon o hyd o'r hynna. Definitely wedyn ni lot fwy o asgwrn a falle welon ni yn y cyffylau hela. Ond eto, ceffyl sy'n bach fwy o drwch fyd. Mewn ffordd, mae gwad y cyffylau hyn yn anodd iawn i ffindio, ond mae gofyn bod ti'n dod mas a ceffyl sy'n naturiol yn cario lot o bwysau. Dim ond bwyd sy'n achosi'r ein i edrych llond y chotau. Mae'r genynau ynyn nhw, a'i hanes, a'i bryd yn llythrenol. So ti'n troi mas ar brecon rhywle, neu y maniflu bydde fe'n ganol geia, bydde fe still digon o strapin o foi, neu man i'w. Ie. Dyma Bridget Enston o Ipswich. Beth wedi berniadu fan hyn? O blaen, a fi'n gwybod oedd hi yn edrych mlaen i gael berniadu yn y cylch, ac mae'n hoff iawn o'r adran hyn fyd. Bridget, wrth gwrs, sy'n gwneud y marchogaeth, a John Newborough, sydd yn berniadu'r mewn llaw. A digon o waith o flaen y ddau sy'n o'n blaenau ni fan hyn. Wel, mae yna hogle bwyd bendigedig yma ar y funud, rhaid eithaf chi, a mae gennau gwmni da arbennig iawn, Einir Davies a Roland Thomas, ei ateinir i gychwyn. Menter a busnes ydych chi, ond esbonio beth ydy dy swydd di'n fwy manwl? Felly, dwi'n gweithio ar ran prosiect Agriscope, sy'n rhan o gyswllt ffermio. A Lenny, da ni wedi dod at ein gilydd ambell prosiect o fewn Menter a Busnes. Agriscope, Menter Moch Cymru ac Agora, i gynnig partneri, i gynnig cyfle i aelodau ffermwyr ifanc i fasnachu yn y sioe. Felly, nod Agriscope fel arfer ydy i ddod â bobl at ei gilydd i ddatblygu syniadau newydd, datblygu busnes a sgiliau ag ati. A cydweithio efo sawl gwahanol gangen ar Roland, wyt ti o gwmni Agora wedyn? Agora, ie, eto dan Menter y Busnes, ond da ni'n rhoi cyfleoedd cyntaf i busnesau newydd ac yn gweithio efo bobl debyg, ond yn gallu cyrraedd Cymru gyfan wrth i ni weithio efo'r Agriscope a Menter y Moch. Ond mae eisiau diolch hefyd i'r ffermwyr ifanc am adael ni fod yma. Mae wedi bod cyfle gwych i ni, ond hefyd cyfle gwych i'r ffermwyr ifanc. Mae gennym ni Luke yma heddiw o Sir Benfro sy'n gwerthu'r burgers cigoen am goel. Mae gennym ni Elin, Elin Fori o Sir Fôn, a mae'n mynd i o'n gwerthu Celsig. A wedyn, dim merchar, mae Ben Williams o Ben Tyrch efo'i Biltong. A mae hwnna'n... Efo'i be? Biltong. Dwi o fach yn lled, cofio, a da ni'n eitha hen ffasiwn. O wreiddiol, o De Affrica mae'r beth. Ond mae'n defnyddio gwartheg duon Cymreig, a wedyn maen nhw'n sychu'r cigeidion, a sy'n ni fita fo, a mae o'n bendigedig. Mae'n swnio'n bendigedig. Un ers a gyfle ni gael blasu rai o burgers o'n ti'n dweud? Dwi'n gobeithio, a dwi'n gobeithio hefyd, fydd na dŵr o bobl yn tyrru yma fori a di mercher hefyd i flasu'r cynnyrch eraill sydd gen ni. Wel, os gai burger rwan. Mae'n swnio fel hwnna. Wel, wan te, dyma'r swyddi dwi'n hoffi. Os ydych chi'n munud i gael blasu, diolch yn fawr iawn i ti. Cigoen di hwn, ydych chi'n dweud? Cigoen o fferm Luke.
Fi droi gormod yn ngheg. A mae'n fendigedig. Diolch yn fawr, Lwc, blasus iawn. Pob lwc. Diolch yn fawr. Dyma ni, pinnacle y gystadlu yn adran y Texel. Dafydd, na ddrama yma nawr yn dosem. Mae'n stori arbennig yma. Oes. Does ym ond un enillydd a teulu Proctus ydy hinia. O swyddgar Herfryn, nhw sy'n berchen yr oen hwrdd a'r oen fenw. Ond pwy un sy'n mynd i fynd o hi, Dafydd? Yr oen manw. Mae wedi ennill yn sioe Swydd Efrog, ennill y gil wobr fyna yn mhencampwriaeth Rhyngfryd, felly wedi wneud yn dda yn y gorffennol yn barod yn dywi. Yndi, a mae'n andros oen fanw. Mae'n credit i'r bryd a credit i Jeff am i bridio hi a Jennifer. A mae'n braf i weld y teulu cyfan yn cymryd rhan. Ni chi'n gweld Katie wedyn yn dal ar oen fenw yn barod y lan. A hefyd mae Robbie, y mab yma hefyd wedi bod yn arddangos. A fe'n dathlu i ben blwydd yn 11 heddi. A dyma ni! Yr oen fenw! Da iawn. Song gyfyrchiadau mor iawn iddyn nhw. Yr oen fenw. Oedd o
Jeff a Jenny, teulu'r Proctors, a Jeff a Jennifer, ugain yn ni harddangos nhw. Rwan mae'n mynd yn anodd. Lle mae'n mynd am ei gil wobr? A rhaid ni ddilyn trwyddo, mynd am yr oen fenw arall. Dwi'n meddwl bod yr oen fanw arall yn mynd yn ei flaen hefyd. Mae'n edrych yn dda nawr. Katie di dal yn dda. Yndi. Sportsman Batman wedi gweithio'n dda i'r teulu yma. Fe yw tad y tri sydd ar y brig ar hyn o bryd. Ia, a mae'n profi bod y maharan yna wedi rhaid i stamp a wedi gweithio iddyn nhw. Wedi talu 100,000 amdano fe, ond mae yna werth arian fan hyn yn y cylch nawr yn dos e. Ofnadwy, oes. Mi geitho, yr oen fanw. Ia, da iawn nhw. Wel, diolch yn galon, Dafydd. Na i fynd draw i weld yr enillwyr. Si wrth ei bodd fan hyn, mae'n siŵr. Chwarae teg iddyn nhw o. Congratulations to you. Well done you. Fantastic achievement. Oh, unreal. Yeah, just champion and reserve and yeah. And the three of them up to the same ram? All out of the same ram, and the Mullers are all the same way, out of the same sire as well, off Tiglum Young Guns, so yeah. These are the sort of dreams. You dream about days like this, yeah. And it's worked, because the Texas are the most popular breed at the show here. Yeah, the classes are massive. The quality was really high. And to get a ticket at this show is amazing, but to do what the family's done today is just exceptional, really. So. Katie, did you enjoy that? Yeah. And Robbie, happy birthday to you. Thank you. What a good way to celebrate. And Jennifer, you must be delighted. Absolutely thrilled. It's a fantastic achievement, and we're really, really chuffed. It's brilliant. Thank you. Have a good one tonight. Thank you. Cheers. Cofiwch fod na sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C yn dechrau am 8 mae cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a David Oliver, a mae yna opsiwn o sylwebaeth Saesneg ar y gwasanaeth yma ynghyd â'n darllediad ni ar S4C. Yno hefyd mae yna glipiau o brif gystadlaethau'r Shed Gneifio a'r cystadlaethau mawr eraill ledled y maes, ac mae'r cyfan ar gael yn fyd-eang. S4C.Cymru/sioe. 6 yn y dosbarth, ond yr un fath i'r brig. True Colours yn eiddo i Miss Hayley Jill. Ac yn ennill y wobr gynta yng nghystadleuaeth y cobio marchogaeth tan gyfrwy dros 4 oed. Mae yna ddatblygiadau gyda'r adran wrth i ni edrych ar y cesig dros 4 blwydd oed. A'r wobr gynta di ddyfarnu i Bryn Forest Anwen yn eiddo i Mr John Spain. O Cai Mansell Welsh Warrior ac allan o Abergyfenni Nerys. Ac yn sicr wedi plesio y ddau sy'n beirniadu heddi. Samantha Roberts wedi bod yn beirniadu y marchogaeth, a Paul Harper o ardal Pontarddulais yn beirniadu y cydymffurfiaeth. Mae'r wen yn amlwg a mae yna reswm am hynny hefyd, gan mai Bryn Forest Anwen i'ch gweld o'ch blaen yw'r enillydd yn y categori yma ar gyfer y cesig gyda'r adran dy, ac yn sicr yn plesio pawb fan hyn yn y brif eisteddle ar faes y sioe eleni. Yn dod i'r brig ac yn ennill y dydd yng nghystadleuaeth y cobiau i'w marchogaeth ac hefyd yn ennill y bencampwriaeth ydy True Colours gan Miss Hayley Jill. Ac yn sicr wedi dal llygad y ddau sydd wedi bod yn beirniadu trwy'r bore, sef Miss Bridget Enston yn beirniadu'r marchogaeth a Mr John Newborough yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Nid un, ond 2 wobr ar gyfer y ceffyl arbennig yma. True Colours gan Miss Hayley Jill yn ennill y cobiau ar gyfer i marchogaeth a phencampwriaeth y cobiau hefyd. Wedi ennill dosbarth y cobiau yn y sioe yma 2 flynedd yn ôl yn 2017, ac wedi dod i'r brig unwaith eto yma yn Llanelwedd eleni. Yn ennill pencampwriaeth y cobiau Cymreig ar ddydd Llun yma ar y faes y sioe, a hynny tan gyfrwy ydy Bryn Forest Anwen. Enillodd gyda'r cesig ac wedi mynd mlaen i fachu
Sir Bencampwriaeth hefyd. Yn rhoi sioe dda yma o gwmpas y prif gylch, mae'r gorau o'r gorau. Dyma ni enillydd Pencampwriaeth y Cofiau Cymreig ar ddydd Llun cynta'r sioe yma yn Llanelwedd, a hynny tan gyfrwy Bryn Forest Anwen. Enillodd adran y Cesig gyda'r adran dy, ond wedi dod i'r brig a chipio'r Bencampwriaeth. Dyma ni yn chanol i yng nghystadleuaeth derfynol y tro yma ar gyfer dechreuwyr o'r Drin Gwlân. Ar y bwrdd cyntaf mae Non Roberts, yr ail bwrdd Angharad Davies a'r trydydd Elin Prytheró. Mae teulu Davies, mae Angharad yn ferch i William Davies, Bryn Glas wrth gwrs ym Mhonterwyd, a mae o wedi bod yn cefnogi'r ganolfan gneifio yma ers blynyddoedd fel beirniad ac yn y blaen, a mae o hefyd yn hyfforddwr cneifwyr o fri. Mae Meinir yma'n hyn i fyny yn cynorthwyo, yn gwneud te ac yn gwneud siŵr bod pawb yn gartrefol hefyd. A maen nhw'n deulu pwysig iawn i'r sioe fawr. Tafliad cyntaf allan yma na rwan, mae'r ail lafad yn cael ei chneifio ar un pryd. Maen nhw'n cael golwg yma'n hyn rwan ar Angharad Davies yn canolbwyntio ar y cneifiwr, tra bod hi hefyd yn gallu rowlio'r cni ar un pryd, wedi cael tafliad da i ddechrau clymu fydd yn bwysig rwan, bydd y cwlwm yna yn bwysig yn dal yr cni at ei gilydd. Mae'n gorfod gadael mwyn rhoi sylw i'r cneifiwr yntau wedi gollwn y glân bol, mae rhaid symud hwnna o ffordd cyn iddo o gamu ymlaen i wneud y trawiad ar draws y gwddw. Lloyd Rhys yn cneifio man hyn ar y stondin Elin Prytheró. Dyma ni wedyn yn dod yn ôl i stondin 1 a Non Roberts yn fan hyn yn clymu rwan mynd yn ôl. Mae yna gni arall yn disgwyl amdani hi tu cefn iddi hi. Mae'n rhithro rwan mwyn sicrhau bod y cni yna o'r ffordd ac yn cael gafel a tafliad. Dyna sy'n gwneud y stori yn dda yn fan hyn, a hwnna'n dafliad da iawn. Rowlio rwan a gwneud yn siŵr nad oes na ddim o'r glân tu allan yn ymddangos yn y cni. Dyna ni ar cwlwm, a wedyn mae rhaid chwilio rwan am gyfer y glân man. Os yna rhyw namau yn y glân sydd angen i tynnu allan, mae hwnna i weld yn iawn. Mae pawb allan rwan ar y trydydd dafad o ran y cneifwyr, felly yr amser yn dechrau rwan. Y cni dwytha allan gen bob un o'r cystadleuwyr, Non Roberts, Angharad Davies, Elin Prytheró, tafliadau wedi mynd y dda. Non Roberts yn cael tafliad arbennig y fanna, mae'n ychydig o'r glân yn hongian dros yr ochr y bwrdd, ond mae hwnna'n cael ei datrys ganddi hi. Pwy sy'n mynd i fynd â hi, tybed mae cyflymdra yn dod i ddim fan hyn rwan gyda cosbe am bob eiliad sydd yn mynd dros y munud a lapio rwan ar y bwrdd Elin Prytheró yn mynd yn dda. Ond ar y bwrdd cyntaf mae Non Roberts sydd yn clymu gyntaf. A mae hi wedi cwblhau ac yn rhoi yn y bocs rwan, tacluso ydi gwaith hi, lle mae hi'n mynd i ddechrau, mae'n dechrau ar stondin y cneifwyr. Mae rhai bobl yn tacluso'r bwrdd yn gyntaf. Pob un ohonyn nhw rwan, Angharad Davies ac Elin Prytheró yn clirio'r stondin cyn canolbwyntio ar y llawr ar bwrdd. Amser ydi bob peth rwan, clirio'r bwrdd yma yna. Dyna ni, a mae Elin Prytheró rwan yn dechrau mynd o dan y bwrdd. Cefnogaeth yn dod o'r gynulleidfa rwan, fel mae'r cynnwrf yn adeiladu. Cofiwch, mae hon ydi rownd derfynol yma'n hyn, bydd pencampwr yr adran iau yn cael ei ddewis. Fawr iawn yni ar hyn o bryd, ydy gwir, mae hon yn wastad iawn o ran cystadleuaeth. Mae'r teclynau sydd gen nhw fanna yn hyblyg iawn ac yn hwyluso'r casglu. Pob un o'n nhw rwan yn mynd lawr ar ei gliniau, ond am Elin Prytheró chydig bach ar ôl hi oedd y cyflymau yn y gystadleuaeth rhagfrofol, ond rwan mae'n chydig bach ar ôl e. Llaw gyntaf mynd i fyny gan Angharad Davies. Waw, fydd yr rhieni Angharad Davies wrth i boddau tysa hi'n dod i'r brig yn y gystadleuaeth yma. Wyneb newydd, tro cyntaf i gystadlu ar y lefel yma. Gawn ni weld pwy sy'n mynd â hi. O'r diwedd, dwi wedi ffindio'r tractors. A rai fi ddweud, dwi'n hoffi hwn, dipyn o bounce yn y set. A so'n edrych yn gret yma chynlleth, dwi'n meddwl. Dibynnu ar y pris, wrth gwrs. Felly allan y fe wedi gorfod brynnu o berig. Os ddech chi lawr, eb ddisgyn. Achos lawr fan hyn, mae Arwel Evans o Arwel Agris. Iawn, Arwel? Siwm ai, Iran, chi'n gylew? Iawn, diolch yn fawr ti. Mae'r sioe nôl eto. Odi. Blwyddyn yn mynd yn handi, ynddi? Rhy gloi Iran, ma. Ond hwn yn dechafbwynt y blwyddyn i chi o ran gwerthu a bethau, ti'n meddwl? Ie, do fan hyn nawr, wel, mae'r tywydd wedi bod yn gret i'r ffermwyr a'r contractors, so gweithio bod nhw gyd ma nawr i
i dod i gweld beth sydd yn ei gynnig i nhw ar y stand, eich hwnna fe. Pawb wedi gorffen y cnia a bob dim a dod yma a'i pocedyn llawn, ti'n gobeithio? Gobeithio ni, ie. A beth sydd gen ti, mae yna amrywiaeth yma gen ti, mae hwn yn dipyn o fwy. Mae dyn ni 4-cylinder fan hyn nawr Euron, 175 horse, gyda'r ferio transmission a'r television on-screen dyn ni. Sa television yn hwnna fyd? Just y bod os. Oes na fi, watcha ffilms wrth weithio wedyn? Ie. A beth ysdi oedd Indian, 175? Ie. Mae nhw'n dod llai, nid nhw, mae'r Indian yn fawr, ond mae'r tractor yn llai rwysyd? Ie. Compact? Very compact ydi. A wedyn mae'n rhywbeth llai fan hyn, mae'n wahanol sizes, a mae'n un arbennig iawn draw yn cwd dwi'n gweld. Os, mae gyda ni fan hyn tractor melyn Euron sy'n mynd i codi arian i'r plant mewn angen. Mae Cormic eto? Mae Cormic, ie. Ond mae wedi cael ei beintio ar gyfer achos arbennig iawn. Odi. Be di hanes, oes na rhyw gynlluniau ar y gweill na be? Mae cynllun dyn ni i fynd o John y Grot to Land's End. Dreifio fo'r holl ffordd? Dreifio'r holl ffordd fi cael codi arian i plant mewn angen. Mae syniad gwych. Ti sy'n mynd dreifio fo? Na, fi'n mynd i holi ti dreifio fe. Dwi'n ffit mewn tractor, neu dwi'n ffit ar feic. A dwi'n gweld mae yna fwcedi o flaen, felly unrhyw un sy'n dod i'r sioe, byddwch yn hael, rhowch bres yn y bwced i achos arbennig. Diolch yn fawr ti. Iesgob dwi'n hael. Wel, mae'r cystadlu'n parhau fan hyn ynghylch y gwartheg a'r burgorn sydd o'n blaenau ni nesaf. Dwi'n cael cwmni Irwel Evans sydd yn gymharol newydd i'r bryd, Irwel. Ydyn, tair blynedd.
tair blynedd sydd ers i ni gychwyn. Wedi meddwl am y bryd ers blynyddoedd. Dwi'n cofio mae'n meddwl fyny sales teirw yn Perth yn yr 80au. Ac o'n i'n falch iawn o gwerthu gyda fe. A adeg hynny o'n nhw'n ddrud dychnllid. A maen nhw'n dal i fod yn reit brisiol, ond ar y cyfan, ni wedi decido, ni fyna bti 2 blynedd yn ôl reit mae'n mynd mewn iddyn nhw, neu fydd nhw'n rhy hen. Mae da ni nawr tua 70 blynedd. Yn ffermio yn Llanilar, ar gyrion pentre Llanilar, mae'n fywch sydd yn gweddi'r ardal a'r tir yn dda, achos i chi wedi cael llwyddiant ysgubol mae eleni fel gyswch chi llynedd? Do, mor belled, ni wedi cael cynta yn yr hen deirw a cynta yn teirw ifanc a'r ail yn y teirw ifanc. Boes. Ac gyson ni'r pencampwriaeth efo tarw ifanc a'r gil wobr efo hen darw. A nawr? Ydych chi gynrychiolaeth yn y dosbarth yma nawr? Oes. I'r heffrod a'r fywch hefyd, ie? Mae fywch, da ni gylwn ni cynta a ail yn y bichod. Ie. Ac gylwn ni ail wedyn ar heffer ifanc. A nawr mae'r pencampwriaeth wedi mynd i heffer gyflo. Heffer gyflo o eiddo? O eiddo Ffran yw enw fe, vet yw e o Wiltshire. O, reit. Ie. Ar pwy eitha hi fan hyn nawr te, achos chi sydd ar fywch fawr yn fyna nawr, mae'n fywch dda, ynddo fi? O'n i'n fywch fawr dromel ynddo fe. Ond pan bo hon wedi mynd â hir, wel, beth sy'n neud i hon sefyll allan te? Wel, sa'n gwybod, mae'n cerdded yn well yn bywch ni, falle mae bywch ni twtch bach yn drwm. Mae'n dros dynnell y fywch. O, di ddiwir? Ydy. A wedyn mae ni nawr yn ail i'r heffer yma, mae'n dod fewn nawr. So, dwi ddim yn gwybod pwy ffordd wneud e wedyn. So, ydych chi'n mynd i fynd ar gil wobr fan hyn nawr? Sa'i yn gwybod, na. A gweud y gwir, dwi ddim yn gwybod beth mae'r judge yn gadw, pwy deip mae'n gadw. Ond... Ac un peth sy'n rhyfeddu fi am y bichod yma, yw maen nhw'n dod yn rhai coch, yn rhai broc ac yn wyn. Odyn. Mae'n lliwiau gael. A croeswch i bywch wen efo, tarw gwyn efo bywch goch, chi'n dieddol i gael un broc yna fe. Ie. A dyna ni ar gil wobr? Dyna gil wobr yn mynd i'r heffer ifanc, y junior heffer. Pwy sydd wedi pia honna, fi ddim rhy siŵr oherwydd o bachgen yna'n cymeryd gwartheg fewn i ddangos i bobl eraill yna fe. Niferoedd y gwartheg Burgon eleni ar ei fynyr, wel, a mae'r bryd yn tyfu mewn poblogrwydd a mae wedi cael cydnabyddiaeth go fawr eleni wy'n deall. Odi, mae'n tyfu'n gryf. Wythnos diwetha, mae'n nillodd y bryd ar y garden air am y cyd gorau. Ansawdd y cig a... Y rib steak, y rib ai, sori, a wedyn y fillet. Do fe wir? A gyda nhw 2 wobr air fel, a'r hynny wedi dod allan o gwertheg Burgon. A mae hwn yn mynd i fod yn hwb i'r bryd wrth symud ymlaen i'r dyfodol, sy'n dwywaith? Oeddi, sicr, achos maen nhw wedi cynyddu. Fi'n meddwl mae'r Burgon neu'r bryd sydd wedi cynyddu fwyaf dros y 2 blynedd fatha yna fe, mewn rhifedi. Ac yn lloian weddol rhwydd? Lloian weddol rhwydd. Mae'n dawel iawn. Digonedd o last yn nhw. Ac dod yn bwysau. A dyna ni. Y dyn hapus, braf i weld y ieuenctid yma'n arwen y ffordd at y dyfodol ac yn cael hwyl arni. Dyma sy'n mynd i gadw nhw yn y diwydiant yn dyfew, cael llwyddiant fel un yn y sioe. Ie, yn sicr, fydd hwn yma am blynyddoedd i ddod. Bydd. Ardderchog. Llongorchiadau mowr iawn iddo fe ac i chi fel teulu. Mae'r tarw gwyn ar y ffordd fewn nawr i fynd yn erbyn rhain. Odi, yn erbyn yr heffer goch. Wel, ddwn ni'n ôl te i weld sut hwyl gewch chi da'r tarw yn y manir. Wel, am y tro, diolch yn fawr. Ie, iawn, diolch. Pencampwriaeth gwrwaidd Defed y Balwen sy'n mynd i'n sylw ni nawr. Deo Hughes a Tanya Evans nawr, 3 yn y ras. Siw mae byddai'n edrych? Ie, mae safon Balwens yn werth i gweld lenni, yndyn nhw. Fel, fi'n credu bob blwyddyn maen nhw'n mynd yn well a well, yndyn nhw. A mae'r marciau, fi ddim yn gwybod pwy sy'n mynd â'i heddi ddo, ond gawn ni weld, ynddo fe? Ie, fi gawn ni weld, achos mae'n flwyddyn fawr cwpan y Frenhines yn mynd i gael ei gyflwyno eleni, felly lle mae'n mynd i fynd yn y bencampwriaeth gwrwaidd, Deo Hughes? Wel, mae'n edrych yn debyg na i mi, yr hen hwrdd lle mae yna gorff da, yna fo dyfndar corff, mae farcings o'n dda, gyrn o'n dda, i ben o'n dda, mae o yn hwrdd da, i ddweud y gyr. Son dwi waith amdani. Hugh Williams,
Glen Glas Porth yr Hyd sydd ar hen hwrdd, a wedyn mae 'da ni hwrdd blwydd ac oen hwrdd. A mae'r hynwyddau bryd yma mor bwysig yn dyn nhw, Tanya? Ydy, maen nhw yn real bwysig. Ond maen nhw'n edrych yn ddeniadol yn y cylch gystadlu hefyd? Ydy, maen nhw. Chymod, mae'n rhaid cael y tocyn wen. Chymod, mae'n frustrating am sut dyw e ddim yn dywe. So na, mae'n werth i weld nhw heddi. Unrhyw gyngor ar sut i gael y win yn win? Lot o golchi. A beth amdanoch chi, Deo? Ie, rhaid fath. Mae lot o olchi. Dipyn bach o drimio am ag acw. Dych chi'n bod, cadw ni mewn. Chydig bach, fyddwch chi os ydy'r hael yn dambaid, lle mae o'n dior glân, dipyn bach, lle bod o'n mynd y frown. Mae rai cadw'r ddi yn ddi ar y gwyn yn wyn. Bydd. Nawr, mae symudiadau yma. Y beiriad y gofyn am yr hwrdd 2 flwydd neu hun a'r oen hwrdd i fod drws nesau i gilydd. Dwi'n rhyw dieddi i gytuno efo'r penderfyniad yna, fe di ddweud yn gwir. Fi'n gytuno hefyd, ydw. Oen hwrdd neis, fydd o'n glwtyn o hwrdd pan fydd o'n hwrdd blwydd. Bydd. Lle mae Darian di? Yr hen hwrdd, fi'n credu, ie. Chymod, mae deit amser i rhain yn deit, chymod, blynyddoedd dod, ond fi'n credu'r hen hwrdd sy'n mynd ag yn ei weld yn dyfe. Eryban yn nwylo'r beirniad ac yn mynd ar hen hwrdd. Llogwerchiadau i Hugh Williams, Glen Glas Porth yr Hyd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch doi. Na i fynd i gael sgwrs gyda Hugh nawr i weld siwr mae fe'n teimlo wedi ennill pencampwriaeth gwrwaidd adran y balwen. Llogwerchiadau, Hugh? Iawn, ni. Falch iawn. Ie, a mae yna hanes i'r hwrdd yma hefyd. Was y bach yn lloddell llynedd, yn pencampwriaeth llynedd. A gwneud i weld nes mlaen ro'n eithaf rhywbeth le ni. Groes i fysedd. Ie. Llogwerchiadau chi, da iawn. Wel, croeso ato ni yma i ganolfan gneiddio Meirion. Da ni'n ei chanol i o ran cystadlaethau'r trin gwlân ar hyn o bryd. Da ni ar rownd derfynol yr adran ganolradd. Y bobl llawer mae mwy profiadol rwan. Cystadleuwyr ydi Ffion Medi Rhys ar bwrdd 1, Sara Gwenna Roberts ar 2 ac Erica Swan ar y trydydd bwrdd. Mae yna dipyn o dynnu coes wedi bod yma hyn achos mae Ffion Medi Rhys a Sara Gwenna Roberts yn ffrindiau gorau ond i bai pan maen nhw yn cystadlu. Adeg hynny, fel mae'r sylwebyddion yn fan hyn yn dweud, maen nhw'n casau i gilydd, ond wrth gwrs canolbwyntio ar y gwlân ydy'r pwynt yn fan hyn ar hyn o bryd. Mae yr gystadleuaeth yma wedi cael ei noddi gan Goleg Cambria a'r awdurdod profi gwlân, a mae yna 90 punt yn mynd i'r buddigwr yn fan hyn. Felly pwy fydd yn mynd â hyd, dyna'r cwestiwn mawr. Mae'r tafliad wedi mynd yn dda iawn i'r tair ohonyn nhw. Y tro yma, da ni'n gweld Ffion Rhys yn fan hyn. Ac o'n i'n gwylio hi y bore yma yn cael ei gwallt wedi fflatio yn barod ar gyfer y cystadlu. Mae bob peth yn cyfri yn y cystadlaethau yma. Y cwlwm yma yn holl bwysig fan hyn ar y cni rwan. Maen nhw wedi gwneud siŵr bod y gwlân maen wedi cael ei sortio i ddidol allan o'r cni ac mewn i'r bwcedi yna. Ni'n cael golwg ar Erica Swan fan hyn o'r gogledd yn taflu. O, dyna chi beth o tafliad da. Mae'n gallu gweld y cni cyfan i weld os oes yna unrhyw namen neu baw neu unrhyw beth arno fe. Cni gwahanol iawn fan hyn can Ffion Medi Rhys. Chydig bach yn salach o ran i ansawdd yn y canol wedyn golwg bach ar Sara Gwenna Roberts yn fan hyn. Y tair o'n nhw'n agos iawn at ei gilydd ar hyn o bryd. Mae'r cloc yn cyfri o rwan. Pwy fydd yn gorffen gyntaf yw'r cwestiwn wrth gwrs, ond mae'r taclusrwydd hefyd yn mynd i gael ei asesu ar flaen y llwyfan wedyn gan y beirniad. Mae'r beirniad yn symud o 1-1. Mae'r tacluso yn dechrau rwan. Yr holl flan manna mae'n gorfod mynd i rwle achos os ydy o'n cael ei adael ar y llwyfan mi fydd y cneifwyr nesaf yn baglu drosto fan llithro yma hynny yn bechod eithafol yn yr safon yma o ran cystadlu. Felly yna ni, da ni'n gwylio rwan ar Sara Roberts yn mynd lawr ar ei gliniau. Hi sy'n gyntaf i ennilu at y bwcedi. Wedi gweld ychydig bach o faw fanna gweddill y gwlân ma'n yn gallu mynd i'r bwced llaw fyny gyntaf gan Sara Gwenna Roberts. Fawr iawn ynddi fod bynnag rhwng hi a Ffion Medi Rhys. Erica Swan ychydig bach ar ei holi, ond mae'n anodd iawn dewis rhwng y ddwy. Ffion Medi Rhys neu Sara Gwenna Roberts fydd yn mynd â hyd y byca.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni yma i faes y sioe amaethyddol. Da ni'n dathlu'r canfed sioe. Mae yna gwestiynau di ri ynglyn â'r degawda a fi a'r cwestiwn sydd gyda ni ar hyn o bryd. Rhywbeth ych chi grafu pen arno fo tan tua'r 5 o'r gloch yma. Pan fydd yn darllediad ni yn dod i ben ydy pa bryd y doth yr wyl yma, y sioe yma i fod yn ddigwyddiad 4 diwrnod. Dim ond diwrnod oedd ar y cychwyn yn ôl y 1914. Mae wedi tyfu dros y degawda, ond pa bryd doth hi, pa flwyddyn oedd hi pan ddoeth hi yn sioe o 4 diwrnod. A ni heddiw yma, ar ddwrnod cyntaf'r canfed sioe yn edrych ymlaen at brif bencampwriaeth, y byth unigol, a hefyd fydd yna briodas yma hefyd cyn diwedd y prynhawn, gobeithio wir y medrwn ni ddangos peth ohono. Dwi'n siŵr bod i calonna nhw rwan arwel y Bethan yn curo yn gyflym, yn gyflymach wrth i ni nesau at y 5 o'r gloch. Felly cofiwch y cwestiwn yna, a mae yna gyfle rwan i ni ddathlu y canfed sioe. Mae yna basiant yn y prif gylch. Euros Llyr Morgan, y gŵr oedd yn gyfrifol am y cerflun, y cobyn Cymreig oedd yn cael ei ddadorchuddio yn gynharach. Fo sydd hefyd wedi cynhyrchu'r sioe arbennig yma sydd yn darlunio ac yn dathlu degawda o amaeth yng Nghymru. Felly steddwch yn ôl a mwynhewch y sioe. Today, we celebrate the 100th Royal Welsh Show. Through 2 world wars and over 100 years of dramatic change, the Royal Welsh Show still stands. Through the grit and determination of the people. The farmers of Wales had one clear vision. A celebration to unite the agricultural community of Wales. Yn cynnal perfformiad theatrig yn y prif gylch. A hynny er mwyn dathlu 100 mlynedd o amaethyddiaeth a'r sioe frenhinol I hunan. Mai yn 1914 ffurfiwyd y sioe, eleni mae'n gwir ddathlu I chanmlwyddiant. Fe gath I ohirio yn ystod blynyddoedd yr hyfel a blynyddoedd y clwyr trad a'r gemau. We start by taking you back to how it all began. Y hyn chi'n gweld ar hyn o bryd yw adlewyrchiad yn newid dramatic y newidiant ameth ac yn edrych ar 100 mlynedd o amaethyddiaeth. A David, y lle mae dychmygu gwerth ffordd I wneud hyn I ddechrau'r perfformiad na beth sy'n o'n blaenau ni fan hyn. Mi fydd y perfformiad I hun yn dangos taith y diwydiant amaethyddol dros y ganrif dwythaf, a dyma ni yn y dechrau gyda'r ceffyl. Yn rhan y perfformiad ceir 20 o ddawnswyr, 10 drymiwr proffesiynol, 20 o bobl gyda baneri, 11 gyrrwr tractor a 5 gyrrwr trailer. And the show was cancelled between 1915 and 1921. Mi gollodd y genedl miloedd o feibion. Roedd na galedi mawr. Ceffyl gwedd yr arad yn dynodi dechreuad ameth. Yr un ffarmwr a'i geffyl. A fi oedd yn allweddol hefyd wrth gwrs yn ystod yr hyfel. Having the community spirit with people coming together to do the harvest created a great atmosphere and it shortened the day where people could have a bit of banter together. Mae'r dawnswyr yma, y criw o 20 o bobl ifanc o bob cwr o Gymru ac yn dechrau gyda'r ddawns werin draddodiadol Gymraeg. Yn rhan anatod o draddodiad a diwylliant yma yng Nghymru.
Perchennog y ceffyl a'r aradr ydy John Fletcher yn cynrychioli dechrau taith y diwydiant amaethyddol a dechrau stori y perfformiad unigryw yma yn y prif gylch. Was reduced significantly, and mechanization became a necessity to feed the nation. Injan Stêm wedi benthyg ar gyfer yr arddangosfa yma gan y brodyr Mason. Wilfred Mason sefydlydd y cwmni, prynodd yr injan nôl a 1974. Yr injan ei hun yn dyddio nôl i 1932. Roedd yn deithio amgylch De Iwerddon. I ni wedi gweld trawsnewidiad yr dawnsio hefyd i'r ddawns Charleston i gynrychioli adeg yr rhyfel y glywson ni gynne fach. Mae yna hen beiriannau yn ymuno yn y cylch gyda'r injan Stêm. Y peiriant dyrnu. Peiriant yn dyddio amgylch 1919 sydd wedi bod yn Sir Benfro trwy gydol ei fywyd. James Cornock Abergwaun sy'n menthyg y peiriant. And silage started its journey to replace haymaking. Y dawnswyr newydd symud ymlaen i'r ddawns gyfoes. Y hen dractor ar arad y welson ni yn rhan o'r prosesiwn o hen beiriannau. Perchennog ydy David Llywelyn ar y berth a Mark Bainon Evans o Hendy Gwyn. Llwythyr Ferguson, peiriant o'r 40au, wedi benthyg yn Geoffrey Thomas o Faenor Byr. Mae'r cylch yma yn dynodi datblygiad byd ameth wrth i ni edrych dros ganrif a ffigwr amlwg iawn newydd gan y cylch yn ychwanegu at y drama. Y gerddoriaeth ni'n clywed ydy Adi Emws gan y cyfansoddwr enwog o Gymru Carl Jenkins a'r wyneb cyfarwydd i ni'n gweld. Uwchben y car ydy Lloyd Macy. Enillydd yr X Factor yn ganwr yn berfformiwr gwych o'r Honda ac yn sicr yn ffefryn yma yn y sioe hefyd. Pride. Tradition. Passion. I ni'n clywed lleisiau yn yngan geiriau sydd yn dynodi beth mae'r sioe yn golygu iddyn nhw. Lleisiau pobl sydd wedi ymwneud â'r sioe dros y blynydde. O'r 40 o faneri chi'n gweld yn chwifio'ch blaen, mae yna 10 baner Cymru a'r gweddill yn arddangos anifeiliaid y sioe. Ac aelodau'r Sir Nawdd ydy'r rhain sydd yn dal y baneri, a'r Sir Nawdd eleni wrth gwrs ydy Sir Benfro. Wrth gwrs yn dangos y traws newid sydd wedi bod yn y teclinau a'r peiriannau sydd yn cael ei ddefnyddio ar y ffarm. Datblygiad ag esblygiad ameth o'r hen i'r newydd. Mae'r peiriannau yma wedi cael ei benthyg gan John Deere a JCB. Ac wrth gwrs, llywydd y sioe Simon Thomas sydd wedi bod yn rhannol gyfrifol am drefnu'r peiriannau newydd sydd yn rhan o'r berfformiad arbennig yma. Mae'r ddawns
sy'n cael ei weld ar hyn o bryd gan y dawnswyr o bob cwr y Gymru yn cyfleu carlamau ceffylau sydd eto yn ganolog i ddatblygiad byd amaeth yma yng Nghymru. A'r drymwyr proffesiynol i chi'n gweld ac yn ei clywed hefyd yn gyfeiliant i'r cwbl yn clymu'r holl berfformiad at ei gilydd. Cyfle i bawb sydd yn y dorf yma yn y brif eisteddle ac ar y bancyn ochr draw i weld yn rhan gogleddol y prif gylch i ni'n gweld ameth fel y gyroedd ac yn y rhan ddeheuol i ni'n gweld ameth fel y mae nawr. Ond prif neges y perfformiad a'r sioe yma ydy yr holl datblygiadau ac esblygiad y peiriannau mawr y myd ameth, mae'r ffarmwr yr un mor bwysig ag erioed. Mae'r dawnswyr hefyd yn cyfleu bod cymuned yn allweddol i ddatblygiad a parhad byd amaeth yma yng Nghymru. Yn ôl â ni i'r ceffyl gwed. Sylfaen y byd amaethyddol. Ac wrth gwrs y llais yma yn un gyfarwydd iawn i ni gyd. Llais Sian Cothi yn canu ar ei cheffyl Caio. Mae'n freuddwyd i Sian cael bod yn rhan o'r prif gylch gyda'i cheffyl ac yn gwisgo ffrog arbennig yn y perfformiad tra'r canu. Ac yn syndod, ni ddarganfod bod Caio y ceffyl yn 24 oed ac yn edrych yn arbennig. Ac yn ymdopi yn wych gyda'r achlysur arbennig yma. Over 100 years of dramatic change, the Royal Welsh Show still stands through the grit and determination of the people. Caio yn the power of the people. Yng nghanol y cylch. The power of the community. Yn cymryd y profiad i gyd i fewn. Yn ffarwelio ar prif gylch, mae'r hen beiriannau a welwyd yn datblygu y byd amaeth yma yng Nghymru. A bellach i ni'n gweld Lloyd Macy yn ôl yn ymuno â Sian Cothi.
Y peiriannau newydd a'r lleisiau i gyd yn dod at ei gilydd i greu perfformiad sydd wirioneddol yn wefreiddiol. Wel, os na fatha hwnna deigryn i'ch llygad, chi gwybod yn gwybod beth wneith. Dyma ni te wedi cyrraedd uchafbwynt y gwartheg Burgorn, y benc gampwriaeth. Y tarw yn erbyn y fuwch ar hyn o bryd, y tarw gwyn a'r fuwch goch. Ond Burgorn yw y ddau, cofiwch. Fydwch a meddwl bod ni wedi drysu yma. A mae perchenog y tarw wrth yn ymwneud i'r Rwel, Llwyn Hywel. I'r Rwel y gyntaf llongyfarchiadau unwaith eto ar gyrraedd y benc gampwriaeth yma.
A mae'r tarw'n edrych yn dda, mae rhaid i weid syllt y ferch yn arwen yn gampus. Wedi dod mlaen yn dda ar y teg. Tarw ifanc yw wedi enni yr ail o chwefro'r llynedd. Y llwo Gwanwyn fel yna fe. Oedd e'n pwyso fe wythnos diwetha, oedd e'n 886 kilo. A mae fe'n corff... Wede ti beth wrth i faint bod e'n pwyso gymaint? Na, mae'n darw llydan iawn. Darw sydd wedi dod mlaen yn rhwydd fel ynddo fe. Part ôl darno fe fyd yn does? Oes. Dim gormod, ond... Dim gormod, na, dyn nhw'n moyn gormod. Na. A'r unig goch ni mewn ffordd sy'n arno fe, yw chydig bach o gwmpas i glisti e fe? Ie, chydig bach, y dwy glist, rhyw damed o goch ni yn fanni. Ond dyna sy'n rhyfedd, y buwch y froc yw fame a tarw broc yw dad e. Wel. A digwyddodd yn allan y wyn, ond mae bechgyn ymlaen y teirw gwynion, mae'n rhaid ar y bichod coch. Ie, i gael y brocni. I gael y brocni allan ynddo fe. Ie. Mae wedi mynd am y fyw. Wedi mynd â hi. James Porter o Iwerddon wedi mynd am yr heffer gyflo. Heffer gyflo, ie. A'r crwt ifanc Oli Gannet yn arwen yn gampus. Odi. Mae wen o glist i glist. Bydd e'n fachgen hapus heno. Bydd. Wel, ardderchog. Sioe lwyddiannus iawn iddyn nhw. Odi. Ond i chydde hefyd i'r welwyr i gael... Odi, ni'n cael diwrnod da iawn. Do, diwrnod a sioe dda ofnadw. Diwrnod da iawn. Nawr mae heffer ifanc, oedd yn ail i'r heffer yma'n do fewn i fynd am y gil wobr. So mae i'n mynd i sefyll y tarw nawr, ynddo fe. Ac i le eith y gil wobr yma ym Mhencampwriaeth y Burgorn. Cawn weld yn y man, mae'r beirniad yn pwyso a mesur. Mae'n rhedeg biches o wartheg Burgorn a Angus ac yn croesi y ddau efo'i gilydd ac yn cael canlyniadau llwyddiannus iawn. Odi. Yn croesi'r ddau fryd cynhenid. A mae fe'n ddyn busnes wedyn. O, ni'n help. Odi. Marian Spard ag yn oes. Oes. Mae'n edrych nôl ar y tarw ac... Fe'n gret sa'ch chi'n gallu galw nawr i'r wel. Wel, so fe'n helpu werthu e. O! Wedi gael hefyd. Ardderchog. Wedi mynd ar gil wobr. Ydi. Esyllt wrth i bodd. Wrth i bodd fyna. A mae'n waith tîm efo chi'n ffyn o weld. Na beth yw ei gyd. Un tîm, un teulu mawr. Ie. Na beth yw ei gyd. A mae dda dod i fyny i gael llwyddiant. Mae'n help. Wel, ardderchog. Irwel, diolch i ti am dy gwmni a llong ferchiadau i chi fel teulu. Mae'n bleser gweld y stoc ddech chi'n waith eto. Diolch yn fawr iawn di. Ydy sioe ddim yn sioe heb stondin JCB. A dwi yma, ac yma efo fi, mae Dai Thomas. Yma Dai. Siwmai. Chi'n gael leo? Ni ma. Dwi'n teimlo'n fyr braidd o'r ochr chi. Wel, boes mawr o'r fryn. Boes mawr, a peiriant mawr. Peiriant mawr da ni wes. Pob beth yn fawr yma Dai. Ori. Be di anes hon? Hon yw'r GCB 420. Nes i dath mas di flwyddyn nôl. Basically, boes y dag odro mor sy'n eisiau rown fforende sy'n eisiau grabs mwy o seis a bwcedi mwy o seis. Mae'n cario peder tunnell. Peder tunnell Peder tunnell yn y bwced, ie. Obviously mae'r mixer wagons wedi mynd mwy o seis a mae'r seis y ffermydd yn mwy o seis. So dyma'r peiriant i fynd mewn i'r amgylchenadau. Yn Sir Benfro falle? Wel... Ddim yn mach yn lleth? Na. Ar y llechweddi? Na. O, mae'n ddigon o bethau llai yma fyd, mae'n amrywiaeth o feintiau. Falle fe hwn yn mach yn lleth, na? Wel, sy'n mysio bondi gwylydd. Na. So, pethau fel hyn, mae lot o bobl yn ni nawr sydd wedi symud mlaen o skid steer dros y blynydde. Mae hwn rhywbeth rhwyddach i jwmpo mewn y mas o. Mae'n lle pigo fi ti'n popeth sy'n eisiau lan rown y ffarm. Good machine close. Mae hwn yn codi dipyn, siwr? O, mae'n codi dros tunnell mewn llinell syth fyna nawr e. Ni godydd bag o feed neu rhywbeth? Neith. So, mae'n ideal room to close fra fel. Ydy'n hollol. A wedyn mae gennym ni rhywbeth yn y canol fan hyn, wedyn y lodol. So, Core 53860, Core peiriant newi sydd yn mas a GCB blwyddyn ma, a'r cab newi. Mae'r cab ma wedi cael ei ddatblygu dros y blynydde nawr a wedi dod i'r sefyllfa. Mae mwy o room tu fewn y cab. Mae mwy o ventilation yn y cab. Boes yn dechrau bygynta yn bore, mae eisiau LED lighting ar nhw, mae nhw eisiau ventilation, mae eisiau aircon i weithio a popeth. So, mae popeth yn y cab na nawr i helpu'r achos na'r mas. Boes yn mynd yn ffysu braidd, ynddo? O, wel, mae fel pimp my ride. Ie, pimp my ride, ie. Na, mae pethau wedi datblygu blant yn byd bach o mlaen. Ond os ydych chi ar y pit neu beth rhyw dydd, ydych chi'n mae'n anodd, ynddo? Mae'n flynedig, so mae angen chydig o faith isrwyd. Odi, mae creature comforts. Ie, yn hollol. Yn hollol.
A wedyn JCB, melyn di'r lliw sy'n dod i'r meddwl, ond mae hwn yn un gwyrdd. Odi, mae hwn yn zero emissions machine de, so mae hwn yw'r period newydd sydd wedi mas da JCB nawr. Mae hwn wedi cael ei adeiladu ar chassis wyn enedigol engine diesel yna fe. Mae rhoi tynnu'r engine ar mas, mae'n rhoi electric motor mewn a mae hon yn rhedeg ar tair neu peder batri. Mae'n dipendo ar pwy fath o options chi'n edrych ar. Ond y beth yw, lot o lefydd nawr eisiau cael llai o sŵn beth i'r lle, mae'r emission... Mae'n dawel, siŵr. Odi, mae jyst yn whizzan fel, so... Na, cwr beth newydd sy'n mynd i ddod a, obviously, fel mae'r push yn mynd am pethau sy'n electric. Dim jyst y dechrau hwn, mae JCB yn gwneud tele-truck fyd, mae hwnna batteries ar un teip o system a hwnna. Dych chi'n gweld i mynd yn batteries ar bopeth a newid cyfan gwbl? Dim ar popeth. Mae limitations i'r batteries a fel mae pethau ar fi ni, dwi'n ofni falle bydd carto seilage a tractor o batteries bydde bach off to fel. Ddim yn hoes ni falle? Na, dwi'n ofni, mae still smell diesel dydy. Ie, a beth i pris o'n i orffen? Marcio 35,000 ffyra. So, fe gwbrwn ni bach o ddisgount heddi os oes checkbook i gael. A gair o'r rhaeg. Ie. Diolch a dalach gwynt. Dim to. Diolch am y sgwrs. Fe gyda finance. Da sôn am finance. Yn gynneibio Meirion, da ni'n gwylio'r rhagbrofion cnibio masnachol gyda gwellifia. Ar agored ydy hwn, mae yna gydrychiolaeth gri iawn yn cystadlu'n erbyn i gilydd yma'n hyn rwan. Adrian Davies ar 1 ar ei trydydd dafad, mae yna 4 yn y gorlan. Andrew Mudge wedyn, a waith i mi roed y boi nesaf wrth i ochr o Andrew Mudge a George Mudge. Mae'r bobl yma'n chwedlonol tad a mab yn cystadlu gyda'i gilydd. Carfan Lloegr i bob pwrpas yn greidio'r gwelleifiad. George Mudge yn ei 70au, fi'n credu, wedi gweld 11 pencampwriaeth yn cystadlu dros y blynyddoedd. Mae'r boi yma'n chwedl yn ei oes ei hun. Wedyn, wrth i ochr o, Rhydian Evans, wedyn sydd yn gydnabod i mi yn ardal Talybont, a'i dad ynta yn fan hyn yn gweithio'n ddiwyd fel beirniad Dilwyn Evans, a wedi hyfforddi sawl cneifiwr dros y blynyddoedd hefyd, ac wedi bod yn gynreolwr ar garfan Cymru. Wedyn, yr hufen, os hoffwch chi, o ran ni'r Cymru yn fan hyn, wedyn ydy y ddau ar y pen draw, ar 5 a 6, Elfed Wyn Jackson yn gyntaf, wrth gwrs, Elfed Jackson o y Braich TD yn adnabyddus ar hyd a lle Cymru a thu hwnt fel cneifio'r gwelleiddia. Y boi cyflyma sydd yma heddiw, debyca heblaw falle am Alan Oldfield. Ac wrth i ochr o, dyma ni olwg ar Elfed Wyn Jackson. Sbiwch ar angerdd mae o'n rhoi i mewn, yr ymroddiad mae o'n rhoi fynd wrth y gwaith yma. Yr hen ddafad yna, ddim y math o ddafad sydd yn cytuno ei arddull o falle, ond dal i fynd mae o, a mae'r spectacles, mae'r David Beulah spectacle yn arbennig o wyllt, medden nhw. Does gen i ddim profiad o'n nhw fy hun. Wedyn, wrth i ochr o, wrth gwrs, mae'r Rheinald Hughes wedyn, sef i gymar o yng ngharfan gwelleiddia Cymru ar hyn o bryd yn cynrychioli'r wlad. Felly, Elfed Jackson fan hyn ar 5 yn gorffen i drydydd dafad. Nôl â ni wedyn i gael golwg ar y pen arall yr hes ag Adrian Davies yn dechrau lawr y goes. Dyma ni, dafad arall allan i Elfed ag... golwg ehangach hwn ar y cystadlu i gyd ar ddau fan hyn. Mae Andrew Mudge, mab George Mudge fan hyn. Mae Andrew Mudge bellach yn wyneb cyfarwydd iawn. Pen arall yr hes wedyn Rheinald Hughes wrth un oedd eto. Mae'r safon yma'n hyn y cystadlu yn eithriadol ydy gwir. Maen nhw'n gyrru arni ydy gwir. Dychmygwch chi, mewn 3 munud mi gneifio yn y ddafad. Mae'r boes yma'n gallu cneifio 100 o ddefed mewn diwrnod, dim problem. Efo gwelleiddia, cofiwch, mae 100 efo peiriant yn nodedig. Dwi'n gwybod mae rhai o'r boes mwyaf profiadol, mae'n gneifio 200-300 y dydd, ond i gneifio efo gwelleiddia ar y safon yma trwy'r dydd, mae angen cyhyrau, mae angen y gallu i gael min yn iawn ar y gwelleiddia yna, a mae honno'n gamp yn ei hun. Mae'r rhagbaratoi yna yn bob peth. Mae'r becyn yma wrth gwrs yn teithio gyda 2 wella pan maen nhw wrthi'n cystadlu, achos yn aml iawn fydd un i'm yn para trwy 4 o ddefed heb golli rhywfaint ar yr awch. Dyma ni wedyn yn ôl â ni efo'r Rheinald, dyma ni'n Rheinald yn dod o
o Gadre Baldwin ac yn gymeriad adnabyddus erbyn hyn does am cymaint â hynny ers iddo fo ddechrau cystadlu a mae o wedi codi'r safon cystal fel bod o wedi cyrraedd Carfan Cymru. Tipyn o gamp iddo fo felly. Stodiau hirion yma'n hyn wedyn gan Adrian Davies fel tasa fo yn cneifio efo peiriant. Yn fan hyn, da chi'n ennill amser i bob pwrpas. Yr un dill o ran y toriadau maen nhw'n gymryd a'r boes y peiriannau, ond wrth gwrs mae'r ddafad yn ei lle dipyn yn hirach ac felly mae rhaid bod yn llawer iawn mwy gofalus, bod hi'n gyfforddus. Mae'r rhaid i'r ddafad fod yn y lle iawn. Os di'r ddafad yn dechrau cicio efo gwelleiddia, a'r gwelleiddia mor finiog ynddi, mae'n sefyllfa eitha peryglus. Fodd bynnag mae'r cnifwyr yma'n eithriadol o ofalus. Ac mae'r rhaid wrth gwrs cael y glwan yma oddi ar y ddafad i llesu. A mae hynna yn bwysig iawn i bobl y cyhoedd i ddeall. Pwy sy'n mynd i orffen? Totally different. Have a big supper at the end and plenty of cider and a lot of laughing and talking and joke telling. It was a Tro'r merched yw fan hyn yn adran y defaid Balwen ym mhencampwriaeth benywaidd Tanya Evans. Tair yn y ras. Maen nhw yn edrych arnyn nhw yn fanwl iawn y beirniad a fi'n credu falle bydd gyda ni ganlyniad yn go gloi yma. Mae'n siarad ar stiwardiad nawr. Mae'n bwysig cael bod pen benywaidd gyda'r rhai menyw yn dda, dim cern a chwad, ond mae'n edrych fel bod e wedi wneud i ddewis. Wel odi, chi'n cytuno ti o Hughes? Son gyferchiadau, Meinir? Na, dwi'n cytuno. Mae ddafad smart, mae'n flashy, mae'n switched on, yndi, mae ddafad smart. Iawn. Mlaen ni i siarad y mam, de, fe? Llon gwerchiadau. Diolch yn fawr iawn. Fel excitement i gael champion. Ydy, bles iawn. A mae'r bryd wedi bod gyda ni am flynyddoedd? Ydy, mae wedi bod yn ni fel o tîm fabi. Gyda ni dwy o'n fenw, bydd Meinir fan hyn yn fabi, a maen nhw wedi bod gyda ni oddi arni. A David Meinir un o, a fi sy'n goffod neud nhw heddi. Fi'n talu fi'n dda. Gobeithio bod ti ac yn cyno o ti heno. Diolch yn fawr iawn. Wel, un bryd sy'n wastad yn dal y llygad yma ynghylch y gwartheg ar ddechrau'r wythnos fel hyn yw'r gwartheg yr Ucheldir. A Rhian Thomas o Pencader i chi, ynddo fe? Ie. Rhwng Pencader a Allt o Alys yna. Ie, I chi nabod y gwartheg yma dda iawn. Sawl un sydd da chi? Dros 20. 11 sy'n ei gyd yn crwydro'r rhoi a'r tarw a popeth. Be nath eich denu chi fewn te i gadw'r gwartheg yma? Buon ni'n byw yn yr Alban am 9 mlynedd, a ni'n gweld nhw lan ni, so pan dylan ni'n ôl, pan o'n ni bach o dir, a pan o'n ni rhai o'r Alban i ddyn ôl lawr. A maen nhw'n wartheg arbennig yn dyn nhw i edrych ar yn enwedig. A pawb yn edrych ar nhw, a mae pawb yn... A mae hynny'n amlwg i weld fan hyn wrth edrych ar y diddordeb sy'n o gwmpas y darn yma o'r cylch. Mae lot o bobl yn stopio i weld nhw. Lot o dyddynwyr yn cadw nhw. Os, mae lot o rhai bach... Sy'n ffermydd yn cadw lot fawr yn enwedig yng Nghymru. Lot o bobl a 2 neu 3 neu rhai bach ma. Siwt wartheg i nhw i'w gadw te? Maen nhw'n digon tywel, a bod chi'n handlo nhw ddigon. Maen nhw... Maen nhw'n gymeriadau? Odyn, maen nhw gyd yn... Pob un a personoliaeth bych hunan? Odyn, a maen nhw'n gwybod bod cyrnau dan o pan maen nhw moyn. Di, fi'n cofio helpu'n wncwl o'r blaen efo profion diciau ag ati, a ni'n cael amal i glos shef. Rhyw gorn yn chwibio hi fod y goes di ebyd o fraich di. Mae gofi wtio da nhw. Mae clais neu ddoi i gael dy fi. Siwr o fod, siwr o fod. A mae yna ddosbarth cryf iawn fan hyn nawr, yn dweud a mae da chi Heather yn y dosbarth yma, heffro 2 oed, yfe? Ie, na beth sy'n ni'n mynd yna. Yw rhain yn gyflo nawr? Na, bydden nhw ddim yn mynd i'r tarw nes bod nhw'n dair. Wel, rhan fwyaf o bobl ddim yn mynd i'r tarw nes bod nhw'n dair, so ni yn. Chi'n lwco rhoi cyfle i nhw bryfio i'w tyfiant llawn fel bethau, ie? Ie, mae spel fach yn y fynd, maen nhw'n tyfu'n slo. A'r beirniad fan hyn nawr wrth i waith, ni'n gweld yn edrych ar un yn cerdded wrtho few. Mr Jimmy Lang o Invergordon yn yr Alban wedi bod yn ffermio ac yn gweithio ar y stad fawr yn yr Alban ac ar yr Isle of Mull hynny yn yr Alban. Wedi ymddeol erbyn hyn a mae e'n cael swydd bwysig iawn heddi yn y sioe o bwyso a mesur a beirniadu y dosbarthiadau amrywiol sydd yma.
A mae yna niferoedd da'r gwartheg mae rhian yn y sioe Lenny, dos e? Os mae llynedd a Lenny wedi bod yn gryf iawn ma. Mae mwy o bobl yn licio gweld nhw, felly mae mwy o bobl yn dod yn nhw wedyn. A mwy yn dechrau cadw nhw wedyn o ganlyniad, ynddo fe? Os fi'n credu bod ni wedi gwerthu rhai, a maen nhw wedi mynd i bobl sydd ddim yn cadw nhw o blaen. A'n chi'n pasio fyna hibo ni 3-1-5-1, ynddo fe? Dyna'ch heffer chi. Un wedi fagu adre yw hon? Ie, heffer cynta ni o hwnna, magon ni. Cohi fan hyn, symud yn dda? Ydy, nath hi dda llynedd. Mae wedi gwneud y weddol Lenny mor belled, so wedi bod mas gormod yn ei to Lenny. Ble ewch chi nawr i ddangos hon i gyd? Beth sy'n ni ar ôl nawr? Mae ni Sibembro, mae Sibembro wedi rhoi dosbarthiadau mewn iddyn nhw Lenny. A mae rhaid i gael dosbarthiadau dim ond i'r gwertheg hyn, mae rhaid ni mynd dros y border mewn i Lloegr eitha lot. Ond buon ni lan yn yr Alban, yn yr Highland Show dyn nhw. Ie, siarathi? Gyda ni weched gyda'r un tair blwydd. Dda iawn am ni. Ond mae hwn yn ddosbarth cry iawn, mae rhaid i fi weid. Mae yna 6 heffer yn y dosbarth. Ond mae yna rai di yma, mae yna rai mwy golau yma, mae yna rai sinstyr yr olwg yma. Mae rhain yn debyg iawn i'r burgor nag ati. Mae nhw'n dod mewn aml i liw gwahanol. Mae nhw'n dod o gwyn di a popeth rhwng Beth oedd y ffefryn di? O'r un coch, lliw yr un sy'n ni ma. Y rai coch mwy golau fel sinstyr yma. Ie. A mae'r beirniad yn dechrau i tynnu nhw fewn. A mae'n tynnu chi fewn gyntaf yn o bryd, Rhian. O, mae'n gobeith. Mae pethau'n edrych yn addawol yma. Ond fel wedi si, mae'n glamp o ddosbarth, tipyn o ffordd i fynd. Felly adwn i ddi fyna am y tro, a ddwn ni nôl i weld y canlyniad yn y man. Diolch yn fawr. Dan ni'n adran y diodydd ar gwinoedd cartra neu ar dim organwg, ac mae Moira Blakeman wedi bod yn brysur iawn eleni yn cystadlu. Ac ys faint da chi'n gwneud y gwinoedd ar diodydd, Moira? Fi wedi dechrau rhyw 15 mlynedd yn ôl i jyst cael gŵr ni, cael hobi bach, achos mae'n neis bod chi'n gallu gwneud rhywbeth, mas o ddim byd bron y bod, a dim ond ador siwgr i fe, a hwnnw sy'n costi chi. Be, allwch chi wneud gwin neu ddiod allan o? Wel, mas o mwyar, mas o farw, mas o taten. Lan i chi, parsli yn yr ardd. Wir i ti, mae mor rwydd yna. A gan gobeithio bod unrhyw un lle mae'n rhoi gŵr ni. Wel ie, o beth yma ni'n gael chydig o wersi rwan, achos ydych chi wedi dod ar rhai o'ch poteli chi draw, a maen nhw gyd wedi cael cardia gan ddechrau ar y chwith y fanna efo'r marw rym, wedi cael yr ail wobr, da iawn, ond sut mae rhywun yn mynd ati greu marw rym? Mae hwnna'n un mwyaf diddorol i wneud, actually, achos fi'n neud e dim yn y botel, fi'n actually neud e yn y farw ei hunan. A ti'n torri'r top bant, tynnu'r seeds i gyd mas, a'i lenwi fe gyda siwgr brown, bach o ginger neu cloves i roi y blas a pethau da i gwella chi amser mae anwyd bach arnoch chi. A wedyn, chi'n seithno hwnnw off ar ôl rhyw 2 wythnos i mis a gadael am ryw 8 fis a mae'n clyro a wir i chi, mae mor rwydd yna. Felly faint o ddiod gewch chi allan o un marw, felly? Wel, obviously, dispendo'r seis y farw, ond geis i farw fawr, fwyaf yw i, gorau gyd. A geid i ryw botel neu 2 o'r gwyn ma mas o fe, so 2 litres allai di gweud? Ac yn dda i'r llwnc, yn dda a tanwyd, ydi o? For medicinal purposes only, wir i chi. Be, mae'n greu hefyd, ydi? Wel, os adid i'r ginger a cloves, y pethau da iddo fe, ti'n timlo fe mewn lawr, a mae jyst y fod fel syrup bach, a mae hwnna'n dda i ti. Felly chwilio am be mae'r beirniad rwan, achos chi gael y wobr gyntaf do botel ginger wine fyna to, a hwnna. Mae'n wyniaeth i beth i chi'n prynu, achos mae'n mwy iachus i chi ddechrau offad, within reason, dy fe? Ond dim ond i ti, na beth i fi'n gobeithio, amser gau botel o gwyn, na beth i fi'n gobeithio amser fi'n sioianau, bod y gwyn yn glir, lliw neis ar yma, a gobeithio wedyn bod e'n blasu i glysio'r judge. A dy hwnna'n flas sydd yn apelio sa chi'n bersonol? Ginger wine o di, ond cofiwch, byddwch chi'n mynd ifed hwn fel glased byddwch chi'n prynu mewn y tafarn. Byddwch chi'n cael lower llai, mae lot fwy cryf. Ac ydy'n gostus i greu'r gwyn ma? Dim o gwbl. Na beth i'n gweud, os gewch chi'r ffrwyth am ddim yn cefen gwlad, weda un beth, dim ond y siwgr mae'n costi ti. Dim ond y siwgr yma mor rwy syml yna. Reit. O beth am yr un nesaf sydd gennych chi, achos mae gennych chi fodca yma, wan oes? Wel, mae pawb yn cael rhyw botel o rhywbeth amser nadolig, a rhyw fodca neu gin, neu unrhyw beth, neu whisky. A beth mae hwnna wedi costi fi yw'r pacen o raspberries, a wedyn siwgr. Ond y beauty o hwn to, chi'n adw'r raspberries o siwgr i'r fodca, trowch nes bod yn dadle, a wedyn, yn toddi, sori, a wedyn byddwch chi'n seithno hwnna bant, a pidwch a twli'r ffrwyth,
newch chi ddania, neu rhywbeth fel na, neu treifl neu rhywbeth, a mae'n rhoi rhyw cic neis iddo fe wedyn. Achos da chi'n byw yng nghanol y bwyd, beth bynnag, da chi'n rhedeg y pantry. Pantry Blakeman nawr yn y Gyferfyn, croeso i pawb ddod yna. Ond da chi'n syrfio gwyn, ac dim hwn, achos mae yna stere gyda ni, a so fe'n saff i chi fed mynd lawr y stere. Ond hefyd, os da chi'n nghanol y bwyd o ddydd i ddydd, mae hwn yn rhywbeth sy'n helpu chi ymlacio, mae'n siŵr. Mae rhaid pawb cael rhyw hobi a neud rhywbeth gwanieth dyn nhw ddim yn neud bob dydd, a felly mae hwn yn diddorol iawn. Ydy hon y sioe ora hyd yn hyn, os ni'n ôl rwan, mae gennych chi gardyn coch arall yma yna hefyd yn does? Wel, beth sy'n bwysig am hwn nawr yn diddorol, y taten. Mas o taten, a chi'n meddwl newch chi ddim byd mas o taten, ond berwydd i a masio ddi cynod i sir. Ond mae'n syndod beth chi'n lli wneud, jyst berwi hwn, ador siwgr, mae mwy iddo fe, ond dyw e ddim yn galed o gwbl. Unrhyw fath o daten? Wel, unrhyw fath o daten i'r derfyndes fi, ond sa'n cofio beth oedd hi nawr, mae hwnna'n gwyn bach eitha hen nawr, 2007. Felly, lle ddechreuoch chi'r busnes yma? Lle gawsoch chi'ch gwersi? Wel, ges i ddim gwersi, dechreuais i bant wrth cael hobi bach a cael go, fi'n cofio nana a mami yn cael go yn neud i amser ni'n blant, a meddylus i ni na'n tiw. Mae cwpl o jars dy fi gytre, ca fi go i wneud hwn, a felly mwyar rhyw haf neis, ond cofiwch, sy popeth wedi mynd yn iawn dy fi o'r dechrau. Fe roes i nhw'n y botel rhy gynnar rhyw dro, a es i mewn i'r shed, ond o gyd wedi popo, achos o'n wedi mynd yn excited. A na gyr, cymyn dy fanna rwan gynna'n doedd? Mae'r gres, weithio chi yn mynd excited, y gwyn gynta, o mae hwn yn glir, a chi'n barod i roi yn y boteli. Ar ail dro, nes i gyfro fe, a dath rhyw gwybed bach mewn, a fe neddon nhw i busnes o pisio nhw bach ynddo fe, troiodd fe gyd yn sir a goffus i trwlu hwnnw hefyd. So fi wedi dysgu lot ar 1 blynydde. Pwy sy'n yfad hein i gyd, eich ffrindiau chi? Wel, dwi ddim yn, mae'n rhoi bach o pen tost i fe, achos fel fi'n gweud, mae'n grif. Ond mae'n anreg bach neis, os bod chi'n lli wneud unrhyw beth, a rhoi rhyw anreg i rhywun i chi di wneud, mae'n mwy bersonol a mae'n mwy werthfawr. Yn arbennig iawn. Os yma beth yn cael ei swli mas. Creti fi. Wel, llongyfarchiadau calonog. Diolch yn fawr i chi. Sioe dda a iechyd da i ti'n dy. Diolch o galon i chi. Diolch. Peidiwch anghofio fod sylwebedd Saesneg ar gael ar y rhaglen hon. There's an English language option on this programme. If you are experiencing any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Yn y cylch hwn mewn ychydig o funudau, fe fydd yna ddathlu mawr wrth i enillydd y cwpan y Frenhines gael ei gyhoeddi. Deo Hughes a Tania, mae yna gyffro yma nawr, ond os e, bach o densiwn. Oes, mae fe, rhwng chymod y ddoi, ond mae'r safon wedi bod yn wych, so... Bryd o ddyffryn tywi yn wreiddiol i'r balwen, Deo, a mae'n braf i gael y cyfle o bosib bod y cwpan yn cael ei gyflwyno fan hyn i'r bryd yma. Yn union. Mae o'n fryd sydd just bron a bod wedi mynd allan yn gyfan gwbl lle teimlo beth lle a wedyn yndi mae dda bod wedi gwffio nôl a wedi dod i'r sefyllfa yma heddiw yma lle. Hugh Williams, Glyn Glas, Porth y Ryd sydd ar hen hwrdd a wedyn mam yn dangos y ddafad flwydd balwen. A fi'n credu bod y penderfyniad gyda ni. Mae'r cwpan yn wylo'r beirniad. Dim cwpan y Frenhines yw hwn. A mae'n mynd i'r hen hwrdd. Hugh Williams, Glyn Glas, Porth y Ryd yn ennill. Am yr ail flwyddyn yn olynol. Arbennig. Heddiannol ydy. Really good ydy. Ie, bydd na cyffro yn... A Hugh wedyn yw cadeirydd y bryd y balwens. Felly yn braf iddo fe cael ennill ar y flwyddyn yma fan gadeirydd. Llawn heiddiant, yndi, mae o'n hwrdd smart iawn. Wel, diolch o galon i chi'ch dau, ond na i fy ni weld nawr sut mae Mr Hugh Williams yn teimlo wedi ennill y wobr arbennig yma. Mae cwpan y Frenhines yn cael ei gyflwyno i wahanol fridau o gwmpas y maes. I bryd gwahanol bob blwyddyn. Mae'r cyffylau, y moch, a'r gwartheg, ac felly tro y balwen i weleni. Anghryddedd miawr iawn i fod y bryd balwen hefyd, ynddi? Ysbysebu'r bryd. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. A llongyfarchiadau mowr iawn i Hugh Williams. Llongyfarchiadau? Diolch yn fawr ti. Ie, siwr oedd yn yrfa. Weddol. Ie, weddol. A wedyn, yr ail waith chi ennill hwn? Rhaid waith awr, ie. A'r Queen's Cup wedi'r bonus. A chi'n cael hwnna wedi cyflwyno dydd iau, fe? Dydd iau, yna gweud, ie. Edrychwch ar ôl e? Ie, na dydd iawn. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Diolch. Wel, croeso nôl ato ni, a mae pethau'n poethi yma yn adran y gwartheg yr ucheldir.
a Rhian Thomas o Bencader sydd yma'n gwmni fi o hyd a un o'ch heffrod chi nawr yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Ac i ni'n gweld y beirniad wrth i ffen i fan hyn nawr. Ewe, mae'n i newid bethau Rhian. Gobeithio ddim i chi, ynddo fe? Wel, ie, fi'n gobeithio. Dyna hi. Maen nhw'n gallu newid i meddwl, ie. Mae'n dal i hunan y dda fyna i ffen yn uchel. Yn dangos hunan y dda, ynddo fi? Ydy, mae wedi bod bach o show-off ers oedden ni'n bach. Ac i chi'n cael diwrnod da heddi? Ydy. Na, mae wedi newid ni. O hen dro. Wedi i newid nhw ar yr eiliad ola. Ond i chi wedi cael llwyddiant yn barod heddi gyda'r Hythyr 2 Rod? Do, gyda ni gyntaf da hwnna. A gyda ni trydydd gyda'r Buwch a Llo. Wel. Treni. O'n i'n meddwl bod i dach i fyna Rhian? Ie, wel. Ni ffili ennill popeth. Wel na, mae'n rhaid i rwy'n arall gael daro'r gacen. Wel, os. Rhaid bod yn farus nawr, gael rwy'n arall cael os nag oedd i digon da, oedd ddim digon da. Ond mae hwn yn ddosbarth da, cofia, mae yna safon da o aneirod yma. Mae'r beirniad yn ddyn profiadol, bellach wedi ymddeol. A wedi bod yma cwpl o weithiau erbyn hyn yn Llanelwedd wedi gwneud y siwrnau hir i lawr o'r Alban. A mae yn ôl y sôn yn chwilio am nodweddion mewn heffer tuag at y dyfodol i fagu wrthyn nhw. Dyna be mae yn chwilio am, yn hytrach na rhywbeth falle sydd wedi cael ei baratoi'n ormodol, ond pawb at y pethau bo, ynddo fe? Wel, ie. So nhw gyd yn licor un peth, bydde ddim pwynt mynd mas? Na, yn union. Bydd yna newid unwaith eto, tybed. Neu fel hyn mae am fod. Ond 3-1-5-2 sydd ar y blaen ar y bryd. Mae'n newid. Mae'n newid y trydydd a'r pedwerydd. Lot o newid o gwmpas yma. Os mae fe eitha trwlwr, o'r teg. A mae yna un arall da chi ddod? Os, a un dyn ni yn y blwydd wedyn. Honno un golau yw honno. Dwi'n meddwl bod e'n hapus efo'i benderfyniad. Mae'n dod at y Stewart. Ydy, fi'n credu bod e. Ydy, mae wedi rhoi y thumbs up fel petai. A'i le mae'r cwpan yn mynd y tro hyn te Rhian? County Durham. Efe? Ie. Tro cyntaf yn y fod yma fi'n credu. Wel, ardderchog. A Simon Haley o Swydd Efrog wedi mynd â hi yn ddyn balch iawn. Ie, ydy. A ti'n bod, fel rwy'n sydd wedi bod yn dangos wedi cael llwyddiad mawr dros y blynydde, yn dod yma i'r sioe am y tro cyntaf. Teimlo braf i fe, dwi'n siŵr, i Gynadre ac Arden Goch. Ydy. Fi'n credu bod nhw wedi enjoyo yma. Llongyfarchiadau. Joio fwy nawr. Fi'n joio hynno, fi'n falle. Falle. Llongyfarchiadau i chi. A diolch am yn hywys i drwy'r dosbarth yna. Diolch yn fawr.
Croeso cynnes iawn yn ôl i'r sioe. Da ni'n cael diwrnod arbennig iawn ar y maes heddiw yma. Di beth ddim drosodd eto o bell ffordd. Eto i ddod, mae yna priodas gynta y sioe, hynny tua'r 5 o'r gloch yma. A da ni hefyd yn edrych ymlaen at brif bencampwriaeth y gwartheg byth. Ond yn gyntaf, da ni'n mynd draw at y defaid. Bryd sydd â'i wreiddiau'n ddwfn yn ardal y sioe frenhinol, es dros 100 o flynyddoedd yw'r ddafad Penrith y Biwla. A mae Cemyns o fferm Brynberchan Llanfynech chi wedi cadw llu o'r ein dros y blynyddoedd ac wedi ennill llu o'r Ibanau dros y blynyddoedd. Yn ei herddangos nhw? Ie, yn iawn. Wedi wneud pencampwr y Royal Welsh fan hyn unwaith, wedi 10 blynedd nôl. A mae hwnna'n dipyn o gamp yn dweud? Fel na chi, fel na oedd anyway. So... Ond dyma chi ddosbarth ragorol. Mae yna lu o ddefau blwyddi fan hyn a mae'r cyfan yn edrych yn wledd i'r llygad yn dweud? Oeddi, wedyn chi mae'r ddafad gyntaf yma nawr, mae'n sefyll mas. Mae'r ail fan hyn, oedd hi yn gyntaf fel o'n fan hyn llynedd. A mae'r ail yn agos iawn at eich calon chi hefyd, gwydwch mwy wrthon ni? Mae'r rwy'r rhywun. Iestyn Richards o Penabac, Llandafaelog. A fe, oedd hon yn gyntaf fan hyn fel o'n llynedd. A yn y marni mae'n ddafad arbennig o dda. A mae Iestyn... Mae sefyll yn ail fan hyn heddi nawr. Ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd. Ond pwy awyr, gallu beiriad yn newid nhw? Pwy awyr, allu fynd yn gyntaf nawr. Neu mynd yn dydyn ddim werydd. Ti'n dal, dipyn o'r feiriad. Ond, ie, yn wir. Ond mae Iestyn, ych wir, chi wedi cael llu o, wel, blynyddoedd o arddangos rhai nawr. Ac wedi mwynhau mas draw. Wedi enni'n diddordeb yno fe? Wedi meri ennill yr gyntaf yn yr hen, wrth iddi fan hyn, yr hwr dwy flwyddod. A mae wedi dod yn bimed wedi na o'n. So mae wedi cael siow golew. Iawn, mae'r beirniad wedi penderfynu gadael y ddwy gyntaf i fynd i gael gweld nhw. Mae nhw'n dwy ddafad arbennig o dda yn y marni, de. Glo man sy'n rhangdyn nhw? Ie, mae'r... Dim gwaniaeth mawr yn dyn nhw. Nag os ia gweud y gwir, de. Mae nhw'n dwy ddafad arbennig o dda. A mae rhywbeth am y ddafad Penrith Biwla, pan mae'n edrych yno chi a ddech chi'n dweud y goes ym Mhedwar Cornel? Mae'n ddafad eich chi... Mae'n o'r dda yn gymasonia o'r syffoch. Mae'r defed na'n boblogaidd iawn. Ddafad syffoch mae'r ddafad Biwla. A hefyd, maen nhw'n boblogaidd iawn rhoi yr Rhybes Perlir ar hynny. Ar y Biwlen Gymreig. Odyn, maen nhw'n boblogaidd iawn ar y Biwlen. Ia, dib o'r pen, gorau gyd nawr. Mae hwnna'n ddifur, achos enw nhw yw Penrith Biwla. Fydech chi'n meddwl mae hwnna'n golygu bach o ddyliffer yn y fe? Yn y marn ni, mae eisiau bach o wyni yn y pen i siow, mae'n edrych yn well. So, wel, na beth mae'r beiriad yn mynd i wneud. Mae nhw'n edrych yn anhygol fel yna nawr. Y ddwy ohonyn nhw. Dewn ni weld amser a ddengys nawr. Ie, ac un dyn sydd ar penderfyniad, a hwnnw heddi yw Geraint Powell, Glan Miheli, y Drenewydd. Hwn wedi trin o thrafod digon o ddefed Penrith Biwla yn ei ddydd. Bar ni'n dyn yw e. Ie, glei. Bar ni'n dyn yw e heddi, ie. A mae pawb nawr yn eiddgar yn trial cael y defed i edrych ar ei gorau, achos mae bob eiliad yn cyfri nawr. Disgwyl di ar y lein un nawr, Neinir. Bob dafad yn disgwyl ar ei gorau. Chwarae teg. Wel, dyna ni. Blas i chi o ddosbarth y ddafad flwydd Penrith Biwla. Fydden ni'n ôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn y fan. Mae nhw'n dweud bod ffarmwr ddim yn ffarmwr, sef gan gallad boced a ffon. A mae yna lon lle off un fan hyn. A'r dyn sydd wedi gael y dasg anodd o ferniadu'r cyfan ydy Mr Arthur Jones. Ydych chi'n iawn, Arthur? Ydw tad. Iawn, so mae'r stress levels fan ar ôl diwedd berniadau hyn i gyd. Mae'n reid ar wan. Mae'r stress heibio rwan. Mae'r stress heibio rwan. Ond dipyn o dasgs, mae'n siŵr? Oe, mae'n safon da iawn yma. Safon da. A hain ydy'r gorion o'r gorion? Dyna'r gorion o bob clas, ynddi. Wch chi trwyddo nhw, wan, beth sydd gennym ni mae i gyd yn ei gael gweld rhai ohonyn nhw? Ffon gerdded, wrth gwrs, Bren. Ffon gerdded Corn Carw. Rai, dwi'n gweld. Ffon Knobstick, fel yn Saesneg, clap, fel ydy. Ie. Ffon farchnad, maen nhw'n galw am bod ti'n gilach na ffon bigel. Ffon dal-oen? Na, wel, fysa. Fysa i'n dal? Ond ydych chi'n gweld bigel mynd efo dwy ffon fel arfer na do. Dim bigel go iawn, ydy? Dim gweld ffon bigel, wrth gwrs. Dwi'n gweld, ie. Yn lletach, ynddi. A wedyn, dwi'n mynd i fynd syth i'r orau fan hyn, achos mae hon yn ffon fendigedig, ydy? Y pen campwr. Be sy'n neud hwnna mor arbennig, pan bod hwnna wedi cael y brif wobr?
Mae siap yn neis, mae'r corn yn arbennig i gychwyn efo. A mae'r balans yna, mae bob peth, mae'n llyfn, mae'n hardd. Be diw, corn ydi hwnna te? Ie, corn Badger Festival, ie. Ydy Badger? Mae'n edrych fatha corn Jacob. Jacob o dwi'n gweld. A hwnna, mae o'n, a sôn am Jacob yn arall o'n un, digon tebyg a hwrdd yn ddi. Ie. I fi, dych chi weld, fysa ni'n meddwl bod yna fwy o waith neud ar rhywbeth fel yna, neu hwnna? Mae'n wahanol dosbarth wrth gwrs, ynddi? Ond oes, mae'n graith carfio bendigedig ar hwnna. A di hwnna'n gorn hefyd, neu? Ydy, darn o'r corn byfflo ydi, ond mae'n hyd yn un darn, di o ddim wedi, mae di naddu allan o'r un corn, di o ddim wedi cael darn wedi rhoi dwlynu darn o fo, ynddi? Ac oes na rai cyrnau well neu gilydd i wneud ffon? Oes. Be fysa chi'n awgrymu fi fynd i chwilio wan, sy'n eisiau wneud ffon? Hen hwrdd, ynddi? Efo ffyrn digon o faint. Mae bob corn, mae'n edwll yn ei ganol o. A da chi eisiau 1 modfedd ar 15 i wneud ffon figel. O fanna. 1 modfedd ar 15 i wneud? Oes. Ac yn anffodus, mae'n wahanol efo corn byfflo, mae hwnnw'n solet. Achos mae wedi dod o ddar gorn mawr yn ydi. O, yndi, wrth gwrs. Chi gael yr hyd yna, a mae'n dal yn solet yn eich canol ydi. Ond ydych chi'n cael yr hyd mewn corn maharen, wedyn ydych chi eisiau gwasgu y corn i gair twll neu i mwyn cadw'r hyd yna. Dew. Ys ma'n ddech chi'n neud ffyn, Arthur? 70 o flynedd o. Ers y cryd, felly? O ie, cyn i mi gael yng Ngeni. Wel, diolch yn fawr am y sgwrs, dwi'n dysgu lot gynnau chi'n sydyn iawn yna wan. Gwych, o'n i hwnna'n ôl, rhaid yn werth ffortiwn ag o'ch chi gwmpa nhw. Na fo. Gret, diolch yn fawr am y sgwrs, Arthur. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, dwi yn ei chanol i efo yn bell iawn o ganolfan greiddio Meirion. Mae stondin hybu Cig Cymru a mae Medi fan hyn. Ti bod yn brysur ofnadwy'n trefnu bob math o weithgaredda, ond o mwyn dangos i bawb be fedrwn ni'n neud efo'r cig bendigedig yma. Oes, mae gennym ni wsos brysur iawn yn blaenau ni yma. Mae gennym ni lwyfan i mewn y stondin, lle mae yna gogyddion o Gymru gyfan yn dod yma i arddangos be maen nhw'n gallu gwneud efo cig eidion a chi goen o Gymru. A da ni hefyd yn lwcus iawn, bod gennym ni Chris Roberts yma hefyd. Ie, wel, da ni tu allan yn fan hyn, a mae wrth i fod. Da ni'n syrbio fo ar y funud, mae o'n brysur efo'i barbecue. Yndi, mae o'n yma yn ganol y tân a'r mwg yn gwneud barbecues i bawb sy'n cael o heibio ni, a mae yna hefyd cystadleuaeth i gael ennill Chris fel rhan o'n arlwy ni ar y stondin hefyd. Reit, o'n i'n ôl o tynnu yn y manta. Be di'r diwrnod porc ma fori? Diwrnod brysur iawn i ni, so dim wrth yn diwrnod porc i ni, a mae gennym ni Scott Gwynel yn dod ato ni fel gŵr gwadd ar y stondin, a da ni'n wedi gadw Scott yn brysur iawn. Yn y bora, da ni'n wedi gwneud cystadleuaith posh sausage, da ni'n gael efo. Be dio? Posh sausage. Da feid o, ie. So mae gennym ni bwcheriad di dod a hoff selsig nhw, a da ni'n cael cystadleuaith efo yma, a mae Scott yn ddewis i ffefru nhw am mileni. A wedyn yn y pnawn hefyd, mae Scott yn mynd i gwcio yn erbyn y cogydd Luke hefyd. Felly mae yna hwyl yma fel arfer yn does, a mae rhywun yn dysgu, a mae rhywun yn cael blasu, a mae'n jyst mor brysur yma. Gawn ni styrbio'r dyn yma wrth y tân, Chris? Sgyn ti eiliad? Oes. Ti'n iawn? Chwisto man, e? Be sy'n newid, de? Ia, tân y mwyd, bos ro. Be sgyn ti ar y tân heddiw? Cigoen Cymreig, cigoen gorau yn y byd. Daisio fyny, dim bach o sexy rub, blend fi o spices. Dipyn o be? Sexy rub, dwi'n cael deud yna, ynddo? Ia, tân y mwyd. Mae'r adrodd bod y tân o sori. Be sgyn ti'n y sosban ta? Dim bach o menyn, rosemary, tos reit fewn hwnna. Top tip. Beistio i fydyn. Waw. A ia, flavour ia. Sgwr amdano flavour fel a ti dalu. Dali ar hwnna. Ie. Wyt ti'n sylweddoli bod pobl yn gallu dy ennill di wsos yma? Do, mae hybu Cig Cymru'n pimpio fi allan drwy wsos. Ia. Just, dwi'n hapus dod i ti rwy'n ei cwcio, just long maen nhw llon ffridge o seidar, ia, mae we, ia. Be sy'n rhaid iddyn nhw'n neud, Medi, da ti draw yma, ti dyma? Be maen nhw'n gofyn neud er mwyn ennill Chris, ti'n dweud? Gael ennill Chris, da chi angen yn syml iawn, dod yma, llenwi'r cefdyn yma, rhaid yn y blwch, a mae'n gyfle i ennill Chris i ddod i'ch ti chi. Mae'r ciw yma, sbiwch yn barod, chi'n barod am y bwyd. Pryd fydd yn barod, Chris? 4 o'clock. So mewn dipyn, da chi yma fi am ffrant y ciw. Cofi strel, e? Ie. Mae'n wrth y gwylanod yn dyn? De. Unwaith o'r bwyd yn mynd, maen nhw i gyd yn mynd fyd. Sy'n neb yma i aros i siarad o fi. Jyst pan dwi'n fy bwyd, e.
A ti yma bob dydd? Bob dydd, ynddo? Bob dydd. Ardderchog. Hybu Cyd Cymru. Da iawn. Lyfio fo. Mae'n boeth, mae ymlaen efo'r gwaith. Iawn. Mae yna hwyl yma bob blwyddyn, ond mae rai fi ddweud, da ni yn methu un person lenni. Yn da, mae Elwen yn anffodus sydd yn cwcio i ni wrth gwrs wedi torri garddon, felly mae Elwen adra, so helo iddi. Helo Elwen, a da ni'n gweld isio di'n ofnadwy a brysio wella. Ie, brysio wella. A diolch i'r fain i chi, Hybu Cyd Cymru, hwyl, hefo. A gan i wybod, pryd da ni cael gwybod pwy sydd wedi ennill o? Ar diwedd y mis. O, diwedd y mis, na fo. Dewch yn llu felly, Hybu Cyd Cymru. Croeso nôl i chi i Gylch y Defed ar gyfer cysadleuaeth y ddafad flwydd Penrith Bywla. Dwi'n credu Mike Hemmings, wna'n gynlyniad yn mynd i fod cyn bo hir. Fi'n meddwl bod yn adegau nhw nawr. Irwin Richards, Cwm Cylynen, 5 cent. A hwyr chi wedyn. Ie, Iestyn Richards yn ail. Gael gweud y gwir, fi'n nabod y trydydd. Ond mae'r ddwy Cagwyn gyntaf yn bedwerydd. Mae'r ddwy gyntaf yma, maen nhw wedi bod yn glos iawn. Oedd hi'n eitha teit mynd â gweud y gwir. Oedd nhw'n agos iawn i gilydd. A dwi'n credu, oedd na dipyn o grafi pen fyna, ynddo dde? Fel na mai, anyway. Wel, diolch yn fawr i chi, Mike. Byddai'n iawn. Am eich amser, ac byddai nawr drawr i siarad gyda Irwin Richards, Cwm Cylynen. Llonggwrchiadau mowr iawn i ti. Diolch yn fawr i ti. Wel, i ti'n hen law ar yr ennill ar cyrraedd y brig yma? Elin i mi wedi ni. A siŵr i fod yn siŵr lwcus iawn i'n ys y blynedd eitha. Cwpl o hwrdod efallai sydd wedi bod gyda ni'n clico ar y defed sy'n adre. Dwi'n mynd beth sy'n digwydd bob tro ar y bryd hyn. Maen nhw'n bryd anodd iawn i'w magu. Fel wedodd Tom Evans, lefydd y Men's Science, a mae hynny'n wir. Mae enwyddoniaeth i fagu reina. Ffodus iawn i fod y brig heddi. A ti wedi ennill cael pencampwriaeth allan o'r bedr ddytha fan hyn yn sioe, dwi'n meddwl? Ie. A prif pencampwriaeth rhyngryd hefyd yn 2018. 2017, sorry. Wel, llonggwrchiadau mowr iawn i ti a phob lwc gyda gweddill eich ystod. Diolch i ti.
Wel, dwi'n dal yn ganol y ffin, a mae gennau gwmni dau sydd wedi bod yn cystadlu'n frwd. Ac oedd hi'n dipyn o gystadliaeth rhwng y ddau yma, achos mae Elis a Mam efo fi, neu Elis a Sian, os ni'n dweud. Aiad Elis gynta, yna garden goch, Elis. Oes, mae yna. Llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr iawn. Ti'n oedd hwnna di dynan? Ie. Ie? Faint mod i gymryd i wneud hwnna, dweud? Mae wedi cymryd 12 sesiwn. 12 sesiwn o faint? Faint i sesiwn? Unwaith bob mis. Unwaith y mis. A ti'n mynd i ryw glwb neu be i ddysgu wneud nhw? Dwi'n mynd i clwb yn Deiniolen. Deiniolen. Ie. Ac ydi wrth y fod wneud ffyn? Ynddo. Ys faint ti wrthi? Rhyw flwyddyn. Dim ond blwyddyn? Ie. Ti'n ei gael golwg ar hwnna? O, na'n ffon fendigedig. Fe wneud i gwerthu hi am grocbris? Na. Cadwy? Ie. Fy'n i gerdded? Ie. A ti wedi curo Mam hefyd, ail geth Mam ynddi? Ie. Hwn i gael gair fo i gatgoffau? Ie. Sian? Ie. Ti'n iawn? Ynddo diolch. Da iawn. Ail ar y ffordd, mae'n ffon na'n fendigedig hefyd. Wel, do'n i'n disgwyl dim byd, so mae'n briliant, mae wedi cael ail, dydy. Chwarae dig, a mae'n adlewyrchiad, mae'r ffon yn siwtio. Mae'n siwtio'r maint, dydy. Yndi, mae yn. A mae'n wahanol iawn i hwnna. Pa brand di hwnna, te? O, byr di hwn. Byr di hwnna. Ie. Byr. Byr a byr, ie. Mae di wneud i ffitio fi, li. Ie, yndi? Yndi. Ydi o'n rhywbeth... Wel, di o'n beth cyffredin iawn, te, bod chi'n gweld Mam a Mab yn neud ffyn yma gilydd. Lle oedd diddordeb i gychwyn, te? Wel, taid Elis, taid Brincroes oedd eisiau cael gwneud ffyn, a mae'n anodd cael gafel ar ffalm dda, lle wedyn oedd Elis eisiau cael magu diddordeb yn yr peth, a nath eisiau ati chwilio am glwb iddo fo, ac a hyd i glwb yn Deiniolen, so clwb gneithurwyr ffyn Gogledd Cymru dio. A wedyn, ers rhyw mis Mai dwytha, da ni wedi cychwyn. A wedyn Elis yn cael dipyn o hwyl ar y gwneud y ffon, a wedyn un o'r... Dych da'n gael hwyl, swn i'n dweud? Ydan, a wedyn un o'r dynion y ditha fi dwywaith i chdi wneud un ddim. A wedyn dyma fi'n chansio wneud un, a da ni'n ddilyn sioe nefyn, a wedyn amdani bilth, de, pam ddim. Syth i'r top? Syth i'r top, ie. Faint sy'n mynd i'r clwb yma, te? O, mae yna ta hanner cant yn aelodau o'r clwb, illa mwy. Sam llawar, ddwy o ferchaid sy'n mynd. Fi a Sionet, lle. A wedyn, mae yna rhyw 4-5 o blant yn mynd o dan 16. Mae'n wych gweld y bechgyn ifanc ma'n cychwyn yn ifanc, achos mae yn grefft sydd yn marw allan falle, yndi? O, yndi mae o dydy, ti'n fel, a yr expertise sy'n y clwb, mae o'n, ti'n fel, mae'n ffiltrio lawr i ni, dydy, a mae'n arferchog bod yr hogia, wedi Elis efo gymaint ddiddordeb neu ffon, a wedyn, ti'n 11 oed ydi o, a wedyn mae gennym fo flynyddoedd o'i flaen o wan, does i gwneud ffon eto well, a dechrau gwerthu'n allan, neu dipyn bach o bres, Elis? Neu bach o bres, na byddwn eisiau glywed yna. Ac adfer yr hen grefft. Ie, ie. Daliwch atydd, Elis a Mam. Diolch am y sgwrs. Diolch. Croeso nôl i chi i Gylch y Defed, a ni nawr yn osbarth yr Wyn Menw, Penfrith Bywla. Mae Cemens am ddosbarth, 9 oen Fenw, a mae yna werth arian yn y Gylch ar hyn o bryd yn ni'n dweud. Wedyn ni bod nhw gyd yn ni'n pres. Wedyn ni bod nhw gyd yn ddod debyg i gilydd yn y marn ni, de. Odyn. A i fod yn deg, maen nhw'n edrych, maen nhw'n glamp Wyn Menw i feddwl mae Lenny mae'r enw wedi cael ei geni. Mae rai o'n nhw wedi geni'n go gynnar wedyn ni. Mae tipyn o waniaeth mynd in mewn maint rai o'n nhw, ond maen nhw gyd yn dda. Ac yn y glân, chi gweld nawr, maen nhw wedi dechrau lliwio rai o'r Wyn Menw yma, gwahanol liwiau. Pa mor bwysig i gwneud hynny? Disgwyl yn bach yn well, felly, i'r llygad y berniad, ond pan bod chi'n dod i dwylo arnyn nhw wedyn, dwi'n golygu dim byd. Na di, na. Ond, un peth pwysig iawn, fel rhinwedd y bryd, does dim diolch i fod yn y glân gyda'r bryd yma. Gyda bod tu ôl y gwrwg yna, bod yn y gos yn lan, a'r gwt yn lan, na bethau mwyaf pwysig wedyn. Ydy. Achos Gwyn yw'r lliwdl frydol o ran y glân. O ie. Ond mae rai nhw'n gallu dod yn mas weithiau yn bach o Jacob type. Fel na mae un, dyma. Ond mae'n rhywbeth ar un bryd, mae'n anodd iawn i gael y ddafad delfrydol, yn dweud? Mae'n amosib gael un berffaith. Amosib, mae rhywbeth bach ar rong ar un o'i gyd. Ond... Chi wedi bod yn arddangos nawr ers cwpl o blynyddoedd, ydych chi, Mike? Wedi bod yn 2 blynyddoedd. Sut ydych chi wedi gweld y sioe di newid? O, Defed yn bach fwy o seis. Mwy o maint am ty Defed. Boes ma'n wyna nhw'n gynt yn y marn ni. Wedyn ni, bod rai o'r ein wedi dod nawr, rai o'r wy'n un wedi cael ei geni. Dachel flwyddyn wedyn ni. Ond... Na fe, pan bod nhw yn y pens yn y shed fyna, maen nhw gyd disgwyl rhywbeth rhydd. Ond pan nhw'n mas fan hyn, wedyn mae'n gwaniaeth yn mynd i. Gwaniaeth mawr ed.
Chi wedi gweld unrhyw wahaniaeth arall te, ers i chi ddechrau arddangos? Wel na, mae'r rhansan arall wedi'n ddangos sifios dy fi. So... Ar Torwent, ar Torddi. Ar Torddi, ie. Mae wedi cael sioe brysur iawn. Ond y beiriau nawr yn gadael nhw i fynd, a chi'n gweld yn hollol wahanol nawr i chi? Gweld bod trad nhw'n iawn nawr a cerdded yn weddol a mynd o led yn y ddwy gos lan ar beth yn ni. Odi, mae'n bwysig bod nhw'n iawn ar eu coesau. Odi. Mae'n diw gwerthau'n fenw fel un nawr? Mae'n canpyn nawr siwr, a dros ni. Allan o fel anni 110, 120 o'r lle. Ie. Achos pan maen nhw'n gwerthu rein mewn arwerthiannau, gwerthu nhw mewn fel rhan o rhyw 10 i 15 maen nhw, dim fel unigolion. Ie, 10 fel reol. Oedden, all 10 o'r rai gorau rein i neu 100 o'r lle. A falle 200, bydd y boi reit, 2 foi iawn yn bydw. 201 wedyn, ynddo fe? Ie, 201, ie. Mae'n dipyn o beth yn dweud arwerthiannau yma, achos maen nhw'n rhan bwysig iawn o incwm rhan fwyaf o'r ffermwyr. Mae'r seli yn bwysig iawn. Mae'r Brexit yn dod mewn os, mae'n i'n gwybod sy'n gwybod ni. Faint i gwerth yn un i lenni na, os mae'n i'n gwybod. Mae'n anodd ar ogan yn dweud, yr ansicrwydd sydd yn y diwydiant ar hyn o bryd. Ond fan hyn mae bethau'n edrych yn arbennig, felly diolch o galon i chi Mike am y tro, byddwn ni'n ôl i weld pwy fydd ar y brig ym Mhen Dim. Gwobr bwysica Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru yn flynyddol ydy gwobr Sabrynner Jones, yn ffigwr amlwg iawn yn hanes y sioe yma dros y blynyddoedd. Ac mae'n cael ei dyfaru yn flynyddol i unigolyn sydd yn serenu mewn maes gwahanol yn y byd amaethyddol yn flynyddol. Rwan eleni, mae'n cael ei dyfarnu i'r unigolyn sydd wedi creu busnes dichonadwy yn amaethyddol drwy denantiaeth gychwynnol, tenantiaeth busnes fferm, cytundeb ffermio cyfan neu equity ar y cyd. Felly dyna'r maes da ni yno fo eleni. Bydd yna 2 feirniad yn beirniadu, sef Martin Evans a Wyn Jones, ac fydd yna 4 i'r rhestr fer a'r 4 yn dod yma i'r maes heddiw heb wybod pwy oedd wedi ennill. Sam Carey dwi, a dwi wedi setio fyny share farming venture gyda Richard Price, 650 o erwe, godro just o dan 500 o wartheg a ni'n magu gyd o'r stoc ifanc i'n hunain. Ethos fi tuag at ffarmio ydy bod ti angen mwynhau dy waith, ni'n gweithio'n galed, ond hefyd bod ni'n gorffen ar amser teulu, so bod pobl gallu mynd adre i teuluoedd nhw. I ennill Brynyd Jones fysa'n ddiawl yn rhydedd, fysa fe'n meddwl lot fi a fysa ni'n over the moon, really. I'm Richard Anthony. I farm Tithixton Farm in the Vale of Glamorgan. We farm mostly crops. We're standing in a field of wheat here now. About 3,000 different trial plots within this field. Different varieties, different treatments. This is probably my real passion, growing crops. I love what I do. I love farming. I love the countryside. I'm proud of farming it in a sustainable way. Dylan a Hannah Harris i ni. Ni'n ffarmo yn Gogledd Sir Benfro gyda Kim a Brian i Petty ers rhyw 4 blynedd nawr. These are my babies and it's lovely watching them grow and seeing them come into the herd later on. Ellis loves the farm. That's all he talks about is the farm. Beth yw hoff buwch ti, Ellis? Jersey? Na, fi yn frosted. O, na ti de. Mae beth yn neis bod ni wedi cael cydnabyddiaeth bod ni'n treol yn gorau. I fod yn y 4 ola, wel, ie, mae hwnna'n eitha good achievement i hunan. Matthew Jackson dwi, dwi'n byw yn Pentach Bach, Sydwyliog yn Penllyn. Dwi'n dod o Fanceinion yn wreiddiol a dwi'n byw yma efo Mari, cariad fi, a mae gen I 3 plant. All I ever dreamt about when I first came up here, I wanted to own just 2 heifer calves. That was the dream. We're now milking over 950 cows on 3 units. Dwi'n meddwl bod neb sy'n gweithio mor galad yma dweud y gwir. A mae'n benderfynol iawn
os ti'n cael syniad am di ddilyn o a mae'n mynd i lwyddo, da ni gyd yn mor prod ohono fo. I never thought that I would be entered in for a prestigious award such as the Sabrina Jones Award. That's more of a driver for me to actually make sure that I'm the one that wins it. I am. I'm competitive. Ac eleni fe ddyfernir gwobr goffa Sabrina Jones I Richard Anthony o Bro Morgannwg. Many congratulations, Richard. Thank you very much. You were very surprised this afternoon. Oh, very surprised, very surprised. It is quite a difficult field. The other candidates, I know some of them and I know how well they farm. But this is a very prestigious award, isn't it? What does it mean to you? Oh, I feel quite humbled to have won it. Let's have a word with one of the judges, Wyn Jones. Oedd hon yn gystadleuaeth ddiddorol ydy gwir, yn doedd ffordd mae'r pedwar oedd ar y rhestr fer wedi mentro, wedi datblygu'r hyn oedden nhw'n ei wneud. Beth oedd yn codi Richard I dir uchel ta? Wel, oedd o'r gorion o'r gorion I ddweud y gwir, a ffarmio arbennig o dda, ac wrth gwrs wedi ehangu'r busnes a cymryd dipyn o risg dros y blynyddoedd I gynyddu, ond y safon arbennig o dda, cilchdro o gynnyda da, hynny'n gwella safon y tir, gwella safon y bywyd gwyllt ar anifeiliad, ac wrth gwrs oedd y tir feirianwyr wedyn yn lleol yn gweld mae hwn yn ffarmwr da ac yn dod ato fo wedyn I gynnig y cyfleoedd, a mae hynny'n wers bwysig i'r bobl ifanc. Mae'n anodd mynd i'r diwydiant, ond os ydych chi fewn, mae'n rhaid I chi wneud y job yn dda ac eich chi ennill eich heiddiant, a dwi'n meddwl dyna sydd wedi datblygu Richard a Lynwen bod nhw'n ffarmio mor dda, a wedyn erbyn hyn, mae'r tir fyddianwyr chwilio amdano nhw'n edrych na bod nhw yn trio gwneud ni. Ac wedi ehangu'r busnes allan o ymwybyddiaeth, hefo'r anaerobic digester, hefo biomass, ac wrth gwrs erbyn hyn yn sefydlu dipyn o'r arian a prynu tir, a dod ar mab David I fewn i'r busnes. So you're still developing things in a way, aren't you, Richard? Yes. We've still got a huge amount of work still to do. But, you know, really, it's how we're trying to develop the farm and trying to develop our soil management is key to what we're doing. Growing crops is what we do, and trying to get our soils working as they should. Why crops then? You call yourself a crop man. What drives you? What drives me? Well, I just got a passion for the soil. The soil is a living thing, and trying to get our soils to work as they should. You know, I think we've lacked, we haven't done the work that we should have with our soils in the past. There's a huge amount of work still to do. Right. That's where our crop, everything grows from. That's where it starts. That's where it starts. Yeah. Well, it's so very interesting. Mae'n faes diddorol dros ben, dydw Wyn. And we must mention the other name on the certificates, Richard. Yes. Lynwen, you know, Lynwen has put a huge amount of work into the business, and you know, she's the backbone to it. It's a partnership, isn't it? It's a full partnership, yes. Well, I hope you all enjoy the celebrations. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Thank you. Gwych. Nôl yma Anghelch y Defed, a dwi'n meddwl bod y beirniad Geraint Powell, Glan Miheli y Dre Newydd, ar fi'n gwneud I benderfyniad yn osbarth yr wyn menw Pembrith Biwla Mike Cummings. Rhian Price o Pencrig yn gyntaf. Llanfair y Miall. Ie. Mae Blaen... Anwen Jones, Blaen Blodau, Pencader yn ail. Anwen Jones yn ail. A wedyn mae Sean Jones Froncoi yn arddangos dros Eirwyn Richards Cwm Cylynen 5% yn drydydd gyda ni. Na chi. Arbennig o sioe fydden ni'n dweud. Mae'r ddwy gyntaf yn debyg iawn yn dyn nhw. A mae Alun Richard wedyn yn sefyll yn bedwerydd. Ydy, Eirwyn Richards yn cael trydydd a phedwerydd fan'na. A war y teg I Price Pencrig, nhw yn illodd y bencampwriaeth yn un y llynedd. Ie, yn iawn. Llwyddiant eleni eto. Wel, mae'n disgwyl yn debyg nawr. Mae Riban coch yn anodd iawn I ennill fan hyn yn y sioe, yn dweud. Wel, diolch o galon I chi. Na fy'n draw I weld Rhian a Anwen. Wel, y merched yn cyrraedd y brig fan hyn, yma? Congratulations to you, well done you. And what is ewe lamb you've got here? Out of your breeding? Yeah, all our breeding. By a tup we bought in Bilf a couple of years ago, so yeah.
Yeah, no, really pleased. And winning the championships here last year. Yes. So looking good this year? Well, don't know, we'll see. You're a step closer? Yes, definitely. A Anwen, llongythiadau ti, gen yr ail wobr. Diolch yn fawr. Chi wedi bod yn bryd o rein ys blynyddoedd mai? Ie, chi wedi bod. Yw'r pedwerydd cenedlaeth sy'n arddangos yma, so i cael cardau fan hyn, mae'n special. Ond chi wedi ennill sawl un dros y blynyddoedd? Sawl pencampwriaeth hefyd? Ydyn. Na fe, well llongythiadau chi. Da iawn. Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni yma i faes y sioe amaethyddol. Diwrnod cynta y canfed sioe. Rwan ta, os da chi'n disgwyl fel mae nifer fawr ar y maes yma am bencampwriaeth y beef unigol, wel dydy'r gystadleuaeth honno ynghylch y gwartheg ddim wedi dechrau eto. Maen nhw ar ei hôl i yn y fan honno. Unwaith y bydd hi'n dechrau, mi fyddwn ni yn ymuno efo'r gystadleuaeth, a maen nhw'n gosod y llwyfan yn y prif gylch
ar hyn o bryd. Maen nhw hefyd yn gosod y llwyfan y tu cefn i mi fan hyn yn y bandstand. Mae'n ddiwrnod hanesyddol iawn. Y briodas gynta i'w chynnal wythnos y sioe fawr. Mae Bethan ag Arwel o'r Idaman, y ddau ohonyn nhw wedi ennill cystadleuaeth ac yn rhan o'r wobr. Mae'r dillada, y morwynion bach, y bloda, y bwyd, y cyfan i gyd. Ac felly tua'r 5 o'r gloch yma, gobeithio fydd o'n hwyr, neu hi yn hwyr, ynddo, mi gawn ni weld. A dwi'n siŵr bydd yna dipyn o bobl yn tyrru o gwmpas y bandstand yma i fwynhau y briodas gyntaf yma ar y maes. Wel, fydd y boi yma byth yn hwyr, dwi'n gwybod hynny. Eiron Pyw, dowch chi ymuno efo fo yng nghanol I gampau. Wel, fel ydych chi'n gweld, mae'r llyn yn agos iawn tu ôl fi, felly dwi'n chydig bach yn nerfus, ond dwi'n iawn achos mae yna ddau stiward galluog iawn yma efo fi. Geraint Davies a Gillian Jones. Nawr ni gychwyn efo Geraint achos mae'n diwrnod cyntaf chi erioed fel stiward yma yn y sioe. Odi, mae'n diwrnod cyntaf, cyffroes iawn a gyda gwir, edrych ar ôl y bobl mae'n dyfa yn ystod hynny, a gobeithio bydd pawb yn hapus yn dyfa, a bod neb yn cwmpo mewn y dŵr ar fath a beth yn dyfa. Ond na, mwynhau ni'n a gyda gwir am y tro cyntaf, ia. Mae'n ardal fawr, ardal gofal cefn gwlad, ond mae'n ardal bwysig, mae'n gymaint o bwysles ar pethau fel glasur rwan a'r pethau yma. Mae'n ardal bwysig iawn, dydy? Odi, wrth gwrs, a chymod fel ni'n gweld tu ôl ni fan hyn nawr, chymod, mae'r person yn dangos sydd yma pysgota. Mae da ni, chymod, cwrwgle yma, rhywbeth hanesyddol yn dyfa, cwrwgle I Gymru. A wedyn mae da ni chymod, cychod yma hefyd, chymod, sydd mae'r plant yn cymryd rhan yma hefyd, chymod, a maen nhw'n mwynhau mas draw yn yr ardal hyn. Wedi gofyn stiwardiau'r plant a'r llun yn agos yn un rhag ofn. Ie, mae'n gallu bod yn broblem. Ond pidach a boeni achos mae'n profiadol iawn, mae Gillian Jones yn un I gadw'r trefn y fopeth, Gillian. Diolch am alw fi'n profiadol. Sut mae'n mynd efo'r dyn newydd, diolch iawn? Wel, diwrnod yw hyd yn hyn, ond ardderchog ar hyn o bryd. Da chi'n gynnar I ddeud yn byd eto, ynddi? 100%. Fi'n gyn athrawes, felly fi'n rhoi 100% iddo fe ar y diwrnod cyntaf. Ie, ynddi. A fel o'n i'n dweud, mae yna gymaint I weld. Mae'n neis gweld y teuluoedd yn dod I fan hyn I fynd, ynddi? Mae'n le canolog iawn i'r teuluoedd. Pob oedran yn dod fan hyn. Ti Geraint yn sôn am yr holl ddigwyddiadau ar y llyn ac yn y blaen. Ond mae yna beintio wynebau a phethau'n digwydd lawr fan'na, creu crefftau bach o goedydd a plant yn peintio a rieni'n falch caseibion bach fel riant I chi'n gwybod yn iawn. O'n i'n mynd I ddweud, mae'n ardal berffaith oedd ar plant i'r rhedeg yn wyll yn chydig I gael i'w hufen ia, falle. Ydy, iawn. Ond wrth gwrs mae yna bethau hefyd i'r teuluoedd ddysgu ynglyn ag ynni, crefftau traddodiadol, y math yna o beth, chymod, ynddo. A hefyd mae'r holl amrywiaeth a chi sy'n hlwm wrth gefn gwlad yn gyffredinol, tyfu coed, gerddi, math na o beth, a datblygu gerddi mewn llefydd bach. Mae hwnna'n boblogaidd iawn o'r ochr draw fyna heddiw yn ei gweld. Hollol digon I weld. Mae dwi'n mynd I edrych chydig bach mwy ar ei lle. Diolch yn fawr iawn I chi'ch dau am y sgwrs. A pob lwc efo'r wythnos. Mwynhewch, diolch yn fawr I chi. Pencampwriaeth y bif unigol. Y Charolais a'r Lim, mae'r ddau sy'n dod ymlaen. Ras rhwng dau fryd fu hon. A dyna ni chi, Boden yn Davies a'r Tarw Charolais. A Charolais neu'r Lim sydd wedi ennill am ddegawd hyd at 2016. Mae'n anodd angytuno yn dwi. A Lims yn mynd â hi. Ond ers 2 mlynedd, bridiau eraill sydd wedi syrenu, a rhai o'r rheini yn fridiau traddodiadol. Tarw Henffordd, un o wartheg bridiau ddoi. O, paid a siarad. Semental, hi. Cil wobr llynedd, ond y bencampwriaeth eleni. Y Lincoln Red. Wel, anhygoel. Am stori. Y bridiau cartra traddodiadol yn tarhau cyfandirol eitha hi leni. Croeso cynnes iawn I chi ato ni yma I gylch y gwartheg a mae'r lle dan I sang wrth I ni gyrraedd eich hafbwynt y diwrnod agoriadol yma yn Llanelwedd, pencampwriaeth y gwartheg bif. A dwi mewn cwmni da ar gyfer y gystadleuaeth fawr. Dwi'n cael cwmni Geraint James o Sir Benfro, Twfton Sir Benfro. Pnawn da Geraint, croeso atai. Siwr I chi eddi? Gareth I rwy. O, Gareth! Ti di dechrau na. Gareth, neis iawn cael eich cwmni chi. Hefyd dwi'n cael cwmni Will Owen o Gricieth. Will, croeso cynnes. Iawn, croes, diolch o chi. A mae brenin y gwartheg yma hefyd. Dai Jones, Llanil, ar y mar gyfer yr un fawr, Dai. O, o'n i'n meddwl bod ti wedi gwella'r boen o'n nhw newydd I enw e. O na, tyn I gos. Hywryd gweld gwynebau fel cyfarwydd iawn y myd gwartheg. A fel o ti'n dweud yn gynharach,
Mae'n hyfryd gweld edrych y bobl sydd yma amser un o'r dydd yn dyfa. Yn union. Dyma hi'r sioe orau a byd i ti. A dau, hyfryd os gael weid eich cael chi yma gyda ni eleni ar ôl blwyddyn o wellhad ac i chi'n edrych llond eich croen, i chi'n edrych yn dda deu ac yn barod ar gyfer yr un fawr heddi nawr. Mae'n awledd ma'n does. Oes, bendigedig. Wel, mae cadwyd yma, ti'n bod yn rhywbeth mawr. Sa'n ni wedi colli hon, sa'n ni wedi colli lot. Wel, mae'r cyfeillgarwch yma, mae'r anifeiliad yma, pob peth yn bleser i weld. A plant, le welid i plant bach, ti'n bod, yr oedran yma, 4 a 5 oed, yn gwybod am bob cam o'r lle. Ti'n bod, mae'n dangos fe mae bobl yn meddwl a'r genedlaethau. Ac hefyd, dau, chi wedi cael cyfle nawr i edrych ar y cystadlu sydd wedi bod yn digwydd cyn y bencampwriaeth yma. Wedi mwynhau a wedi cael eich plesio gan y safon eleni? Wel, mae'r safon eleni wedi gwella yn eithriadol ym mhob man yn dydy. A'r byd wedi elfo. Mae wartheg ofnadwy yma. Ond os ga i ddweud yn ddiflewyn ar ddafod ynddo, mae'r gwartheg cynghennid a'r bridiau cynghennid yn aros i lle cystal ar gwartheg cyfandirol unrhyw ddwrnod o'r wythnos. A prisiau sydd dan ni heddi am y cynnyrch, mae'n rhaid i feddwl am yr enwartheg cynghennid mae eithaf. A wedi gweld y niferoedd ar ei fyny gymaint yma heddi yn y Dion, y Dyddyfnaint, yr Henffordd, y Burgor. Mae'r niferoedd ar ei fyny ac mae pobl yn gweld dyfodol yn y Brydiau. Wel, ys gwrs, maen nhw'n heiddi bod ar ei fyny. Mae fyswn ni licio gweld bod yn pobl ifanc ni yn dod bod i'r dynodau agored. Wath maen nhw'n fynych iawn o'n yng Nghymru, ac yn Lloegr, wrth gwrs. Ond mae gynnon ni wartheg bendigedig yn Brydain Mawr. A dewch i ni droi'n sylw nawr te dau a Will a Gareth at yr hyn sydd o'n blaenau ni. Y beirniad heddi nawr te ar gyfer y bencampwriaeth fawr ydy Mr Jack Henry o Swydd Efrog. Dyn Henffordd yw endife, Gareth? Ie, na beth yw e. Ond rwy'n siŵr, os ni'n cael beirniad man hyn, sy'n ots pwy fryd sy'n o'i flanau, mae'n mynd i ddewis yr anifel, mae i farnau yn reoli. Yn union. A bryd, Will, sy'n agos at dy galon di sydd o'i flanau ar hyn o bryd? Wel ia, mae'r beirniad ar y funud yn edrych ar effa'r Charle. Mae hi wedi ennill y cempawriaeth yn y sioe y Yorkshire y ddefnos yn ôl. Ond yn effa'r cael ei ddangos gyn Richard Retty sydd yn dangos lot o deirwy bobl i fyny yn yr Alban. Cael ei iadda ddangos gyn Breels Livestock, Richard Hassel a Rachel Willis sydd wedi bod yn cystadlu maes 40 o flynyddoedd. Chwarae teg di ennill lot o campwriaethau yn y Charle dros yr amser. Ac yn hyther gywir iawn os gai weid. A nawr, dewch i ni droi'n sylw at y tarw di Cymreig, y glamp o darw di Cymreig oedd o'r teulu erys. Dau, be newch chi o'r tarw di mae ni'n gweld o'n blaenau ni fan hyn? Wel, dyma ni, dwi'n falch iawn ohono o threswm, dyma'n bryd ni adre ynddo. Ac y mwy pwysig na dim, dyma'r unig fryd cynghennid o wartheg sy'n gan Brydain Mawr. Yw'r gwartheg fi Cymraeg ynddo. Ac maen nhw allan ar ei gorau ac yn fynych iawn y nifer ynddo. Mae lawer mwy o nifer ag arfer. A Gareth, os gai eich tynnu chi fewn fan hyn nawr, i ni wedi cael dosbarthiadau cry heddi yn y gwartheg Dion Cymreig. I chi'n nabod y bryd yn dda, chi'n anodd yr aneirod yn enwedig yn gryf iawn heddi. Oedd clas bendigedig o aneirod na. A oedd yn jobyn anodd iawn ar beirniad i benderfynu pyn oedd ar y top neu beth. A be newch chi o'r tarw te, Gareth? Be newch chi o'r tarw di yma? Mae hyd bendigedig ynddo fe. Mae lle deichder. Mae bopeth sy'n eisiau yn tarw ynddo fe. Mae rhaid i ti cael yr hyd sy'n dod ar pwysau ar diwedd y dydd. Yn pwyso 1,300 o gilos, dau. Na ti, mae pwy ti eisiau. Ond ti bod, 3 brawd yn mwy na lai yn yr un fiches fan man dyn nhw. Chybod, maen nhw'n 3 brawd. Ac maen nhw'n gwybod, mae'r hen deip o wartheg Dion yn apelio atyn nhw. A chybod, mae'r uwch fi, dwi'n yr uwch, chybod, neis ffwr o hi. Mae'n fiwch sydd yn modlon gweithio a cynnyrchu.
gwartheg da ynde. A dwi'n meddwl bod y sioe eleni wedi rhoi coron dda iawn ar ni y bryd ynde. Fi'n cytuno fo chi dau a nawr ni'n troi'n sylw at hon. Yr fiwch, wel, maen nhw'n galw ein heffer, ond wedyn ni mae'n fiwch bron iawn, wedi cael blwyddiant ysgubol. Mae'n mynd am y gamp lawn a gweud y gwir, wedi cael llwyddiant Will yn yr Royal Highland a hefyd Highland ag yn y Yorkshire wedyn. Oedd. Mae hon yn mynd i fod yn agos, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n meddwl bod yna'n un gystadleuaeth yma unrhyw flwyddyn sydd ydy'n agos, achos mae gennych chi goreion o bob un bryd yn erbyn ni. Siwr iawn. A mae bob un yn ei fryd ei hun yn dangos delweddau o'r bryd. Mae'n dibynnu ar naws y beirniad, be mae o'n. Ond beth sydd yn neis yn bwteddi a gweud y gwir, mae fe'n dangos i chi be mae bobl yn meddwl o'r sioe Cymraeg yma ni. Mae'r gwartheg pob bryd yn dangos i chi teip o wartheg mae'r bobl na yn moyn bridio. A na sy'n bwysig yn fe, bod nhw'n moyn bridio'n bryd ni. Ac un peth mae'r beirniad wedi dweud, Gareth, yw i fod e'n chwilio am anifel sydd yn gallu symud ymlaen i'r dyfodol a bridio wrthyn nhw neu magu wrthyn nhw. Ac am hynna fydd e'n chwilio. Ac ni'n gweld hyn, dwi'n meddwl, yn yr heffer yma nawr, Fox Hill Naomi. A i fod yn berffaith onest, ges i'r pleser o ferniadu hon syne yma fel y par o'r Future, yr Ymwneud Future. A oedd hi anfynnig ydi, oedd e'n bleser i roi dy law arni. Mae'n werth i'w gweld, Will, hon. Ond ie, chwarae teg, i'r Alphords, maen nhw'n dangos mae bob blwyddyn, a maen nhw'n feistri ar fedru cadw o nifel a dod â fo allan. Chwarae teg, maen nhw wedi gwneud lot yn y commercials ac yn y limbs. Rai chi oed y clod, a maen nhw'n dall, maen nhw yn y busnes cig, maen nhw'n dall yr ochr cig yn iawn o fyd, chwarae teg nhw. Ac i gadw i edrych mor ffres, yw ddim yn stel o gwbl, mae ffen i dal mor siarp yn dwi ac yn tynnu'r llygad yn sicr ac yn werth i'w gweld. Wrth i ni weld y fiwch semental a'i llo yn pasio. Amal iawn i ni'n gweld fiwch semental a llo yma yn y brif bencampwriaeth. Ac yn edrych ar ei gorau yn dwi ac yn magu'r llo, wel, cystal a unrhyw fiwch yn y wlad. Dwi'n meddwl bod y bryd sy'n ma'n tolfa ynddo. Mae'n dangos gwartheg ar ei. Dyma beth ddech chi isio mewn biches ynddo. Fiwch gref yn symud y rhwydd. Ac yn magu. Ac yn magu llo, ie. Ond na pwrpas fiwch beef yn fe yw magu llo. Siwr iawn. A mae'n example perffaith hynny fyna o ffordd mae'n gweithio. Wartheg da fyna wan, boes. O, boes bach. Bleser edrych yn un os. I mean, sy'n eisiau mynd i fynd i mi'n gwlad arall yn ffachu mae dad. Yn credu dylen ni fynd a bocsir o paracetamol i'r beirniad achos mae'n cael pen tost. Cofio dweud bod ti wylnod ag o twy ffili weid e. Ac i ni'n gweld y glas Prydeinig nawr yn dod hebio ni fan hyn. Mae yna ddosbarthiadau cry iawn di bod yn y glas Prydeinig eleni. Mae yna deirw ardderchog yma. Mae'r ffaith mae'r fiwch sydd wedi dod drwodd i'r brif bencampwriaeth. Mae hwnna'n adrodd cyfrolau, Will. Wel yndi, yn ollol, a maen nhw chwarae teg, maen nhw wedi cywiro lot o... Dda nhw'n estalwm rei drwg ni cerddediad, ond chwarae teg, maen nhw fel bridwyr, maen nhw wedi cywiro lot yn nhw chwarae teg. A mae'r lled eithriadol maen nhw, a mae'n job i chi beidio reid nhw lawr y ddeu gwir, oherwydd y lled anferthol mae sy'n nhw. Maen nhw wedi gwella, dyma fryd sydd wedi gwella, dwi'n meddwl. Yn uwch na dim ynddo. Fi o'n adeg o'r rhain yn symud fel sa'n wartheg wedi bod ar y comod am awr. O'n nhw'n neud hafol o fawr yn dod. Mae nhw'n awr yn gallu symud. Ac os na yw anifel yn gallu symud, yw yn gwerth meddwl amdano e. Ond mae'r pŵer yno hyd, Gareth, yn dweud? O'n i o hyd yn cymaru nhw fel mochyn yn dweud. Oedd ei trad mewn ei dan ond mae'n gwmyn o bwysau yn y cwartar nhw yna. Mae rhai bod cyfder yn y gos nhw. Yn hoff o'n i fel i'w mochyn, ti'n Dwi'n lwco mewn brecwast. O, godda. Wrth i ni edrych ar y tarw diddyfnaint yn dod fyny ato ni fan hyn nawr a'r gwartheg diddyfnaint yn cynnal i sioe cenedlaethol yma yn y sioe fawr eleni yn niferoedd bron iawn wedi dwblu yn y sioe yma. Dwi'n meddwl bod yna 4-20 ma'n does, dwi'n meddwl. Oes. Llenwi set y hunan chwarae teg nhw. A'r tarw yma yn glamp o darw. Ynddi, ac yn darw sy'n gallu symud dwi'n, chwarae teg fo. Chwarae teg yn ar i grysa. Ynddi. Ond chwarae teg nhw fel bridiwr am ddod yma i supportio'r sioe. Yn gywir.
Wel, erbyn heddiw, mae rhaid ti ddangos. Mae rhaid ti fynd allan heddiw, ti'n cael digon ar dy lywodraethwyr a dy bobl o'r llefydd ac ati. Mae'n eisiau nhw ddod allan i gael gweld nhw. Oes, yn hollol, oes. Mae yna dipyn o ffordd i fynd yn does o hyd yn y bencampwriaeth yma. Mae yna sawl bryd ar ôl lot o'r brydiau cynhenid i ddod. Mae'r Angus, yr Hirgorn, yr Ucheldir, y Birgorn. Mae loen da. Mae'n son cig. A drychwch ar yna, drychwch y dorf sydd yma nawr yn gwylio'r cyfan, yn gwylio'r ddraba. Mae yna ddiddordeb yn y gwartheg yma o hyd. Sdim ots be mae bobl yn gweud, mae yna ddiddordeb yn y diwydiant o hyd yn does? Oes, mae pobl licio dod yma a gweld chi. Ac efallai lot o gynulleidfa ddim yn gweld anifeiliaid heddiw yn agos, mond wrth oed i sioe. Yn union. Wel, fel wedes i, tipyn o ffordd i fynd yn y brif bencampwriaeth yma o hyd. I ni'n cael modd i fyw felly Gareth, Wil a Dai am y tro. Diolch yn fawr iawn i chi ac ewn ni am Egwyl Fer. Croeso nôl ato ni fan hyn i brysurdeb y cylch gwartheg a mae'r brif bencampwriaeth yn mynd rhagddi ac i ni'n cael modd i fyw. Dwi'n mewn cwmni da, mae rhaid i fi weid. A mae Dai Jones yma wrth yn ymilio hyd. Dai, chi'n mwynhau? Wrth y modd, a ti'n modd, mae yna wartheg
hyfryd yma heddiw nhw. Cynrychiolaeth o bob bryd. Allai ti werthu bryd o lyn yn rhywle yn gallu ti. A mae hynny bwysig. Yn union. Hefyd mae Will Owen o Gricieth yma a Gareth James o Twfton, Sir Benfro. Mae'r trio nhw chi wedi beirniadu yma yn y sioe fawr yn y cylch yma. Be fydd yn mynd trwy feddwl y beirniad ar y pwynt yma, te Will? Mae'n debyg mae'n mynd drwyddo nhw, a mae wedi cael olwg sydyn arno nhw to cyntaf i weld os oes a rŵ anifel yn tynnu lygad o cyntaf. Mae'n debyg fel mae'n mynd drwyddo nhw, fi gynno fo rhyw syniad lle mae'n mynd i fynd, ond mae'n mynd trwy drwyddo nhw fesul un i gymryd sylw agosach. Mae'n sŵn eitho gymryd un golwg ffeinal yn o cyn yn ddechrau linio yn y fyny. Jack Henry o Swydd Hefrog yw'r beirniad, Gareth. O'ch chi'n nerfus pan o'ch chi wrthi nawr llynedd y beirniadu er enghraifft, neu yw'r nerfau'n diflannu unwaith i chi'n gweld yr anifeiliaid a cael eich dwylo arnyn nhw? O'n i'n nerfus cynni, ond erbyn cerdded mewn, wel o'n i'n gwybod na fe mae rhaid wneud am far ni oedd yn cyfri yn fe. Os mae'n i'n gywir, popeth yn iawn. I chi'n ymwybodol o'r dorf a'r beirniad answyddogol sydd yma? O, mae rhaid bod i, ond tra bod ti'n neud y job i'n gorau ti'n gallu'r, sy'n mots beth. Bod ti'n neud dorau, bod ti'n pigo'r anifel wyt ti yn meddwl sy'n iawn, gallu ddim mynd yn rong wedi. A dau o chi wrth eich bodd yn beirniadu yn doch? Wel, dwi'n meddwl bod pob un o'n i rhywbeth tebyg, chwod. Chi bawn o bigo rhywbeth i chi'n licio. Ac os yw yn dda, wel, chwod, pob ryddid i chi'n neud ydy. A fan hyn lle ydych chi heddi, mater o siawns a newid os na fydd pob un yn cytuno. Mae pob un o'n nhw yn rhoi da. Ac mae rhaid i fi wedi, ac os allai'n wedi ei gynnychiad, mae'n brydiau cynghennid ni mewn dwylo da, maen nhw yn edrych yn dda. Jack Henry yw'r beirniad, fel o'n i'n sôn yn gynharach, yn cadw gwartheg Henffordd. A mae'r Henffordd ar y ffordd nawr ato fe yn y man, ond cyn hynny ni'n gweld y fiwch Short Horn, y Burgorn. A mae'n o ddosbarthiadau cryf iawn wedi bod yn fan hyn eleni yn y sioe yma. Teulu Llwyn Hywel da i chi, da bod nhw'n dda iawn wrth gwrs. Maen nhw wedi cael llwyddiad mawr, ond hon sydd wedi cyrraedd y brif bencampwriaeth Wil, y fiwch fawr yma. Cymydog drws nesaf i fi. Ydy. A swn i ddim gweld cymdogion, swn i'n byw yn y nefoedd. Hollol. O'n i ar hyd y leins neithiwr, a dwi'n mysynu, dwi'n wedi checio heddiw. Ond oedd Charles Towns wedi gwneud fwy ymdrech na neb i gael ennill y stand, swn i'n dweud. Oedd nhw wedi gwneud blodau uwch ben y gwertheg. A di rei banners i gyd, oedd e werth i weld chwarae teg nhw. Chwarae teg, mae rhywbeth bach fel am yn y mes yn dweud. Yndi. Wel, mae'n fy'n edrych y well yn dweud ni gyd. Yndi, nollol. A mae hon yn fiwch gywir iawn yn dweud. Dwi'n mynd fiwch anferth, ond mae'n enghraifft perffaith o'r teip yn dweud ar math yma o'r bryd. Na, sa'n gwyn fawr, mae'n ddigon hwnna. Ac yn fryd sydd wedi ennill y Wobr Aur eleni a Mansawdd y Cig dros y byd. O, dros y byd yn dyn. Felly mae nhw'n gwneud camau mawr ymlaen yn y bryd, dwi'n meddwl, yn dyn nhw. Mae'r gymdeithas, mae nhw'n cael bonus ar y gwertheg tew. A dwi'n credu na beth sy'n bwysig bod rhaid cael yr arian ar diwedd y dydd am y Cig. Yn union. Ac i ni gweld y tarw di Cymreig yn dod rownd unwaith eto. Y beirniad erbyn hyn wedi gweld y brydiau i gyd, ac mae yna dipyn o ffordd i fynd. Mae e'n mynd i dynnu nhw fewn i'w llinell erbyn hyn, a mae yna, fel wedi dipyn o ffordd i fynd yn does. Felly ewn ni i fwynhau yr hyn sydd o'n blaenau ni, ac ewn ni at Nia sydd ben draw'r maes yn rhywle. Wel, Ifan, newydd gamu allan o bafiliwn y llywydd rwan yma, Bethan o Brynaman gyda'i Morwyn. A'i thad a'r plant hefyd, maen nhw'n edrych yn fendigedig, mor hapus. Wel, a mae'r boys yn edrych yn cool iawn efo'i sbectol. Mae hon yn foment hanesyddol gyfeillion, y briodas gyntaf un yma yn y sioe. A chyn bo hir, mi fydden nhw'n mynd draw at y bandstand. Ennill cystadleuaeth wnaethon nhw, a mae'r sioe mor bwysig i Bethan a'i darparwr Arwel hefyd. Ac felly'n rhan o ddathliadau'r camlwyddiant mae'r sioe wedi cynnig priodas ac maen nhw'n cael bob math o bethau, dillladau, a'r bwyd, y blodau, y cyfan i gyd. A dyma nhw rwan ar ei ffordd, maen nhw'n edrych yn waw, bydd pobl yn ei dagra gyfeillion, a'r forwyn hefyd yn binc na fo. Ffordd â chi.
Mae edrych yn wych, a dyma hi rwan. Bethan yn dod, a mae'r ffrog yn fendigedig. Mae hwn yn ddiwrnod mawr, a coeliwch i fi, mae yna dyrfa fawr wedi ymgynnull o gwmpas y bandstand. Mae yna gormeibion yna yn disgwyl i ganu hefyd. Mae hwn yn mynd i fod yn ddiwrnod mawr i Arwel a Bethan, felly ewch chi nôl at y gwartheg, ond da chi, dwch yn ôl ato ni wedyn, mae yna briodas fan hyn. Ie, dymuniadau gorau i'r par hapus ni, a ni seithfed nef yna. A Gareth, be wedwch chi, oedden ni cymryd i'r parti, fe? Gobeithio ni. Dwi'n edrych mlaen am rhywbeth. Wel, mae yna barti mynd i fod fan hyn i enillydd y brif pencampwriaeth, mae hynny'n sicr. Pencampwriaeth y gwartheg biff unigol. Y beirniad erbyn hyn wedi gweld bob un o'r bridiau sydd yma yn cystadlu, a maen nhw mewn un llinell syth yna o'i flanau'r cam nesaf nawr te fydd tynnu faint ymlaen, rhyw 7-8 ymlaen te, Wil? Dwi'n mynd hollol siŵr, ie, wbeth yn debyg ydi o. Mae o'i lan i'r beirniad am hwnni? Mae o'i lan i'r beirniad faint mae o isio. Mae'n mynd i bigo 7 fydden ni mewn sy'n... O gwmpas y 7, a wedyn tynnu nhw lawr i 2. I ni wedi cael cyfle fel y beirniad i edrych arnyn nhw. Os na ffefryn efo chi ar hyn o bryd? Wel, mae rhaid i fi weid mae'r y bechod sydd yw'r mwyaf bleser i fi ar un o bryd. Dwi'n meddwl bod set dda iawn o bechod yma, ynddo. Ac yn fanno dwi'n meddwl bod afiad i, ond... Dwi'n mynd am fywch, ond ddim am enw i bryd. Digon teg? Digon teg, go on te. Iawn. Mae'n anodd dweud yn dwi, heb roed yn dwylo weithiau ar un o hefyd, Wil. Wel, ond dwi'n una'n dweud, Betha, dwi'n meddwl bod yna darw sy'n sefyll allan. Does na mi ni weld yn dominyddu, Gareth, ag oes? Na, wel, i fod yn berffeddonus, achos bod ni ddim yn nabod y beirniad, sy'n ni'n siŵr pwy ffordd mae'n mynd i fynd. A ti'n bod, i fi yn bersonol, dwi'n credu bod yr effer Limousin, yr anner Limousin, mor berffaith i ffordd, yn barn personol i hwnna. Ac hefyd, mae'n anodd osgoi y record sydd ganddi yn ystod y tymor eleni a'r llwyddiant mae wedi cael yn dywel. Ond mae'n siŵr gawn ni rhyw syniad pa ffordd mae o'n debygol o fynd yn y gwertheg neith o dynnu mlaen. Wel, mae'r tarw di Cymreig ymlaen, mae'r Henffordd, y Charolais yn dod ymlaen, y blond fyna nawr, y fywch blond a'i llo. A mae hon yn fywch dda oethriadol ac yn magu llo da. Ynddi, mae hon yn fywch a lled o'n nadwy ni chwarae teg. Ydych chi dweud cader dda gen i ac yn dangos bod ti'n magu yn llo. Yn union. Ond Elfen Dif, sa ti'n mynd troi blond lawr wrth ydy? Yn union. Felly mae yna 4 ymlaen. Dyw'r Limousin ddim mlaen eto. Wy'n lwco'r y glas Prydeinig, mae rhaid i fi weid. Ynddi, mae honno'n Mae honno'n anner a hanner. Ond le mae e'n mynd nesaf? Ynddi, mae Saler yn cael ei dynnu mlaen. Mae'n tynnu tarw dyfnaint ymlaen, dwi'n meddwl, ie? Saler, dwi'n meddwl. Saler, mae'n ddrwg gen i. Ie'r Saler ymlaen. Mae'r Saler ymlaen. Dipyn bach yn fi ddim yn y cwarteri dwi'n gweld y Saler. Mae eitha neis. Ond neis, ti'n sy'n bach fwy o beth ynddi. Mae'r tarw Angus yn cael ei dynnu mlaen, tarw bach ifanc. Tarw ifanc, tarw sweet am natur. Ydy? O, di, mae o. Mae'n cario un yn y dda, pen da efo fe'n does. A mae'r... tarw di yw da, de. Mae'r lim mlaen. Mae'n tynnu'r lim. Yndi. Yn ddiddorol iawn, mae wedi tynnu'r lim mlaen ochr draw i'r tarw Cymraeg. Fi rhaid i ddwad i lle mae... A, fi rhaid, ie. A mae'r semental yn dwan hefyd. Na ti fryd sydd wedi newid i'n hi fi ynddo ar yn y sioe yma. Ydy'r Simantals, ysdi. Mae nhw'n gallu rhoi perfformiad gwych o wertheg. A maen nhw'n gallu magu llo mor dda. Mae llafft yn nhw, iawn, mae rhaid i gael llafft. A dwi'n meddwl bod wedi tynnu 8 ymlaen, do. Fydd na fwy na... Mae yna 8 bryd wedi cael ei tynnu ymlaen. Y Saler, y Semental, yr Angus, y Blond, y Limousins, Charolais, yr Henffordd a'r Tarw D. Mae'r mawrion i gyd ma. Na ti glod i'r sioe cyngenid ynddo. Bod yna gymaint o wertheg yn y sioe yn gallu ei tynnu ymlaen i'r bencampwriaeth. Gwych o beth fe.
A mae'n anodd anghytuno gyda'r 8 a gweud y gwir Gareth yn dwi? O, gallu ddim. Mae'n bleser fod mae i weld y safon a wario teg i'r boi sydd wedi paratoi nhw. A ddim mater o wythnosau, mae blwyddyn a fwy wedi bod yn mynd. A wrth gwrs mae rhaid cael lot o lwc yn y busnes. Yn union. Tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y bencampwriaeth. Lawr i 8 i ni ar hyn o bryd, ond tybed pwy fydd yr un yna ar y brig nes ymlaen. Ac adwn ni beth yn fyna am y tro, ewn ni allan at ni unwaith eto, sydd dal yng nghyffro'r briodas. Wel, croeso nôl i'r bandstand yma ar y maes, ac mae pethau'n digwydd yn gyflymach yma yn y briodas nac ynghylch y gwartheg. Dwi'n ama erbyn hyn mae Arwel a Bethan wedi'r côr ganu i'w croesawu nhw yma. Maen nhw rwan yn mynd trwy'r addunedau. Mae hon yn ddigwyddiad teuluol mawr. Mae yna 44 o westeion yma yn y bandstand. Ac wedi ennill cystadleuaeth yma'r ddau ohonyn nhw i ddathlu canfed sioe eleni. Mi gawson nhw enwebu gan i cyfeillion Stewart a Beth Watkins. A nhwtha yn gyfeillion drwy'r cysylltiad ceffyla yn dod yma i arddangos ac i gystadlu yn y sioe. Felly mae yna sawl cwlwm yn fan hyn a mae'r cyfeillion o gwmpas y bandstand wrth i bodda ac mae pawb yn wen o glist i glist ac mae yna amball ddeigrin wrth y bandstand ond yn ôl â ni rwan i'r cylch y gwartheg at Ifan. Ie, croeso nôl ato ni am y pethau'n poethi yma yn y brif bencampwriaeth wrth i'r beirniad tynnu'r 8 lawr i 4. Dyna fydd y drefn nesaf nawr. Fydd e'n tynnu 8 lawr i 4. Bydd e'n anerch y dorf a'r gynulleidfa sydd yma. Mae yna filoedd yma o gwmpas y cylch yn gwylio ac yn arsylwi. Pawb yn feirniad yn ffordd bach i hun ac yna, ar ôl anerch y gynulleidfa, mi fydd e yn taro pen ôl y pencampwr, neu'r bencampwraig yn Wil? Bencampwraig, ie, nollol, ie. Na. Achos mae'r tarw Angus ymlaen, y tarw ifanc, mae'r fuwch semental sydd yn glamp o fuwch ymlaen a'r Charlie sydd ymlaen ar hyn o bryd. Pwy fydd y pedwerydd? Yw'r lim yn mynd i wneud i? Tipyn o sioc os na fydd un y 4 yma? A bydd. Mae wedi cymryd amser eithon ni fewn i'r 8, so diolch yn... Mae'n siŵr iawn. Neu fe'n chwarae gêm, Gareth. Ie, lle gan bosib, ie. A bet sydd. Gwneud ni gyd i feddwl. Ie. Ond mae wedi dewis 2 darw ifanc. Sori, yr hyffer Charlie'n ifanc. Ydy, a'r tarw ifanc. Ydy, mae e. Mae'r fuwch semental, wel, mae hon yn power mawr yn ddim ar y deg. A'r sementals wedi cael llwyddiant yma rai blynyddoedd nôl gyda buwch glamp o fuwch tebyg i hon. Debyg iawn iawn. Ac i mi, mae'n mynd i gymryd dipyn o symud heddiw. A fuwch blond sy'n dod blaen. A'r fuwch blond. Yndi, mae. Weithredol, yndi. Sioc i raddau bod y limosan ddim ymlaen ar ôl y tymor mae wedi cael, ond mae'r safon mor uchel fan hyn. Mae tast y beirniad. Fe sy'n penderfynu a diwedd y dydd. A mae llo y fuwch blond yma. Werth i weld a hithen edrych mewn cyflwr mor dda. Yndi, chwarae teg. Sa wedi mae'n meddwl y cyflos Andy bys e'n goto cystal, ond chwarae teg i mae'n neud. A mae'r perchen y blond yn byw lawr ym Mryste, ynddo? A, na fo, ie. A maen nhw yn fobl sydd wedi bod yn ffyddlon iawn. Ffyddlon na fos yn dyn. A chwarae teg iddyn nhw ddod allan a safon mor uchel. Sa'n cyn deidio ni yn yr ardal yn gallu troi nôl heddi a gweld y gwartheg yma. I fod yn deg i bawb sydd wedi dod â gwartheg yma. Maen nhw werth i gweld. O, chwarae teg. O, yndyn, chwarae teg. Ac adwn ni bethau fyna, dwi'n meddwl bod y beirniad am anerch y gynulleidfa. Congratulate all the breeders for the cattle they've fetched out today. It's a tremendous line-up and it's been a difficult job because they're all winners. And I'd like to thank all the competitors right the way through. It's been a tremendous show of cattle all day today. Thank you very much. Jack Henry wedi cael modd i fyw o Swydd Efrog gydaw Jack ac yn awr i ni'n aros i weld pwy fydd pencampwr y biff unigol. Ble mae e'n mynd? Semental byddwn ni. A'r semental sy'n mynd â hi. Mae e'n edrych yn stopio. Dwi'n meddwl bod hi rhwng y semental a'r tarw ifanc Angus.
Mi oedd yna ddosbarthiadau cryf iawn yn fyny heddi. Mae e'n chwarae efo ni. Mae e'n chwarae efo ni. Mae e'n ôl at y fiwch blond a'r llo gwerth chweil sydd ganddi hi. Le mae e'n mynd? Mae e'n mynd at y Charlemagne unwaith eto. Dyma hi yn dal i ffen yn uchel. Yn dywi, Wil. Elli di byth a gwneud mwy? Na. Yn ollol. 1 pip bach sydyn. Ond weli di ddim byd pertach yn y byd na cied o wartheg dan. Mae wedi mynd am y cemental! Dwi'n licio'r cemental lan o Sacwm Dandelion yw enw'r fiwch. Mae'n lyflu o fiwch. Ond yw i, chwarae deg. A ti bod, mae'n mynd i roi rhywbeth ar dy blat i llenwi dy bocet hyn. Ti bod, hynny sy'n bwysig. Ar Gil Wobr yn mynd i ble tybed? I le mae'n mynd? I'r Charlemagne neu i'r Angus neu'r Blond? Beth am y Blond? Mae eisiau gwneud yn hollol sicr o'i benderfyniad. Mae'n camu nôl. O'n i'n meddwl bod e'n mynd i weid. O'n i'n meddwl bod e'n mynd amdani. Na, di. Falle bydd e goia? Na. Edrych unwaith eto ar y Charlemagne. Mae'n agos iawn rhan y ddoi. O, yn dywi. Yn dywi. Rhwng y ddwy yma mae hi, dwi'n meddwl. O, byddwn ni'n real ffwliad as eithaf y tarw. A'r blond ti, A'r blond yn mynd ar Gil Wobr. Mae wedi bod yn driw i'w hun. Wedodd e do cyn y sioe, dwi'n chwilio am rhywbeth i fagu a rhywbeth sydd yn magu. A dyna mae wedi wneud yn dweud. A gallwch chi byth a'i feio fe wedi bod yn driw i'w werthoedd ei hun, ynddo? Amser mae beirniad, ti'n gweld patrwn da'r beirniad fel ha. Gallu ddim, gweld... Ti byth a dadle? Na, mae'n stico at ei blaen a pob A meddyliau'r siap mae wedi cael, mae wedi cael 2 bencampwraig yn dydi? Do. Dda. Mae patrwm da ge. Mae wedi dangos fel beirniad bod e moyn seis. A mae rhaid i gael seis i dalu bile. A mae 2 lo gyda nhw hefyd. Ynddi, mae wedi cael 2 fiwch sydd wedi profi hynna'n efo'r lloth i traed. Yn union. Perffaith wir. 2 fiwch gwerth chweil, a mae wedi bod yn bleser bod yma i weld y cyfan ac wylio'r cyfan. Gareth James o Twfton, Will Owen o Gricieth, gai ddiolch i chi'ch dau. A dau, wylai chi fori ar gyfer y tîm o 5? Wel, edrych ymlaen at hwnnw. Mae wedi bod yn bleser eich cael chi nôl yma gyda ni. Mae bod yn bleser, chywad. Mae bobl wedi weithio mor galed dros i sioe. Mae'n bwysig bod ni'n cael yr anifiliad iawn yn ennill. Mae'n dra bwysig. Neis i gael enw. Mae'n neis i gael enw. Ydy, fel par o slippers. Hen bar o slipper. Dau, diolch o galon, diolch i chi'ch 3. A wy'n deall nawr te bod yna foment fawr arall yn digwydd yn y briodas a Nia sydd yna yn ei chanol i. Wel, mae yna ddrama ag emosiwn mewn sawl man ar y maes heddiw yma. Da ni wedi tystio i ddigwyddiad hanesyddol ar ôl i'r gwas. Esgus i fod yn enghofio'r fodrwy mi welson ni Arwel a Bethan o Bryn Aman yn gwneud i addunedau ac yn rhythu lygad i gilydd ac fe gawson ni gusan hyfryd ac erbyn hyn dyma ni a phawb wedi gwirioni yma, gwesteion, y teulu a'r cyfeillion yn wen o glis i glis, dyn ni llongyfarch nhw. Mae yna longyfarch yn digwydd ynghylch y gwartheg, felly fi ail ymuno ni ar ddrama yn y fan honno rwan. A dyma nhw y perchnogion hapus. I don't know where to go first. Congratulations, llongyfarchiadau, Jimmy McMillan. Thank you very much. Llongyfarchiadau, congratulations. How does it feel to be the champion here? Tremendous. It's the 3rd time I've done it. It's a great feeling. What's the story with this cow? She's 7 years old and it's the first year she's ever been out. First year? Yeah, and she won the English National Show at Royal Norfolk a few weeks back there. Cracking calf? Very good calf, 28th April. And our other son from last year's up in the shed. Incredible, incredible. How many sementals have you got? We've got 120 cows on the farm. Yeah.
All carved down? All carved down. Last one was yesterday, yeah. And win here at the Royal Welsh is always a tremendous feeling, but when you look back and look at the quality of cattle here this year, it must be extra special. It is. I mean, there's some tremendous champions in here, and to win this means everything. Llongyfarchiadau, there'll be some celebrations tonight. It probably will be, yeah. Probably will be. And well deserved. Llongyfarchiadau. Thank you very Great much. to see you down with us in Wales. Thank you. Well done. Thank you. Diolch yn fawr. Wel, cannoedd o amgylch y bandstand yma ar y maes wedi tystio I briodas gynta y sioe ac mae cor meibion y Llanelwedd yma hefyd wedi bod yn canu wrth groesawu'r briodasferch i'r bandstand. Mae yna arwyddo'n digwydd ar hyn o bryd a mae pawb wedi gwirioni yma. Dyna ni wedi tystio I ddigwyddiad hanesyddol. Arwel a Bethan yn ŵr a gwraig a phawb yma ni llongyfarch nhw'n wresog iawn. Llongyfarchiadau mawr. Reit, da ni'n gadael un ddrama, mae yna ddrama mawr hefyd dwi'n siŵr yn digwydd yng nghanol y cneifwyr. Dewch I ni ymuno ar gweithgareddau yn y fan honno. Wel, y cwestiwn ydy pwy fydd y cyneifiwr gorau Cymru, pencampwr Cymru yn y gwelleiddia am eleni. Mae o'n mynd I fod yn un o'r 6 sydd yn cystadlu yn erbyn I gilydd y fan hyn. Mae unau'n mynd I fod yn Rhydian Evans o Dalabont a'r stondin 1, neu Elfedwyn Jackson, y pencampwr presennol ar 2, neu I gymar yng Ngharfan Cymru, Rheinald Hughes ar 3, neu Clive Hamer sy'n mynd I fewn am I Bimed Dafad rwan ar 6 ynta'n treulio llawer iawn o amser yn cnifio gyda gwella draw yr holl ffordd, hanner ffordd ar draws y byd yn ynysoedd y Falklands, neu mae'n mynd I fod yn Adrian Davies, y bachgen lleol o fan hyn yn ardal Llangamarch, neu yn y pen draw na ar stondin 6, mi fydd o'n Gareth Owen Cwncloch. Un o'r rhain sy'n mynd I fod yn bencampwr cnifio gwella Cymru. Fawr iawn o amser ar ôl wan mi fydden nhw'n cnifio 6 o ddefed, a'r defed yn un, defed Cymraeg y tro yma, lawr a Elfed Jackson ac I mewn â fo i'r gorlan ar gyfer ddafad ola iddo fynta dechrau lawr y goes na fydd I rwan. Mae wedi newid gwella unwaith yn barod. Mae'r awch wedi mynd ar y gwella cynta. Dyma ni olwg ar Adrian Davies fan hyn yn cnifio yn brofiadol yn llyfn dros ben ar stondin rhif 5 fanna. Wedyn rownd â ni nôl i'r bachgen ifanc yma o Dalabont fan hyn sydd wedi dod i'r amlwg yn fwy a mwy dros y blynyddoedd dwytha y maes yr cnifio gwella, dydy gwir, achos mae'n adnabyddus fel bachgen sydd yn gwneud miloedd gyda'r peiriant, ond mae diddordeb mawr yn y cnifio'n gyffredinol yn y teulu, ac mae o rwan yn canolbwyntio, swn i'n dweud, dipyn ar gneifio gyda gwella, ac mae o miwreinio I grefft yn sicr sbiwch ar y ffordd mae o'n tacluso rownd y goes na. Pwy sy'n gennon ni fan hyn nwan, swn i'n meddwl bod ni o gwmpas Rheinald Hughes yma hyn sy'n ar fi yn gorffen. O, Rheinald I mewn am un arall na, yn fan hyn, da ni'n sbio ar Gareth Owen, swn i'n dweud, nôl golwg sy'n al y rhes fawr. Ie, mae o ar fi'n gorffan y ddafad yma, oes gen fo un ar ôl yn y gorlan eto, cyn mynd ati I orffen y ddwetha, ie, lawr â hi, nôl â ni i'r fachgan ifanc o Dalabont fan hyn, Rhydian Evans y teulu I gyd yn gwylio o yn y gynulleidfa, ar 5 wedyn, da ni'n mynd yn ôl â ni wedyn I weld Adrian Davies, y bachgan o Langamarch, cefnogaeth leol gri iddo fo. Mae'r busnes cnifio yma efo gwella yn boblogaidd iawn wedi mynd erbyn hyn, a mae o'n tyfu, dydy gwir. Mae yna garfan gre o gefnogwyr i'r gwahanol gneifwyr allan yn y gynulleidfa. Dwi'n wedi gweld I mor llawn â hyn ar y dydd Llun, a mae'r cynnwr sydd I ddod, wrth gwrs, yn holl bwysig, ond mae'r diddordeb yn gyffredinol yn nghanolfan gneifio Meirion yn cynyddu o flwyddyn I flwyddyn. Mae yna rhywbeth mor weledol, a mae pethau'n digwydd ar y llwyfan yma trwy'r amser. Be sy'n digwydd ar hyn o bryd ydy bod Elfedwyn Jackson ar fi yn gorffen y ddafad ddiwetha y 6ed y dafad iddo fo I cynifio. Ydy hynny ddim yn mynd I olygu mae fo fydd pencampwr Cymru o reidrwydd, ond yn sicr mae o mewn safle gref wrth bwyso'r botwm coch na I gadw y teitl sydd yn ei berchnogaeth o ar hyn o bryd. A dyma ni, mae yna ddathliadau mawr wrth y bandstand rwan, mae'r briodas drosodd Arwel a Bethan o Frynaman wedi arwyddo'r gofrestr, wedi cyfnewid I modrwyag. Mae'r gynulleidfa yn disgwyl yn eiddgar rwan i'w gweld nhw yn dod lawr y grisia. Y teulu yn ymgynnull o gwmpas y grisia rwan. A mae'r côr wedi dechrau canu, côr meibion Llanelwedd.
Oes, mae yna gariad ar y maes heddiw, mae yna gyffro, mae yna ddrama ac emosiwn. Lle arall, fedrwch chi fynd o gylch y gwartheg i gneifio, i briodas o fewn yr un awr. Profiad anhygoel, gymaint o weithgaredda, ond mae hwn yn ddigwyddiad hanesyddol. Y teulu rwan yn edrych yn fendigedig ar gwisgoedd y morwynion, y gweision, y bloda, y ffotograffydd, y bwydydd, tad y briodfarch wedi dod, a'r rhyddhad, yn amlwg, ar ei wyneb o. Popeth wedi mynd yn ardderchog, popeth wedi mynd yn dda. Briodas yma yn coroni cysylltiad y ddau, y ddeuddydd Arwel a Bethan, efo'r sioe amaethyddol. Maen nhw'n cefnogi yn dŵad yma ers blynyddoedd, wedi cyfarfod yma, maen nhw'n cystadlu, mae'r plant yn cystadlu yn y ffwr a phlu, maen nhw'n cystadlu yma y fori fel mae'n digwydd. A mae hwn yn rhan o'r stori eleni yn sioe 2019. Stuart a Beth Watkins hefyd wedi gwirioni ffrindiau. Maen nhw wedi cyfarfod drwy'r sioe sydd wedi henwebu nhw ar gyfer y gystadleuaeth yma. 29 o gypla wedi cystadlu i gyd. Fe ddoth na 4 i rownd ola chael cyfweliad. A dyma nhw yr enillwyr. Arwel a Bethan yn ŵr a gwraig. A'i plant gyda nhw yn tystio i ddigwyddiad na danghofio nhw fyth, dwi'n siŵr. A dyma nhw rwan yn gadael y bandstand, y côr wedi tawelu, ac yn mynd at y wledd. Fod na gannoedd o bobl wedi ymgasglu o gwmpas y bandstand. Mae hwn yn ddigwyddiad cynnes, teuluol hefyd i deimlo, a 44 o westeion i gyd wedi tystio i rhywbeth rhyfeddol gwahanol yma ar faes y sioe eleni. I ddathlu'r canfed sioe, y briodas gynta ar faes sioe amaethyddol Brenhinol Cymru. Yn llongyfarchion mawr ni i Arwel ac i Bethan. Dyna ni, nawn ni adael y bandstand rwan a un ôl hancas i sychu'n agra ac fe ymuno ni ag Ifan. Llongyfarchiadau mowr iawn i Arwel a Bethan, a diolch i'r Nefor bod na'm confetti fan hyn. Dau, mae'n ngwallt i'n gwynu digon fel mai heb y confetti ar ei benne. Llongyfarchiadau mawr yn nhw, a maen nhw wedi disgyn ar y bwrnod byth gofiadwy, mae'n siŵr gen i. Gobeithio bydda nhw ddim yn hir ar ôl y tarw na nhw a'r tro na nhw. Yn union. Mae'n gyfle nawr da i ni edrych yn ôl ar yr hyn ddigwyddodd rai munudau nôl ynghylch y gwartheg, y prif bencampwriaeth ar fuwch simental na i llôn yn cipio y bencampwriaeth yn llawn heiddi'r wobr. Llawn heiddi'r wobr, a beth werth i weld oherwydd mae'n fuwch sy'n gweithio o hyd. A mae hynny wedi dangos edrych chi. Roedd llath i'r siodd i, y meddwl gyntaf wedi ennill draw yma. Felly bod wrth rhaid i gael llath. A o reit, dwi'n gwybod bod ni'n gardis. Mae rhaid i gael pres. Ac bendigedig i'r sioe'n gyma'n gwybod. Mae'r haul yn dod allan hefyd, yn barod at y fori, ac i chafbwynt y sioe i fi, ac dwi'n gwybod hefyd i fod e'n agos iawn ydych calon chi, y tîm o 5 dau. I chi'n edrych ymlaen? Dwi'n edrych ymlaen at fori, a dwi wedi byw mwyn cael gweld y tîm o 5, a wy'n siŵr fydd hi werth i weld. A fyddwch chi yma yn gwmni fi fori nawr? Tiw o Mwdlon. I ni wedi gweld enghreifftiau gwych o'r bryd. I chi wedi cael cyfle i edrych yn y siediau i weld os oes na dîm da yn barod i fynd ar goron? Edrych ar y gwartheg yma heddi, mae'r peth yn saff yn dweud. Yna lot o fichod da yma coia. A mae hynny'n golygu lot. Wel, dau. Welwn i chi fori. Edrych mlaen. Trad lan heno nawr. Ie. Ac edrychwn ni mlaen i gael eich cwmni chi fori ar gyfer y tîm o 5. Ac yn fyna, dwi'n ni pethau am y tro o gylch y gwartheg. Ewn ni nawr allan i'r maes unwaith eto at Mr Eiron Pyw. Da ni wedi cyrraedd i chafbwynt yma yn y gylch coedwigaeth.
ar fi'n cychwyn rownd yr rynnol dringo golyn 80 metr. Julie van der Brand a Benjamin Stevens. Gerwyn Hughes efo'i mynd a gynnwrf mae Gerwyn. Oes, mae'n ein excited wan, Dre. Mae hwn yn reis o'i bwysig ar dynod. 80 metr maen nhw'n dringo, ddim quite i'r top, ond dal yn uchel tŵr. Ynddo, mae'n uchel, ynddo. 80 metr, mae'n dipyn o gap yn dda. Ti'n bod yn ei un do. Fi wedi bod yn neud nweth do am eto, ond mae Julie yn dangos y ffordd. Dim ond un ferch sy'n y rownd ar rynnol ar y funud. Benjamin yn llithro chydig o ddiochr o. Ne, o, mae'n amlwg yn dweud bod Julie wedi climio lot mwy na Benjamin yn dre. Mae gen i well techniques, dyn ni mae'n iwsio i choesau. Mae'n neud siŵr bod ni'n pwyso nôl a mae gen i'r spikes fewn yn y goeden twoda. A mae'r pren yn rhaid galed o beth dwi'n gofio fi, mae'n hawdd iawn llithro a colli rhythm dio i gyd ynddo. Rhythm dio, rhaid ti roed y spikes fewn a fel wyt ti'n mynd fewn, rhaid ti yr hwpio'r strap fyny wedyn i ddal di'n yn y sound twoda. A mae'r ddau wedi bod teithio o dramor o Wlad Belg a Wlad Belg i'r ddau, dwi'n gwybod hynny. Ond Julie sy'n dangos y ffordd y funud, a hi sy'n mynd i gyrraedd gyntaf. Rhyw 10 llath i fynd eto, cofio. Sgen i'n lot i fynd, wan, guys. Mae gen Benjamin dipyn o waith i wneud i ddal fyny, wan. Diolch yn mynd i ddal fi, dwi'n meddwl. Mae'r gloch yn agos a i Julie. Unwaith arall eto. O, di chael... O! Fi o jyst i methu o. Rhaid i chaflu ond oes. Mae'n ambell ddim i wneud, mae'n wedi jwmpio a methu yna. Mae wedi canu ar y Benjamin beth bynnag. Mae'n anghyffroes Gerwyn. Ynddo, chwarae teg. Mae wedi dringo dda iawn, chwarae teg. Dechrau gwych, yn gystadleuaeth. Wrth i ni gloi yn darllediad ni y prynhawn yma, dyma'r ateb i'r cwestiwn dwi'n gwybod ydych chi'n crafu pen ers tua 2 o'r gloch. Y cwestiwn oedd pryd oedd y sioe yn ddigwyddiad 4 diwrnod. Yr ateb 1981. Ac yn ymuno efo mi rwan, mae Mari Lovegreen a mae'r ddwy ohonon ni'n reit emosiynol ar ôl tystio i'r briodas hanesyddol yna. Ie, oedd yn arbennig doedd. Gymaint o bobl yma, a mae'n anodd peidio mynd mewn i emosiwn digwyddiad fel priodas, dydi? Beth o'n i'n hoffi oedd bod y briodas yn y bansan yn rhywbeth teuluol, preifat rwsyd, bod na gannoedd o bobl o gwmpas y lle. Oedd, nath nhw dal lwyddo i gael i moment nhw, Do. Oedd o bron fel bod ni gyd ddim yna. Go iawn. Ond geithio ni fod yn rhan o'r efo hefyd? Do. Siamp gwydr bach do. Dyna beth yn eisiau. Mae rhywbeth ar goll yma'n hyn yn does. Ac yn dwy'n ysgofion dwi'n siŵr i gymaint o bobl yma o ddwrnod i priodasa nhw hunan. Ie, ac o'n ni ddeud, oedden ni yna. Oedden ni yma, diwrnod hanesyddol. A beth am dy ddiwrnod? Wel, dwi'n gwybod dim ond diwrnod cyntaf ti'n y sioe, ond yn mynd o gwmpas y sioe yn gweld pethau o ryw ongl gwahanol falle. Mae, achos dwi'n teimlo o flwyddyn i flwyddyn bod fi'n dysgu mwy am y sioe. Achos i ddechrau o'n i'n un o hynna yn meddwl, mae o gyd i wneud efo ffarmio. Felly diolch mi fi. Ond mae yna rhywbeth yma wir i bawb. A mae yna awyrgylch arbennig iawn yma does. Mae pawb i weld yn hapus rwsyd. Yndi. Sam stres. Na, Dwi'n di gweld stres. Mae'n braf am pawb i weld yn mwynhau. Ydy. A mae rhywbeth yn deuluol iawn, a mae pawb yn rhannu bob profiad yma rwsyd, yn dydi? Yndi, o bob oed ti'n gweld babis bach a pobl hŷn, a mae pawb i weld yn rhannu'r un cariad at y sioe. Wel, mi fydd Di Eifan yn rhannu y profiadau sydd wedi digwydd yma heddiw yma heno ar S4C. Byddan fyddwn ni efo'r uchafbwynt i gyd am 5 munud ar 8 heno. Ia. Edrych ymlaen. Edrych ymlaen at hynny. Dyna ni ta. Mi fyddwn ni na hefyd yn dychwelyd y fori yn barod am be arall fedar ddigwydd yma ynde, ond dewch yn ôl ato ni bore fori am 9 o'r gloch hefyd i fwynhau ail ddiwrnod y canfed sioe yma. Diolch am eich cwmni heddiw a hwyl fawr!
Baby. Baby. Loro.